Já, velkomin í það sem við köllum úrval vikunar. Þá tökum við viðtöl úr þáttum vikunar og röðum saman nýtt samhengi. Í kvöld hérna svona þema eiginlega, það annars vegar pólitík og hins vegar saga. Og ég ætla að byrja hérna á spjalli sem ég átti við Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri og Tjörva Sjött doktorsnema sem hefur verið okkur svolítið til aðstoðar hérna við umfjöllun heimsmálin. Ég fékk þá hérna snemmi í vikunni til að ræða svolítið út frá svona þeim skuldbindingum sem að íslensk stjórnvöld og Bjarni Benediktsson forsætisráðherra hefur skrifað undir gagnvart Úkraínu og bæði hvað í þessu felst, hver stefnubreytingin sem er orðin ljós, hvort það hafi verið rætt hana á þingi eða bara út í samfélaginu og kannski svona breytta stöðu í heiminum og kannski þörfa á endurmati á öryggishagsmunum Íslands. Við skulum vinda okkur beint í hinn alvarlegu mál með Hilmari Þór og Tjörva Sjött. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, þá er komið að alþjóðamálum og kannski sérstaklega öryggismálum. Hingað er komin frá Akureyri, góð vinur þáttarins, Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor. Velkomin. Takk fyrir. Og hérna með mér Tjörvi Sjött sem hefur verið að hjálpa okkur að setja okkur inn í ýmis mál á undanförnu á samstöðinni. Hilmar Þór, þú varst að skrifa grein fyrir skömmu síðan á Vísi samning, varnarsamning Íslands og Úkraínu sem að Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra, gerði við Zelenský. Og þú dregur þar fram að til dæmis kosta samningurinn 25,5 milljarða með við það sem að máli að sórunum sem að mér finnst nú ekki hafa almennilega komið fram í umræðunni. Það er líka eitthvað óljóst hvort að þetta hafi verið rætt í utanríkismálanefnd eða hvort að Bjarni hafi samið þennan samning sjálfur sem er tilefnið til þess að Alþingi komið að bæði vegna fjárútlátana en líka vegna þess að það má lesa út úr samningnum svona stefnubreytingu í öryggismálum að Íslendingar ganga þarna mun lengra í því að leggja til vopn og fleira og við þekkjum það úr umræðinni bara úr forsetakosningunum að þetta er mál sem ekki hefur verið, það er að segja sem svo að það er ekkert samkomulag í íslensku samfélagi að þessa stefnu er reika. Það kemur þarna líka fram í samningnum að Ísland styðji friðarleið Úkraínu sem var haldin ráðstefna núna í Sviss sem að virðist ekki vera að ná neinum árangri, ekki tilætlum árangri. Þannig að mörguleyti virðist þetta vera samningur sem er byggður upp á svona veikri greiningu á því hver raunstaðan er bæði á vígvellinum og kannski í alþjóðasamfélaginu og stangast á við það sem er svona almenn afstaða Íslendinga til stöðu okkar í átökum út í heimi. Er þetta ekki? Það er það. Þessi samningur sýnir að stjórnvöld eru að breyta stefnu, eru að gefa rækilega í án mikilvæg umræðu í samfélaginu og án umræðu inn í þinginu. Já, sko, það sem ég fannst ég vildi bara minna á þessari grein að Bjarni Benediktsson, þá utanríkisráðherra 1949 til 4. apríl, flutti ræðu áður en hann undirritaði stoppsáttmála NATO, þar sem hann gerði grein fyrir stöðu Íslands. Ísland verið herlaust land og gæti ekki varið sig, mundir aldrei ráðast á önnur lönd. Og þannig gekk Ísland, setti hann fyrirvara á að Ísland færi í NATO, sem var mjög mikilvægt. Og það er í takt við það sem að meiri hluti almennings upplifir að sé hlutur okkar. Og hann var mjög hóvar. Ég vitnaði þarna í þessari grein sem birtist á vísir.is þá vitnaði í Bjarna, hann sagði þetta miklu meira, hann er mjög hóvar, hann talar eins og Ísland er smáríki, það er veikast af öllum aðildarríkjum NATO, sagði hann er ekki að tala eins og einhver herföðingi, hann er að tala sem svo fulltrúi smáþjóðar sem er vopnlaus og það sem mér finnst sko þegar maður sér síðan hvað hefur gerst í framhald af því þegar við erum að fara aðstoða Úkraínu þá vil ég fyrst alveg halda það til haga að
að Úkraína er ekki NATO-ríki, þannig við höfum engar skyldur gagnvart Úkraínu á grundvelli þess að við séum í NATO. Hins vegar höfum við ásamt öðrum NATO-ríkjum aðstofað lönd sem eru utan NATO, eins og til dæmis Bosníu-Hercegovínu, og við erum að gera núna Úkraínu. Þannig að það bannar okkur ekkert að hjálpa Úkraínu þó hún sé ekki í NATO. Og við stundum loftaristur á Líbíu, til dæmis? Við stundum innrásina í Írak 2003 á sínum tíma sem var ólöglega. Og Afganistan? Afganistan, ég held að það er farið í öryggisráðið. Það Afganistan-stríðis 2001, leiksta stríð sem Bandaríkin hafa háð, 20 ára stríð, það var fyrsta og eina skipti sem Article 5 hjá NATO er virkjuð. Þannig að við sko, það var náttúrulega, ég held að það er farið í öryggisráði. Ég held að Írak 2003 hafi ekki farið í öryggisráði. En sko, þannig að sko, að mér finnst bara, ef við förum í þá stöðu, við ætlum að fara að færa okkur úr þessum borgaralega hluta sem Bjarni Bendisson, utanríkisráðherra þá, sett okkur yfir í hernaðarhlutan, þá er það grundvallar breyting. Og ef við förum að segja, ok, við erum tilbúin að fara að kaupa vopn og stunda slík viðskipti, því mörg lönd sem erum hér kaupa all vopnin og farin að kaupa í gegnum þriðja aðila, kannski vopna uppbrengdu verði í gegnum ykkur tengingar sem maður veit ekki hverjar eru, þá erum við að gera grundvallar breyting á mínu dómi og þá komum við pressa okkur að fara að eyða kannski 2% af verkefni landsframleiðslu í varnarmál eða hernaðarmál sem eru 90 milljarðar og þeir vilja fara í 4% þangað Pólland komið og vill að önnur NATO-ríki fari og Íslandsríkin eru á leiðinni þangað og Finnland eru á leiðinni þangað og hinn löndin sennilega eru á leiðinni þangað líka. Þá er þetta orðið 160 til 180 milljarðar. Þá er þetta farin að tala 400.000 krónur á mann á ári í Íslandi, 1,6 milljónir á ári fyrir hverja fjárhagslega fjölskyldu. Þetta myndi kalla á algjöra það þetta fara í gegnum ríkisfjármálin, stóru póstana, heilbrigðismál, menntamál, velferðarmál og stokka þetta öllu upp eða þetta að fara í 160 milljarða eða 180. Og þetta er alltaf að versna því að við lifum í heimi þar sem að það er engin vilji til þess að semja neitt. Og ef maður að tala sko hvernig þetta er orðið, þetta er þannig málað að við erum búin að vera þetta stríð 2,5 ár. Og Rússland er málað sem einhver svona samlíking eitthvað svipað eins og Þýskalands nasismas. Þetta er svona eitthvað óskaplega mikil djöfulveldi eitthvað. Og Pútín er eins og Hitler. Þetta er málað þannig og auðvitað væri hægt að semja og við höfum rætt hérna áður þessu þætti, það var komið samningsdrög í mars-apríl 2002 en það er voðalega erfitt að fara að semja við hérna eitthvað sem er málaður sem djöfullin, þú semur ekki við djöfullin. Það gagnast ekki. Nei, en svo líka eru gerð alls konar mistök sem að Úkraína hefur verið að gera mistök alveg frá þess að Já, meina við brjótum þetta niður, það sem þessi samningur. Það er annars verið það að þarna er stefnubreyting og áherslubreyting og mikil ígjöf að verið að bæta miklum fjármunum í hernað í Úkraínu. Það er gert án þess að það sé almenn umræða í samfélaginu og það er ekki að sjá að þessi umræða eins og farið fram í þinginu. Þetta var ekki áður en samningurum var undirritaður. Það var ekki umræða í utanríkismálanefnd, nei í þingsölum, eins og mætti telja eðlilegt. En það má segja það að það var gerð þingsályktunartillaga fyrir Úkraínu frá 2024-2028 og í henni er talað að styðja við bakið á varnartengdu stuðningur. En ég finnst eiginlega þegar maður tekur þingsályktunartillöguna svo samningi sem var undirritaður í Stokkólmi að hans í orðin miklu meira hernaðartengt og svo gerði Zelenski að gá tilkynningu og þá er þetta orðið ennþá meira hernaðartengt. Þannig að það er alveg ljóst að Zelenski hann vill fyrst og fremst hernaðarstuðning og hann vill vopn og hann vill reynda líka hermenn. Hann vill það almennt, það er ekki þar með sagt að hann vilji það sérstaklega frá Íslendingum. Það getur, ég menna að það þarf líka að kaupa hjúkrunargögn
Já. Og framlag Íslands það lítið í heildarsamhenginu að það myndi engu breyta fyrir Úkraínu þótt að við myndum bara leggja til slíka aðstóð en ekki vopnakaup. Nei, það stendur ekki á fellur með vopnakaupum Íslendinga hvort að Úkraína ná árangri í stríðinu. Varðandi búna þá virtist það vera alveg sérstakt áhugamál að útbúa úlingstólkur á vígvelli. Það virtist vera sérstakt áhersla lögð á það sem ég finnst alveg skrítin áhersla. En það bendir mjög margt til þess að Úkraína miklu vanda að tvennum ástæðum, annars verða vopn og hins vegar mannafli og mannaflin, skortur á fólki orðið meira vandamál heldur en jáfnvel vopnaskorturinn. Þannig að með við okkar framlagi lítið í heildarsamhenginu þá sko meira en pláss, það eru örugglega minnst að kosti 10.000 Úkraínumenn sem hafa mist fætur og get ekki lifað eðlilegu lífi og starfa á vinnumarkanum. Þess vegna er algjörlega pláss fyrir okkur að gera þetta en þá þurfum líka stjórnvöld að vera búin að undirbúa sig. Við erum sem sagt herlaust land og við erum eina NATO-ríki sem 30 sem herlaust land og að þá sé utanríkisráðuneytið sem fer með varnarmálin búið að skilgreina, þegar að Ísland, eins og við gerum í Bosníu, þá ferði mannúðarmál og þú kemur með mannúðaraðstoð í samvinnu við að beini stjórnvald í landinu, að það sé tilbúið, hvernig ætlum við að koma að þessu, hvað er það sem við getum gert, í staðin fyrir að gera það, að þá er farið að leggja í alls konar sjóði. Og það er alltaf miklu auðveldar að ég veit að sjálf því ég vann í þessar aðstoð í Bosníu-Hersegóvínu, þetta var alveg svakaleg vinna. Við höfðum eitthvað öflugt fyrirtæki með okkur sem heitir Össur HF, sem er öflugt fyrirtæki og hjálpaði við þetta. Og þannig að það munaði alveg það. En það var kallað samt að mikla vinnu hjá utanríkisráðuneytinu og ríkiskaupum og öllum sem kom að þessu máli að framkvæma þetta. En svo finnst mér þessi aðstoð vera mikið þannig að það eru taldir fullt alls konar sjóðum sem verið að leggja peninga í. Og mér finnst að aðstoð Íslands ef við erum í NATO og við ætlum að koma með aðstoð, þá eigum við að vera að skilgreina hvað við ætlum að gera, á hvaða sviðum getum við veitt aðstoð og hvað ætlum við að bjóða, ekki að fara á fulli að skrifa ykkur á ávísanir eða milli fara peninga hanga og þangað. Við erum ekki, því að við eigum við erum herlaust land, en það þýðir ekki að við getum ekki gert neitt. En þá þurfum við að skilgreina það hvað það er og hvernig það er gert og mér finnst það ekki hafa verið gert og þá byrja menn að leggja í sjóðu og það sem mér finnst vafasamast þessi sjóður gegnum Tékkland að fara að kaupa vopn þegar við erum algjörlega berskjölduð á Norður-Atlantshafi. Það sem við höfum reynda fjallað á samstöðunni að hefur verið gagnrýnt við vopnakaup, að það hefur verið að kaupa vopn á mjög háu verði og sumir þeirra virkuð ekki Já, ég meina það sem gerist það þegar það er svona skortur á vopnum sem núna Þú sér það að það virðist vera yfirbyrðið Pútín því miður liggja í því að hann er með mjög mikið magn af vopnum sem kannski eru ódýr og léleg, það getur vel verið að séu það, líka frá Norður-Kóreu, það verður vopnaskortur, ef þú ert vopnaframleiðandi eða átt vopn, hvernig hámarkar að hagna, þú getur kannski ekki brugðist við með því að auka magnið, þú þarf að reisa verksmiðjur, þetta tekur tíma og þú fer ekki að reisa verksmiðjur en þú sjáu fram á, þú veist að fara að selja þessi vopn í langan tíma, sko, og þá, náttúrulega eðlilegt, bara venjuleg hagnaðarhámörkun er bara að hækka verðið og það er það sem gerist og það er líka, þetta gerist líka þegar að því það er munurinn á Vesturlöndum og Rússlandi er það að sko Vesturlönd og sérstaklega Bandaríkin hafa sagt að nýsköpun á sér stað í einkageiranum, nánast eingöngu, hún getur átt í stað í einkageiranum nánast eingöngu. Þeir framleiða fullkomið vopn í hagnaðarskyni í takmörkuðu magni og svo þeir eru í hagnaðarhámörkun og þá verður skortur og það er ekkert víst að hagnaðarhámörkun muni kalla að fara að fjárfesta mikið í verksmiðjum. Það fer ekki endilega sama þjóðaröryggi og hámarkshagnaður vopnaframleiðenda. Þannig í Rússlandi er þetta hins vegar þannig meira að það er ríki sem að framleiði vopnin, það er fyrirtæki sem eru undir eins og ég skil þetta. Það eru bara komin inn í stríðshagkerfi, þannig sem að hagkerfi sér að skaffa vopn fyrir. Kalla bara warfooting. Það sem að stjórnvöld hafa miklu beinni tök og þau framleiða kannski ekki fullkomið vopn, það heldur Norður-Kórea en það sem við erum að sjá að maður er að heyra alls konar sögur af því að sé verið að nota eldvöru sem kostar $500,000 eða $1 million til að skjóta niður ykkur drast sem að kosta $20,000-30,000 og þá bara verður skortur. Já, Hilmar, mér langar til þess að aðgreina þetta, gagnrýnina. Annars vegar það að það er þarna stefnubreyting sem að ekki hefur verið kynnt, ekki verið almenn umræða í samfélaginu og ekki verið umræða inn í þinginu. Og það er svona ein leið, það er eitt atriði í þessu. Hitt er það að stefnubreytingin, hún
byggir á einhver svona mati hvernig þróunin getur orðið í Úkraínu sem að ennþá sú að það er verið að stefna fullnaða sigri í Úkraínu á vígvellinum og friðarleiðin sem að inn í samningnum sú sem á forsendum Úkraínu sem að eftir ráðstefnuna í Sviss má eiginlega ætla sem svo að muni aldrei verða leið til friðar. Þá er ég veltaður hvort að setja draga saman gaggrínina á raunverulega svona forsendur samningsins. Árangur sem hann ætti að skila. Samningurinn sem að Bjarni gerir. Með því að við séum að auka framlög, senda meiri vopn á vígvöllin, klæða ungar stúlkur til þess að það geti tekið þátt á fremstu víglínu. Mun það skila auknu öryggi fyrir Úkraínu og Evrópu og Ísland? Ég held að því lengra sem stríði verður, því verra verður það fyrir Úkraínu. Tíminn að vinna eins og þetta staðin núna, eins og ég sé hana, þá staðar Úkraínu og vígvöllunum alltaf að versna. Þeir eru bara miklu fámennari þó þeir hafi barist, eins og ég meina þeir hafa barist fyrir sitt land og það er mjög virðingavert. Þeir eru ofámennir, þeir hafi ekki nægilegt magn af vopnum og þessi friðartillaga sem Putin kom með, hún er ekkit aðgengileg fyrir Úkraínu. Úkraína er ekki eins og til að hlusta á hana en það sem ég vil vita er friðartillaga, friðarleið, fundur Zelenski, er það leið til friðar? Nei, að sjálfsögðu ekki. Það er engin, það er alveg rétt að ég held að Bandaríkjamenn og NATO blésu þetta af strax. Þetta er bara ekki að gerast verandi það sem Putin lagði til. En náttúrulega það eru örugglega einhverjir hlutar í samningnum sem stilingum Putin sem hafa komið sem hann vill ekki semja, hann vill örugglega ekki láta Krímskagana hendi, hann vill ekki láta hann og hann vill ekki að Úkraína fara inn í NATO, en varðandi þessar fjögur óblasts, hugsanlega væri þetta að semja eitthvað það, en þetta Zelenski er ekki til að tala það og við erum með í samningnum, í varnarsamningnum, að þá skuldbundum við okkur til þess að fara eftir friðar leið Zelenski eða Úkraínumanna sjálfra á þeirra eigin forsendum og það var línan sem var lögð í Sviss og ég er að spyrja þig, mun það sem að Zelenski var að gera í Sviss leiða til friðar í Úkraínu? Nei, sjálfsögðu ekki. Það sem ég held hann hafi verið að gera, það er eitthvað 200 lönd í heiminum, hann bauð 160 á svæðið og þá, ég velti fyrir mér, hvernig ósköpunum á að vera hægt að semja frið þegar þú ert ekki með nema þegar þú ert ekki með þann aðila sem annan aðilan sem í þessu stríði sem Rússland með, það er eitthvað sem maður skilur ekki. Það er ekki hægt að semja við hana þegar hann er Hitler? Já, það er búið að segja að þetta eru djöflar og við seljum ekki vanskotan og það kemur ekki til greina og en þarna held ég hafa átt að gera að verið hugmyndin að að ná, ég kannski hér upp 160 löndum sem myndi skrifa undir eitthvað svona communiqué eða svona fundagerð sem væri svona bara svipað og friðartölu Zelenski og þá myndi myndast breið samstaða, bara alþjóðleg samstaða það, Rússland verður átt að sjá því að eiginlega allur heimurinn er að móti Rússlandi. Rússland verður útlægi í heiminum. Og það verður að beygja sig. Hvað gerist? Það sem gerist það að það mæta 92 lönd eða 90 lönd og sum þeirra neita skrifundu fundagerðina sem þó er búið að vatna mikið út og bara þinna hana mikið út með það sem maður hefur lögð upp með Tjörfi benti á það í vikunni að það væru 3 punktar af 10 punktum sem Zelenski hefði uppalega lagt með sem væru inn í endanlegu niðurstöðinni. Já, það er kjarnorkuvopn, það er kjarnorkuvá að nota ekki mat sem vopnaveð ekki matvæla, hafa matvæla hvort vopnaveða það og síðan var þetta fangaskipti. Þetta er ekkit vola sterk kommunikí og svo er eitthvað að tala þetta national integrity landamærin án þess að segja við hvaða landamæri þið voru að miða þannig þetta er ekki svo sem merkilegt kommunikí en það sem gerist er það að Kínverjar þeir mæti ekki þarna það er náttúrulega mjög þungt áfall en þess að Kínverjar eru bara það mikil eða þú ætlar að láta eitthvað svona ganga þú verður að hafa Kínverja með Indland mætir en þeir skrifa ekki undir löndin svo Tæland og Sameinuðu arabísku furstadæmin og Saudi Arabía sem eru komin í BRICS
þau vilja ekki skrifa undir, það eru lykilönd sem skrifa ekki undir og þú endar með að minna en helminguna sem 160 löndum skrifar undir og eina sem þetta staðfestir það að við erum klofin í multipólar heim. Þú ert með fylgjendur Evrópusambandsins og NATO og Bandaríkjanna sem mæta á þennan fund og hörðustu fylgjendurnir skrifa undir þetta. En hinir sitja heima og ég meina Putin var nýlega í Vietnam, þeir mætti ekki einu sinni þarna. Nei. Sko, ef við horfum á þetta út frá íslenskum stjórnvöldum, þá er það þannig að þau eru með stefnubreytingu sem að við vitum að særir bara marga Íslendinga vegna þess að þetta er á skjön við það sem að Íslendingar upplifðu að vera hlutverk sitt. Og það, við erum búin að benda á það að hafa gert án umræðu. Stefnubreytingin er gerð og það er annars vegar það að við einskorum okkur við það að leita friðarleiðin sé sú sem að Zelenski velur. Og ég spyr þig, leiði það til friðar? Að sjálfsögðu ekki, segir þú. Þannig þetta er bara lókuleið. Zelenski er líka svolítið fangi heima hjá sér. Hann getur ekki, ef hann fyrir að láta af hendi 20% af landið, þá hann gefur bara 20%. Það er dauðadómur pólitískt. Og svo er hann með öfgamenn við hliðina á sér sem að býða eftir það. Ég meina, hann er í erfiðri stöðu. Sko. Þannig það er þessi friðarleið hans, hún er ófær og þá setur eftir að við erum að leggja til vopn til þess að færa Úkraínumönnum í þessu stríði og þá hlýtur eiginlega leið íslenska stjórnvöld að vera svo að leiðin til þess að stöðva ástandi í Úkraínu er fullnaða sigur Úkraínumanna á vígvellinu. Það er stefnan. Hafi ekki vestrænir stjórnmálamenn hafa sagt þetta? Og íslensk stjórnvöld segja við okkur, mesta öryggisvá Íslands er Úkraína. Og þá er það spurningin, leiðin sem að þau eru að velja, sem er að senda vopn á vígvöllin, mun það leiða til þess að vandinn í Úkraínu leysist? Mun Úkraína vinna fullnaða sigur á vígvöllin? Nei, það sem mun gerast... Það er að segja líka þá að sjálfsögðu ekki. Ég segi það að ég náttúrulega veit ekki í algjörnum smáatriðum hvað er að gerast á vígvöllinu. Þið fórum nú í þessum þætti sem varst að vísi í með kortum nákvæmlega í þetta. Að það séu líkur á því að staða Úkraínu muni versna, hún muni bara tapa meira landinu, það verður meira mannfall og þetta getur hættan er svo að þetta verði samið þetta á forsendum Rússlands eingöngu. Það verður ekkert annað hægt. Ef þetta fyrir fram við kosningar í Bandaríkjunum 5. nóvember, þá er þetta ekki lengur eins mikið mál fyrir Bandaríkin og Donald Trump hefur sagt að hann myndi bara blása þetta af og hann hefur sagt að Zelenski sé mestu sölumar í heimi, hann komið til Bandaríkjana og farið með 60 milljarðar með sér dollara til Úkraínu og þegar hann kemur þangað þá vill hann aðra 60 milljarðar, hann tala þannig, en sko þetta náttúrulega er engin. Ég held að staða Úkraínu minni vestna, en það er bara Vesturlönd eru komið svo djúpt í þetta mál, meiri vopn og svo líka þetta tala að senda hermenn sem er komið í gang, að það verður ekkit við snúi, það er ekki neinn auðveld og svo líka þetta það er búið að Rússar eru svo vondir að þú bara getur ekki tala við þá. Þannig að sko, og þetta verður stigmögnun, spurningi hvað endar, ef að sum lönd fá það í gegn sem við vilja að verið sendir hermenn frá NATO inn í Úkraínu, þá erum við bara komin með heimstyrjöld og það virðist vera að sumir séu tilbúnir að fara þangað. En á það við íslensk stjórnvöld sem segja við ætlum að stefna þessar leið til friðar sem að auðvitað mun ekki virka og við ætlum að senda vopn á vígvöllin sem að auðvitað mun ekki skila til allri niðurstöðu. Til hvers eru það að þessu? Eru við að fórna einhverju fyrir hvað? Er þetta því að til þess að fá að vera í klubbi með Bandaríkjunum og Bandaríkjamenn vilja að við höfum okkur svona? Íslensk stjórnvöld. Eða eru þið ekki með neina sjálfstæða greiningu á öryggishagsmunum Íslands? Íslensk stjórnvöld þau vísa svona í það að þau vilji, þessi stuðningur sem þau eru að veita er í samráði við Norðurlöndin. Þau eru að tala við Norðurlöndin, kollega sína, og þau eru að fara þessa leið. Gerum við svo hinir? Bjarni Benediktsson, utanríkisráðherra, hann aðgreindi okkur sem sér case innan NATO og mér finnst íslensk stjórnvöld hefðu mátt hugsa það fyrst. Ok. Bjarni Benediktsson yngri, hann hefur verið að stroka yfir það. Það er búið að skrifa undir þarna, hann flytur ræðu, þetta er ekki bjáni. Bjarni Benediktsson, hann var lögfræði prófessor, hann hefði verið borgarstjóri, hann var þetta ekki nema 40 þegar hann gerði þetta. Búin að vera utanríkisráðherra mjög skamman tíma. Var prófessor held ég 27 ára gamall eða eitthvað? Já, þetta var mjög klár maður. Og hann talaði bara mjög hógvært og hann gerði þennan fyrirvara. Og við gengum í NATO á þeim grundvelli og já, en það er mér finnst þess að sé að verða
eyða því, strika yfir það og við séum bara eins og hinn Norðurlöndin sem öll eru með her sem óhjákvæmilega mun leiða til þess að krafan á okkur að við eyðum 90 milljörðum í hernað og varnarmál og í náinni framtíð allt upp í 180 milljarða. Og þó að við myndum gera það, þá getum við valla verið með flugher. Við getum verið með sjóher eitthvað og eitthvað landher, en við getum valla verið, þó við verðum með það, valla verið með flugher. Þannig við verðum alltaf háð aðstoð. En við getum ekki varað okkur eins og Bjarni Benediktsson eldri vissi. Þess vegna eigum við ekki að skjóta vopnum á aðra þjóðir að því að við getum ekki varið okkur að því við erum of fá í of stóru landi. Það er óraunhæft að við getum haldið það blasir algjörlega við og okkar land er ekki allir vita þetta alltaf. Já, og það blasir algjörlega við. En þarna er þess greinilega sko Bjarni fer á forsætisráðherrafund Norðurlandana og það er ákveðin þeir eru að fara ákveðna leið og ég mig grunar að íslensk stjórnvöld séu í gríðarlega mikilli pressu að þau verði að sýna einhvern lit og ég var sagt að við þið áður ef þú útýsir þínum öryggismálum eða út land og þú útýsir þínum öryggismálum þá ertu búin að útýsa þínum utanríkismálum líka og Evrópa er þeirri stöðuleika Bandaríkjunum að Evrópa getur ekki sagt nei við neinu sem kemur frá Washington ef Washington tekur öryggisreglífina frá Evrópu þá er bara slæm staða í Evrópu og það tekur tíma að byggja upp þessa heri, ég meina löndis á Þýskaland og þessu lönd, Bretland og önnur lönd, það tekur þau mörg ára að komast í gang með að byggja upp verksmiðjur, framleiða nógu mikið af vopnum, þjálfa hermenn, koma hernum í almennilegt form og þess vegna eru þau óttaslegin að Bandaríkin mun bara taka öryggisreglífuna í burtu og það getur bara gerst í janúar á næsta ári að það verið grundvallar setmynding, ég veit ekki hvernig það verður, ef að Donald Trump verður forseti, hann talar allavega þannig. Og við þessar aðstæður þarf náttúrulega smáríki eins og Ísland að fara alveg sérstaklega varlega. En við erum ekki að gera það. Sko, málið það. Og þá er ég bara að tala um varlega sem að væri... Íslenski ráðamenn. Það væri varlega, fara varlega, þá væri við að tala um þessi mál eins og það væri mikilvæg í samfélaginu. Við værum að endurmeta öryggishagsmuni okkar, við værum að skoða þetta, við værum að opna umræðu í þinginu. Það væri að fara varlega, eða ekki? Sko, íslenski ráðamenn tala svolítið eins og þau séu Bandaríkin. Sko Bandaríkin í þeirri sérstöðu að þeir eru bara með landamæri við 2 lönd, bæði mjög veik, Kanada og Mexíkó, bæði mjög veik, það er ekki allar landamæri við Kanada, það er engin ógn á Kanada, einu ógn á Mexíkó er það að fólk vil koma inn í Bandaríkina til að byrja nýtt líf og þar eru ykkur víkistustu landamæri sem tilur í heiminum og þeir eru algjörlega öryggir. Síðan ertu með löndis og Eystrasaltsríkin sem eru í alveg gríðarlega mikilli hættu með stóran hluta af sínum fólksfjölda sem eru Rússar og erum við landamæri við Rússland og svo Pólland og upplifa sig mjög berskjölduð og þau sjá NATO sem tæki til þess að berja á Rússlandi því þau sjá Rússland sem bara ógn við sig, ógn við sitt sjálfstæði og sína tilvist og sína tilveru og sjá NATO sem tæki til að takast á við Rússland þau sjá það þannig. Allt sem að veiki Rússland er gott fyrir okkur. Já, þau bara hafa alveg hrikalega erfiða sögu. Ég hef skoðað pyntingabúðir sem voru notaðar gegn þessu fólki. Ég hef skoðað þessi lönd, ég vant fyrir Alþjóðabókarnefnd í 4 ár og ég hef skoðað þetta allt. Þetta er alveg hræðileg saga. Þau eru með alltaf hagsmuni. Svo erum við í miðju Norður-Atlantshafi og við eigum eiginlega enga óvini, allavega því kannski við erum búin að búa til óvini í Rússlandi núna með því að loka sendir á hann og gera alls konar kúnstir. Algjörlega berskjölduð, algjörlega háð Bandaríkjunum en við erum samt ekki með neinn landamæri og við höfum aldrei verið í neinum deilum hvorki við Sovétríkin né Rússland. Þvert á móti í kreppinu 2008 þá talaði Rússland okkar máli hjá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum en mér sagt og sama gerði Kína og meðan Norðurlöndin voru ekki að styðja okkur neitt sérstaklega fyrir en við vorum búin að undirgangast skilyrði Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem reyndi og við gátum náðum góðu samstarfi og Kínverjar stönd okkur líka. Þannig ég er að segja það sko að við, þú ert að tala um bandalag með mjög mismunandi hagsmunahópa og mér finnst svolítið sko að íslenski ráðamenn hafi svolítið talað eins og þeir séu svona í bandaríkjahópnum að þeir geti talað hátt og sagt mikið að þeir hafi eitthvað bakland en málið er bara það við getum talað hátt og sagt alls konar hluti en við höfum ekkert bakland nema einhver annar hjálp okkur og við þessar aðstæður þá borgar sig ekki að hafa mjög hátt og smáríki sem er vopnlaust það hefur hagsmuni af því það er best fyrir slíkt land að vera í heimi það sem er friður
ekki heimi átaka. Þú getur ekki valið það er ekki friður í heiminum. Nei, en við eigum þá í NATO og annars staðar að tala fyrir friði. Og þetta er svo núna var verið að velja nýja framkvæmdastjóra NATO og þá vildi, ég held að forsætisráðherra á Eistlands hafi vilja verða framkvæmdastjóri. Og það gengur ekki upp vegna þess að þeir eru bara herskáir vegna þeirra sögur sinnar. Ég er ekkert að ásaka þá. Ef ég hefði farið í gegnum það sem þeir eru búin að fara í gegnum, þá myndi ég kannski hugsa alveg eins og þeir. Ef maður verið að setja sig inn í þeir eru í allt annað stöðu heldur en við höfum aldrei verið í deilu, hörðum deilu við Kínverja eða Rússa eða Bandaríki. Við höfum, utanríkisstefna Íslands hefur verið þannig, stefnan hefur verið svo, við höfum ekki verið í hörðum deilum við stórveldi nema þegar okkar lífshagsmunir eru í veði og það gerðist í þorskastríðinu og það gerðist í ISAF. En öðru leyti höfum við alltaf lagt áherslu á að ögra ekki stórveldum. Og ég held að vopnakaup sé bara þannig, bara lítu bara þannig á það, ef að þú átt óvin og ég er alltaf að bjóða þessum óvin vopn, þú getur gengið frá Gunnar Smára með þessu. Þú myndir ekki líta það sem vinsamlega aðgerð. Rússar gera það ekki. Þeir líta ekki á þessi vinsamlega, þeir líta á þessi sem árás á sig. Og við erum að glíma við öfl sem eru miklu stærri og hættulegri heldur við gerum okkur grein fyrir. En líklega er mat íslenskra stjórnvalda, Þórdísar Kolbrúnar og Bjarnar Benediktssonar, það að ógnin sem að stafar að öryggishagsmunum Íslands út af innrás Rússa í Úkraínu er svo gríðarleg að við breytum stefnunni sem við höfum hingað til haft að ekki senda vopn á vígvöllin. Og við breytum þeirri mati sem Bjarni Benediktsson eldri var með stöðu okkar í NATO og segjum nú er sá tími liðinn að við séum hér einhver svona auka meðlimur hér eða með minni skyldur en aðrir. Nú er ógnin svo gríðarleg í Úkraínu, á slettum Úkraínu, að við verðum að fella skilning Bjarni Benediktsson eldri og verða eins og öll önnur NATO-ríki og leggja okkar að mörkum til jafns við þau, því annars værum við að grafa undan öryggishagsmunum Íslands. Þetta má bara lesa úr því sem þau eru að segja. Og hvað segirðu við þessu? Ég skil alveg, þetta sumu leyti, málið það ég auðvitað veit ég ekki hvað er að gerast í höfðinu á Pútín eða Lavrov eða þessum aðilum í Rússlandi, nákvæmlega hvað þeir eru að hugsa. En náttúrulega Rússland hefur orðið fyrir verulegu tjóni í þessu stríði, þó þeir hafi yfirhandina að þeir virðist núna, þá hafa orðið verulegu tjóni og ég á erfitt með að ímynda mér að þeir eru búin að vera 2,5 ár hér ná 20% á Úkraínu og getur úkraínski einu hrunið, hvernig sem er. Hann geti gert það núna því hann er bara að þeir muni fara að taka alla Evrópu. Ég held að stærsti hlutin af þessu var umverulega undir valdi aðskilnaða sinna áður en að stríðið byrjaði. Og þessi ofsarhæðsla, hún kannski þjónar líka þá því hlutverki að sameina Evrópu í þessu vopnakaupum og öllum þessum látum, reiði henni að rússnesk verið bara komin inn á okkur á morgun og taki alla Evrópu og náður mér finnst það hálf hlægilegt, mér finnst það óraunsætt. Evrópa er ekki að samina, Evrópa er að splundrast pólitískt. Já, en ef þú ætlar að sameina, þá er einlega að hræða fólk mikið og það er annað sem er að gera, þess að ríkisfjármál Bandaríkjanna eru komin í erfiða stöðu, þeir hafa verið með halla svo lengi og þeir eru komnir úr með aldamótin 50% af verkefni landsframleiðslu opinberar skuldir í eitthvað yfir 120%. Og alþjóða gjaldeyrisjóðurinn er að gefa út viðvaranir stöðu við ríkissjóðs Bandaríkjanna í sjálfbært, sama gerir Seðlabankinn sem venjulega einbeitir sér að peningamálum en ekki að ríkisfjármálum og þannig að ef þú ert með hergagnaðina og þú ert náttúrulega með rík lönd, Norðurlöndin til dæmis eru nokkuð rík lönd, Danmörk og Noregur náttúrulega feiknarlega ríkt land og svo Finnland, Svíþjóð framleiðir sína eigin vopn og svona mörg önnur lönd eins og Þýskaland sem er að byggja upp sem hér frá grunni núna, að það náttúrulega er það ein leið til þess að koma þessari vöru á framfæri. Það er hluti af þessu. Að Evrópumenn taki þátt í að fjármagna hergagna framleiðsluna í Bandaríkjunum. Já, ég meina það er ekki bara gert út á ríkissjóðshalla. En samt á hinna hliðina er það að það er ekki, Vesturlönd geta ekki kynnt í Úkraínu að tapa í stríðinu. Það er búið að leggja svo mikið undir og það er búið að loka öllu samningaleiðum. Þannig að er ekkert annað hægt fyrir þau. Ég er ekki að segja þessu gott, en fyrir þau, eins og staðan er orðin, framleiða meiri vopn, reyna
senda alla sem hægt að fá á vígvöllin. Pólland og Litáen hafa sagt að þau muni aðstoða Úkraínu yfirvöld að taka Úkraínumenn sem eru þar í landinu og senda á til Úkraínu til að fara á vígvöllin eða að senda úlingstúlkur á vígvöllin og útbúa eitthvað búna handa þeim. Þetta orðið svakalega svona desperat staða og verðmætastað sem Úkraína á þetta unga fólk sem verið að slátra. En ég meina samt sem það engin samningsflötur. Þú sér að það eru deilur út af landi, það eru deilur út af stöðunni, NATO, ekki NATO, ESB, ekki ESB, tjónið. Ef að Putin segir á morgun, ok, ég skal bara fara með herinn, ég skal bara, eins og hann sagði hann norski, Stoltenberg, framkvæmstjóri NATO, að það Rússland sem á að fara bara að landa með burt með þetta. Ef Rússland á að frið, þá getur bara að tekja herinn sér burtu. Sko, hvernig á Putin að réttlæta það að hafa fórnað kannski nokkur 100.000 manns og svo bara bakkar hann og það gengur ekki upp. Það gengur ekki heldur fyrir Zelenski að segja ég ætla bara að láta 20% af landinu tilbaka til Rússlands. Nei, það ekki hægt að leysa þetta. Nei, þannig að þetta og þá þetta svona sjálfvelda. Lausnin ekki sjáanleg eins og staðan í dag. Nei, og svo náttúrulega semur ekki við eitthvað sem þau búin að segja ég Putin, hann Hitler og það búin að segja að þau ekki að semja við Hitler. Samt að sagt öðru hverju ok og það sagt, hvert markmiðið með þessu stríði? Og þá sagt markmiðið það að Úkraína verði í einn sterkri samningsstöðu eins og hægt þegar stríðinu lýkur. Það ekki sagt að markmiðið sé að vinna stríðið og hrekja Rússlands algjörlega að landamennum eins og voru 91, það ekki markmiðið. Og svo Zelenski líka að segja það og hann að kvarti við því að Vesturlönd vilji að Úkraína tapi vinni en að Rússland tapi ekki. Og hvers vegna það? Það vegna þess að Vesturlönd eru undir niður í hræddum það að þetta verði algjörlega stjórnlaust. Það búið að vera að hóta kjarnorkuvopnum. Ef það væri þannig að markmiðið væri það að sigra Rússland, að þá myndi það enda í einhverju stigmögnun og kjarnorkustyrjöld og fleira sem ekki áhættanlegt og þá markmið Vesturlanda svo að Úkraína vinni en Rússar tapi allavega ekki það illa að þau grípi til örþrifaráða. Ef að Rússland upplifir það að þeir séu hreinlega að tapa þessu stríði og að tilvist ríkisins sé hættu að það sé komin svo mikið pólitísk ókyrrð að landi geti klofnað í einhverjar margar einingar þá náttúrulega, ég veit bara það með svona ungverjar sem eru alveg onni í þessu, þeir óttast þetta. Þeir hafa með fullri virðingu fyrir íslensku stjórnvöldum þá held ég að þeir viti meira hætturnar í þessum heimsluta heldur en við. Rússland sem svona fallen state getur orðið hryllingur áratugum saman. Já, við vitum það alveg að í stríðin Japan að þá Japani neituðu algjörlega að gefast upp og það var ekki hægt að vinna stríðið gegn þeim og þá voru sprengdar 2 kjarnorkusprengjur. Þetta ákvörðun sem Truman tók. Herðu, en við skulum þá aðeins reyna átt okkur á því að það ekki friður í augsýn og enga friðarviðræður. Það bara aukin harka og báða bóa. Vesturlönd munu styðja hernað Úkraínu líklega með einhverju auknu afli. Tjörfi, getur þú dregið upp svona mynd? Hver myndin á vígvellinum í dag? Hvað eru líkur á því að aukin aðstóð vesturveldana umfram það sem hefur verið hingað til breyti stöðunni á vígvellin? Nei, það mun ekki breyta stöðunni og staðan fyrir Úkraínu heldur áfram að versna af því að eins og við fjallaðum hér áður, versta vandamáli þeirra skortur á mannafla sem að þeir hafa í rauninni klárað og eru desperate að fá meiri mannafla eins og allar þessar fréttir sanna og sína að þeir eru farnir að kveðja konur í herinn og vilja fá Úkraínumenn sem hafa flutta landi brott aftur og eins og við grindum frá daginn sem ég finnst vera einn merkilegasta fréttin í stríðinu frá upphafi var þegar að Budanov sem næst æðsti hershöfðinginn Úkraínu viðurkenndi það í viðtali við New York Times að þeir hafi klárað sín svokölluðu reserves sem að þýðir að allar herdeildirnar eru uppteknar á víglínunni og þegar Rússar sækja fram að nýjum stað þá hafa þeir engar auka herdeildir til þess að stoppa í götinu og þeir þurfa að draga þær tilbaka
sem eru annars staðar kannski, og þess vegna sjáum við að Rússar eru að sækja fram á mörgum stöðum á víglínunni í Donbass og þeir fóru þarna nýlega inn í Kherson og þeir eru að sækja fram á mörgum stöðum. Það er mjög stutt, það var nú fyrst var sagt frá eins og verið að stefna að borginni og ætla að ná henni, en svo hafa þeir bara rétt komist yfir landamærin. Þetta er Úkraína svo stórt að þegar maður sér þetta á korti að þá eru svona lítill bútur getur við alltaf verið stórt svæði. Já, en Putin sagði hann ætlaði ekki taka Kherson, taka Kharkiv. Hann ætlaði að búa til öryggissvæði, það veri erfiðar að skjóta inn í Rússland. En við okkur í svona meginströmsfjölmönnum fyrir vestan var sagt að markmiðið væri að ná borginni. Já, hann sagði að hann ekki gera það. En sko þetta er þetta sigurnarratív. Það er alltaf sagt sko að Rússar séu að sækja fram af öllu afli og þeim séu að mistakast, skilur. Og þá er þeir talin trúum, já, sjáðu hvað Úkrænumönnum gengur vel og sjáðu hvað Rússum gengur illa. En þetta er bara falskt narratív. Það sem þeir gera með þessari sókn í Kharkov, það er bæði að búa til öryggissvæði, en það er líka örugglega þessi hugmynd, skilur, að í svokölluðu war of attrition, eins og var gert á vesturvígstöðunum fyrir heimsstyrjöldinni, það er að setja pressu á andstæðinginn og blæða hann út, að sko blæða út hans mannafla, og þetta er þá vísvitandi gert til að hafa víglínuna sem lengsta. Af því að þeir vita að þeir eru með sko að klára þeirra reserves, þeir eru með alla herdeildirnar uppteknar af víglínunni og þá setur sko pressu og neyðir þá til þess að draga heldinni tilbaka annar staðar og þú heldur áfram að setja pressu á mörgum stöðum af vílinni. Þetta er bara strategían í svona skotgrafahernaði eða svona war of attrition. Þetta er allt öðru sem við sáum í seinni heimsstyrjöldinni með sko blitzkrieg og stórar, það er kallað big arrow sóknir. Þetta er ekki þannig stríð. Þetta er eins og vesturvígstöðunir fyrir heimsstyrjöldinni. Sko. Þá er svona, strategían er svona. Og öryggissvæðið er til þess að rekja Úkraínumenn segjum bara 40 kilometra frá landamærunum, þannig að stórskotalið þeirra ná ekki að sprengja inn í Rússland. Inn í Belgorod hér, eins og þeir hafa verið að gera. Það er oljurhreisunastöðvar og annað sem þeir hafa verið að skjóta á. Þannig og líka það að reyna að draga, sko með því að gera þessa innrás í norðaustur hlutan, að draga herinn frá austur hlutanum, eins og Tjörfi var að segja. Það draga herinn, þarna rugla Úkrænumenn, þannig að það verði herða sóknin á austur hluta Úkrænu. Og það lítur allt út fyrir að það sé að ganga að því að við sjáum sko að þeir drógu fullt af herdeildum tilbaka, sendu fullt af herdeildum til Kharkov héraðs og núna er barist bæinn Volchansk þar sko og Rússar eru að sækja fram í Donbass, þeir eru að sækja fram hjá Chasiv Yar og þarna það heitir Orechetine hjá Avdivka og þar eru þeir núna að sækja fram og það er að myndast svona eins og kallast því í hernaðarfræðin salient, hvernig segir maður það á íslensku, og það er að mynda svona skiluru þrýrningur eða þar sem að þeir eru að sækja fram inn á landsvæði Úkraínu. Tangarsókn eða eitthvað. Já, þú veist, þeir eru að sækja og það berast núna sko, stöðuga fréttir á hverjum degi að þeir ná fleiri og fleiri þorpum sko. Þannig að þetta gengur þetta mjög hægt en það er að því að þetta, eins og ég útskýri, þetta er svona skotgrafahernaður, þetta er ekki svona stórsóknir með sko fullt af skriðdreka herdeildum, þetta er bara svona hægt og rólega svona skotgrafahernaður frá einni skotgröf og næsta bæ yfir í annan, skilur. En ef að staðan er svo að allar herdeildir Úkraínu eru á vígvellinum og Rússar eru að reyna að teygja á víglínunni sem að leiði til þess að verður þynnra smurt vörnin, að þá endanum verður að þannig að vörnin bara brestur. Já, það er náttúrulega sko hugmyndin með þessu og þetta gerðist í fyrir heimsstyrjöldinni þegar Þýskaland tapaði sko. Á endanum bara brast og það gerðist mjög snögglega og það var bara stríðinu lauk bara mjög snögglega í nóvember 1918 sko. Þetta er sögulega fordæmi sem við höfum. Og þetta þú veist, við vitum náttúrulega ekki hvað Rússar eru að hugsa, en við getum alveg séð að þetta er mögulega strategíin þeirra, sko. Það sem þeir segja sjálfur er þetta með öryggis svæði sem við ætlum að búa til hjá Belgorod og það eru hluti af þessu líka, sko. En ég meina, en þeir hafa samt margótt talað sko að eins og orðastanum Bakhmut og núna orðastanum Volchansk, að þeir vilja búa til svokallega meat grinders, að þeir sækja inn á landsvæði Úkraínumanna og svo byrjaði bara að sko byggja upp varnir sjálfir og þeir bjóða bara Úkraínumunum að fara í sína gagnsóknir til þess að sko skapa svokallan mítgrændir eða hakkjól og blæða það út. Rússar hafa sagt að þetta sé strategían. Vegna þess að sá sem að sækir hann verður fyrir meira mannfallið en sá sem að verst. Já, það er náttúrulega auðveldara fyrir þá sko eins og segja að valda mannfalli í Úkraínumunum ef að þeir bara sækja inn, fara bara rétt yfir landamærin eins og í Kharkov segjum og svo fara þeir bara að byggja víglínur og svo koma Úkraínumenn bara og þú veist og fara bara að senda herdeildirnar sínar í gagsókn til þess að ná landsvæðinu tilbaka og þetta var líka gert í fyrir heimsstyrjöldinni. Þá sótti sko Þýskaland inn í Frakkland og þeir byggðu þessar miklu skotgrafir og þetta var til dæmis orrustanum Verdun sem var einn mannstæðasta orrusta allra tíma að þá voru Frakkar í stöðugri gagsókn og mönnum var bara slátrað, skilurðu. Þetta er svona meat grinder operation, skilur. Þetta gerðist til dæmis fyrir heimsstyrjöldinni og þetta er það sem að Rússar segjast vera að gera í Úkraínu. Sko. Svo er það á hina hliðina að það eru á Vesturlöndum aðilar, þar á meðal til dæmis þjóðaröryggisráðgjafi Bandaríkjanna, Jack Sullivan, sem er að gera sig vondur það á næsta ári muni Úkraína hefja gagsókn.
Þannig það er svo... Það var nú ekki dafinn í fyrra gagnsólunni. Nei, ég veit ekki alveg sko, hvað upplýsingar þeir eru með, en þeir tala þannig, og hann náttúrulega að fara í kosningabaráttu sko, og hún í nóvember, 15. nóvember, og þeir segja, ok, þetta erfitt núna, Úkraínumenn, rússarnir eru með yfirhöndina, Pútín, hann vill greinilega ekkert semja, hann að leggjast í ferðalög og afla sér bandamanna, en það eru samt þetta á Vesturlöndum ennþá að tala það að það verði einhvers konar gagnsókn eða ekki muni eitthvað gerast á næsta ári. Ég hef ekki trú á því en þeir náttúrulega hafa mjög miklar upplýsingar, ég veit ekki hvernig það eru menn á Vesturlöndum, meðal annars Macron, forseti Frakklands, og fólk í Eystrasaltslöndunum sem að segja sem svo að NATO og ekki að eiga á hættu við að varnirnar hrynji og að Rússland vaði inn í Úkraínu, að þá verði NATO að senda Úkraínumennum það sem helst vantar, og það er mannafli. Já, þá ertu komið stórveldastríð. Já. En það er ástæðan fyrir því að menn að nefna þetta í Evrópu, að menn að horfa á svipaða sviðsmynd og Tjörfi var að lýsa þetta. Já, hvað gerum við þá? Við megum ekki missa Úkraínu. Það er ekkert búið að hugsa það, því það var þessi menn eru verið að segja þetta. Þeir voru mikla trú á því. Þetta hefur allt verið rekið á þeim forsendum að Bandaríkin og Vesturlönd hefðu vopna yfirburði og Úkraínumenn myndu vinna stríðið. Það er ekki stríðsmarkmið og maður veit ekki til þess að sé neinn strategi hvernig ég að bregðast við eins og Tjörfi var að segja ef allt í einu bara hrynur líflínan sem getur gerst bara í sumar þess vegna sko. Hvað gera menn þá? Það er ástæðan fyrir því að menn sjá hættun á því. Þess vegna eru menn að segja að við verðum bara að kyngja því að lausnin er svo að við sendum herafla á vígvöllin. Þannig skil ég það sem er... Já, ég meina, ég veit ekki hvort að, málið er það, en náttúrulega Úkraína er mjög skipt, austur hlutin er svona rússneskur, fólki á rússnesku bergi brotið og vestur hlutin er úkraínskur og þeir sem að ég er að tala við og hefur hlusta á, þeir telja ólíklegt og mér finnst það sjálfum að rússar reyna að taka vestur hlutin það sem er mikið á Úkraínumenn, það verður mjög erfitt að eiga við það. Það sem ég er að velta upp. Og svo spurningi, hvar eru auðlindirnar, staðsettar sem Pútín, hann náttúrulega veit nokkuð veginn sennilega hvar auðlindirnar Úkraína eru á, vegna að þetta var hluta Sovétríkjunum, þetta var sístla í Sovétríkjunum, eða hluta Sovétríkjunum. Hann veit hvar þær eru og það er þessi svæði sem hann er að biðja En ef við horfum á, það eru menn inn í NATO sem að líta svo á að öryggishagsmunir þeirra ríkja og NATO sem heild séu það að það megi ekki tapast Úkraína megi ekki tapast. Hvernig svo sem Úkraína var áður, að eins og mál hafa þróast undanfarið 2 ár, að þá er það algjört öryggis, bara grundvallaratriði í öryggismálum Evrópu, að Úkraína tapist ekki. Og þess vegna, öfugt við það sem ég heldur fyrir árið síðan eða 2 árin síðan, að þá er bara komið að þeirri stund að við þurfum að senda herafla til Úkraínu. Þú meina hún tapist öll? Ég meina, eftir að tala um hluta eða tapist öll. Já, ég meina það er alltaf ljóst að ég er ekki að tala um þetta sem skynsamt. Hluti er þegar búið að tapa hluta af Úkraínu. Og það er þitt mat, en kannski er mat hinn að segja að það sé möguleiki á því að ná því aftur. Já, Jack Sullivan segir það. Hvernig gekk gagnsókninni fyrra? Það er enga vísbendingar að þeir geti gert það, því þeir sáu, það var undirbúið þarna mánuðum saman og þeir sendu öll bestu háþróustu vestrænu vopnin og þessar herdeildir sem voru sér útbúnar fyrir gagnsóknina í fyrrasumar voru þjálfaðar á Vesturlöndum og á NATO og fengu nýjustu og flottustu skriðdrykana, þýska Leopard skriðdryka og svo hefur líka verið nota ameríska Abrams skriðdryka og þessi öll þessi brynjuvörðu faratæki frá Bandaríkjunum og hvað gerðist? Rússar náttúrulega voru búin að undirbúa sig og þeir eru búin að byggja þessar þvílíku varnarlínur. Þetta eru mestu varnarmannvirki sem við höfum séð örugglega síðan fyrir heimsstyrjöldinni sem þeir hafa byggt þarna í þessum 4 héruðum sem þeir hafa innlimað til þess að vernda Krímskagan sérstaklega, þetta er landbrúin að Krímskaganum og ekki nóg með það að þeir hafi sótt fram í þessar víglínur og jarðsprengjusvæði og fengu ekkert ágengt þá er Úkraína heldur ekki með neitt flugher sem heitir getur. Þess vegna er alltaf að tala um að senda þeim þessar F-16 herþotur, það eru bara eitthvað örfáar, það er ekki nóg. Þeir vantar heilan flugher og þeir sóttu fram án þess að vera með air cover. Þetta er náttúrulega bara sjálfsmorðstefna. Og maður spyr sig hvers vegna þeir voru fengnir út í þetta að sækja fram án þess að vera með air cover flugher. Og vissulega Vesturlönd, Bandaríkin og Evrópa, það sem þau hafa, þau eru með mjög stóra og öfluga flugheri
en þau náttúrulega ekki beinir þáttakendur í Úkraínustríðinu. En ef að það myndi koma til stríðs við Rússland, yfirburðin sem Vesturlönd myndu hafa var sko í lofthernaði. En Úkraína hefur ekki þennan lofther, skilur. Þannig að hvernig á Úkraína fara því að endurheimta þessi landsvæði og Krímskaga, Sko, þetta var byggt á einhverju mati á veikleika innan Rússlands að sókn Úkraínumanna gæti leitt til þess að það er einhver upplausn og þið kannist við þessu umræðu sem var í kringum þessa gagnsókn. Það sem ég er að segja, ef það er þannig að þessu mennina NATO sem að líta á, og við vorum að tala varnarsamning Íslands við Úkraínu sem að virðist vera byggður á því að mestu öryggishagsmunir Íslands séu í Úkraínu í dag. Og það sé réttlætanlegt að sveigja af braut og breyta algjörlega áherslum okkar, stöð okkar inn í NATO, hvernig við sem vopnlaus þjóð hegðum okkur í svona átökum. Okkar stjórnvöld hafa tekið bara breytt gessamlega stefnu. Önnur lönd að breyta stefnu varðandi útgjöld til hernaðarmála og síðan eru menn að segja út alla Evrópu að það er komið tími til þess að senda það sem að Úkrænumönnum vantar helst, sem er mannafli. Já, fyrst það sem hefur verið gert. Ég er ekki að beðja ykkur að samþykkja þessi skynsamlega. Nei. En að hættan er svo að menn skilgreini öryggishagsmuni sína ólíkt og það leiði til þess að það bara munum magnast upp átökin. En sko, byggir þetta ekki á þeirri hugmynd að Pútín sé Hitler og hann hafi áform að ráðast ekki bara inn í Eystrasaltsríkin, heldur líka Pólland og bara alla Evrópu? Utanríkisstefna Íslands byggir á því að Pútín sé Hitler. Já, en ég myndi betta á þetta er bara rangt mat, af því hvaða heimildir sannanir höfum fyrir því að Pútín hafi þessi áform. John Mearsheimer, helsti sérfræðingur í heimi í alþjóðastjórnmálum, hann hefur sagt there is no evidence. Það er engin sönnunargögn fyrir því að Pútín hafi áform að ráðast inn í önnur lönd í Evrópu heldur en Úkraínu. Og ekki einu sinni alltaf taka alla Úkraínu. Og ekki einu sinni, hann er vissi ekki að vísa til þess, en já, hann bendir á margir fleiri að hann hefði heldur ekki áform að taka alla Úkraínu, bara rússnesku mælandi hlutan. En það skiptir ekki máli hvort það sé rétt eða skynsamlegt. Það er nóg að fólk skilgreini hagsmuni sína þannig að þetta megi ekki gerast og það sé réttlætanlegt fyrir Frakka eða Þjóðverja eða hverja sem er að senda mannskap á áður en að vera það hittir óbærileg tilhugsun að Rússar vinni í Úkraínu. Áður en þú byrjar að senda hermiðarni inn, það er náttúrulega reynda sennilega komnir hermiðarni, þjálfarar og ráðgjafar og annað. Það sem hefur gerist áður er það, nú er farið að heimila skjóta inn í Rússland. Og þegar að ég hef alltaf haldið að það myndi ekki vera ráðist á NATO, en ef að til dæmis að Eystrasaltsríkin fara að tala mjög mikið fyrir því að skjóta inn í Rússland, langdrægur eldflaugar, þá eru þau í vandræðum. Þau eru með austurlandamærin þar sem að Rússar búa. Ég meina, austurhluti Lettlands, Eistlands og Lettlands eru eiginlega bara Rússar. Þannig að það verður auðvelt að taka þessi svæði. Þannig að taka þau hvernig? Já, bara innlima þau. Það væri hægt að taka þessu svæði. Svipað á Donbass bara, kyndur uppreisni eða eitthvað svona? Því að, ef að þú fyrir að skjóta inn í Rússland, þá breytist eðli stríðsins og í talningum ef þú fyrir að senda hermenn, ekki bara þjálfara og ráðgjafa, heldur líka hermenn til að breyta, þá ertu komin í allsherjar stríð í Rússland og það er náttúrulega, þá getur verið að tala um það sem þú ert að segja, verði afleiðing af því, ef þú eru orðið stórveldastríð, þá náttúrulega ég er ekki að segja það, ég er bara að enduróma það sem að ráða já, ég meina það, þessi stigmögnun er algjörlega ábyrgðarlaus. Já, minnst hún algjörlega stjórnlaus. Og stjórnlaus og það er engin reynsla af því hvernig þetta teflist, hvað endar þetta, við höfum engan svona reynslu og að fara að skjóta inn í Rússland náttúrulega því það var alltaf lengi sagt þið megið ekki skjóta inn í Rússland, markmið er að ná ykkar landið tilbaka og allra síst að vera að skjóta á olíuhreinsunarstöðvar því það hefur bara áhrif á olíu. Það er búið að fella þetta, nú er búið að leyfa. Já, það er stigmögnunin og það er það sem er svo hættulegt og er alltaf að verða meira og meira og þess vegna getum við ekki séð hvað þetta endar. Eldflaug sem að Úkraínumenn frá Evrópuríkjunum og er skotið inn í Rússland og eyðileggur þar olíuhreinsunarstöð. Líta Rússar svo á að þegar þið sjá eldflaugina hún er kostuð af Þýskalandi eða eitthvað. Líta þau Rússar svo á að það gefið þeim heimild til þess að skjóta eldflaugum á Eystrasaltslandinu? Þú veist að meina að því Eystrasaltsríkin taka þátt í að kynda undir þetta, að þá náttúrulega líklega Rússland þjarmi að þeim en til að svara þessari spurningu það sækja bara á veikasta staðinn. Þetta er það sem Pútín hefur sagt og Rússar er að þegar þeir Bandaríkin leyfa Úkraínu og nota sínar bandarísku attackums eldflaugar til að skjóta þeim inn í Rússland
og þá bent á sko að þessar eldflaugar, þeir nota sko upplýsingar frá gervihnattarkerfi Bandaríkjanna. Þeir geta ekki skotið þessum eldflaugum, þeir geta ekki miðað þeim nema þeir myndu fá þessa aðstoð sko. Að bandarískir sérfræðingar og þeirra sko upplýsinga þjónusta í gegnum þeirra gervihnattarkerfi taki þátt í þessu sko, sem alveg rétt. Þeir gæti ekki gert þetta án þess. Og þá segir Pútín að þá þú veist, Bandaríkin komið í beina árásir á okkur og þá getur við farið að svara tilbaka og hann segir ekki nákvæmlega hvernig, en það rætt sko að Rússar getur farið að senda eldflaugar til Húta eða til Íran og þeir getur síðan farið að skjóta á herstöðvar Bandaríkjanna til dæmis í Miðausturlöndunum, skilur. Þannig að þannig getur til dæmis farið að svara fyrir sig, skilur. Já. Fyrir þessar eldflaugar, vestrænu eldflaugar sko, skotið inn í Rússland. Svona eins og í flókinni skilvindu, ekki endilega bara eitt gert og svo annars. Því auðvitað fara Rússar ekki að skjóta eldflaugum á Bandaríkin, skilur við? Nei. Þeir myndu byrja á einhverju svona, að senda eldflaugar til Húta, til Íran og svo myndu þeir fara að skjóta þeim á, því Bandaríkin með fullt af herstöðum þarna í Miðausturlöndum, skilur við? Hilmar óttast að þeir myndu jafnvel skjóta á Eystrasaltslöndin. Já, ég meina sko veikasti hlekkurinn í NATO eru landamæri sennilega Lettlands og ég meina þegar vorum að segja að Pútín ætla ekki að taka alla Evrópu, þá vorum við náttúrulega að ganga út frá því að það sé ekki verið að skjóta inn, ég geng út að það sé ekki verið að skjóta inn í Rússland, það breytir eðli stríðsins. Eða ef það verið að senda NATO hermenn þarna inn, þá vorum við að koma heimstyrjöld. Og þá náttúrulega, skilurðu, þá aukast líkurnar á að því að Rússar grípi til kjarnavopna, því þeir myndu eiga mjög erfitt með að berjast við öll þessi lönd samtímis og eins og var að benda með flugherina sem þeir eru með, eins og Norrlandi, þeir eru öll búin að kaupa F-35 orrustuþotur með öfluga flugheri og þá náttúrulega komið út í algjör, ég hef ekkert verið að ganga út frá því að þetta myndi ekki stigmagna svona mikið, en ef þetta verður innrás inn í Rússland og svo og NATO hermenn komið, þá bara NATO komið í beint stríð, það er svo furðulegt að það eru sumir þjóðarleiðtogar sem vilja bara fara þessa leið. Þar á meðal forsætisráðherra Eistlands sem var að bjóða sig framkvæmdastjóri NATO, hún vill bara fara í beint stríð við Rússland. Og það tækifæri til þess að, eins og tala um að eyða Rússland. Ég skil alveg að þess að þjóðir er erfið að sögu. En Rússland verður þarna sko, hvað sem hún gerir. Og þetta er bara óreinsa, þetta er allt mjög óskynsamlegt og maður skilur að þetta eiga að vera þokkalega greint fólk sem er að vinna í þessu, en það kemur með alveg en stríð eru óskynsamleg sko. Já, sko, atburðarásin, sko, þetta er tafl og þú stjórnar ekki nema bara hluta af tarpsporinu, sko. Og þess vegna getur þetta endað í algjöru vitleysu. Og þetta stefnir í það. En sko, ég vil gera greinarmun, sko, á því að annars vegar getur sagt, sko, Pútín sé Hitler og hann hafi áformum að ráðast inn í Eystrasaltsríkin. Og þá eins og það var skilgreint samkvæmt Núrnberg að sko skipuleggja árásarstríð, skilurðu. Það er einn valmöguleiki og þetta er það sem að Mörsemur og fleiri dragi í efa. Svo er annað að ef Eystrasaltsríkin og NATO senda sko hermenn til Úkraínu og stríði stigmagnast, þá getur stríði stigmagnast og breytt úr sér yfir til Eystrasaltsríkjana. Og þá getur Rússar séð sko að við erum núna í stríði við þessu lönd og þá er það hluta þessu stríði sem hefur breyst út að ráðast inn í Eystrasaltsríkin. En það er ekki endilega því sama og Pútín er Hitler og hann hafði þessa áætlun að innlima Eystrasaltsríkin. Það er bara því að stríðið stigmagnast. Það er annað. Þú kallar eiginlega stríðið heim og ég veit ekki hvort þið tókuð eftir því að forsetaframbjóðin Ástór Magnússon benti á líkur á því að ef við sendum vopn á vígvöllinn að þá getur Rússar túlka það sem svo að við getum fengið stríðið heim til okkar, að þeir getur gert ykkur árás hingað. Ég er ekki að segja það sé, en það er bara svona dæmi að stríðið kemur heim. Já, og sko þess vegna segi ég sko að senda hermenn til Úkraínu, að stigmagna átökin, menn eru svo hræddir við að Rússar ráðist inn í Eystrasaltsríkin að þú ert að auka líkurnar á því með þessu, því þú ert að stigmagna átökin, þú ert að auka líkurnar á átökin breiðist út. Ef að þú myndir sko reyna að stilla til friðar og reyna að draga úr stigmagna átökana, þá myndir þú draga úr líkunum á því að Rússar myndir ráðast inn í Eystrasaltsríkin, skilur hvað ég meina. Af því að það er helsti sko, hvaða scenario er það sem Rússar ráðast inn í Eystrasaltsríkin. Það er að þessi lönd eru komin í beint stríð við Rússland, hafa sendt sína hermenn til Úkraínu og stríðið breiðist út. Og þá getur Rússar séð það, já, þessi lönd eru komin í stríðið okkur og þá bara ráðumst við inn í Litáin og skerum að þarna Suwalki korridor og tökum yfir þessi ríki, skilur. Það er bara svona hernaðaráætlun í stríði við NATO, skilur. Þannig að það er auka líkurnar á því með þessu. Svo eru önnur svæði í heiminum í Evrópu sem eru svona hættusvæði. Það er Hvíta-Rússland, það er Moldóva, það er Eystrasaltið og Eystrasaltsríkin, það er norðurslóðir, það sem við erum á, og svo Svartahafið. Þannig að sko þetta lítur ekkert vel út. Þetta eru allstar svæði sem geta brotist út átök. Þannig að sko
En ég meina, ég hef alltaf verið þeirri skoðunar að Putin myndi ekki fara í stríð við allt NATO, en ég meina, ef þetta verður svona stigmagnir sem við erum að tala þá veit maður ekkert hvað gerist. En ég sé enga möguleika á samningum. Maður sér ekki nokkuð einasta. Þá er möguleikin á stigmögnun. Já. Og svo það verður bara meiri svona hervæðing hugafarsins á báða bóa og það leiðir til stigmögnunar. Hinn kosturinn sá að nú til dæmis Zelenski að tala einhverja friðarleið og Putin hendi fram einhverju friðartillögum. Hvorugur hafði nokkra trú á því að eitthvað yrði úr þessu. En það gæti samt verið svona vilji beggja að hvorugur hefur hag af því að þetta breiðist út. Hvorugur getur sætt sig við þá laust sem væri í boði og þá verður það sem kallað svona frosið stríð, það sem allt í einu bara fjarar þetta út. Já, ég held að það geti sumir hafa haldið því fram þar á meðal Gjörn Messamir að þeir vilji ná endanlegum samningum, friðarsamningum við Rússland vilji ná friðarsamningum við Úkraínu með svona frozen konflikt með friðarsamningum, ekki frozen konflikt heldur formlegum friðarsamningum. Ég held að Putin vilji frekar sennilega frozen konflikt vegna þess að ef að þú ert með frozen konflikt þá ertu ennþá með landamæradeilur og þá eru miklu erfiðari fyrir Úkraínu að fara inn í annarkvort NATO eða ESB. Og það sem að verður að gera núna, finnst mér, og ég vorum að tala um á það hvað er búið að blekkja Úkraínu oft með Budapest með leta kjarnavopna hendi, með Búkarest þegar þeir tala um að væri að fara inn í NATO og þá það væri algjörlega óraunsætt. Nú er verið að tala um að það sé að fara inn í ESB og það er algjörlega óraunsætt, það er búið að rústa landinu og Evrusvæðið og Evrópusambandið í miklum fjárhagsvandræðum. Það er óraunsætt. Og pólitísk óeining hlutverk Evrópusambandsins mun líklega fara vaxandi. Já, og líka það, ef að þú ert alltaf að tala um að Úkraína sé að fara inn í NATO, þá er það hvati fyrir Putin að taka meira af Úkraínu. Ef það er alltaf verið að segja, það er alltaf verið að staðfesta að Úkraína fer í NATO, við vitum ekki að fara að gerast, við vitum að það er blekking. Og sérstaklega ef þetta verið frozen konflikt. NATO tekur ekkert inn landa sem landamærin óskýr og það er alltaf verið að Vesturlönd er alltaf að hvetja hann til að gera meira því að hann vill hafa sem stærst svæði milli sín og NATO og hann gerir það með því að taka einn stóra biti eins og hann getur fengið og við sjáum samkomulag eins og var eins og samkomulag eins og var í samkomulag í Istanbul, þá var hann að taka ákveðin hluta Úkraínu en miklu minna en hann vill núna. Og ég held að bara ef þetta heldur áfram, 1 ári viðbót, eða ég veit ekki hvað Úkraína minn halda þetta lengi út, þá tekur hann bara meira og meira og meira. Þetta verður verra og verra fyrir Úkraínu. Þú segir það vita allir að Úkraína er ekki að fara í NATO. En það er samt raunveruleikin sem okkur er kynntur í fréttum Ríkisútvarpsins. Þetta er dæmið það þegar varnarbandalag er með ósamstæða hópa innan borðs og hvaða lönd voru þetta sem heimtuðu þetta. Það var Bandaríkin, George W. Bush. Hann lítur á NATO. George W. Bush og Bandaríkin líta á NATO sem eitthvað svona tæki í stórveldasamkeppni. Til að halda Rússum frá? Já, halda Rússum frá Evrópu, út úr Evrópu og halda Þjóðverjónni niðri og Bandaríkjunum í þarna og svo á að fara að taka NATO til Asíu, bjóða Suður-Kóreu, Japan og Ástralíu inn á NATO-fundi og þeir líta á NATO sem eitthvað svona tæki til þess að berja á Kínverjum og Rússum. Á meðan að Eystrasaltsríkin líta á NATO til að berja á Rússum. Það verður að nota NATO í svo misjafnum tilgangi. Þetta skapar ákveðna árekstra og alls konar hagsmunaárekstra. Hvað er NATO fyrir Ísland? Við erum bæði með NATO og svo erum við í tvíhliða varnarsamning. Það sem gerst þegar ég var aðstofamennur utanríkisráðherra, það voru nokkur þúsund hermenn á Keflavíkurflugvelli og ég var í samskipti við aðmíralann daglega og það voru 4 orðstóttur sem voru að hægja alert alltaf yfirleitt fleiri. Það er ekki lengur sko? Nei, þetta er farið. Til hvers er Ísland í NATO? Tvíhliða samningurinn, hann er einhvern veginn búið að vatna hann niður og það er erfitt að sjá ef við erum ekki minna loftvarnir til dæmis, enga loftvarnir og það er engin landher þá er spurningin hversu með þennan samning og það er eitthvað sem stjórnvöld hljóta að vera að ræða við Bandaríkin, hvernig skilgreina það að hvað eru lágmarksvarnir fyrir landið. Við skilgreinum það að vera loftvarnir. En nú er það búið að taka það út nema það eru loftrýmisgæsla öðru hverju, en það er ekki fasta loftvarnir. Þannig að
að sko þegar NATO orðið tæki ekki sem varnarbandalag til að verja ákveði svæði sem Norður-Ameríka og Evrópa, heldur eru tæki til þess að nota í stórveldabaráttu og það eru lönd sem að þvinguðu í gegn Búkarestfundinum í april 2008 að þeir þvinguðu það í gegn að Úkraína væri farin í NATO þó að verið vita að verið ekki að fara að gerast. Þetta er náttúrulega bara verið að skilja landi eftir í snörum. En ef ég reyni að átta mig á því hvað utanríkisráður og forsætisráður að segja varðandi Úkraínu og NATO, þá verið skilgreiningi vera svo að við erum í NATO til að halda Rússum niðri. Vegna þess að stæðsta öryggisógn Íslands er Rússland. Já sko, hagsmunir meginlands Evrópu er ekki þessi okkar. Nei, ég bara stenst þetta mat á öryggishagsmunum Íslands frá þínu bæturinn séð að við erum í NATO til þess að halda Rússlandi niðri vegna þess að stæðsta ógn okkar er árásarstríð Rússlands gegn Evrópu. Okkar samband við Rússland er allt annað og miklu betra heldur en samband Eystrasaltslýrikjanna og Póllands. Við höfum aldrei verið í neina deilum við Rússland eða Sovétríkin og við höfum að forðast deilur við þetta land eins og við mögulega getum. Því það er heimskulegt á okkur að við getum alveg talað skýrt við Rússa. Við segjum að þessi árás var ólögleg og við segjum að við fordæmum allar svona árásir þegar við erum lítið land og viljum ekki að sé vera að breyta landamærum en að við séum að taka fleiri skref og tala á ögrandi hátt í Rússland. Rússland hefur aldrei ráðist á okkur. Þannig að þetta er heimskuleg stefna að mínum dómi. Þetta er grundvallur í íslenska utanríkisstefnu. Já, og lokum sendir þetta finnst mér vera algjörlega rangar ákvarðanir. Þess vegna er ég að skrifa greinar og við erum að tala þessi mál til þess að sé ykkur umræða í þjóðfélaginu. Auðvitað greinir menn á, þetta er ofboðslega viðkvæmt mál. En sko, hagsmunir Íslands eru allt aðrir en hagsmunir Bandaríkjanna sem leiðir NATO og hagsmunir Eystrasaltsríkjanna og svo ef þú tekur Vísegrandlöndin þá eru þau með aðra hagsmuni sem er eins og Pólland, Ungverjaland og Slóvakía eru bara onni í Úkraínu. Þetta eru mismunandi hagsmunahópar og varnarbandalag með mismunandi hagsmunahópar, sérstaklega þegar að fara að nota það í stórveldabaráttu getur skapað ákveðna hættur. Og segir þessi stefna sko íslenskra stjórnvalda, utanríkisstefna þeirra, en ég meina þeirra utanríkisstefna er náttúrulega bara mótuð í Washington og Pentagon, er það ekki? Þetta er bara sama stefna á hjá Bandaríkjunum og utanríkisstefna Bandaríkjana er stórveldasamkeppni við Rússland. Höfum við Íslendingar hag að því að vera bara peð Bandaríkjana í þeirra stórveldasamkeppni við Rússland? Ég segi nei, en er þetta þeirra mat? En Varðberg sem núna fekk styrk frá ríkinu til þess að hitta börnin í skólunum, nýbúið að henda út Gideon-félaginu með Nýja testamentið, en nú er Varðberg komið inn að kynna NATO. Þeir munu segja það að það er grundvallaratriði í öryggishagsmunum Íslands að við séum í skjóli Bandaríkjanna og í því felst að við rekum sömu utanríkisstefnu þeim. Sko, ég er ósammála ykkur að því leyti, ég er hlynntur varnarsamningum með Bandaríkin og ég er hlynntur NATO þrátt fyrir alla gallana. Við erum vestrænt ríki, okkar efnahagskerfi, pólitískt kerfi, stjórnkerfi, þetta er allt saman vestrænt og þetta er okkar hópur, en við eigum ekki að vera í óvinsamlegum samskiptum við Rússa og Kínverja. Þeir eru öðruvísi þjóðfélag og öðru þróunastigi, þeir eru að gera aðra hluti og við eigum í gegnum NATO og þó, ég hef ekki trú að því að við getum haft einn afgerandi áhrif í NATO en við getum samt sem á, það er konsensus í NATO, við getum talað öðruvísi og við erum með öðruvísi áherslur, til dæmis, við veitum mannúðaraðstoð, við erum ekki að kaupa vopn og við tölum fyrir friði að því það er hagsmunir smáríkis og ég held að skiljið allir og Bandaríkjamenn þeir bera ekki virðingu fyrir aumingjaskap. Ég hef starfað með Bandaríkjum, ég bjó í Bandaríkjum í 10 ár og lítið land sem myndi tala með afgerandi hætti og vera aðeins öðruvísin hinnir, ég held að það sé alveg borin virðing fyrir því í Washington. Ég er ekki að segja að við getum haft afgerandi áhrif, en það sem vegna þess að við erum á norðurslóðasvæðinu og vegna þess að Rússar eru langsterkasta landið á þessu svæði og vegna þess að það er ekki búið að skipta auðlindum á norðurslóðum. Það eru óljóst hvernig Kanada, Bandaríkin og Danir fyrir hand grænlendinga, hvernig þessu verið skipt auðlindum hana, þá getur verið átök hana og þannig eru Rússar langsterkastir með gríðarlega hernaðaruppbyggingu og þeir Kínverjar eru komnir inn vegna þess að Rússar eru eina landi sem er ekki í Norðurskautsráðinu
þá fá þeir bandamann þarna með sér inn. Þannig að þá er þetta mjög óskynsamlegt að efna til illinda við rússamnerin eins og þetta er. En það hefur verið stefna stjórnvalda að tala við þá og ég er að segja við þeir tala svolítið, sko, íslenski stjórnmálum tala svolítið eða ríkisstjórnin eða þeir sem er að koma fram hönd hennar eins og við séum miklu sterkar en við erum. En við erum algjörlega berskjölduð. En talaðu ekki svona vegna þess að þau líta svo á að með því að líta þannig á að þau séu í skjóli Bandaríkjanna þá verður að taka upp utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Það sem þú ert að segja er að þó svo við séum í þessum klubbi með varnarsamningin og í NATO að þá sé ekki þar með sagt að við eigum að vera með aðgerðir sem að brjóta gegn öryggishagsmunum okkar sjálfra sem eru til dæmis þeir að vera ekki með derring sem að við getum ekki staðið við stórveldi eins og Rússland. Ég myndi hvetja allar þess að ég veit að ég hluta ræðu Bjarnar Benediktssonar 49 les alla ræðina, hvernig hann talar mikilli hóvarð, sko, mjög miklu lítillæti fyrir hönd Íslands og það er skynsamlega og ég held að það hefði alveg borin virðingu fyrir honum í Washington. Ég held að hann talaði bara hreint út, skilur. Ég held að Bandaríkjunum líki það alveg. Þannig að og hann sagðist efast það, hann sagði efast að Ísland ætti nokkuð erindi í NATO, vegna þess að við höfum ekki her, við getum ekki varið okkur sjálfa og ef þú ert í varnarbandalagi sem hefur Article 5 garanti, þá ertu skuldbundin að verja annað land og við höfum enga forsendur til þess. En Hilmar, með því að stilla sig upp svona með Bjarnar Ben eldri, hvernig hann talaði og það var borin virðing fyrir honum og hann talaði bara hreint út og hann naut virðingar, þrátt fyrir hann væri lítill og væri að tala út frá því að hann væri lítill. Ert að segja það að íslenskir ráðamenn í dag freistist til þess að upplifa að þeir vilja ekki vera svona litlir og þess vegna séður með svona vilja vera eins og stórukallanir og kaupa vopn eins og þeir, að þetta sé næstu því eins og bara persónulegu veikleiki manna sem er á einhverju fundum þar sem eru verið að ræða Úkraínumálið sem að leiði til þess að við gerum svona samning og sveigjum svona rækilega af braut frá því sem að Bjarni Benediktsson eldri lagði. Sko þegar maður er að hlusta á framkvæmdastjóra NATO eða varnarmálar á þeirra Bandaríkjanna eða svona alls konar aðila Norðurlöndin tala mjög herskátt, öll Danmörk til dæmis og Noregur. Þau eru eiginlega öll með sömu talpunktana. Það virðist verið þau séu öll með sama söngin og auðvitað þarf að vera ákveðin samhljómur í NATO og framkvæmdastjóri NATO er að reyna að tryggja að sé einhver samstaða og svona cohesion, sko, löndin standi saman en það þýðir ekki að við erum með ákveðna sérstöðu og það vita það allir og við gengum, það var alveg gert grein fyrir því og þess vegna getum við leyft okkur alveg að tala öðruvísi og þess vegna, sko, ég skil ekkert í því að land sem er svona algjörlega berskjaldað með einhverja strengi í kringum landi sem er auðvelt að klippa í sundur og við erum algjörlega, hver á að verja þetta og við erum með ögrandi tal, þetta er mjög þetta getur sett okkur í hættu og það er mikill ábyrgðar hluti að gera það. Já, og þjónar ekki öryggishagsmunum okkar. Nei, ég er bara að segja það líka að það þegar eru 32 ríki, sko við líka studdum úr stækkun NATO og við vitum það að Austur- og Mið-Evrópuríkin eru miklu herskári heldur en lendur sem eru lengra í burtu og við sjáum það líka að öll löndin sem er að auka hernaðargjöld sín mjög mikið. Þau eru öll annarkvort með landamæri við Rússland eða Úkraínu. Og svo eru lönd sem er fjær sem eru miklu rólegri með þetta mál. Ég held að Þjóðverjar séu tiltölulega rólegri, ég held að Hollendingar séu ekki hrættur árás. En Austur- og Mið-Evrópulöndin eru hrætt og þau breyta eðli NATO og svo er byrjað að tala ógnina af Rússlandi líka til þess að reyna auka samstöðu og í þessari samstöðu felst líka gríðarlega aukning á hernaðaruppbyggingu og bara engar tilraunir til þess að reyna að semja nokkuð skapaðan hlut og sagt að Putin sé svo ómerkilegur að hann hefði ekki að semja við hennu neitt en samt á að semja við hennu þegar búið að rústa Úkraínu. Það verður að vera búið að rústa henni alveg áður en það hægt að fara að semja. Svo þetta er rétt honum bara uppgjafarsamninga, eða ekki? Já, sko, ég veit ekki hvernig þetta endar. Ég meina, hvað gerist 15. nóvember í Bandaríkjunum? Það skiptir náttúrulega gríðarlega miklu máli. Ég meina, sko, nýr forseti Bandaríkjanna kemur inn eins og Donald Trump segir, ég ætla bara að semja á einu sólarhring. Og ég trúi ekki að hann geti gert það, en þetta er náttúrulega, sko, þetta er leiðandi ríki. Og hann lítur svo á að það sé Bandaríkjamenn geti sami við Rússa að hætta þessu stríði, hann lítur svo á að þetta sé stríði milli Bandaríkjanna og Rússlands og er ekkert að klæða það í neitt búning. Svo er það líka með, sko, þessar viðskiptaþvinganir, það var annað vopn sem átt að beita og við sjáum það
að það átt að keyra rússneska hagkerfið í einhvern botn bara að eyðileggja það. Við sjáum bara svo er Pútín fer hann í heimsókn til Norður Kóreu. Þeir eru búin að vera að safna eldflögum og vopnum í 70 ár eftir að Kóreustríðið lauk. Hann fer til Víetnam að tala við þá. Þú nú svolítið verið þar. Hvað sjá Víetnamar í heimsókn Pútín? Sko, þeir voru með Biden í heimsókn í september, svo voru þeir með Xi Jinping í desember og svo voru þeir með Putin núna í júni. Og þeir spila bara á stórveldin. Þeir eru ekki í neinu varnarbandalagi. Lofa öllu og engu. Lofa öllu og engu og fá alltaf viðskipti og peninga í hvers skipti sem að kemur eitthvað svona þjóðarleitu í stórveldi. Þeir fá alltaf peninga, þeir fá alltaf fjárfestingu og svo spila þeir þetta er kallað bambú policy, svona sveigjanlegt kerfi, engin hernaðarbandalög, þeir gera allt öfugt Úkraínu, engin hernaðarbandalög, engin erlendur her í landinu, aldrei að taka afstöðu með einu landi gegn öðru, sem sóttu ekki fundin í Sviss, sjálf ekki sjá sig þar, og aldrei að beita valdi eða hóta beita valdi. Þetta er allt það rétta sem að landa eins og þeir gera, allt það rétta, en það sem Úkraína hefur gert, hún er búin að láta leiða sig í gildru, hvað eftir annað. Og Vesturlönd hafa átt því miður í Búdapest, í Búkarestfundunum, með því að lofa NATO-aðild, með því að lofa ESB-aðild, með því að halda hann fánanlega fund í Sviss, alltaf þetta tóm vitleysa. Og þeir fá aldrei leiðsögn. Eystrasaltsríkin hins vegar þegar þau voru að fara í gegnum þetta ferli, Evrópusamband, ég var það líka í 4 ár, áður en þessi lönd fóru inn í Evrópusamband og NATO, að þau fengu leiðsögn Norðurlandana alla leið, það voru alltaf með aðstoð, þú hefði alltaf mentora. Þetta er bara svona nemandi sem fyrir í skóla og á einhverju eldri systkini sem hjálpar. Úkraína hefur alltaf verið svona vulnerable, alltaf verið í erfiðri stöðu, fengið vond ráð og ekki getað greint sundur hvað er rétt og hvað er rangt. Víetnam hefur hins vegar gert það, þeir takið sjálfstæðutarkisefnu og við tökum eftir því að það er alveg gríðarlega spenna núna á Suður Kínahafi. Það er nú einn hættilegustu punkturinn í heiminum í dag og þar eru til dæmis Philips eða fattan að berjast, æfa með Bretum og Bandaríkjamönnum og Japan og Ástralíu, en þið takið til að Víetnam er aldrei með í þessu. Þeir eru aldrei... Hvorum einn. Nei, og þeir eru líka þannig að ólíkt Úkraínu, frá falli Sovétríkjanna hefur þeim fjölgað úr 60 milljónum í 100 milljónir, hagkerfið þeirra hefur margfaldast í stærð. Á meðan Úkraína er búin að fara úr 52 milljónum í 30 milljónir eða minna. Þeir eru búin að tapa eiginlega öllu sína unga fólki, annarkvæmt þeir eru flúið eða búið að drepa það eða rökkumla. Þannig að þetta er mjög sorglegt. Ég veit alveg, ég hef talað við stjórnvöld í Víetnam. Ég vann við það í 3 ár að tala við stjórnvöld í Víetnam. Hann er svona Forrest Gump, hann er allstaðar. Nei, þeim leið ekkert vel í þessum þrengingum. Ég var unnið fyrir Alþjóðabankann, ég talaði við alla daga við stjórnvöld. Þeim leið ekkert vel í þessu, þetta er þröngt, þetta er svona þrengir af þeim, en þeir tefla bara, þeir eru með raunstæðistefnu og þeir sjá eitthvað svona fund eins og þetta, sko, Sviss. Þetta er í hugataka þátt í þessu. Þeir bara segja, þetta eru bara fíbl, þetta eru strategísk fíbl. Þeir skilja þetta ekki. Og þeir líta, ef þú tala bara við Asíuríkin, hvort það er Kína, eða þú fer til Bangkok, eða Hanoi, eða reyndar ekki Singapúr, Japan og Suður Kórea eru með Vesturlöndum, en flest þessu lönd, þau líta okkur sem bara strategíska vitleysinga, þau mæti ekki á svona fundi og þau skilja þetta ekki, en það sér að þú horfir á hana lista, þá er örfá Asíuríki á þessu lista, nokkur Afríkuríki og nokkur Suður-Ameríkuríki, en flest þessi ríki, þessi lönd sem er í BRICS eða vilja fara inn í BRICS, þau láta ekki sjá sig þarna. Sem er eina afleiðingum eða svona sem að Úkraínustríðið hefur ýtt undir þróun í heimsmálum sem að dregur úr svona vægi Bandaríkjanna og Vesturveldana. Það hefur verið að draga úr vægi þeirra efnahagslega en það hefur dregið úr svona pólitísku vægi þeirra í heimsmálum með þessa mótun tveggja eða margpóla heims eftir því hvað þið viljið. Sko, Bandaríkin eru með þá stefnu, ég er ekki að segja að Bandaríkin séu vondir eða kínverðir, það er enginn af þessum aðlum vondur, en þetta eru aðlar sem, ef við værum stórveldi
við hefðum þetta afl sem að Bandaríkin hafa, eða Kínverjar, ég held að við verðum ekkert góði veðra, sko. En ég er bara að segja það að Bandaríkin með líta á Kína sem ógvið sig, þeir hafa reynt að beita Kínverja svona ákveðnum ekki refsiðaðgerðum heldur tollum, að því þeir telja að, sko, ef að Kína nær að verða nær þjóðarframleiðslu eða verkefnaðsframleiðslu Singapúr á mann, þá verður Kína stærra heldur en Evrópusambandið og Bandaríkin til samans. Þetta er náttúrulega alveg gríðarlega ógn. Og forseta þess að geti gert þetta er að það verði hérna nútímavæðingu hagkerfinu, þeir fari í hátækni innan meira og þeir eru að fikra sér þangað og þá er farið að beita á alls konar þvingunum að þeir fá ekki að kaupa hátæknivörur, það er settir tollar á þá allavega, það verður að hægja á þessum hagvexti og þessi hugmynd að beita Rússland viðskiptaþvingunum, það átti að lama rússneska hagkerfið. Eina sem það gerði, eða það sem hefur gert er það að það hefur bara beint Rússlandi í viðskipti við Kína og þá er hagvextur Kína, það er að hægjast á honum en það er að hægjast minna á honum af því að þeir eru að fá alla þessa hluti frá Rússlandi sem Evrópu fékk áður, ódýr gas, olíu og hráefni. Og sama tíma er að hægjast á hagvextinum í Evrópu vegna þess að Evrópu er að missa Evrópu hagkerfið bara nánast dautt. Þýska hagkerfið, það er engin hagvextur á þessu ári. Hann er 3,5% eða 3,6% í Rússlandi sem er mjög þokkalegt. En það eru, sko, þetta átt að því að styrkja Bandaríkin í stöðu í sóptórðasakefni, en samband Rússlands og Kína gerir það verkum að þetta flýtir fyrir því að Kínverjar hugsanlega nái þessum yfirbyrðum. Ég er ekki að segja að þeir nái að vera í verka landsframleiðsla mann jafn ekki á Singapúr, en ég meina á hverju ekki? Á hverju geta þeir ekki náð því sem Tævan er með eða Hong Kong eða Singapúr? Þetta er allt Kínverjar. Á hverju geta þetta ekki? Þeir gæti alveg gert þetta. Það getur verið erfiðar að lyfta upp milljarði manna heldur en einhverjum 20 milljóna. 1,5 milljarður, en ok, segjum bara að þeir nái helmingnum. En þá eru þeir líka áttið jafnstóru úr Evrópusambandið og Bandaríkin til samans. Þannig að auðvitað skilum maður þessa ógn, en við vorum að tala um en herna, hversu óraunsær hann er, sko, að geta unnið úr Rússlandi í stríði. Þetta er engum í huga ráðast á Norður-Kóreu, að því hún har nokkuð kjarnorkuvopn. En við erum tilbúin að ráðast á Rússland sem á 6.000 vopn. Þetta er náttúrulega bara alveg ótrúlega heimska. En ég meina, en þessi, það er líka á þegar við horfum á viðskiptaþvinganirnar, þar er þetta líka svona að þær hafa bara þveröfug áhrif með það sem var ætlað. Og í staðin fyrir að þetta hægja á Kína, þá bara verður að gera þetta Bandaríkjanna ennþá verri og þess vegna hefði verið alveg til gríðarlega mikið að vinna ef að það hefði verið hægt að ná upp einhverjum eðlilegum samskiptum við Rússland. En það tókst ekki og afleiðingarnar eru alveg skelfilegar. Piltar, ég ætla að gera hlé á samtal okkar núna að því að við erum að fara yfir í svona heimsmálinn og stöðu Kína og Bandaríkjanna og fá að taka upp það samtal næstur að þú að leiði hérna í bæinn, Hilmar. Takk. Og Tjörfi, takk fyrir hjálpina. En ég sitt hérna eftir og held áfram að reyna að skilja hana heim sem við nöfum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, eins og þið vitið sem að fylgist með Rauða borðinu og samstöðinni, þá erum við svona ýmsar útgáfur af því hvernig við tölum pólitíkina. Ég var með eitt svona líflegt borð hérna á þriðjudaginn, fékk fólk svona úr ýmsum áttum íslenska stjórnmála til að koma hingað. Þórður Pálsson sem er forstöðumaður fjárfestinga hjá Sjóvá og ég kalla hann óanægðan sjálfstæðismann og hann er einn af þessum sjálfstæðismannum sem finnst flokkurinn ekki að vera að ná árangri í ríkisstjórn og eiginlega svíkja sína stefnu. Sigmundur Ernir Rúnarsson, hann er blaðamaður, hann var til skamms tíma þingmaður Samfylkingarinnar og er náttúrulega eins og margir þar innan búðar mjög ánægður með framgang síns flokks. Sunna Valgerðardóttir, hún var fréttakona og dagskrárgerðarkona á Ríkisútvarpinu en núna starfsmaður þingflokks VG sem er flokkur sem á í miklu vanda og svo kom líka Tómas Ellert Tómasson, hann er byggingaverkfræðingur og var tíma borgarfulltrúi Miðflokksins á Selfossi og ánægður með gang síns flokks. Þetta er
Helmingurinn af gestunum eru frekar dabrir út af framgangi sinna flokka en helmingurinn voðakátur. Og við töluðum bara stjórnmálin og þetta var líflegt spjall svona svipað og kannski á sér staði í heitupottunum, í sundlóðunum. Þetta ekki fólk sem ekki fulltrúar sinna flokka eða kjörni fulltrúar og ekki að tala fyrir hönd þeirra, heldur tala bara út frá sínum eigin hugmyndum samfélagið. Svo heyra hvernig þetta samtal fór. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það pólitíkin sem við ætlum að ræða núna, svona kannski tilefni þess að búið að senda þingi heim, en það er nú alltaf gaman að tala um pólitík. En það eru svona ákveðin tímamót og ég ætla að fá hingað fólk til þess að spá svona kannski í svona hina breiðari línu stjórnmálana, hvar verið stödd og við fengið hingað frábæran hóp. Hérna er Sigmundur Ernir Rúnarsson sem er blaðamaður, skáld, rithöfundur. Fyrrverandi þingmaður Samfylkingar. Það er rétt. Og hér er Tómas Ellert Tómasson sem er byggingaverkfræðingur, fyrrverandi bæjarfulltrúi Miðflokksins og innsti koppu þar í búri. Já, alltaf því. Sunna Valgerðardóttir, starfsmaður þingflokks VG. Já, fyrrverandi blaðakona. Rétt. Það ekki leiðilegt að vera fyrrverandi blaðakona? Nei, það er gaman. Þórður Pálsson sem er vinnur hjá Sjóvá við að fjárfesta fyrir þá digru sjóði sem þar eru. Ég veit ekki hvað starfið þetta heitir, hvað heitir það? Forstöðumaður fjárfestinga. Forstöðumaður fjárfestinga. Og þú ert sjálfstæðismaður. Já. Og frekar svona óanaður sjálfstæðismaður undanfarandi misseri. Ég hef heyrt stundum í þér. Já, ég er svona... Þetta er ekki ánægð með þeim flokk. Nei, ég er svona almennt séð mjög ánægð með lífið en ég er ekki ánægð með sjálfstæðisflokkinn. Sunna, ert þú ánægð með VG? ég held að það eigi allir svo litið flókið samband við VG. Ég er að vissuleiti mjög ánægð vegna þess að þú veist, í grunninn er þetta bara stefna sem að ég aðhyllist og þessi grunngildi sem að flokkurinn var stofnaður á þarna back in the day. Nú er ég fyrrverandi blaðakona þannig að ég má bara sletta eins og mér sýnist. Það er ekki málfarsráðundur hér. Engin málfarsráðundur hér. hér. Kannski, ef það verða fleiri sem gerir áskrifendur hérna, þá kannski verjum við peningunum í það að hafa málfarsráðundur. Kannski. Ég veit það ekki, kannski. Nei, en sko, þú veist, þessi grunngildi sem að eru bara félagslegt réttlæti, umhverfisvernd, friður og kvenfrelsi, ég held að við séum bara flest svo litið með því, sko. Já, en þú ert uggandi þinn flokk, alveg eins og Þórður með sinn flokk. Eðlilega er ég það. Þetta er svona aðdragandi því að hérna eru tveir menn sem ég held að sé bara rosa ánægð með sína flokka. Sigmundur, þú ert ánægð með Samfylkinguna? Já, ég ánægð með Kristrúnu, ánægð með málefnastarfið sem er mjög öflugt og þessari svona breiðu sín sem flokkurinn státar af þessa dagana. Samfylkingin var á köflum. Breiður sem ekki frekar þrengri sín. Nei, það er bara fólk að segja svo flokknum að því að það rúmast ekki að inni lengur. Það er alltaf bara eðlilegasti hlutur í heimi, fólk skiptir á milli flokka, ég meina fólk skiptir skoðun. Það er bara heilbrigðasti hlutur í heimi. Flokkurinn skiptir skoðun. Já, sko flokkurinn er bara... Ef við myndum spyrja þetta fólk sem er yfirgefa flokkin, þá myndum að segja að við skiptir ekki skoðun, flokkurinn skiptir skoðun. Ég get ekki til með séð að flokkurinn sé sko mannfjandsamlegri í sinni framkomu heldur en hefur einhvern tímann verið. Ég meina, útlendingamálin er náttúrulega bara mjög heitur málaflokkur þessi dagurinn og það eru meira með allar þjóðir í Evrópu að endurskoða afstöðu sína til þessa málaflokks vegna þess að hann er ekki lengur sjálfbær í ríkjum Evrópu og það eru sko beðilegt að menn horfi til þessa málaflokks svo að hún sé sko það sé almennilega tekið á honum. Það sé sko farið... Ríkin er ekki sjálfbær án innflytjenda? Nei, ekki heldur. Og það er náttúrulega stærsti áskorun sem blasir við Evrópuþjóðum. Við sjáum til dæmis að það eru 7 milljónir Tyrkja í Þýskalandi. 7 milljónir Tyrkja í Þýskalandi. Og þetta er ástæðan bara einfaldlega svo að það vantar sífellt verkafólk og iðnverkafólk til þessara landa. Ég held að vanti núna 1000 rafvirki á Íslandi, svo dæmið sér tekið. Þannig að sko þetta er óbóðslega flókin mynd. En aðalatri er að þessi mál séu sjálfbær í hverju landi. Þannig að löndin, samfélagin taki á móti jafn mörgu fólki og þau ráða við.
ef þau gera eitthvað meira en það, þá það til hnjóðs fyrir þá sem koma og þá sem eru til staðar í landinu. Þetta stóra myndin, en hún náttúrulega miklu flóknar en þetta. En þetta bara einn af þeim hlutum sem í deiglunni hjá Samfylkingunni og öðrum flokkum. Langaði aftur inn á þing? Ég útilokka ekki neitt. Ég hef náttúrulega alltaf haft óbúslega gaman. Það þýðir já. Fyrir þá sem ekki skilja þegar það var spurður allra á þing og ekki útilkíkni, það þýðir já. Ég hef óbúslega gaman á þjóðmálum. Ég skrifi þjóðmáli hverju viku og þetta var alltaf heilla mig alveg frá því ég bara var strákur í barnaskóla á Akureyri og gátt skólablað, 9 ára gamall drengurinn. Og svo líka bara gaman að taka þátt í lýðræðislegu starfi og það sem ég vil segja að því við sitjum við þetta borð 4 einstaklingar, 5 með mismunandi skoðanir. Það sem hefur ferið alveg sérstaklega í taugarnar á síðustu árum það þetta minnkandi umburlendi gagvart ólíkum skoðanum. Ég fagna því að það séu til hægri menn, miðjumenn, vinstri menn, fólk sem getur talað saman, deilt skoðunum, grætt hvert og öðru. En við höfum ekki verið að hafna skoðunum. Það á að vera til góð hægri skoðun, vinstri skoðun, miðjuskoðun í hverju lýðræðislegu samfélagi. Svo að virki lýðræðislega. Þetta bara það sem að gerast og hefur verið að gerast bara síðustu kannski 5 ár mest. Og mér finnst þetta óþolandi. Hvað að gerast? Þessi polarisering. Það bara... Það rétt skoðun og röng skoðun. Og þetta aftur, echo chamber. My way or the highway. Já, það líka þessi trúarásis, ég held að skilji komið fram í því að fólk lítur ekki lengur og skoðanir heldur sem gildismat heldur sé til einhver rétt skoðun og röng skoðun og það ert ekki minni skoðun að þá það bara vegna þess annarkvort að þú ert svo óbáslega vitlaus að þú átt ekki skilja að taka þátt í umræðinni eða þá þú ert svo illur að við þurfum að losna við þig þannig að þetta, en ég held reyndar að og mér finnst þegar sjá merki þess að þetta Við sitjum alltaf uppi með eitthvað illt fólk og vitlaust. Jú, en það miklu minna heldur með höldum og fólk nú svona flest ágætt inni við beinið en það til fólk sem með anslíkla skoðanir, það mjög fátt og svo skýris að þessi í því og þetta svona polarisering og sem ekki fara það ekki vaf á því að þetta í báðar áttir að ef fólk með einhver óhefðbundna vinstri skoðanir þá það næsti bær við Pol Pot og ef allir mynda það ræðir eins og fyrir nokkrum ár síðan bara svona skynsemi eins og Sigmundur Ernir gerði útlendingamála þá það bara komið í lið með Hitler þannig að þetta og þá náttúrulega verið gengisfella svo þessa lærdóma sem við getum dregið af sögunni og af þessum hugtökum og þessu hugtök missa alla merkingu en ég og þetta var mjög slemmt fyrir bara fyrir örfáum árum síðan ég held að þessi bylgja sé að hníga. Já, ég ætla að koma honum Tómasi að því ég var að tala að þau var ekki svona örugg með sína flokka. Samfylkingin mælist núna með 30%, var með undir 10% í kosningum. Miðflokkurinn var með rétt slefaði við 5%, mælist núna í 13,5%. Það eru bara 4,5% eins og maður geti sagt á milli miðflokksins og sjálfstæðisflokksins. Það dreifur sannarlega á og milli og minnkar bíli á milli þessar flokka í fylgi sem kannski ósköp skiljalegt en að þau varst að spura áðan ég held að kannski maður rétt upp hendi maður að fá orði það gekk á milli þeirra þriggja en Hér gildi bara frekjan Já, gildi bara frekjan, það ágætt ég óbúslega frekur og stjórnsamur þannig að það ágætt en varandi það hvort að fólk inni sé ánægt með sína flokka þá hef ég verið afskaplega ánægð með miðflokkinn og það sem að Bergþór og Sigmundur Davíð hafa verið að gera og þingi síðastliðin 2 ár eftir COVID-ið og með þess að komið málum á dagskrá og svo heyrir það bara orðræðinu hér í Sigmundi Erni og yfir borðið að komið ýmsum málum á dagskrá sem að þarft var að ræða áður en stefnir í óefni kannski og ég hef verið afskaplega ánægð með störf þeirra tveggja, það er verið mikil þyngd í því sem aðrir segja. Þeir hafa verið mjög nálað bara grunnkjarnastefnu Miðflokksins sem var sett á stað í hausti 2017, október 2017. Ekki verið látið að dragast út í einhverja drullupolla umræðu einhver málefni sem að kannski skipta ekki öllu máli en skipta einhverja máli.
en svona í stóra heildarmyndinni ekki, að mínum mati. Og og eins og segi, ég hef verið afskaplega ánægður með hvernig þeir hafa komið fram núna síðastliðin 2 ár. Það sko, Sigmundur náttúrulega ótrúlegur stjórnmálamaður, sko, og það ótrúlegt að 2 manna þingflokkur hafi einhvern veginn náð þessari sveiflu og þessari siglingu sem þeir eru á núna. Hann nánast meira áberandi heldur en þingflokkur sjálfstæðismanna. Það fær náttúrulega aðstoð frá sjálfstæðismönnum sem hafa svolítið sagt að áherslumál Miðflokksins séu megin málin sem við eigum að ræða. Þeir eru samt ekkert með aðstoð út á við sko, frá sjálfstæðisflokkum. Þeir eru bara þeir eru bara 2. Bjarni Ben hefur svolítið spilað þetta upp í hendunar á þeim með því að taka upp áherslumál Miðflokksins og segja að það séu mikilvægstu málin sem við eigum að fást við. Sem meint stjórnleysi við landamærin. Við þurfum að virkja meira. Og við þurfum að ná niður verðbólgunni sem að þýðir að ná tökum á ríkisfjármálum, en Bjarni getur ekki orðað þannig vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn er svo slæma stöðu. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur eiginlega verið við völd allan þann tíma sem sko það hefur verið hægt að laga þetta. Ég veit það, en mér finnst að sko Sjálfstæðisflokkurinn leggur áherslu á og þess vegna finnst mér eins og að sko forustan hægra megin hafi flust yfir til Miðflokksins. Að Sjálfstæðisflokkurinn raunverulega ekki með forustu hægri aflan á Íslandi. En allt þetta fylgi sem að koma til Miðflokksins að fara frá Sjálfstæðisflokknum? Það þannig? Það er ekki þannig. Það mér sem kemur óvart, kemur mér ekkert endilega óvart, en við erum með töluvert fylgi frá yngra fólki líka. Maður hefur sýnt sig að... Kemur það óvart? Já, sko, með við orðræðuna, miðaldri gamlir kallar hvítir, skilurðu, en en það er virkilega ánægilegt að sjá það að við hefum góða stuðning úr á yngri kynslóðinni og þeim greinilega umhugað land og þjóð eins og við í Miðflokknum og þú veist, ég tel mig bara að vera svona venjulegan Íslending og sem andum land og þjóð, fullveldi og byggðastefnu og byggðamál og samgönguinnviði og slíkt, sko. Eru til ungir Miðflokksmenn? Eða þú veist, einhvern félag? Það sumnaði líka til þessi bara venjulegan Íslending sem andum land og þjóð, eða ekki? Jú, mér andum alls konar, sko. Já. En bara varðandi það sem það segja, sko, með Miðflokkin, hvort hann hafi tekið við af Sjálfstæðisflokknum. Og núna kannski ég ekki besti málsvari Sjálfstæðisflokksins, þar sem ég óanaði með margt þar og ekki virkur í flokkstarfi. En ég vil sko nefna það sko Miðflokkin að þeir hafa verið að leggja áherslu á þessi mál sem ég myndi kalla væri í mínum huga eru sko neikvæð málin en eru mál sem að eiga að vera í lagi. Ég meina Sigmundur Davíð hefur stigið mér fast inn í svokölluðu menningarstríð sem við illu fluttum inn frá Bandaríkjunum en hann staði vaktina þar og þeir hafa sko verið meira ábyrgandi í útlendingamálum en sko þar sem ég held að fyrir hægri flokk til þess að halda erindi sínu að þá eiga hægri flokkar að þeir eiga að vera sko málsvarar atvinnulífsins eða þess atvinnufrelsis, uppbyggingar, ráðdeildar í ríkisrekstri og þar hefur við ekki séð Miðflokkin frekar en Sjálfstæðisflokkin og ég held að við sjáum þetta á þinginu það þar megin og við sjáum þess að nýju tegunda hægri sko, sem að koma allstaðar í Evrópu núna sem að ég kalla þetta að reyða hægri sem við sjáum núna vera í Evrópu og ná góðri kosningu núna til þess í Evrópukosningunum þó hún hafi ekki verið jafn afgerandi og margir héldu eða óttuðust. Þetta eru flokkar sem hafi í raun og veru tekið yfir sko hérna sósíaldemókratísku hefð sem að standa vörðum velferðarkerfið. Þeir vilja mikla eyðslu eða vilja standa vörðum kjör aldraðara ríkið sjáum þá og við sjáum til að mynda allar rannsóknir í Danmörku og danski þjóðarflokkurinn hann tekið langmest frá sósíaldemókrútum og þess vegna fór sósíaldemókratarnir og völduðu þá stöðu. En ekki sérlega góð stöðu núna? Þeir mælast núna aldrei verið minni sósíaldemókratarnir í Danmörku heldur en núna, þannig að þessi góðsögn á Íslandi að Metti hafi bjargað sósíaldemókratum við að taka upp stefnu danska þjóð. Þú verður að horfa á þetta í samhengi að allir leiðtogar í Evrópu og í heiminum að þeir eru í sögulegu sko lágu fylgi þetta approval rating sem gert og birt hjá fyrir nánast alla leiðtoga
það er Meloni og hvort það sé Orbán sem einu leiðtogarnir sem eru með einhverja vinsældir í heiminum. Jú, og Milei, þetta allt allir leiðtogar, eins og Joe Biden, hann er óvinsælli heldur en Trump var, eins og mikill gallagripur hann var. Og Trump var þá óvinsælasti forsetinn sem hafði verið fram að þeim tíma. Þannig þetta bara annað trend sem við erum að sjá í heiminum og ég held að það tengist svo miklu leyti þessari populistabilgi sem við erum að sjá í heiminum, að þetta sem þessi konsensus sem verið í heiminum og kannski þetta sem að kalla Washington konsensus var hluti af, að það hefur ekki skilað því sem að það sagðist alltaf að geta. Sko, er þetta samt ekki líka, þú veist, eins og svona skoðanakannanir ertu óánægður eða óánægð með viðkomandi forseta, er ekki fólk líka bara óánægðara yfir höfuð alltaf? Jú, traust á öllu stofnunum hefur minnkað og það er ekki gott. Hvort það þannig að fólk bara verða svo frekt og leiðilegt að það rosalega óánægt með stjórnvöld, eða getur að verið að stjórnvöld séu bara að fara inn að stýra löndunum ekki í takt við vilja almennings? Og þess vegna uppskýrðu minna traust. Já, ég held að ég er með þriðja möguleika sem ég aðhyllist. Það það að stjórnvöld og sérfræðingaveldi sem núna stýrir öllu, það hafi lofað upp bjarminn á sér. Það hafi sagst geta verið með þess bara nákvæmlega réttar og vísindalega lausnir á öllum vandamálum og síðan hefur það ekki staðist og ekki gengið eftir. Og líka sko misvísandi alls konar upplýsingar og alls konar gagnsæi og alls konar sem að við erum að fá núna sem við fengum ekki áður og eigum að einhvern veginn vinna úr þessum upplýsingum án þess að vera í rauninni fær það, hvernig ríkisfjármálin, hvernig það virkar til dæmis að reka stofnun sem heitir Bandaríkin, skiljiði. Og við höldum kannski, eða Bandaríkjamenn halda að þau hafi alls konar forsendur til þess að vera æðislega óánægð með þetta og þetta. Ég hef nú gert þetta svona hinsegin, þú veist. Eitthvað sem að maður hafði ekki aðgang að áður og svo náttúrulega alls konar upplýsinga, óreiða og allt þetta. En þú veist, en svo líka bara það sem að gerast núna til dæmis í Bandaríkjunum sem að fáránlega merkilegt og ég skil ekki hvernig þetta getur átt sér stað að skoðanakannanir á milli Biden og Trump þetta er bara nákvæmlega 50-50. Þú veist, bara 300 og eitthvað milljóna þjóð skiptist bara svona. Akkurat niður í helminga. En síðan eru þetta hægri, þetta reiða hægri sem þú varst að tala sem þau voru að gefa út eitthvað manifesto Project 25 eitthvað, hafið þið heyrt það sem að í rauninni bara svona aðgerðaráætlun hægrisins komist Trump til valda 900 eitthvað blaðsíður sem að svona ef maður fer eftir því hvernig maður skannar þetta, hvort maður skannar þetta í gegnum einhverja vinstri miðla eða svona mainstream media. Þú veist, það alls konar sem bara svona eðlileg hægri stefna en síðan kemur bara svolítið svona eins og bara út úr Handmaid's Tale Þú veist, bara að getnaðarvarnir gerðar ólöglegar endurskoða rétt kvenna til þess að kjósa, þú veist, allt svona. Og það einhvern veginn svona fyrir nokkrum árum þá hefði ég hugsað að þetta myndi aldrei, þetta er bara eitthvað rant í einhverju liði í einhverjum kjallara einhverstaðar, ekki í Washington, en þetta eru bara mjög vel fjármögnuð og samtök komin einhvern veginn þar sem að sprenglært fólk sem hefur unnið lengi í pólitík í Bandaríkjunum hefur búið þetta til og gefið þetta út og þetta er stefnan okkar þegar og ef Trump kemst til valda. Talibana tilhneiging. Ekki tilhneiging, bara þú veist. Þetta er náttúrulega eðlileg viðbrögð ef þú vilt banna innflytjendum að koma til landsins að þá verður að banna getnaðarvarnir til þess að fjölga fólkinu. Annars deyja Bandaríkin út. Já. Þetta er bara þannig. Þú getur ekki sagt A á þess að segja B. Með mig. En ég held reyndar að ég skal ekki fullera með alla þessa jaðra, en ég held að innflytjendamál, það er ekki stóra ásetningsteinn og sérstaklega ekki á Íslandi, eins og þú segir, hagkerfi gengur á þessu, það sem alltaf hefur gert allt
skapa alla þessa úlfúð að það eru flóttamenn og í Bandaríkjum þessi ólögulegu innflytjendur, þú veist að þú ert með annars vegar ertu með það er ákveðið skilgreint ferli og þú kemur inn í Bandaríkin og þú uppfyllir ákveðin skilyrði og hins vegar ertu með þá sem að bara fara yfir landamærin í Mexíkó sem algjörlega miljónir í Bandaríkjunum sem eru með þessa stöðu og Bandaríkjumenn lifa á því að hafa fólk sem réttindalaust það sem þetta blasi við hvort heldur þar eða hér það þarf að koma skikki á þetta og skikk þýðir ekki að það þurfa að loka skikk þýðir það að ef eitthvað sem verið að hleypa inn í miljónum manna í Mexíkó og hlutið þeirra og nokkuð stór hluti kemur inn við gegnum Mexíkós glæpagengi ekki bara miklu eðlilegra að það sé ef menn vilja hafa kvóta og Bandaríkjamenn vilja kvóta sér þetta eins og það gert yfirleitt í gennum tíðina ekki bara eðlilegra að það farið og bara sinn feril og menn bara viðurkenni vandamáli frekar heldur en að loka augunum og hafa þetta stjórnlaust. Ég veit ekki. Það finnst mér. Það er reitt í sambandi við innflytjendamálin að þau eru notuð í pólitísku umræðu. Það er engin að benda okkur að lausnir af því. Þú nefndi dæmi í Danmörku, það sem að stemmingin var bara svo að það var bara flokkarnir reynda að yfirbjóða hvern annan að vera harðir í þessu. Það bætti ekkert Danmörku með því, en það bara bætti, þetta var bara sjálfstætt umræðuefni í pólitík á þess að menn væru raunverulega með eitthvað plan hvernig þetta vera. Það bara seldi það að vilja hörku í innflytjendamálum, þá fekk ég atkvæði, en hvort að það myndi leysa eitthvað vandamál eða væri til einhvers, það snýst ekki það vegna það var menningarstríð og það snerist það að ég þurfti að bjóða upp á andúð gagnvart innflytjendum til að fá atkvæði. Það er ekkert andúð gagnvart innflytjendum og þetta hefur ekki snúist innflytjendur, þetta er flóttamenn. Menningarstríð? Nei, ég skil ekki alveg umræðu því að það sem að náttúrulega... Þetta er hugtak sem er notað... Já, ég veit að sko, þú veist, ég vil miklu frekar að horfa á þetta í þeirri mynd til dæmis eins og með okkur Íslendinga að við höfum bara ekkert innviðið eða eitt eða neitt til að taka móti miklu fjölda á flóttamönnum með innflytjendum. Við höfum alltaf innviðina til að... Hvað viltu gera? Viltu loka ferðarþjónustunni eða byggingabransanum? Þetta er svo sjónum það þarf að vera sjálfbær. Það sem hefur gerst náttúrulega það, þetta hefur verið sko... Hvernig verður að byggja íbúðir? Að þetta hefur verið stjórnlaust. Það hefur ekkert verið stjórnlaust. Alltaf því og umræðan hefur verið 54% færri hælisleitendur á þessu ári. Þetta er svo hættulegt að segja þetta. Þetta hafi verið stjórnlaust. Má ég ekki klára þetta? Þú sagði stjórnlaust og ég er að benda á að það eru 54% færri hælisleitendur á þessu ári en það var í fyrra. Er það stjórnlaust? Ég sagði alltaf því stjórnlaust. Það er ómikið álaga á innviðin okkar hérna, bæði sko velferðarkerfið, menntakerfið. Út á hælisleitendum? Já, meðal annars. Út á fjölgun? Já, líka. Það vegna þess að stjórnvöldum mistekist að byggja upp innviði. Út af því að við erum alltaf að verða eldri og eldri, skilur. Og að halda við líka innviðunum. Ég meina, Hvaða innviðum? Innviðum? Já. Við höfum til dæmis ekki byggt eitt eða neitt til að bjarga biðlistólum til dæmis á landsan. Þú veist bara hvað sem að tekur þar við, skilur við. Við erum að byggja nýja landspítala. Bara rosalega stóra nýja landspítala. Hvað tekur svo við? Hvað tekur svo við eftir það? Snýst þetta hælisleitendur og flóttafólk? Skólarnir ráða ekki við hælisleitendur. Leikskólarnir Reykjavík getur ekki tekið við börnum sem þau lofuðu að taka við eða stoppa fæðingar? Eða við bara byggja upp leikskóla? Nei, við ætlum að byggja upp hvort tveggja en til þess að fá inn í skólana mörg börn sem að tala enga íslensku, tala enga ensku og þurfa mikla aðstoð. Það er bara skólakerfi ræðir ekki við þetta og það er það sem að starfsfólk þar segir. Þannig hefur þetta verið stjórnlaust. Þá verður við að stoppa, þá er stjórnlaus uppbygging ferðarþjónustu sem við verðum að stoppa líka. Nei, ferðarþjónustan kallar ekki á hælisleitendur. Íslendingar eru búin að, til Íslands aðflutt fólk að vinna. Ég man ekki hvort þetta er 60-70.000 og cirka 10 ára og þetta hefur bara gengið bara mjög vel en síðan er það þessi litlu hópur sem hafa verið hælisleitendur sem alltaf koma hérna frá öruggum löndum og það er það sem gengur illa en þar með er ekki sagt þar með er ekki sagt að við mikið taka við inn í hælisleitendum heldur á það bara ekki vera þannig að ef fólk næður að klukka landamærin hérna þannig ekki með að hendi vegabréfinu sínu kemur frá öruggum landi kemur hérna minnst að við höfum byggt upp eitt besta velferðarkerfi í heimi að það er sjálfkrafa að öðla sér Þetta er ekki eitt besta velferðarkerfi í heimi. Ef við viljum aftur á móti hjálpa fólki að þá höfum við þetta stjórna sjálf með hvaða hætti við gerum það. Þú ert bara að segja alls konar sem er ekki rétt. Eins og hvað?
Þetta ekki eitt af bestu velferðarkerfum í heimi. Nei. Jú, Ísland eitt best heppnaða ríki sögunar. Já, það svoleiðis. Já, það bara þannig. Ok, og Ísland... Ástand þínu Norðurlöndum. Spurðu unga fólki sem að kaupa sér íbúðir. Og Ísland fyrir Íslendinga þá og hingað að koma fullt af... Var það auðveldra þá? Nei, og hingað að koma fullt af hælisleitendum frá örugum löndum sem að setja skólakerfið okkar á hliðina. Þú varst að segja það? Já, það ekki flogið frá neinum örugum löndum Íslands. Það kemur alltaf í gegnum önnur örugum lönd. Þórður, af því að tala álagi sem á skólanum vegna þess að börn eru ekki með íslensku sem móðurmál á heimili sínu. Ég hef talað hérna mikið við til dæmis Fellaskóla og talað við fólk sem með börnin sín þar og talað við skólastjóran og eitthvað fleira. Það ekki vegna hælisleitenda. Það vegna þess að í Efra-Breiðholti þar sem eru ódýrsta húsnæðið í Reykjavík, þar sem hefur alltaf verið, þegar ég var barn þá var þetta fátækrahverfi, eða eins og það heitir, þar sem fólk með og núna erum við búin að skipta út, láglauna fólkið að hálfu leyti erlent vinnuafl, kemur annars staðar frá og þau eiga börn og þau gangi í skólan og nú það þannig að það eru 85% af börnunum sem eru ekki með íslensku á sínu heimili og það veldur því að það gengur hægar að kenna þessu krökkum íslensku vegna þess að skólalóðin ekki aðstoða, heimilið ekki aðstoða, þannig þau eru lent í einhverjum sérstökum vanda. Þetta tengist hælisleitum bara 0. Þetta tengist bara vexti. Hvernig tengist þetta hælisleitendum? Ekki neitt. Þú að tala afmarkaðan hlutavandans, ég að tala annan hlutavandans. Já, sem á ekkert skylt. Þú ert bara að tala fólk sem ekki Íslendingar að uppruna. Reyndar hefur Samfylkingin lagt til að við stoppum vöxt ferðarþjónustunnar. Það eitt af því sem Kristján sagði. Ég hef skrifað líka í þá veru vegna þess að það eiga engar atvinnugreinar að vaxa of hratt á Íslandi. Það bara ávísun á vandræði. Hún ekki bara að sjá það sjálf? Jú, hún að sjá það sjálf og ég til dæmis hef talað fyrir því og skrifa í þá veru að ferðarþjónustan verður að vaxa svona í nokkurn veginn í samræmi við þá innviði sem við höfum og í samræmi við það orðspor sem við viljum hafa af landinu út í löndum. Núna blasir við alvarleg ferðamannamengun á vinsælustu stöðum okkar. Ég var nýverið á Gullfossi og þar var kjaft tróðið. Það var alltaf ég kemist inn með lappirnar. Það er ekki að mér að fara Gullfoss. Nei, en mér finnst ég alltaf vera að sjá núna einhverja fréttur að Ísland sé þetta úr tísku og allir séu svo hræddur út á einhverjum eldgosum og ég að fá fólk til Íslands utan á heimi sem hefur aldrei komið til Íslands núna í sumar og ég kom með kvíðbúa nú þegar við að fara með það til Geysis, Gullfoss og Þingvelli. Líka bara vegna þess að umhverfis áherslu á Íslandi hafa bara verið kolranga. Já, svo höfum við líka að spá í þessu með loftslagsmálin. Við erum að gera fína hluti þar. Förum við að skoða fráveitamálin, sorpförgunina. Akkur ekki tekið til þar. Einu staðarinn sem nokkurn veginn lægi fráveita á landinu hér á höfuðborgarsvæðinu. Út á landi erum bara í henglum. Svo að fara að koma líka stór kostnaðarpakki núna á íslenska þjóð. Það það að hitaveituvæðingin var náttúrulega á milli 70-80. Þær lagnir eru allar komnar á tíma. Það að fara að endurnýja hitaveitulagnir víða. En þetta ekki saga hrörnun innviða frekar heldur fjölgun fólks? Við getum ekki sagt að fólki á Selfossi að hætta kúka. Við erum bara að laga fráveituna. Já. Sérstaklega ekki eftir nýju matvæluna. Ég skildi ekki alveg þess að tengingu, Ég er að segja lausnin ekki svo að fækka fólki. Nei, þetta eina lausn með svo. Fögnum við ekki að Íslands Þetta eina lausn, eitt af því sem við þurfum að leysa. Það eru fráveitumálin, sorpmálin. Það er risapakki. Hvers vegna mistum við fókus á því að byggja upp innviði? Akkurat. Við höfum fókus á því 100 ár. Já. Svo allt í einu bara eins og stjórnvöld ráð ekki við að byggja upp húsnæði fyrir fólk svo að það sé örugt og ódýrt húsnæði í Íslandi. Hvað gerðist eiginlega? Það eins og við kunnum ekki telja börni sem þurfa að fara á leikskóla eða gamla fólki sem þurfa að fara á hjúkrunarheimili. Eða svona margföldunaráhrifin Við gleymum okkur í einhverju málefnu sem að skipta ekki grundvallarmáli. Við kunnum að telja, ég held að vera þeir sem að fara með stjórn landsins, telja það ekki vera sína ábyrgð. Nei, einmitt. En stóra myndin, því þú spurður pólitíkina á hann. Já, við erum að tala um pólitík. Það hefur óðbóðslega mikið breyst á okkar ævi í pólitíkinni. Sigmundur Afi sagði einfaldlega að uppskriftin á lífinu var að vera bjartsýnn á sér í góða konu og kjósa Framsóknarflokkinn og hann kaus Framsóknarflokkinn alla sína tíð.
þannig voru afar okkur Og ömmur. fekk góða konu líka. Það voru, einmitt, já, og náði sér mjög góða konu, blessunlega, Hanna Sigrúnu. En sko, þannig var líf manna. Stór hluti af þjóðinni sagðist ekki vera pólitískur og kjósa sjálfstæðarflokkinn fyrir vikið. Þannig var líf okkar Íslendinga. Menn voru sko fæddir inn í flokka, skiptu við ákveðna verslanir, fóru aldrei á SO eða önnur bara á Skeljung og svo framvegis eftir flokkum. Menn fóru... Mamma sendi mig ekki Voru bensínstöðvarnar til Ríó flokkaskipta? og sendi mig út í búð til að skipta. Já, einmitt. Maður myndi frekar að kera bílinn bensulausan. Nei, og sko, lífið var svona, Ég vissi þetta en svo núna í dag, þá segja sumir að það sé komið meira los á pólitíkina. Ég fagnaði það skulle vera 8 flokkari frekar en 4 á þingi. Ég vil bara hafa fjölbreytni í skoðunum, fjölbreytni í afstöðu til lífsins og þetta vilja margir túlka sem svona lausung í samfélaginu. En gerir samt, nú bara ég forvitin Já, sko hverjir? og bara, Það er þeir þú sem veist, eru að tapa eftir völdunum. Já, því sem væntanlega. að verður meira los eða fleiri flokkar, Já. verða þá ekki skoðanirnar meira einhvern veginn líkar eða, þú veist, Jú. með fjórflokknum þá var þetta svona, þú vissir að hverju þú varst að ganga Já, og já. þetta er einhvern veginn svona... Svo er annað sem svo ég botni bara þetta að sko gott og vel, sumir kallar þetta lausung, það eru konar fleiri skoðanir, fjölbreyttari ásýnd stjórnmálana. Sem að segja að sé ekki fleiri skoðanir. Já, við skulum Þetta sættir. Nei, ég er að velta þessu. En svo er annað sem hefur gerst sko frá því að við vorum með mjög afgerandi flokka, sumpart, fjórflokkin á sínu tíma, kvennarhreyfingin kom svo inn í þetta fjórflokkakerfi og splundraðinni, blessunarlega á sínu tíma og breikkaði ásýnd samfélagsins. En það sem er líka gerst er að stjórnmálaflokkar hafa svolítið kapnað undan embættismannaveldinu í landinu og hafa ekki getað hrint sínum stjórnmálaskoðunum í framkvæmt. Þetta koðnar allt inn í kerfinu sjálfu og ég gleymi því ekki þegar ég var á þingi og þurfti að skera niður bara upp að öxlum í sko útgjöldum ríkisins. Hverju var það sem sluppu manna best og þurfti ekki að skera neitt niður? Það var embættismannaflokkurinn sem ræður alltaf mestu á Íslandi og fyrir vikið, og hann er orðinn svo ráðríkur í dag, að stjórnmálamenn sjálfur, ráðherrar, flokkar, gamlir og nýir, kom ekki sinni pólitík að. Nú hefur alveg svo nafniðin dag. Og það sem er að gerast, er að sko, það skiptir ekki máli hvort að þessir flokkar eru við völd vegna þess að það verður til bara einhver móðsuða og engin pólitík. Sigmundur Davíð sérstaklega. Ég ætla bara að segja það að við Sigmundur Davíð við erum perluvinir og við berum sko virðingu hvor fyrir aðrum í pólitískum. Ættu ekki að spyrja hann, hvað er það við sjálfstæðarflokkin sem að þú ert óánægð með? Ég bara Það er alveg búið að svara og ég held að sko, við komum að áðan sko, út úr að segja sko, hvernig fólk hefur mist trú á stjórnmálunum og kerfinu og þetta minna tröst í stofnunum. Ég held að séu sko að í Evrópu, það séu 3 atburðir sem að skipta, eða svona, ekki það að þeir að ráðu þessu öllu en hafi ítt mikið undir þetta og séu svona markerandi fyrir þetta. Og það er fyrsta lagi COVID og viðbröðum við því, sjokkið og síðan að hann kom í ljósa mikið að sem aðgerðum voru tómvísleysa og hluta til vegna þess að menn vissi ekki betur og hluta til vegna þess að menn fóru á taugum og hluta til þess að menn beittu COVID fyrir vagnin ímsum öðrum málum. Öðru lagi þá er það auðvitað sko fjármálakreppan sem að var svona kannski fjármálaveldið var auðvitað mesta sérfræðingaveldi sem að svona í okkar daga. Það var nýbúið að sitja alþjóðlega reikningsskilastaðla, það nýtt bankaregluverk og þetta átti og Evrópski seðlabankinn og seðlabanki Bandaríkjanna náttúrulega undir forystu Greenspan átti náttúrulega að vera góðum líkir sko en svo hrundi þetta allt. Og í þriðja lagi þá held ég að það sem að kannski skiptir mestu máli í Evrópu er þetta Evru-projektið sem var eiginlega fyrir landið alveg frá þannig að Maastricht 92 munum að fólk var alls þar með Evrópu, ESB-merki og annars líkt en aftur á móti í löndum eins og Ítalíu þar sem að kjör fólks á hvern íbúa hefur ekki batnað neitt síðan árið 2000 og þannig að þetta er valdið gríðarlegum vonbrigðum.
Og ég held að þetta sé allt sko það sem ég myndi kalla oftrú á stjórnmálin, oftrú á ríkislausnir á ýmsum hlutum og sem skila sér í því sem Sigmundur sér líka sagði að mér finnast ráðherrar, núna margir hverjir, þeir sitjast í nýtt ráðuneyti og sjálfstæðismenn hafa svo sannarlega verið duglegir við það undanförnu. Og mér finnst bara alltaf ný ráðherra vera eins og ný klappstýra fyrir starfsmannafélagið og svo sjáum við þetta í nýjustu kjararáðs að það eru þetta opinberir starfsmenn sem hafa, eru núna orðnir tekjuhæstir og hafa hækkað mest í launum undanfarnum árum og án þess að vera beint með samsæriskenningu að þá getur maður þetta spurt sig hvernig getur það komið mönnum óvart þegar það er búið að afhenda þeim öll völdin. Ég veist bara áberandi með ráðherraliðið og þau náttúrulega með ráðuneyti undir sér. Þú veist bara hversu slæmt það að ráðherrar hafi ekki neitt töts fyrir málaflokkunum sínum. Menna, þú veist, nú spyr ég bara vitið hvað margir verkfræðingar á Alþingi? Ég hugsa sér engin. Nákvæmlega. Engin í Framsóknarflokknum verkfræðingar? Nei. Og það er dýralæknir sem hefur verið en núna fjármálaráðherra var áður innviðaráðherra. Þetta var ekki hvað var hann þeir hafa ekki töts fyrir því sem eru með dýralæknir. Við erum svolítið mikið að hafa dýralækna. Það var helsti fjármálaráðherran í aðdraganda hrunsins, hann var dýralæknir líka. Hann kannski að fá hrun. Já, þú veist, ég segi þeir menn hafa bara ekki hvorki þú veist, hafa ekki töts fyrir því, vita ekki hvað að gerast í málaflokkunum, hafa enga þekkingu eða litla, reyndar með fullt aðstæðmönnum. En mér finnst það bara rosalega lélegt. Því að þeir eru að tala hvað völdin líka í samfélaginu og þau eru að segja það að stjórnmálin geti ekki haft einn áhrif af því að það er bara kerfið, embættismennirnir, báknir búin að taka það af. Ég er sósíalisti og ég er náttúrulega horfið á þetta öðruvísi. Það sem hefur gerst það að við búum við svona ólíkarka kerfi í bæði vestanhafs og austan og það sem að þeir sem fara með peningana að þeir hafa bara allt valdið. Við sjáum hvernig Alþingi dælir út lögum og fleira sem eru meira og minna til þess að gæta hagsmuna þeirra sem að eiga og meðan að það er almennt vaxandi tilfinning almennings hér á Íslandi og í Evrópu og vestanhafs að lögin sem að þjóðþingin að setja séu ekki til þess að gæta almannahags heldur þvert á móti hagsmuna hinna ráðandi stéttar. Með þess að gjaldmiðlinn ætlaði fyrir auðmenn. Já, sem fyrst og fremst auðvaldið frekar heldur embættismennir. Þannig ef við tækjum embættismennina, ef þeir ger ekki það sem að stjórnmáli vilja, sem ættu að vera að þjóna almannahagsmunni, þá eru þeir að gera það fyrir einhverja aðra og það eru þau sem að fara með völdin í samfélaginu. Þessum hef ég aldrei skilið þetta báknið burt hjá sjálfstæðismönnum, sem náttúrulega bara báknið sem að þeir byggja upp til þess að verja eigin hagsmunni. Ekki? Já, hvers flokks eru sýslumenn landsins? En ég sé ekki alveg þessa samsæriskenningu að ég sé ráðin einhver sem embættismaður, kannski vegamálastjóri og allt í einu fer ég að stjórna vegakerfinu. Það er ekki þannig. Ég er bara dæmdur til þess að bjóða allt út vista öllu vegakerfinu. Ég á ekki einu sinni valtara lengur. Heldur er þetta bara búið til þess að taka skattfé og dreifa út til verktakafyrirtækja. Ég vinn við það. Ég hef engin völd. En mér finnst pólitíkin á Íslandi. Þetta er mín upplifun á þróun samfélagsins. Ég get tekið undir margt af því sem hún segir. Og fagna bara því sem hún varst að segja. En mér finnst pólitíkin á Íslandi vera allt og mikið í aukaatriðum. Pólitíkin á Íslandi á fyrst og fremst að spyrja sig hvernig get ég bætt hag almennings. Hvernig get ég bætt hag sjúkra, hvernig get ég bætt hag barna. Það er ekki allir sammála því að pólitíkin er að snúast hvernig með að bæta hag almennings. Ólíkt hvernig menn ætla að gera það. Og hver er almenningur líka? Sumir halda að ég bæti hag Samira sem mest að þá mun batna lífið á Norðurlandi. Við erum bara flokkur fólksins kjarnanda langbest fyrir síðustu alveg fæðiklæði húsnæði. Ég tek bara einfalt dæmi sem er eilíðar vandamál á Íslandi. Og Smári, við erum konir á 70-aldur. Við þekkjum það þegar við keyptum okkar fyrstu íbúð. Við tókum lán og supum kveljur. Og hérna við höndum aldrei geta borgað þetta. Af því öll lán á Íslandi eru afturvirk. Og það er ekki hægt að taka, íslenska krónan er ekki lánsfjár gjaldmiðl. Þetta er gjaldmiðl til að eiga í banka. Og á meðan að hreyfiafl í öllum samfélögum er hjá lántakendum sem taka lán
annað sem fyrirtæki eða einstaklingar til að hreyfa við samfélaginu. En börnin okkar, unga fólki í dag, hins vegar að taka lán sem verið að breyta núna afturvirkt og afturvirkt svo þau borgi þessi lán alveg lengst ofan í sína dýpstu gröf eftir þau eru fallin frá. Það kvarlar ekki að okkur að laga þetta. Það kvarlar ekki að okkur svo áratugum skiptir að laga þetta. Það er bara aðrir sem hafa hagað þessu. Já, það er vegna þess að það hafa aðrir hagað sem að selja dýrt húsnæði. Þeir græða bara svo mikið að við látum ungu kynslóðun okkar gangast undir eitthvað klafa, ævin á enda við að borga eitthvað húsnæði. Og við til dæmis, okkur dettur ekki eins og nýtt til huga. Okkur dettur ekki til huga að sitja að segja... Ef við horfum á, sko... Ég ætla að spyrja þessi sjálfstæðismenn. Af hverju viljið þið sjálfstæðismenn ekki sitja þak á leigu á Íslandi? Flestar þjóðir í Evrópu sitja þak á leigu vegna þess að það á ekki okra á þessu þáttu. Það hefur gefið mjög illa. En ef við horfum á þetta nefndum með húsnæði, þá var alltaf tekið saman og Eurostat hefur alltaf tekið saman, bara hlutfalla ráðstöfunartekjum fólk sem að fer í húsnæði og það bara ekki hátt á Íslandi og hefur aldrei verið því. Nei, það bara ekki hátt og það bara, þú getur bara að sé þetta og tölum hjá Eurostat, þetta var alltaf birt í fjármálastöðugleikaskýrslu Seðlabankans, það er ekki gert það núna í nokkuð tíma. En sko, þú út að segja þetta með vextina, að þeir séu sko ákvarðaði upp á nýtt. Þetta bara sama lánaform og hefur verið alls annars staðar. Hins, og í Danmörku... Ertu að segja að vexti séu þeir sömu í Evrópu? Ég segja endurskoðun ákvæði vexta í Danmörku heitir þetta flexlón og þetta er nánast öll lán í allri Evrópu með sem hætti. Það sem okkur hefur hins vegar ekki tekist og tekist verra en öðrum, það er það að halda gjaldmiðlunum stöðugum. Og það sem hefur megin skýringin á því og megin skýringin á því núna er óreiða í ríkisfjármálum. Og það er tekið saman, það er skýrsla, besta skýrsla sem ég hef lesið í langan tíma sem er skýrsla fjármálaráðs, úttekt á fjárlögunum. Og það er tekið saman útgjöldin í COVID, Ísland og svo Noregi, Danmörku og Svíþjóð. Og þar kemur í ljós að öll þessi lönd juku útgjöld sín umtalsvert. Öll hinn Norðurlöndin, að þau voru komið niður í sama hlutfall af vergri landsframleiðslu strax árið eftir, nema við erum ekki ennþá komið þangað. Og hvað gerðum við? Árið 2022 að þá var mikill búningur, mesti hagvöxtur frá 72 eitthvað, mann er ekki alveg eða 70 eitthvað. Og útgjöld tekjur ríkissjóðs jukust 200 milljarða og við veitum 100 milljörðum að því umframleiðslu og við erum núna með framúrakstur í ríkisfjármálum svo langt sem augað eigir. Og ríkisstjórnin, hún hefur brugðist vegna þess að hún hefur lítið erindi og hún þarf að sætta alla og það sætta allir með því að gefa eftir handa öllum og þannig að útgjöldin snaraukast en hins vegar engin tilbúin að taka erfiðar ákvarðanir sem að fjármagna þessi útgjöld annarkvort með því að skera niður annar staðar eða að leggja á skatta. Þetta er náttúrulega sláandi hvernig sjálfstæðisflokkurinn hafa sínum málum. Ég skil að vera að þú sitt óanægð vegna þess að ég vil ekki sjálfstæðisflokkurinn leggja þetta. Ég vil að taka af en ég segi hins vegar ef þú ætlar að eigi þessu þá skaltu fjármagna. Þórður, ríkisstarfsmönnum hefur fjölgað 22% frá 2015 á meðan að starfsmönnum á almennum vinnumarkaði hefur fjölgað 5%. Þetta er á vakt sjálfstæðismanna. Þeir hafa fjölgað ríkisstarfsmönnum og sett nýtt Íslandsmet í þeim efnum. Á sjálfstæðisflokkurinn hann ertu komið annars svar við því hversina ég óvanur. Þetta bara, þú bara hennar fulltrúin. Og það væri allt í lagi ef það væri breytingar á hlutverki í ríkisins að þau væri byrjuð að byggja íbúðir og þau væri byrjuð að gera eitthvað. Þetta er meira að minna eitthvað svona sóun inn í kerfinu. Það sem þegar þú ert að tala þetta, hvað verður breyting í COVID. Að sömuleyti þá upplýði þannig að í COVID urðu til allt í einu svona bara ókeypis peningar í ríkinu. Það er líka svo leiðis þannig með Grindavík. Og þá sér maður allt í einu bara fyrirtækin það sem að ætti að vera, þú veist að fólk var að koma sækjast þessu stuðning hjá í samtryggingakerfinu. Allt í einu sér maður sko bara forstjórana í fyrirtækjunum alltaf fremsta í öllu röðum. Það er ég held að sé orðið 17 milljarðar sem er afslátturinn á tekjuskatti sem að fyrirtæki sækja út af rannsóknir og þróun. 17 milljarðar. Og það er svo sem maður orkusjóður að útluta, byrju Samherji í Ísfélagið. Það er bara allstaðar það sem maður sér útlutun á okkar penningum, skattfénu, að þá er alltaf helstu forstjórnir alltaf fremstir með skálina sín eins og Oliver Twist að byrja penning. En það hefur orðið eins og hefur bara orðið eitthvað siðlegt bara fall á COVID-árunum að þessu leyti. Þá getur að nefna þetta, en ég teki þátt í svona nýsköpunarverkefni, þá sem mér Bjargi leiguíbúðafélagi að byggja hagkvæmar íbúðir.
allt á kostnað fyrirtækisins. Alltaf kostnað fyrirtækisins. Bara fyrirtækisins sem ég starfa hjá. Við höfum ekki sótt í neina sjóði, einmitt. Þetta fyrir eitthvað komist að þessi stór fyrirtæki sé að sækja þessu sjóða, okkur geta ekki bara borga fyrir þetta sjálf. Við einu sem sóttum fyrir hönd fyrirtækisins í eitt svona sjóð og okkur var bara hafna. En það ótrúlega skrítið án einhverja útskýringa. Að sjá sko, eins og þú segir, það hafi bara orðið allt í einu til rosalega mikið af einhverjum peningum, annars vegar, í sumum verkefnum og svo hins vegar verið að sko bítast einhverjar milljónir, þú veist. Eitthvað smottir Já, bara, þú veist, eitthvað sem að manni finnst listamannalaunumræðan. Til dæmis, skilurðu, en sem lægstu laun á landinu. Og ég skil ekki hvernig þetta allt saman virkar eða hver tekur þessar ákvarðanir, sko. Eða hvernig það eru teknar. En stóra myndin líka svo, sko, að tökum Írland sem dæmi sem lítil eyja eins og Ísland að vísu með töluvert fleiri íbúum. En sko þar tekur ríkið það bil 35% ef maður rétt af efnahagi landsins til sín, til ráðstafa. Hér það hátt í 50%. Það kannski, Írland ekki gott dæmi. Þeir eru með svona lágskatta paradís fyrir alþjóðleg fyrirtæki og raunverulega til þetta ekki. Það sem ég er að segja, við tökum mikið til okkar sem sko ríkissjóður, sem skilgreiningaratri, hvað spurningin förum við vel með þessa peninga? Ég myndi frekar orða þetta svona. Við viljum hafa svona velferðarkerfi svipaður á Norðurlöndunum. Já, samanlega. Allir segja já. 80% þjóðarinnar er samanlega. Það vantar svona 3-4% af innheimtunni sem við tökum í skatta á þau. Og þá ætlum við bara að keyra þetta alla bara út í það. Sjá hvernig tökum móti nýja íbúum landsins upp á Landspítala. Ég myndi frekar að vilja orða þetta svona. Ísland orðið endur úthlutunarríki. Það bara peningarnir fara í hringi, fara frá fólkinu í landinu til ríkisins og svo þeim endur úthlutað og þar standa meðal annars forstjórar og sannlega ríkasta fólki heimi úr Hollywood fremst í röðinni. Þú segir, við skulum endur útluta peningunum betur. Ég segi, nei, við skulum bara hætta þessum endur útlutunum og láta fólki sjálft peningar þeir eigast í sögu og það þeir sem það sem þeir verða til, það sem þeir eiga að verða eftir það sem mestu leyti, þegar það búið að greiða fyrir þessa nauðsynlegu þjónustu sem að fólk getur komið sér saman og allir eru sammála. Það er bara að stróka yfir samtryggingun og velferðarkerfið og við vorum að vera sammála það en Míli aftur móti ég veit ekki hvernig þetta enda hjá honum en hann hins vegar hefur náð einhverjum eftirtekst að verðasta árangri í leiðtoga í Suður-Ameríku árum saman, áratugum saman. Þess að ná niður verðbólgu og koma fór úr 219% í 187. Kom niður í 0% og Argentína mest dysfunksionala ríki, búin að vera mest dysfunksionala ríki, fara úr það að verða 5. ríkasta land í heiminni, verða 1. fátækasta með því að verða svona endur úthlutunarríki, entrepreneurial state. Við skulum ekki kannski fara að tala um Argentínu, en tökum það samt sem dæmi að þarna kosinn forseti sem kemur með alveg ekstrím stefnu og það eru náttúrulega verkföll og mótmæli og mikil átöku þarna. Og við erum að sjá þetta alltaf meira og meira í Londonum að það eins og þau hangi ekki saman á neinum svona sameiginlegum samfélagssáttmála, svona sirkabát, hvert erum við að fara? Heldur, getum við fengið þannig að þau kjósa Mílei og svo kjósa bara einhvern allt annan og þá það spurningi svo, er þetta vegna þess að fjölmiðlarnir eru farnir sem að voru áður samræðu vettvangurinn? Hvað veldur því að það ekki svona eins og sé ekki neitt samhljómur í því svona hvert markmið með ríkisvaldinu á það að vera ríkisvald þetta framkvæmda armur almenningsvaldsins sem við þurfum að eiga á móti styrk auðvaldsins eins og var sagt á eftirstríðsárunum þótt ekki segja þetta í dag að þá var það hugmyndin að við getum sameiginlega byggt upp sæmilegt samfélag með því að nota ríkisvaldi til þess að bæta upp stöðu þeirra sem að vera veikir. En við erum alltaf að daðra við annað en við viljum. Ítrekkaða skoðanakannir benda til þess að 80% landsmanna og þar yfir vilja hafa opinbert heilbrigðiskerfi. Ítrekkaða skoðanakannir. Það er engin ágreiningur um það. Það er engin ágreiningur um það. Fólk vil reka opinbera grunnskóla og framhaldsskóla hér á Íslandi.
Kvótakerfið vont. Kvótakerfið vont. Það bara 90% landsmanna og við viljum halda uppi góðum innviðum hvað varðar samgöngur í landinu og að svona landsmenn njóti sannmælis og jafnréttis í þeim málum. Við kjósum kvenfrelsi og jafnrétti. Og við erum í grunninn umhverfisverndarsinnuð þjóð. Og ef að fólk væri spurt, vildu að allir hafi aðgengi að ódýru og öruggu húsnæði, það væri 95% já. En í pólitík og framkvæmdavaldið bara að gera eitthvað allt annað. Það verið að daðra við einkaframtaki í heilbrigðisþjónustu, sömuleiðis í grunnskólu núna nýlega, og svo framvegis í hjúkrunarheimilum landsmanna sem græða bara á því að hafa gamalt fólkin í litlu skápum og svo framvegis. Þannig að við erum að framkvæma þvert á það sem þjóðin vill. Hvers vegna? Jú, ég held að vegna þess að það er vitlaus flokkur búin að stjórna landinu í 80 ár. Svo segir það að fjölmiðlum þetta. Það var eitthvað skort á sameinuðu vettvangi sem að fjölmiðlandir sumuleyti tóku að sér, sérstaklega kannski á eftirstríðsárunum og það byrjaði að brotna upp bara fyrir aldamót og þetta var raunverulegt vandamál. Ég held að sé algjör gullöld fjölmiðla núna, að hlýðvarða hlutverk sem að þið voruð í áratugum saman og ákveðu hvað var og sérstaklega Morgunblaðið, hvað var frétt og hvað var ekki frétt. Að það hefur minnkað og við erum að fá mikla flóru til að mynda í hlaðvörpum og eins og samstöðinni og víðar. Vandinn auðvitað sá að það er erfiðara að greina hvaða upplýsingar eru réttar og hvaða rangar. Og þú ert bara á þínum vettvangi að hlusta á þínar upplýsingar og ég á allt öðrum og við hittust ekki. Já, ég býtu það er auðvitað spurning til því. Og menn að reyna að koma sér upp einhvers konar vottunum annars slíkt og þetta byggir á orðspori, hverjir hafa orðspor á sig fyrir að vera svona góði greinendur og góði fréttaskýrendur. Þannig að ég held að ég nú ekki mikla áhyggjur af fjölmiðlum, en það sem ég held að þú nefndir Argentínu. Ein ástæðan fyrir því að Milei var kosin var það að það var bara örvæting. Það var bara vegna þess að þeir eru búin að reyna hitt, þeir eru búin að reyna peronistana í öll þessi ár og landið var gjörsamlega komið á fótum fram. Það var Argentínumenn hafi ekki getað átt alþjóðleg viðskipti í áratugi vegna þess að peninga þeirra eru hvarvetna kyrrsettir út af málaferlun nema þeirra að fara í gegnum Úrúgvæ af öllum ríkjum, þannig að það er náttúrulega verið alveg skelfilegt. Það í Bretlandi, þá er almenningur núna að segja að við erum búin að reyna íhaldsflokkinn og við bara getum ekki lengur. Það er verið hafnað því. Við sáum hægri flokkana í Hollandi sem að hurfu. Við erum gólistarnir í Fraklandi, kannski verið það bara ekki til eftir góðskap. Og íhaldsmenn í Danmörku, þeir hurfu eftir að Poul Schlüter fór frá og þannig að stjórnmálaflokkar er ekki eilífir. Það tengist því sem að Sigmundur var að segja, að stjórnvöld virðast vera að gera eitthvað sem að almenningur hefur ekki áhuga á. Almenningur kallar eftir að sé eitthvað gert og stjórnvöld bara í okkar heimsluta eru bara einhverju allt öðru sjói. Það er rekin minni pólitík að ég heldur en var hér áður fyrr. Flokkarnir, þeir standa ekki á sinni plikt. Þeir standa ekki staðfestir á sínu stefnumálum. Þeir gefa þau eftir í býttum fyrir völd. Það spærst á þessu ríkisstjórnar samstarfi sem er í gangi í dag. Og þess vegna held ég að lausnin sé að félagsstjórnarmönnunum minni völd frekar heldur en meiri hverjir er að hafa völdin þá? Ég held bara að fólki er bara sjálft að hafa þau. Gunnar Smári gefur sér alltaf mynda, hann vil alltaf hafa meiri og meiri ríkisafskipti og hann gefur sér alltaf að þeir sem er sammála honum eða þengjandi sem hann fara með þau. Ég held að það sé einmitt þrýstu hóparnir sem ég vil ekki meiri ég er sósíalisti og ég vil að verkafólkið eigi fyrirtækin. Það er ekki það að ég vil að ríkið reki það verkafólk getur alveg átt fyrirtæki. Verkafólk getur alveg átt fyrirtæki, getur stoppað sinni í fyrirtæki og samvinnufélög og það er bara ekki hægt lengur að stoppa samvinnufélög. Hvaða samvinnufyrirtæki er í atvinnurekstri á Íslandi í dag? Það verður næst að formi ekki upp. Nei, það er ekki það var breytt reglunum þannig að það er fólk getur verið með og alls konar, þú getur sagt til að lögmannstofur eins konar samvinnurekstur og alls konar fyrirtæki. Þetta bara hefur ekki gengið með stór fyrirtæki og hvarvetna lagst af. Það er bara rekið samvinnufyrirtæki út allan heim en hérna var þrengt að í möguleikunum með að stofna samvinnufélag. Og það er bara ég skal taka það er reyndar ennþá eftir kaupfélag Skagfirðinga sem hefur tryggt að kvótin er ennþá í Skagafirði rúmlega það
Já, það er að segja það er ekkert bannað að vera með samvinnufyrirtæki, þannig að þú vilt samvinnufyrirtæki þá þarf engar Ég sagði ekki að vera bannað, það er orðið svo erfitt að stofna það. En ég myndi líka vel að segja mig heilbrigðismálin, en þess að Sigmundur Ernir kallar eftir því upphafi að það væri einhverjir sem væri með hægri skoðanir og ég held að Ég hef löngum lýst eftir þeim. og þú færð það aldrei frá Sjálfstæðisflokknum og það mun enginn í Sjálfstæðisflokknum taka undir með mér en ég held að þetta sé að einkarekstur í heilbrigðiskerfinu samhliða opinberu öryggisneti í heilbrigðiskerfinu sé okkar stærsta hagsmunamál, en þess að ég held að heilbrigðismál og útgjaldi þeirra sem hlutfall af vergri landsframleiðslu sé sá þáttur sem eftir að aukast mest á næstu árum. Út af hælisleitendum? Nei, út af því Þú ert að mæla með amerísku leiðin í heilbrigðismálum? Nei, hún er þú veist að ameríska leiðin, hún er Ameríska leiðin er sennilega svo versta sem til í heimi. Sennilega mest miðstýrð í heimi og útgjöld bandaríska ríkisins til heilbrigðismála er svona áþekk því og á Íslandi. Nei, sem ég segi eins og við erum með einkarekstur á Norðurlöndum. En við erum með þetta nú þegar, Já, það er mjög lítið, en við erum miklu minna heldur en öll nágrannalöndin. Og ástæðan fyrir því að ég held að þetta sé svo mikilvægt. En samt erum við best í heimi, þú veist að segja það? Við erum mitt best hefna ríki heimi, já. Það er ekki nokkuð vafa á því, en það þýðir ekki að við sem fullkomni, það þýðir ekki að við getum ekki bætt og þess vegna við öll sem við hér samankomin, okkur þykir það vænt Ísland að við erum tilbúin að ræða hvernig megi mögulega bæta það og ég ætla bara að segja það að val neytenda innan heilbrigðiskerfisins og út í núna hafa þetta haft eins og aðri afskipti að þau þurft að eiga viðskipti í heilbrigðiskerfið. Ég held að það ætla að opna sveigjanleika og aukið val sjúklinga að þá sé algjörlega nauðsynlegt að innleiða einkarekstur hér samhliða opinbera kerfinu. Þórður, þú hefur mistað ykkur í blaðsíðu það hvernig einkarekstur þróast. Við erum til dæmis með einkarekstur hérna á flestu sviðum, til þessi tryggingum, þú vinnur þar, við bönkunum og eitthvað fleira. Ég held að engin viðskiptavinur þessara fyrirbrigða upplifi það að þarna sé eitthvað svona gríðarlega auki frjálsræði og val. Það er smátt og smátt að bara fara fyrirtækin, bjóða upp á sambærilega þjónustu, skipta með sér markanum og drotna yfir honum og blóðmjólkar. Það er það sem að gerðist með einkarekstum heilbrigðiskerfi í Bandaríkjunum. Við fáum bara óskapnaðin af því að skilja einkafyrirtæki eftir með svona mikilvægan þátt að þeir taka þrisvar meira fé af almenningi til reksturs heilbrigðiskerfinu heldur en í Evrópu. En fyrstulega þá ertu náttúrulega með bestu spítali heimi í Bandaríkjunum og í öðru lagi að þá ertu með mest regulæra markaði í Bandaríkjunum í heilbrigðiskerfinu. Þannig að þú veist ekki með neitt einkarekstur þar. Það er til þess að halda hinum úti. Það er það sem er stórfyrirtæki í Íslandi. Þau vilja alltaf hafa sem er mesta reglur. En ég var að segja að ég vildi hafa einkarekstur og markaðslausnir meðfram í heilbrigðiskerfinu. Ég var ekki að segja ég vildi taka upp bandaríska kerfið. Já, hann bara talar hérna sem hægri maður. Þú varst að óskattu því. Já, ég var að hægri því. Þú talaði mínum máli á það. Ég bara Ég get alveg tekið undir með mörgu leiti sem hann að fara hérna yfir en hérna við erum átt okkur því að við erum ekki mörg 100 milljóna þjóð við erum 400 manna þjóð og við þurfum að vera færum ýmislegt og ég held til dæmis að varandi einkarekstur í heilbrigðiskerfinu þá þurfum við þú veist að það er einhvern veginn þú veist við erum með hérna háskólasjúkrahús líka við þurfum að geta haldið einhver þekkingu inn á háskólasjúkrahús sem lítur að vera við erum útskrifa lækna og þeir kannski fara þá einkarekstur og annað. Þannig að þú veist, það verður að vera alltaf eitthvað inn á landsánum sem að, þú veist, það er ekki hægt að útvista allri heilbrigðisþjónustu. Það verður glapræði. Það er það sem að Bretar gera. Þá eru fyrirbrigði inn í NHS sem eru raunverulega einkarekin að búið útvista þjónustu. NHS er bara meira og minna bara sker. Það má alveg útvista einhver úr heilbrigðiskerfinu. Þetta er leiðin sem að Bretar fóru og það er hvað eru Bretar að tala í dag? Það er hrun NHS. Þeir eru að leggja til svona ýmiss konar hrun á heilbrigðiskerfi. Nei, betur er ekki hægt að læra bara á þeim mistökum sem þeir gera þar. En af hverju megum við ekki bara byggja upp það sem var gott í okkur? Af hverju megum við ekki bara læra á því sem að Svíar hafa gert gott? Þessi Svíar hafa brotið niður bæði menntakerfið og heilbrigðiskerfið sitt. Nei. Jú. Því erum við hvort ekki mjög góð heilbrigðis og menntakerfi. Það hefur leitt til þess að það eru aukin stéttaskipting í skólum. Það eru stór fyrirtæki sem að reka orðið skólana í Svíþjóð sem að taka hagnaðinn á Kýpur.
Þannig að hluti af skattpeningum sem að fóra í því að byggja upp menntakerfi enda sem Þetta er alveg ekki það sem ég Svíar segja, sko. Þú bara að tala þá við einhverja Svíja sem eru bara í hægri megin einhvers staðar og eru að reyna að selja einhver þetta. Ég bara sænska fjölmiðla og þeir eru ekki með þessa sögumyndu þín, alveg eins og að aðri fjölmiðlar í Íslandi er ekki með sögumynd sem þú dregur upp á Íslandi. Ég held að það sé bara svona. Það er enginn á Íslandi, í stjórnmálum Íslandi, sem er að benda á að ekki gera svo Svíarnir nema Sjálfstæðismenn og kannski Miðflokksmenn. Það eru vinstri fólk ekki að segja að gera eins og Svíarnir lengur vegna þess að við viljum brjóta niður menntakerfið. Já, þeir eru brjóta niður menntakerfið. Já, semst að Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn vilja brjóta niður menntakerfið. Með þessari einkavæðingu? Ekki með, þú veist, þetta er ósanngjarnt, segja þetta mér. Því að það er ekki það sem það gera. Málið það að menntakerfið íslenska, það stendur ekki traustu fótum í dag. Ég held að maður hljóta að sjá það. Út af hverju það? Út af hverju það? Það eru margvíslegum ástæðum. Er það ekki bara vanfjármagnað? Nei, ég held að það sé ekki endilega vanfjármagnað. Ég held að það sé bara vitlaust upp samsett. Við fórum í til dæmis innsetningu skóla sem hefur kostað sveitarfélögin gríðarlega fjármuni. Það eru þessu risa byggingar sem eru bara tómar 1:30 á daginn. Skilu við? Staðið fyrir að vera með tvísetningu þegar við vorum vantarlega í grunnskóla. Þrísetningur, þrísetning. Já, skiljiði, að nýta ekki, þú veist, húsnæði betur. Við erum að byggja líka allt og dýrt skólahúsnæði. Það er bara staðreynd. Og minnstu peningur fer kannski í þú veist, starfsemina sjálfra. Og greiða úr þeirri flæki sem það er komin upp og það er til dæmis getum við blanda innflytjendum inn í það til dæmis. Það er vandamál líka að innflytjendur þeir koma ekki með börnin sín í leikskóla. Það þyrfti að setja skólaskyldu á hér svona 4-5 ára aldur minnst að allan 1 vetur áður en það fer í grunnskóla. Svona sem dæmi, þú veist, það er örgulega til endalausar lausnir en allan á það kerfi sem við búum í dag, það bara gengur engavinir. Er eitthvað kerfi sem að... Er lausnin engaveik? All hluta til örgulega. Ekki það þessu sem segir tengist eitthvað rekstrarforminu. Ekki það þessu sem segir tengist rekstrarforminu. Skólaskylda, tvísetningsskóla. En þið talið samt eins og það sé ekki engavæðing í þessum kerfum nú þegar, sko. Það er náttúrulega engavæðing. Ég meina, það eru einkareknir leikskólar, það eru einkareknir grunnskólar, það er bara hellingur af einkarekstri í heilbrigðiskerfinu. Hann er mjög lítill, en minni í nágrunlöndum, en ok. Þú veist, þannig að þetta er alveg til staðar, sko. Er okkur að taka tala politík? Já, ég meina, politík er náttúrulega óbúslega breytt svið. Politíkin snertir allt okkar þjóðlíf og allt sem við erum að gera vonandi til framdráttar í samfélaginu og bóta fyrir hag almennings og fyrirtækja og við mögum ekki gleyma því að sko eitt mesta velferðarmáli í hverju landi er að hafa vinnu. Við þekktum það í hrunnu að þá mistu fjöldamargir vinnu sína. Fjöldamargir lögðust á flótta og flúði við til Noregs. Þar á þeim tíma gerðist við flóttamenn og þótti það sjálfsagt mála að það tækju aðra þjóðir við okkur. Ég tók námslán í hruninu og flutti til Danmerkur og enn að borga af þeim og mun gera það eilífu. Og ég held að ég talaði fyrir því áðan að við þurfum að horfa á stórumálin hvernig við getum bætt hag fólks, hag almennings í landinu þegar það kemur að lánum og lífskjörum og verðlagning og matvöru og nauðsynum og svo framvegis. En við verðum líka að hafa hér kröftugt atvinnulíf til þess að fólk hafi aðgang að góðri vinnu, vellaunaðri vinnu sem það elskar, blómstrar í og þroskast í vegna þess að... En við erum aðalega í því að fjölga lánunarstörfum í ferðarþjónustu. Já, því miður og við þurfum að horfa til þess hvar íslensk menntun, íslenskt verkvit nýtur sín best og það er í fjölbreyttu atvinnulífi til lands og sjávar og sveita og mér finnst við þurfum að veðja mjög á það. Atvinnulífi í landinu undir stjórn þinna manna í Sjálfstæðisflokknum í 80 ár er svolítið hefur verið þrúað af álögum og við erum á mörganhátt ekki samkeppnisfær við önnur lönd þegar kemur á atvinnulífi. Þar er krónan til dæmis mikill skaðvaldur og öll helstu fyrirtæki í landinu hafa flúið krónuna og gera upp í dollar eða evrum til þess að standast alþjóðlegan samanburð og atvinnulífi er náttúrulega
taka mið af þessu stóra alþjóðlega sammengi til þess að ráða til sín fólk, ráða til sín verktaka og annað til þess að fyrirtækin gangi upp og við þurfum að hugsa þetta, hag almennings og hag fyrirtæki svo fólk hafi vinnu svo það geti blómstrað í sínu hversdags. Hvernig á ég að fara að hugsa þetta? Ég hugsa voða mikið það að þetta nú ekki sniðugt að byggja svona upp ferðarþjónustuna sem að skila bara láglaunastörfum. Ég hugsa voða mikið það. Já. En stjórnvöldar geta ekkert gert í þessu. Það er bara, hann vil stofna eitthvað sitt ferðarfyrirtæki og hún stofnaði Play og allt í að byrja að flytja hellinga fólk hingað til landsins og það er ekki stjórntæki. Það er bara að hafa stjórnmálamenn sem ætlar að lýsa yfir þungum áhyggjum yfir ástandinu. Þeir eru ekki minni stjórntæki til þess að stýra framþróun samfélags. Það er ekki samkomulag það. Eigum við að koma saman og taka ákvörðun það hvert íslenskt samfélagi að þróast. Ég held að segja það samkomulag auka framleiðni og passa upp á einmitt hver á að gera það? Veistu hvað einmitt að því að hann kom inn með rafvirkjana áðan það er ekki nema 7% af vinnuaflinu samsett þannig að það eru innan menn er 12-13-14% í öðru löndum þú veist, það segir bara hvað það lítur þá að vera einhvers konar minni framleiðni þar í iðnaði heldur en annars staðar. Og stóra hættan svo líka hjá ungu kynslunni í dag að hún horfi ekki á Ísland sem sinn loka áfangastað. Vegna þess að velmennta fólk á Íslandi, verkfræðingar og annað fólk í vísindastörfum og svo framvegis, það telur sér betur verið að koma niður í öðrum landum. Ég á son verkfræðing í Stokkólmi, ég á sjónvarpsframleiðanda hjá BBC í Lundunum. Þetta eru krakkar sem setjast að annar staðar en á Íslandi og þetta er kannski svo ógseður að horfa á í komandi framtíð að heimurinn minnkar og krakkar sem vilja fá góð lánskjör, gott verð á nauðsynjavörum og vellaunaða vinnu, það kannski fer eitthvað allt annað heldur en til Íslands, Akureyri, Ísafjarðar, Reykjavíkur til þess að eiga framtíð og eftir stendur fátækt fólk sem þykkur lægstu launin í Evrópu. Svona í ferðaþjónustu. Eru tengingarnar held ég öllu fjölskyldum. Maður horfir bara eins og litlasystur mína. Hún er búin að búa í 20 ári í Danmörku. Hún er geðlæknir, yfirlæknir það er bara Árásum. Orðin danskur ríkisborgari, þetta er ekki til hugar að koma heim. Það bara er ekki inn í myndinni. Strákurinn minn í Stokkólmi, hann tekur lán og bankinn tekur áhættu með honum og hann veit hvað lokagreiðslan verður eftir 25 ár. Ég dundaði mér að því, ég man ekki, kannski 3 árum eftir hrun að taka ungt fólk í Noregi og Íslandi, gera það kennurum, láta þau kaupa húsnæði og leggja til efri árana og lifa og koma börnunum í skóla og deyja. Sem er megin viðfangsefni hvers samfélags. Ég sá ekki betur en að Íslands álagið á þetta fólk sem hittist og giftist og æfinni saman væri eitthvað nálega 74 miljónum. Það var Íslands álagið við að búa hér frekar heldur í Nóri. Akkur eru að leggja þetta á venjulegt fólk? Þetta er megin pólitíkin. Svona á pólitíkin. Hún er gott ef maður að hvali. Þetta er að Noregur sé eitt að fá löndum sem getur staðið í Íslands snúningi í lífskjörum en ég held að við horfum á bara þessi ráðstöfunartekjur hér og jafnvel miðað við hvað er dýrt að búa hérna þá eru fáin þetta er kannski Noregur og Luxemburg sem fólk hefur að betra það er ekki að býta verulega hjá hugsanlega Danmörk núna fljótlega en önnur lönd eru það nú ekki og það eru þetta að byggjast upp fullt af góðum störfum á Íslandi hvers konar tækni og nýsköpun og svo þetta í sjávarútvegi og mörgum öðru greinum þannig að hér eru þetta hér eru þetta gott að vera og mér finnst það algjörlega ósammála Þórður, ef við hefum ekki að tala saman þá verðum við að gera það með einhverjum öðrum hætti að ég bendi á hvað er að og þú bendir á það hvað er ekki að það verðum að finna einhverja aðra leið ég bendi á lausnir og gagnrýni þína lausnir. Yngsti sonur minn er dæmigerður ungur Íslendingur tæplega 30. Hann er að kaupa sína fyrstu íbúð, reyndar aðra núna, hann stækkaði við sig eftir hann þau eignuðust barn, Jónin. Og hann slá núna, hugsið ykkur, þetta eru krakkar sem fara í gegnum, hvað heitir þetta í bönkunum? Greiðslumat. Til þess að hvort þau greiðslumat, til þess að aðtöku hvort þau séu hæf til að taka lán. Greiðslumat. Nei, hvað gerist eins og hjá þessum dreng, yngsta syni mínum, á þessu ári? Lánin á mánuði að hækka úr 280.000 í 410.000. Greiðslumati gerir ekkert ráð fyrir þessu. Greiðslumati gerir ekkert ráð fyrir þessi króna á Íslandi sem sveiflast bara eins og trefillin hálsin á manni. Hata krónu. Og ég hata ekkert krónu, ég vil bara fá lausn
til þess að börnin okkar geti lifa mannsæmandi lífi í þessu landi og hún til þarna úti en við viljum bara ekki taka hann upp. En við reyndar sko, það þannig að til þess að taka upp lausnina þá þurfum við að geta verið með sjálfbæra ríkisfjármál og verið með sjálfbæra kjarasamninga og ef við gerum hvorugt og tökum upp evruna þá verður sko tífalt harðari skellur auk þess sem að við tökum ekki upp evruna að ganga í Evrópusambandið. Sjáðu Danina með sína krónu með 3% vikmörkum frá Evrópinu. Gengur frábærlega það? Horfðu á ríkisfjármál í Danmörku og alla umræða ríkisfjármál í Danmörku hvort sem það er hægri eða vinstri. Fólk getur alveg deilt hvort að ríkið eigi að sinna hínu eða þessu. En í Danmörku er ekki deilt það hvort að ríkið eigi að fjármagna það sem það eyðir. Og í Íslandi þá bara eyðum við og svo fjármagnum við síðan og það er miklu auðveldara að fá konsensus konsensus eða það þarf ekki að fjármagna eða það þarf ekki að fórna inn á móti. Þannig bara lífið, það er ekki til eitthvað fyrir ekkert. Best í heimi? Samt best í heimi. Þórður, að því að þú eru áhyggjur af stöðu Sjálfstæðisflokksins. Er ekki hluti af því að þegar að Sigmundur tala fyrir hönd sonar síns og talar hver staðan að þá svarar alltaf forysta Sjálfstæðisflokksins, nei, það er bara skuldir heimilin hafa aldrei verið lægri og meðallaun og Ísland eru miklu hærri heldur en alls staðar og bara bla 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 og bara heyrir ekki hvað fólk að segja. Af því að það bara ekki tengt. Það er alveg þannig. Það liggur við að segja eins og við Rússi Súnak, til hvers að segja þetta við þig, þú hefur enga möguleika að skilja þetta. Maður býður eftir eitthvað að segja þetta bara við Bjarna Ben. Það er líka svoleiðis að ég hef heyrt af því að einn af ráðherrum Sjálfstæðisflokksins kom í heimsókn til fyrirtæki þar sem var fræddur ýmislegt varðandi fyrirtækið og framkvæmdastjórinn hann fór með þessa mannesku allt fyrirtæki og sína það. Hún sýndaði engan á það sem hann var að tala það var bara endalaus selfie og svo Instagram og allt skilur. Þú veist, það er Var þetta Jón Gunnarsson þegar hann var dómsmálaráðherra? Nei, alveg ekki Jón Gunnarsson. Það er eitthvað aðeins yngra, getur ykkur það til, en þú veist, er þetta ráðherraliðið sem við höfum í dag? Jesus Christ. Herðu, þetta er búið að vera skemmtilegt, finnst ykkur gaman að þessu? Alveg rosalega. Elska þetta. Þórður, hann er farinn bara. Hann þurfti að fara, hann er allt inni horfinn út úr þættinu. Þið er gaman að tala um pólitík. Já, og það var að tala meira pólitík. Tala bara um lífið og og svo náttúrulega að lokum. Bara aftur. Já, en að lokum að því við erum nú í meirihluta blaðamenn við borðið. Núna. Að þetta er dagur sem Julian Assange var frjáls maður. Og þetta var ekki alveg, hann þurfti að hann þurfti að játa og svo lítið svona erfitt fyrir hann en enga síðan, þetta er stór dagur og ég vil bara taka upp hanskan fyrir hann og aðra blaðamenn sem eru að fletta ofan af leyni málum stjórnvalda og ríkisvalds allan heim. Það er mjög mikilvægt að við komumst inn í gögn sem sýna okkur spillingu stjórnvalda hvort heldur það eru hjá Bandaríkjamönnum í Írak. Hvað stjórnvaldur eru raunverulega að gera í okkur umboði? Já, akkurat. Sem er ekki allt fallegt. Nei, og við fórum í lið með hinum útvöldu þjóðum í Íraksstríðinu á samkvæmt ákvörðun 2 manna við ríkisstjórnarborðið án þess að aðrir ráðherra vissu af því og án þess að allur þingheimur vissi af því. Og án þess að nokkur vildi það. Og án þess að nokkur vildi það. Þetta þurfum að benda. Eina játningu fyrst að... Þetta ekki sammála? Eina játningu að því að var að tala að hér var blaðmenni í meirihluta. Ég hafði þann draum til að vera yngri. Ég kláraði til dæmis fjölmiðlabraut í framhaldsskóla. Lengir von á einum. Fór síðan í járnabindingar í eitthvað 3-4 ár eftir framhaldsskólanámi. Endaði í framhaldsnámi í járnabindingum. Þannig að ég kláraði síðan að endaði á að klára master í björðúrsverkfræði í Bandaríkjunum. Vel gert. Það var gáfulegt skref. Sunnar í flúi. Það er svona 3:15 Ég var í þessum. Gaman að fá ykkur hingað við rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að finna út úr því hvernig við getum endurnýjað samtalið í samfélaginu. Sigmundur, Tómas og Sunna og Þórður, hann er farinn á braut. Við þakkum honum kærlega fyrir og ykkur fyrir að hlusta. Ég ætla að setja hérna áfram og taka næsta kafla í leit minni eða einhverjum skilningi á þessu samfélagi eftir augnablik. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Við vorum á síðallinn sunnudag í þættinum Synir Egils vorum við með ansi líflegt spjall. Þá kom fólk sem að allt er
liggur ekki á skoðun sínum eins og sagt er. Það kom Benedikt Erlingsson, leikstjóri kom, Brynjar Níelsson sem lögmaður og varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins og Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar. Það var rætt ýmsa hlutir. Benedikt, eins og hann gerir oft þegar hann kemur inn í heimsókn, þá reynir hann að leysa samtalið einhvern veginn upp, hann mikill leikhúsmaður og ég tók eftir þetta spjall, þá voru margir að veltaði fyrir sig hvort hann hefði raunverulega verið að meina allt sem hann var að segja þessu þætti, en út úr þessu var ansi fjörugt og líflegt spjall sem ég ætla að leyfa ykkur að njóta. Já, komið þið sæl, sýnir Egils heilsa, þennan sunnudaginn sem og flest aðra. Góði gestir á okkur í dag, það Benedikt Erlingsson, leikari og leikstjóri, Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og Brynjar Níelsson, lögmaður og varaþingmaður. Brynjar, mér langar að byrja að spyrja þig. Núna í þinginu þegar var að vera að afgreiða vantrauststillöguna á Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur og Jón Gunnarsson félaginn, hann satt hjá. Ef þú hefði setið þetta, hvað hefur gert? Hefði verið stutt hana? Það hefði verið mjög erfitt. Já. Ég get lofaði því, vegna þess að mér finnst að vera svo brútalt í raun og veru að mér finnst eiginlega bara að Sjálfstæðisflokkurinn hefði átt að stilla upp í vegg eða VG upp í vegg og sagt að verður að vera annar matvælaráðherra eða bara þeir láti þetta ráðandi að hendi og skipti við einhvern annan. Annar myndi slíta bara stjórnarsamstarfinu. Já, ég meina... Þú segir stillu fyrir vegg, hvað er... Já, ég meina, okkur hefur verið stiltu fyrir vegg, okkur var stiltu fyrir vegg þegar Sigurður Andersen var á sínum tíma af VG. Okkur var raun og verið stiltu fyrir vegg líka með Jón Gunnarsson. Þannig að mér finnst þetta svo langt yfir öll mörk, sko, hvernig afgreiðsla það, hvað sem mönnum kann að finna síðan þessar veiðar og allt það, sko. Já, skilji, bara stjórnsýslan. Já, og þannig að ég skil alveg að vera mjög þungt í mönnum, en það auðvitað síðan alltaf hitt, hinn endinn á þessu öllu saman, menn í einhverju stjórnarsamstarfi og menn ætla að halda því áfram og láta ekki kannski eina svona uppákomu slás út á lagin alveg og brjóta þetta upp og ég skil það líka. Gerir þetta með óbræði munni bara það? Já, ég var oft með óbræði munni. En hann sagði svolítið líka, að því að þið nú félag, þú og Jón, hann sagði líka að hann efast alveg að VG væri tæk til þingsetu. Hann var ekki að segja, sko, til að stýra matvælaráðuneytinu eitthvað heldur bara til þingsetu, bara þingflokkurinn væri óhæfur. Það nú ekki mín upplifun, sko. Ég var alltaf að starfaði með þau líka og þarna hefur verið mjög öflugt fólk innanborðs og mjög gott að vinna með mörgum þeirra og ég er ekki sammála því en þetta auðvitað bara svo þungt þegar svona gerist og það auðvitað svo andstæð sjónarmið í mörgu og það kallar á pirring og vesen og við veitum alveg hvernig þetta er. Þannig að það er stundum þurfa að fylgja einhverju línu en erfitt með að gera það. Já, þannig er lífið stundum. En má ég spyrja ykkur hinn, fylgdust þið með þinglokum í sjónvarpi? Nei, ég mista því, en ég verð að segja, mér finnst þetta algjörlega hneyksli, þetta mál og hvernig þetta allt innu snýst bara einhver svona keisarans skegg. Jú, það er eitthvað atvinnuréttindi og eignarréttindi sem verða síðan eitthvað aðalmálið, en við erum að tala hérna dýraníð, massíf dýraníð sem búið að stunda í áratugi og loftslagsmál. Og svo á þetta bara einhvern veginn að er falið í einhverju svona stjórnsýslu fettisma. Þetta er bara framtíðin mun bara hlæja okkur. Já, þetta var dregið upp á svið með þessari vantrauststillögu fyrirtækið Hvalur er búin að fá fullt af ívilnunum og það er búið að horfa á milli fingur við alls konar reglur og matvæla eftirlit og alls konar endalaust og það fikk góða fyrirvara og þeir rannsökuðu þetta árið áður og það vissu allir að þetta var til skoðunar og svo framvegis. Kannski var einhver formlega heitum ábótavant í aðdragandanum eða eitthvað slíkt en þetta er náttúrulega bara við eigum ekki að vera að ræða þetta, við eigum bara að vera að ræða það að nú hefur grænn ráðherra leyft hvalveiðar. Ég bara vonaði þeim verið útrýmt í næstu kosningum, þess að Vinstri grænum. En þú vilt ekki horfa á þetta svona stjórnsýslu eða heldur bara dýraníðið? Já, ég meina, þetta er náttúrulega alltaf spurning þú veist, hvað er aðalatrið og hvað er mikilvægt og ég meina það er list stjórnmálum að segja hvað er aðalatrið.
og nú segja mér alltaf, nei, það dýrin skipta ekki máli, loftslagsmál skipta ekki máli, aðalatrið og svo benda þér á einhver meðferð hennar á því að fyrirvari stjórnsýsluleg, það kannski umdeilanlegt, en þetta verður aðalmáli í umræðinni og fjölmiðlarnir grípa þetta og hlaupa eftir, þetta aðalmálið. En ef að málið verður borðið upp á þingi, þá held ég að það sé svona 48 pluss fylgjandi hvalveiðum. 48 pluss, já. Ég held að. Af 63 Sjálfstæðisflokkurinn 17, Framsókn 13, það komið 30, Miðflokkurinn 2, 32, Flokkur fólksins 6, 38. Nei, hún, Inga Sæland hefur tekið ítrekka fram að hún mjög á móti hvalveiðum. Ok, 5 þá. Ég held að það bara ekki meiri hluti á þingi fyrir því að stoppa hvalveiðar. Þið verður bara kjósað öðruvísi. Nei, ég sko, í mínum huga snýst ekki einhvern svona form, þetta snýst bara að fara lögum, sko. Og svo geta menn ákveðið það, við slum bara breyta lögunum, sko. Ég að segja, það geta ekki breytt lögunum og þess vegna Nei, þá bara heldur þetta áfram, það fullt af einhverju hérna í lögum sem ég líka illa við, sko. Hjálpaði mér bara að rifja það upp og ég ekki að vera stríðinn, bara nákvæmlega hvaða lög brautum. Já, hún málsmenn fyrir henni, sko, lögin eru þannig að hvalveiðar eru leyfilegar uppfyllu ákveðnum skilurum. Og ef menn uppfylla skilin í lögunum, þá ber að gefa út leyfi. Þetta brotið. Já, þeir uppfylltu ekki skilin. Já, og þess vegna finnst mér svo skrítið þegar umræðan var þannig, sko, áður hún tók ákvörðuna hvort hún ætlaði að fara til samvisku sinni eða láta stjórnarflokkana vaða yfir sig hinna. Það snýrst ekki það. Það snýrst, hún var bara að fara lögum og það skiptir máli. Og hún gerði það ekki. Nei, legðu þá bara fram. Það er dýraverndarlögum og það er sagt að þetta verið brot á dýraverndarlögum. Hvernig þetta að segja að það hefur uppfyllt lögin, hvalur hefur uppfyllt lögin? Þeir geta greinilega ekki drepið dýrin á styttri tíma eða á mannúðlegan hátt. Þeir geta það ekki. Nei, það er búið að rannsaka. Hvalveiða gilda lögum hvalveiða, sko. Ekki lögun og dýravelferð, sko. Nei, það bara þannig. Og með lögin með dýravelferð. Það lögum dýramenn sem snýst kjúklingarækt og það heyri undir búrulögum. Já. En leiðum henn bara uppfylla lögin og hvalveiðar. Hún var bara dýraverndar. Já, sem eru bara sér lög þetta, sko. Nú erum við kannski komið út í lögfræðilega þætti, sko, en ég bara að segja það og umboðsmaðurinn afgreiði þetta með þessum hætti og þá segi ég, ef menn vilja breyta þessu, að fara það bara með gegnum þingi sem heldur ekki einfalt, sem bara alls ekki einfalt, bæði út af bara hvernig pólitíkin þar og svo út af stjórnarskráni. En ég ætla ekki að fara að ræða við ykkur á stjórnarskráni og lögin, en þannig horfir þetta bara við mér og ekki það, sko, hvaða tilfinningar fólk hefur til þess að hvað mönnum finnst ekki nógu velferð fyrir dýrin og svo framvegis. Þú hefur ekki gengið jafn langt á Jón Gunnarsson? Nei, ég hef ekki gert það. Nei. Og ég nota önnur orð. Þú hefur samþykkt þetta? Hennar stjórnsýslu? Nei, það ekki talið með, sko. Ég hefði gert verulegar aðsöndu við það, en það er ekki þar með sagt að ég hefði endilega, sko, greitt atkvæði með tillögum. Þetta verið svo ólíkjörn. Ég ætli þið ekki verið svipað, við erum mjög svipaði menn. Það er myndast breiðfylking dýranýðinga á þinginu. Breiðfylking dýranýðinga. Það er það. Það er ekki meiri hlut á þinginu fyrir því að stoppa hvalveiðar. Það er greinlega. Má ég ætla aðeins að flettum eina blaðsíðu og til hamingju með samningi við Reykjavíkurborg. Já, takk fyrir. Takk fyrir. Var þetta átök að ná fram samningi við borgina? Eins ótrúlegt og það má hljóma nei, það voru ekki mikil átök en það var ofsalega erfitt að koma þessum viðræðum af stað. Já. Við áttum fjölmarga fundi og það þokaðist ekkert en svo vísuðum við deilunni og þá fór borgin að geta tala við okkur við samningsborðið og fór að bregðast við með öðrum hætti en því annarkost bara að hafa ekkert fram að færa eða hafna öllum kröfum. Þannig að þá svona fór þetta að hreyfast og svo hreyðist þetta mjög hratt þarna undir lokin. Já. Og það kom okkur svo sem bara töluvert og óvart í samninganefnd Eflingar. Við vorum tilbúin til þess að taka raunverulega sumarhlé. Í samninganefndinni það til dæmis stór hópur fólk sem starfar á leikskólum. Þeir eru auðvitað loka núna fljótlega og okkar samningaviðrar eru með þeim hætti að það eru félagsmenn sjálfur sem að leiða þær. Þannig að við vorum búin að gera það upp við okkur og við myndum gera það ef þyrfti og koma sá þá bara hress tilbaka eftir frí. En það var mikill vilji hjá Reykjavíkurborg og jafnframt var ágætt stjórn á viðræðum hjá ríkissáttasemjara
Þannig að þau fjallust á endanum á nógu margar á okkar grundvallar kröfum til þess að við gátum gert kjarasamning og auðvitað eins og allir vita eða flestir þá var þrasið að þessu sinni ekki launaliðinn því að hann hafði verið settlaður í viðræðum á almenna markaðnum og Efling gefið það út við alla sína vísimyndir og við myndum fylgja þeirri niðurstöðu. Það voru ýmis önnur atriði sem þurfti að ræða en það fór furðu vel. Við vorum mjög bara glöð þegar við skrifum myndir og við reynum að hafa þann háttin á að skrifa ekki undir kjarasamninga nema við getum gert það með brósávör. En eigið þið marga samninga ógerða? Við eigum samninga ógerða meðal annars við samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu sem reka hér hjúkrunarheimilin. Þar erum við með risastóran hóp af eflingarfólki, mest konum, 80% konur eða meira sem að starfa við umönnun aldrara. Þetta eru ábyggilega 2300 einstaklingar. Svo erum við með miklu fámennari hópa hjá annars vegar ríkinu og svo nokkrum sveitarfélögum. Við erum núna búin að vera undirbúa okkur mjög vel til þess að fara inn í mjög öflugar viðræður við hjúkrunarheimilin því að þar er ýmsu ábótavant. Þar er auðvitað viðvarandi mannekla sem að kemur bæði til vegna þess að það er bara starfsmannavelt, þetta er með erfitt starf, illa borgað. Þannig að þar gilda svona sömu lögmál og til dæmis á leikskólanum. En svo er mönnuna líka einfaldlega með þeim hætti vegna þess að því miður hafa hér verið við völd stjórnmálaflokkar, stjórnmálamenn og konur sem að virðast ekki vilja tryggja stoðir velferðarkerfisins hrynji ekki. Mönnunamódelið þannig að það er viðvarandi gert bara ráð fyrir því að ekki sé hægt að uppfylla öll þau skilyrði sem að þarna á að uppfylla og það þýðir auðvitað okkar fólk, okkar konur þurfa að hlaupa hraðar, sinna meiru undir sífellt erfiðari aðstæðum og það er þetta sem við ætlum að takast á við í viðræðunum sem að við höfum nú átt einn fund í munum ná einum fyrir frí og komum svo aftur tilbaka tvíeld eftir sumarfrí. Þannig að góð gangur. Þannig að það er þetta sem að ég og félaga mínum vorum að gera en ekki að fylgjast með einni vantrauststillögunni á þingi og þetta er náttúrulega orðið þannig að allt sæmilega svona hversdagslegt fólk sem er bara að sinna sínu nennir varla lengur að fylgjast með íslenskri pólitík vegna þess að það er bara hver furðan og hver sirkus uppsetningin á fætur annari og fólk er bara upptekið við sitt, fólk er að vinna, fólk er að reyna að borga lánum sínum, fólk er að sinna fjölskyldunum sínum og svo framvegis og þetta er einhvern veginn orðið að þetta er svo konstant, það er svo mikil krísa í íslenskum stjórnmálum eins og víða annars þar að þetta er orðið svo fáránlegt ástand. Þannig að við ræddum með mjög margt meðan við vorum á milli funda og vorum að bíða og þurftum að hafa ofana fyrir okkur. En aldrei á þetta. Meðan að samninganefnd Reykjavíkurborgar var að skoða tillögur okkar og kröfur en ekki eitt einasta skipti ræddum við þetta. Það má ekki eiginlega ykkur við umboðsmann Alþingis að því leyti að þið eru að sjá til þess að skilyrðum laga sig uppfyllt, skilurinn. Mér fannst það eitt í þessu, hvernig fjallað pólitíkin andan í þingi. Það er náttúrulega, í sjálfum sér er þetta ekkert merkilegt, það er bara verið að klára og það er að klára ákveðið mál og það eru mörg risa mál, það er breytingar á almannatryggingum, það er breytingar á húsaleigulögum, þetta eru fjöldi mála sem að skipti stóra hópa miklu máli, meðal annars félagana í Eflingu, bæði að þeir eru margir á húsaleigumarkaði og álagi sem þú ert að lýsa á hjúkrunarheimilunum er þannig að það er snembær örorka hjá eflingafólki miklu hærri heldur en víðast hvar annars þar, að fólk er sérstaklega konur er að gefast upp á 60-aldri. Það eru gríðarlega stór mál. Umfjöllun fjölmiðla þetta er eitthvað alltaf einhverja samninga, einhverja þingsflokksformana þetta, hvort að VG fái þetta og Sjálfstæðisflokkurinn hitt. Það er alltaf verið að lýsa þessu eins og einhver fáránlegum sirkus eða íþróttamóti en aldrei það efni sem þessi mál eru og mér finnst þetta bara versna og versna og versna. Ég er sammála þessu og það er bara að mínu viti fremur svona sjokkirandi að sjá hversu bara erfitt það er að fá umfjöllun þar sem einhver dýftar til staðar, þar sem að manneskja með áhuga getur séð bara hver svona þróunin hefur verið, hvað er að gerast út frá málefninu, út frá hagsmunum mismunandi aðila og svo framvegis. Það er bara mjög sjaldan sem að maður kemst í eitthvað svoleiðis hér. Núna eru aðalfréttirnar það eru óbragðið sem að Óli Björn var með eða fílan sem að Jón var með sem að bara það
það bara skiptir engu máli fyrir Íslands samfélag. Það skiptir engu máli. Samt hérna það þannig að það 3 flokka ríkisstjórn og einn flokkurinn virðist vera bara alveg búinn á því og við erum að horfa á reyndar. Hann náði fram með almannatryggingu. En nú ert þú eiginlega að gera þetta sama og við erum að tala fyrir að búa til sápuóperuna, fyrir að þeir alltaf búa til fókus á sápuóperuna, en ekki hérna efnislegu umræðu. Þið farið ekki í umræðan í þinginu kannski efnisleg, en þið bara, fjölmiðlamenn, þið farið bara að tala sápuna og búa til hneyksli og klikkbeitur og teikna þessu þetta upp í eitthvað svona. Við höfum fjallað almannatryggingar hérna margoft og við höfum fjallað húsið margoft. Já, þið eru þetta bestir, auðvitað, ég ætla ekki að gera lítið út. Við erum að tala hína. Við fjallum aldrei óbræðið á Ólabirni, bara aldrei. En ríkisstjórn alveg apparat, og ef við sjáum hann að vera að hrynja, þá það fréttna. Já, það klikkið ykkar. En hún hrunin, hún verður hrunin í 2 ár. Já, hvað lengi getur þú starfað í rústunum? Mér langar það að starfa ótrúlega lengi í rústunum, til dæmis sem mikilvægt fyrir Sjálfstæðisflokkinn hún halda áfram að starfa vegna þess að þau eru með sem forsætisráðherra óvinsælasta stjórnmálamann landsins, þannig að nú aldeilis að gefa honum tækifæri til þess að reyna að afla sér einhverja vinsælda núna á þeim tíma sem eftir af kjörtímabilinu. Þannig ég held að fólk sem tilbúið til þess að láta mjög margt yfir sig ganga og láta ýmsa þurfa að kyngja ýmsu óbrögðum bara til þess að reyna. Völd eru bara einfaldlega þannig fyrir afskaplega marga að það að sleppa einhvern veginn tangarhaldinu af þeim erfiðara en hvað annað. En menn taka sér verk og alltaf mynda ríkis og þá reyna menn auðvitað að klára það. Þrátt fyrir ágreining, þrátt fyrir vesen. Það bara mjög eðlilegur hlutur. Og svo ná menn einhverju málamiðum og þá alltaf einhver auðvitað með eitthvað óbræð. Svo stundum fer maður líka ímynda sér þessi orði þannig að kikkið sé að vera óvinsæll. Ég ótrúlega óvinsæll en ég læta bara ekkert á mig fá. Ég bara flottur strákur eða flott stelpa og ég bara held áfram. Þú stundum óvinsæll? Já, ég bara maður les bara Mokkan á þetta mjög óvinsæll. Mokkin telst náttúrulega ekki með. Ég er ekki að tala þann svona það jaðar skúmaskot. Ég að tala fyrir mannesku sem í pólitík og var einmitt kosin til þess að gera eitthvað og fylgi bara hrynur af. Það virðist manni vera hér á Íslandi í það minnsta að það bara fari að vera eitthvað kikk í sjálfu sér. Að þá ertu einhvern veginn bara svona farin að þú ert bara með þrautseina vopni og bara gefst ekki upp og þú bara heldur áfram. Mér finnst mjög skrítið þetta fylgisrapp frá VG því að þeir hafa náð alveg ótrúlega miklu fram á síðustu 7 árum. Já. Eins og? Þið sjáuð eftir. Brynjar eins og? Nei, ég meina það hefur auðvitað verið mjög mikil peningur í heilbrigðiskerfi, mikil fjármunir í ýmsa hluti sem VG hefur lagt miklu áherslu á. Þeir eru náfullt af árangri. Nú þetta örorkufrumvarp að klárast og ég meina mér finnst það óbóðslega mikill árangur hjá flokki sem rétt rúmlega 10% eða kannski 1/6 hluta fylgis ríkisstjórnarinnar. Og eitthvað 12% í síðustu kosningu. 12%, já. Þið mælist núna með 18. Mér finnst hann bara hafa alveg haft ótrúlega áhrif með að hvað þetta lítill flokkur í ríkisstjórn. Er það þá dæmdur og hart núna þegar hann komið niður fyrir 5%? Mér finnst það mjög sérstætt. Ef ég væri nú alvöru VG-maður og þá myndi ég höfðu hefur ekkert verið í stjórn, þá verður bara enn færri mál sem okkur hendar kannski verið skárri stjórn. En svona tala náttúrulega alvöru VG fólki, nákvæmlega svona. Já, ég er ekki alvöru ekki ef við hefðum ekki verið þarna, þá væri allt miklu verð. Þá væri við í svona Hunger Games ástandin. Það var heimill á Sjálfstæðisflokkinn þannig til að koma eitthvað. Sjálfstæðisflokkur er aldrei verið vandamál, hann er alltaf flokkur málamiðlana. En mér langar aðeins að grípa til varna fyrir stjórnmálamenn. Það var ráðist á það daginn og ég var fyrir miklum vonbrigðum með einmitt frásögnina, þessa heimildina sem birti grein Running Tide. Það sem var verið að tortryggja stjórnmálamenn fyrir það að veita loftslagsverkefnum, frábærum loftslagsverkefnum, brautargengi, skrifundir viljayfirlýsingar, hjálpa ykkur. Þetta meina, Guterres, ég segi bara að þetta það sem stjórnvöld eiga að gera, þau að hjálpa nýskapandi loftslagsverkefnum og þetta mál risamál, þetta kannski besta hugmynd ever, að nota hafið til að binda kolefnið, rækta skó bara upp og öfugt niður á við
og dömpa honum svo yfir ykkur helviti skjá og binda þannig kolefnið í neðstu. Þetta virkaði ekki. Býtum við, þetta allt ennþá í farvegi, þetta ennþá rannsókn, það er fullt af einhverjum röngum hlutum og verst finnst mér að það svona einhver svona vinstra væl, segja þetta orðið aftur í mitt á þessari stöðu, vinstra væl að níða niður stjórnmálamenn og stofnanir sem hugsanlega veita brautargengi í svona frábærum málum að því að hugsanlega getur ykkur grætt á þessu. Þú veist, og þið skilji í hvaða heimi eru þið. Við erum hérna á hengiflugi og við þurfum allt. Við þurfum kapitalista, græna kapitalista. Við þurfum ameríska stráka sem Þetta virkaði ekki sko í kolefnisbindingu, þetta virkaði fyrir þá sem stóð að þessu, þetta er peningin. Þetta er kenning en þá. Þetta var peningabinding. Það voru teknir peningar frá fyrirtækjum sem vildu kaupa sér græna vottun og peningar voru bundir hjá mér sem að stóða þessu. Þetta eru valkvæður bindingamarkvæður. Því þetta bara styrkir, það fær engin losunarheimild út af þetta. Fólki eða fyrirtæki sem voru að fjárfesta í þessu voru að gera það í versta lagi til að skreita sig og í besta lagi til þess að bara styrkja verkefni. Það var engin að fá losunarheimild út af þetta. En það virkaði þetta ekki. Býttu bara, þetta mun virka, sérðu ekki fyrir þig. Þaran, þetta er sko hraðvaxnasta planta veraldarinn, hún vex 50 metra á 6 mánuðum. Hugsið ykkur hvað þetta var stórkostlegt ef okkur tækist þetta. Það voru 4 ráðherrar sem skrifuðu undir. Þetta er frábært hjá þeim, þetta er það besta sem þessi ráðherrar hafa gert á sínum stjórnmálferli að veita svona lið. Það voru ekki króna á ríkiskassanum í þetta, ekki króna. Og mér finnst skandallinn vera þarna að Umhverfisstofnun, einhverju lögfræðingar Umhverfisstofnunar vildu skilgreina þetta, kasta trjákurl í hafið eða kasta bara bónum í hafið, dumping. Sko, þetta er eftir alþjóða London Protocol, þar sem það verið að berjast á móti því að kasta kjarnorkuúrgangi eða bílhræjum eða drasli í hafið. Og svo voru ákvæði sem var bætt við seinna, en það má kannski setja ykkur efni í hafið í rannsóknarskyni eða ef þau fyrirbyggja eitthvað. Og þetta fellur til það. Lögfræðingar utanríkisráðuneytisins skilgreina þetta bara, þetta er ekki dumping, þetta á ekki við þennan samning. En það eru þeir ekki sammála í Umhverfisstofnun. Og ekki heldur hjá Hafrannsóknastofnun. Já, Hafrannsóknastofnun og Umhverfisstofnun gerir engar athugasemdir við þetta á umhverfissjónarmiðum. Það er bara þetta lögfræðilega skilgreiningatriði, er þetta dumping eða ekki dumping? Sko, en í stóra samhenginu sjáuð ekki, því að það er svo menn viti ekki hvað við erum stattir. Og svo var talað um einhverja 10. Við þurfum iðnar skala á kolefnisbindingu. Og svo var líka talað um einhverja 10 vísindamenn. Vinstri menn eru bara brjálaðir út í því að það er einhverju nýskapandi kallara. Það þarf að virka. Þetta er að virka og mun að virka. Þetta er alltaf áall. Þetta virkaði ekki. Það kemur alltaf í ljós. Það er ofta að koma í ljós. Ég held þetta að sjá sömu og stóriðan í Helguvík. Já, vísindamennir einmitt voru á móti þessu. Nei, það er ekkert að segja það. Það var fullt af vísindamennum sem sögðu bara ég hef aldrei séð annað eins. Þetta er það alfyrirlust sem æminni sé. Hér er ekkert sem bendir til þess að þetta virka og þetta er algjörlega óvísindanlega rannsóknar og sannar. Ok, niðurstaða núna þegar í dreifðu kurli yfir hafið og fullir að það sé ykkur kolefnisbinding. Ég skil vel að þetta er ansi grunsamlegt. Einu röksemd þeirra geta verið, jú, þetta er kolefni, tré og það mun sökkva, þannig að við erum ekki að fanga úr loftinu, en við erum kannski að binda það niður í neðstu lög ef það sekkur niður á botn. En það var ekki markmið. Þarna var verið að rannsaka, eins og margbúið útskýra í öðrum greinum, þarna verið að rannsaka hafstrauma, hvert efnið fer og hvernig það hegða sér. Já, hvort það fer mikið bara upp á fjöruna hjá okkur. Já, eða það. Ef það gerir það við ákveðnar aðstæður, þá þarf að rannsaka þetta. En þið sjáu ekki hvað er mikið í húfi og þeir eru allir tilbúin að níða niður nýskambandi verkefni sem vil gera eitthvað sem skiptir máli á iðnaða skala að þið fá ykkur að klikkbeitur. Benedikt, þú ert að lýsa þessu sem leikriti. Þetta er ekki gott leikrit. Þetta næri vel utanum þrá okkar eftir því að vinna á vandanum. Þetta er draumaverkefni mitt. Ég bara hugsaði, þetta var í stórkost. Þetta er risastórgjörningur sem að næra höndla vilja fyrirtækjana til þess að verða græn fyrir samfélag. Bendar á hvað þetta er. Minna á hvernig veistu það? Síðan er siglt með eitthvað skip og þetta er glæsilegt og svo bara dælt ofan í sjóin en það bara virkar ekki sem kolefnisbinding en það virkar mjög vel sem svona tákrat gjörningur við vilja okkar til þess að ná utan vandan. Þú segir bullar eitthvað, virkar ekki veistu það, að kúkbræður í Bandaríkjunum hefðu þið ekki getað fjármagnað betri grein gegn loftslagsverkefnum heldur en þetta. Ef ég var rannsóknarblaðamaður þá myndi ég bara að skoða heimildan og athuga hvort að olíusjóðnir hafi verið að greiða peninga inn á reikninga heimildan. Þú ert að segja að þeir sem eru ansnúnir þessu verkefni hafi ekki trúað því að þeir séu trumpistar.
Já, ok, þakkaði fyrir, þetta voru ekki mín orð, en þú komir ansi langt. Þú ert eignaður. Ég las þess að greina í umfjöllun í heimildinni og var mjög bara sjokkeruð að lesa þetta. Ég var mjög sjokkeruð að sjá þetta, en svo daginn eftir kom frétt að vera fyrir á hausinn á Íslandi. Já, þeir hætt, sko, það út af hækkun, það vegna þess að þetta fyrirtæki, ólíkt öðrum fyrirtækjum, fer ekki á hausinn, það að hætta áður en fyrir á hausinn, það að pakka öllu saman, borga öllum og pakka út, af því að núna eru ekki peningar í nýsköpun lengur, af því að stýrivextir eru svona háir og fjárfestar eru hættir að fjárfesta tímabundið í nýsköpun. Það er allur nýsköpunarmarkaðurinn þarna að pakka saman út af þessu. En ég meina, þú veist, þið eru svona, hafið ykkur trúabröð í ykkur, þið brosið í kampin, ykkur finnst það hlægilegt og þið gerir ráð fyrir að hér séu svindl og prettir, ekki þú Brynjar minn, loksins erum við í samanliði, loksins getur sjálfstæðumaður staðmenn, loksins ég að ráðast á heimildina, en ekki Morgunblaðið. Blaðamenn eiga að hafa efasemdir. Já, það er mjög gott að þeir rannsaka þetta. Jónas Kristjánsson sagði við mig, ef mamma þinn segir, ég elska þig, hugsaði aðeins Já, en það er búið að svara þessu efnislega aðeins í Vísi og það verður örugglega meira fjallað þetta, en ég hlakka til þegar þetta verður afhjúpað, þessi klikkbeitu fréttamennska. Það eru bara örfá prósent í nýsköpun sem takast vel. En nýsköpun er óbúslega mikilvæg samt fyrir framþróunina og fyrir verðmætasköpun í heildina. Fullt af nýsköpufyrirtæki fara á hausinn, gengur illa, mistök gerð hér og þar. Það er bara hluti af tilvörunni að lifa í frjálsu samfélagi. En samt er haldið áfram þessu eins og Moggin var tilhörunarverkefni sem fór á hausinn en stjórnvöld halda alltaf lífi vegna þess að það hefur tilgang hjá þeim sem að fara með völdin. Ég ætla samt að segja að ég var mjög þakklátt þegar ég sá þessa frétt að þetta væri hætt, ekki verða á hausinn, bara hætt af því að vextir eru svo háir og þeir bara fá þau ekki meiri peninga. Ég var mjög þakklátt fyrir það. Ég sagði, gott að stýrivextir séu svona háir ef það hefur þessi áhrif að þessi síkópatar og vitfirringar geta ekki lengur staðið þessari brjálsemi. En það er nóg fyrir okkur að þurfa að þola það að sjókvíareldið sé einhvern veginn bara til staðar og við þurfum að lesa stöðafréttir af þeim viðbjóði og hryllingi. Ef þetta hefði líka orðið svona running fréttaefni, veistu það, ég held að þetta hefði bara orðið mikið fyrir okkur. Skora á þeir að endur skoða þessa. Við erum hérna Samherja sem dömpar í hafið 80-100.000 tonnum af kolefni hverju ári í loftið. Það er það sem ég er að segja. Við hefum ekki þolað meir af hryllingi. Þetta er ekki hrylling, fyrirtæki sem er að reyna að gera það góða í málunni, að binda það og setja niður í neðstalag. Því að trjárrækt og auka lífmassan er ekki nóg. Við þurfum að stunda trjárrækt og við þurfum að græða upp. En það er bara lífmassi. En við þurfum, ef við ætlum að standast Parísarsamkomulagið, að finna leið til að fanga þetta þarna og fara með hann í neðstulög. Og þarna eru Carbfix að gera eitthvað svona með mjög dýrum vélum og þessi hugmynd er svo brilljant og það þarf að rannsaka hana og það þarf að styrkja hana og styðja hana. Sumir segja að það sé betra og það er ekkert að því að það græði ykkur á þessu. Kynda niður maskinuna Sumir segja að það sé betra. Hvað segirðu? Kynda bara eins niður maskinuna. Já, það auðvitað líka. Er það ekki ágætt? En það þarf ekki, það þarf meira til. Því að jafnvel þó við stoppum maskínuna í dag, þá erum við samt í vondum málum. Við þurfum líka að sjúga. Hvað heldurðu að mikið af þeim svona megrunarráðum og meðölum og lyfjum og fleira sem eru seld og fólk græðir á virki til þess að fólk missi aukakíló? Já, ég veit, 0,1%. Hvað, þannig að magaermin, hún virðist virka, er það ekki? Það er það sem kannski við sem samfélag þurfum að fara í, eina magaermin. En bara horfir yfir tímabilið. Þá er stjórnvaldið, reimin, sem minkar magan á okkur. Og svo og svo er ekki eitthvað sykursýkislyf sem er farið að virka fyrir stjörnunar í Bandaríkjunum. En allur þessi iðnaður sem að selur amfetamín virka líka mjög fínt. Allur þessi iðnaður sem að selur megrun til þess að mæta tilteknum vanda sem er góður með góðum ásetningi því að það er offita er mikið vandamál. Margir græða stórkostlega á þessu en yfirgnæfandi meirihluti þessu bara virkar ekki og þú vilt taka þá hugsjón yfir á baráttu okkar við loftslags vandan náum í lyfi sem er búin að vera að selja megrunarlyf undanfarna áratugi. Best að gera ekki neitt því að það gæti verið að virka ekki. Það felst ekki í því að ef maður bendir á að það sem fólk er að kaupa sem er svona megrunarleiðir virkar ekki, það þýðir ekki það að maður sem fylgjandi offitu. Nei, þú getur ekki notað þessi rök.
Ég meina, ég skil ekki, ef offita vandamál og menn vilja þróa lyf, ertu þá á móti því að menn reyna að finna lyf ef það gæti verið eitthvað að það virki ekki? Menn mega leita að því, en það sem að menn að selja, ég veit ekki hvort að þú sért á Facebook eða eitthvað, eða les blöðin, eða sért í fjölmiðla, það sem sífellt verið að selja fólki ykkur lausnir, sem að bara virka ekki, en það er þetta græð á því, og þú ert að segja að við megum að gera það við bara svona loftslagsmálin. Þeir voru ekki farin að selja ennþá, þeir voru að þiggja styrki og fjármagna þetta með eigin hætti og taka lán. Þetta var ekki komið á þann basa. Þeir fengu fjármuni frá offitu sjúklingafyrirtækjum sem að höfðu sóðað út jörðina, sem að gátu keypt sér einhverja merkjum að þeir varu núna orðið mjó og þeir eittu peningum í það. Þeir höfðu ekki að setja peningum í skóla. Ná einhverjum tökum á þessu umræðum. Nei, ég held að ná ekki tökum á þessu. Nei. Mér finnst svo leiðilegt vinstrið að það er að snúast gegn allri nýsköpun í loftslagsmálum. Að ótta við að einhverjum muni græða því. Þetta er leið til þess að græða alveg eins og sá sem að selja hvaða snákaolíu sem er. Þetta tengist ekki loftslagsmálum. Svo veistu hvað, mennur sem er búin að finna upp snákaolíunni til þess að lækna skalla. Það er hægt. Já, ég sé það. Þannig að það var þá okkur ástæða til þess. Þetta er bara hluta frjálslega samfélag að menn reyna að búa til eitthvað, reyna að selja eitthvað og það er bara ekkert vissið að gera. Þetta er bara, svo kemur bara einhver og finnur eitthvað, hvað eru að stressa okkur yfir því? Já, við erum auðvitað mjög stressuð vegna þess að til dæmis okkur þykir vænt náttúruna, lífríkir, svo þykir okkur mögulega vænt börnin okkar og afkomendur. Það er engin skaði af þessu. Og svo þykir okkur mögulega... Hver var skaði? Fókusinn fer yfir á þetta sem að virkar ekki. Já, því þið pikkið hann upp. Ef þetta hefði haldið áfram þessi brjálsemi þá hefði náttúrulega skaðinn verið geigvænlegur. Hver er skaðinn? Ég meina, rekaviður hefur flætt úr ám Evrópu þetta var kanadískur viður. Þetta var kanadískt kanadískt kurl. Og er það ekki bara viður? Nei, þetta var ekki rekaviður. Og hver er umhverfisskaðinn af því? Samkvæmt norsku hafrannsókninni er þetta 0,1% af því sem þyrfti til að hafa einhver hugsanlega áhrif á vistkerfið. Vonandi verður engin umhverfisskaði af því að þessu var hægt. Að kasta við í sjóinn. Þetta hafði ekki þau áhrif sem að var verið að kynna. Þetta var ekki til megrunar. Hvað meinar? Þetta var rannsókn og þetta var ekki einu sinni komið á stóra bassan. Við vorum ekki komnir þangað að rækta þarann og láta hann vaksa. Það var ekki komið þangað, það átt að gerast á næsta ári. Þannig ég vona bara einhver haldi áfram með verkefnið. Þetta var bara einn lítill fasi, þetta kurlævintýri þeirra. Við komum léttar hjá og tölum lagareldi. Ég ætla bara aðeins fá að bæta við hver þau sem hafa áhuga á að kynna sér einmitt það hvernig kapitalismin fer inn á einmitt þetta svæði, breytir sér í grænan kapitalisma, svo einmitt að einhverjir drengir með ómikið af peningum til þess að leika sér með, fari og láti sér detta til hugar, þar sem að Brynjar telja að vera svona helst einkennismerki frjáls samfélags að delera til þess að græða meiri peninga. Það er sænsku fræðimaður sem heitir Andreas Malm sem hefur meðal annars skrifað þetta. Mjög góðar og fróðlegar bækur sem ég hvet fólk til þess að kynna sér. Já, og þetta er vandinn í þessu það að í staðin fyrir að stjórnvöld sem að bera ábyrgð á þessu, eyðileggingu náttúrunnar og lífsskilyrða mannsins og eiga að taka þátt í þessu, að í skjóli svona ævintýra sem að kapitalistanir standa fyrir, að þá er sagt að við þurfum ekkert að gera, það kom einhver svona sniðu í strákar með fullt af peningum í ferðartösku ykkur staðar og þeir redda þessu. Þannig að við gerum ekki neitt á meðan að vera að bíða eftir eitthvað running tide sem að vísindamenn horfa á að segja þetta er bara steypa, þetta er algjör steypa. Þetta er rétt hjá þér. Ein af klísjónum er einmitt það að við tæknum og væðum okkur út úr þessu. Við fáum ykkur á góðu hugmynd og reddum þessu rugli sem við erum komin. Nei, við erum bara komin á þann stað að við þurfum að gera allt. Við þurfum að skera niður og breyta lífsstíl okkar. Við þurfum hugrekka stjórnmálamenn sem segja minna af öllu. Við þurfum að rækta upp allar eyðimerkur sem eru ræktanlegar og við þurfum líka góðar hugmyndir og tæknivæðingu. Við þurfum að vinna á öllum vígstöðum. Við erum komin svo langt. Þannig að við getum ekki ykkur hreintrúar vinstri væli bent fingrinum á nýskapandi menn og segja bara nei, þið eru bara non grata. Jú, ef þeir eru það. Já, og þá skulum þið sanna það líka. Þessi heimild er ekki nógu góð til þess. Þessi fjórir ráðherrar, ekki sjálfstæðismenn frábært hjá þeim, besta sem það er gert á ferli. Þú segir að við þurfum að gera allt. Við þurfum að gera eitthvað svona lítið af þessu, við þurfum að gera eitthvað raunafraðgerðið. Sameinuðu þjóðirnar vilja það. Guterres vill að við gerum það. Hvað gerðu þessi fjórir ráðherrar af þessu sem þú ert að telja upp? Ekki neitt nema þetta, vegna þess að staðreyndin er eins og ég er að lýsa henni, að þeir notuðu þetta sem þykistu aðgerðir í loftslagsmálum til þess að gera ekkert af öðru. Guterres er ágætur maður og ég þarf að veðja að hann vill þetta ekki.
Hann hefur beinlins aldrei ræðum þetta. Ég bara, ef hann væri búinn að kynna sér þetta frekar og ef hann hefði skoðað hinn non-existent vísindalega grunn á baku þetta þvaður, þá hefði hann væntanlega sagt ég byrst afsökunar á því. Ekki segja non-existent vísindalega, þetta er ekki rétt. Jú, víst er það rétt. Þá hefði hann væntanlega byrst afsökunar á því að hafa haldið ræðu sem að byggðist bara á fölskum forsendum. En Brynja, segðu okkur frá öllum loftslagsverkefnum ríkisstjórnarinnar. Hvað það hafa gert? Þið neituð að lýsa yfir neyðarástand í loftslagsmálum af því þið ætluðu að láta verkin tala. Segðu okkur frá hvað þið hefur gert. Þeir ætla að gera það með þessum hætti. Hvað hefur Vinstri grænt gert komið á leiðar Þeir að gera þetta. Þetta er í þeirra huga að láta verkin tala. Það hlýtur að vera eitthvað annað. Það er að gefa þessum drengin hérna til viðbótar við hina mennina sem við gefið hafið okkar. Gefa þessum restina. Nei, við viljum græna orku og virkja meira. Já, akkurat. Og nota orkuna í þá álbræðslu og járnbræðslu. Nei, við erum ekki að tala um það lengur, við erum bara að tala um... Í hvað að nota orkuna? Það er bara fullt af atriði sem menn vilja kaupa okkur orku. Eins og? Nú, það er alls konar mér skilst það sé bara banka á dyrnar á Landsvirkjun og kaupa orku í þessi smærri fyrirtæki sem eru ekki í stóriðju. Ég veit ekki betur, ég er svo sem ekki sérstaklega inn í þessu. Nei, hann segir það Hörður. Hörður segir það sjálfur og þannig að nú til þess að koma öllu jarðefnaeldsneyti út, þá þurfum við auðvitað meiri orku, græna orku. Ég meina, það verður ekki bæði sleppt og haldi í þessu. Nei. Herðu, Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra, hann skrifaði undir samning í Stokkólmi held ég, við Zelensky forseta Úkraínu. Þú eru kynntir þetta aðeins? Já, við vorum að ræða þetta tvisvar held ég. Þetta er nú dæmi eitthvað sem er eiginlega ekki rætt í samfélaginu. Já, það er 4 milljarðar á ári. Líklega er þetta 25,5 milljarðar sem hann skrifaði undir. En í tilkynningunni til okkar er bara talað 4 ár held ég, ekki rétt hjá mér. Já, en samningur til 10 ára. 16 milljarðar og þar af þetta svona til vopnukaupa. Já. Og Brynjar, er ekki Bjarni svona að fara svolítið af leið við þá sem við höfum tekið í öll þessu málum bara frá stofnun NATO? Jú, ég meina, ég hefði kosið að gera með öðrum hætti bara svona með tákran hætti í eitthvað, með öðru þessi hætti heldur beint í vopnakaupin. Já. En það skiptir kannski öllu máli í öllu púkinu, sko. Þeir kaupa vopn, sko. Þeir eru í stríði, sko. Við erum að kaupa vopn. Já, við gerum það betur. Þú veist meina að þau... Ísraelsmenn kaupa vopn eða við að gefa það vopn. Þetta fær bara í eitt sjóð og við getum ekki ákveðið hvað... Þetta er bara eitt sjóður, sko, þó að þeir eigið einhver hlutapenning sem þau fái þetta og annað í hitt. En svona táknrætt fyrir okkur að segja, við skulum bara eiga viðskipti við össur og við reddum öllum svona búnaði sem... Já, það er táknrætt fyrir okkur. Mér hefur fundist það betri ásýnd, sko. Já. En ég meina, í grunninn er þetta bara einn pottur og þeir þurfa bara allir aðstoð að halda. Já. Og þetta snýst peningar, sko. Það er eins og samt í fréttatilkynningunni hafi ekki allt verið sagt. Þú varst að tala um einhvern sem hafi lesið samningin. Það er ágætis grein eftir sem að Hilmar Þór Hilmarsson skrifaði á Vísi og svo höfum við verið með viðtal við hann hérna. Og við fengum líka Tjörvar Sjött til þess að fara yfir samningin. Og þetta er náttúrulega miklu stærri samningur heldur en er látið hérna í samfélaginu. Og mér finnst þetta að vera mjög undarlegt bæði að því að það er stefnubreiting þarna í gangi. Já, varandi vopna... Já, og bara svona hver er staða okkar í NATO, sko. Ef sem að Hilmar gerir ágætlega, hann ber saman yfirlýsingu Bjarna Benediktssonar eldri þegar var utanríkisráðherra þegar Ísland gekk í NATO. Það sem hann lýsir yfir að við séum vopnlaus þjóð og í því bara felst ákveðin staða að við getum ekki farið með ófriði gagnvart öðrum því að við getum ekki varið okkur. Þannig það er mjög heimskulegt fyrir okkur að útvöku vopn til þess að drepa okkur á Rússa ef við getum svo ekki varið okkur. Þannig að það er bara, allir hafi fallist á það lengi vel og bara gegnum gangut á Íslandi. En Bjarni Benediktsson yngri, hann gerir eiginlega stefnubreitingu sem er það að þessi sérstaða okkar inn í NATO, að hún á ekki að duga lengur, þannig að við verðum að vera bara menn meðal manna, einhvern veginn svona stemming. Þannig að við verðum bara að taka þátt í hernaði eins og aðra þjóðir og það sé skuldbinding okkar sem að er sko breyting á afstöðunni og skiptir ekki máli hvort þessi hægri eða vinstri maður, þetta er bara breyting á afstöðu og mér finnst bara stórundarlegt að þetta komist í gegn hérna án umræðu. Og svo er það líka eins og Brynjar er að vísa á að það held ég að sé yfirgnæfandi meiri hluti Íslendinga sem að finnst það óviðkunnarlegt að Íslendinga séu að kaupa vopn
og það sé stefnubreyting sem við viljum ekki. Við sáum þetta vel í umræðunum forsetakosningarnar, þar sem það kom fram eiginlega afstaða hjá öllum frambjóðendum nema Katrín Jakobsdóttur og Jón Gnarr, að fólk var ansnúið því að við verum að senda vopn á vígvöllin. Þannig að við getum, og það líka eitthvað svona hugmyndum það að ég meina þegar þetta sem að þeir rökin sem við fáum frá utanríkisráðherra og forsætisráðherra er þetta sem að Úkraínumenn eru að biðja auðvitað eru þeir að biðja vopn sko, en það þarf það eru ég man ekki hvað eru orðið 100.000 sem eru særðir og fólk sem hefur mist fæturnar og hendur og alls konar sem að við getum alveg hjálpað til þess að komast til einhverja starfa og einhverja vinnu og það er alveg eftir mikill stuðningur við hernað Úkraínu eins og kaupa vopn, þannig það er alveg fráleitt rök að segja að við verðum að kaupa vopna þegar þeir eru að biðja vopn. Ef það er þannig að þau vilja bara vopn en ekki að fólkinu særða fólki sé hjálpa til heilsu, að þá er þetta náttúrulega sturlu stjórnvöld í Úkraínu sem við höfum ekki að styðja. Já, við einhvern tímann keyptum við færalegt sjúkrahús, ég aldrei sé myndir. Það er svona hersjúkrahús. Það er svona hersjúkrahús. Já. Það ættum frekar að vera í því, ertu að segja? Já, það er það sem við gerðum í Bosníu til dæmis og við höfum líka, Ísland-Palestína hefur gert þetta í Palestínu, að þá hafa verið einmitt að því að Brynja nefndi Össur, þá hefur Össur tekið þátt í svona stórum verkefnum, það sem er verið að hjálpa fólki sem hefur, það sem eru jarðsprengjur eru mikið notaðar, sem að missa fætur og eitthvað meira. Og þá hefur við verið að sinna því bæði af því að það er ekki bein hernaðar aðgerð, en það er líka hugmyndinu svo að hjá okkur byggist á upp einhver þekking og geta sem að við getum síðan aðstóðað í öðrum átökum í staðin fyrir það sem að virðist vera að stefna núna við bara hendum peningum í eitthvað til Tékklands og Tékkarnir fóru eitthvað til Afríku að kaupa eitthvað vopn og það er búið að vera að skrifa það að helmingur af peningunum týndust á leiðinni, helmingur af vopnum sem kom virkuð ekki. Þannig að við erum komin út í svona mjög undarlega og það sem að mér bara svo skrítið að því að inn í þetta þessi umræða dettur alltaf í því að annarkvort þetta bara með Zelenski og móti Pútín og eitthvað svona vitleysa að mér finnst fjölmiðlarnir og þingi bara ekki ráða við eðlilega umfjöllun þetta. Já, það kemur aðeins inn á þetta það sem ég finnst ég velti oft fyrir mig bara akkur er enginn reyna friðaviðræður í gangi. Allar bara skakkgreyndur á Vesturlöndum að borga þetta stríð næstu 10 árin eða 20 árin. Það er í þessum samningi sem hann skrifar undir og var líka í þingsályktun að Ísland skuldbindur sig að fara út í engar friðar leiðir nema þær sem er undir forystu Úkraínu sem er það að það sé ekki hægt að semja við Rússa af því að Pútín er Hitler og við getum ekki talað við hann og ekki treyst honum og þess vegna tókum við þátt í þessu fundi í Sviss sem að allir vissum myndi ekki gagnast neitt. Þannig að við erum búin að skuldbinda okkur undir það að leita að engum frið nema haldið þið að ef Trump verið forseti hann ætla að láta ameríska skattgreiðendur borga það næstu áratugina? Ég held það. Heldur það? Næstu 4 árin. Ég veit það ekki. Já, það kemur náttúrulega bara í ljós að hann verður kosin aftur forseti hvort að hann implementerar því sem að hann implementerar ekki á fyrstu 4 árunum og notar þá setna nýtt kjörtímabil sitt til þess að gera svona stærri og brjálæðislegri hluti, brjálæðislegri þá í samband við það hvað bandarísk valdastétt og ameríska djúpríkið svo kallaða vill. Þannig að það á allt eftir að koma í ljós. Honum er auðvitað trúandi til alls og sérstaklega væri honum trúandi til þess að gera eitthvað á þá vegu að draga úr aðstoð Bandaríkjanna við Úkraínumenn vegna þess að þessi stefna er auðvitað bara mjög óvinsæl. Hún er mjög óvinsæl í Bandaríkjunum og hún verður sífellt óvinsælli í Evrópu þar sem almenningur fær ekki fjármagn frá ríkinu til þess að byggja upp innviði í eigin löndum á meðan að endalaust er hægt að dæla milljörðum ofan í stríðsrekstur sem að örkumlar unga menn og ungt fólk og nú konur og við erum að styrkja sérstaklega að senda konur um völlin. Þú veist þannig að auðvitað vill þetta enginn á endanum og þegar svona fyrsta svona trillingslega svona fervorið er farið af þegar það búið að sjatna svona í hernaðarbálinu sem að kynnt er alltaf og almenningur því miður einhvern veginn lætur of oft dáleiðast af, þá fer fólk að hugsa sjálfstætt og þá er þetta yfirleitt afstæðan sem fólk fær. Af hverju að vera að halda hernaði áfram, af hverju að vera að halda átökum í stríði sem ekki er hægt að vinna áfram á kostnað saklaus fólks. Smári, ég ætlaði að segja að því að við erum líka í útvarpi, gestir okkar
í dag eru Sólveig Anna Jónsdóttir, Brynjar Níelsson og Benedikt Erlingsson. Þessi mál eru sko grafalvarleg mál og sem að Íslendingar ætti að vera bara á kafi í því að endurskoða öryggisstefnu sína. Það sem að Brynjar segir, hvað ef að Trump kosin og hann bara dregur úr lokar bara stuðningi Bandaríkjamanna við þetta stríð, dregur sig kannski út úr Evrópu, hver eru þá öryggishagsmunir okkar? Var það þá rétt ákvörðun í okkur að meta það að við höfum nákvæmlega sömu öryggishagsmuni og Eystrasaltslöndin og Georgía og lönd sem hafa landamæri að Rússlandi? Er það þannig? Að við eigum bara að útvista öryggisstefnu og utanríkisstefnu okkar til þessara landa? Ég held að það sé bara glabræði. Er það þannig að Rússland sé sérstakur óvinur íslenska ríkisins? Ég kannast ekki við Sovétríkin viðurkenndi sjálfstæði Íslands. Sovétríkin studdu Íslendinga, við seldu vörur þangað út, fisk og lagmeti og alls konar. Rússar voru til að styðja okkur eftir hrunið 2008 þegar Norðurlöndin og Bandaríkin voru ekki tilbúin og ég bara næði ekki akkur að það orðið bara grundvallar atriði öryggishagsmunum Íslendinga að við lokun sendiráðinu og helst efnu til stríðs þannig að Rússar munu líta okkur sem andstæðing sinn bara næstu áratugina. Ég bara næðist ekki. Og akkur það gerist án umræðu. Og svo eitt sem aldrei talað hvort að það sé virkilega vilji almennings í Evrópu að flæða allt með vopnum, að fara í vopn í stöðugum straumi inn á átakasvæði og við skulum gefa okkur það að annarkvort þessu stríði ljúki eða að ógæfan verði meiri og þetta haldi áfram en að það verði auðvitað svona blowback effekt tilbaka inn í Evrópu því að það gerist líka og það er eins og Við sáum það í Evrópukosningunum. Já, við sáum það í Evrópukosningunum. Við sjáum líka að þegar að stríðir látin ganga endalaust á landsvæðum, þá hefur það bara skelfileg áhrif. Það grefur undan öllu borgaralegu samfélagi. Það fara vopnaðir hópar. Það er sífellt stærri hópur fólk sem hefur þjálfun í hernaði og aðganga vopnum og er það þetta sem að fólk sér fyrir sér sem góða og uppbyggilega framtíð fyrir Evrópu. Þetta er óskiljanlegt fyrir mér og það er óskiljanlegt að eitthvað sem að áður var raunverulegt eins og löngunin til einhvers konar diplomasíu, löngunin til þess að draga úr átökum og vinna að friði, skilningurinn á því að það er sjaldnast þannig að annar aðilinn vinnur einhvern fullnaðar sigur. Það þarf að setla hluti með samningum og einhverjir þurfa að sætta sig við eitthvað og aðrir þurfa að gefa eftir og svo framvegis. Ekkert svona má einu sinni ræða lengur ef að fólk leyfir sér að halda þeirri skoðun fram að það aðhyllist friðsamari stefnu, að það sé því sé brugðið yfir hernaðarhyggju og það sé á móti stöðugum vopnasendingum og sífellt meiri fjármunum í vopn, þá er það einhvern veginn tekið til marks það að fólk sé búið að segja sig úr siðuðu samfélagi. Það verður allt snúist á haus. Er samstæðum þetta inn í Sjálfstæðisflokknum? Þið farið nú með þessi mál? Nei, ég veit að ég hef nú ekkert verið þar inni núna í 3 ár sko. Ég veit ekki hvað er að gerast í þingflokknum en ég var bara rifið upp í hugan sko, svona sögu Evrópu sko. Eitt samfellt stríð meir og minna sko. Og snýrist þeir alltaf það sko, Bismarck reyndi upphæða að draga landamæri bara eftir sko, tungu menningu, þess að stoppa stríðin sko. En þau snúast alltaf það. Þau snúast alltaf, þetta snýst Rússa sem búið í Úkraínu, ekki? Balkanstríð var þetta bara sikkvort af þjóðirnar, búið að tróða því eina þjóð. Þessi stríð snúast alltaf þetta, það virðist vera. Já, og þetta er alltaf eilíf stríð í allir Evrópu. Ég hugsa mig, eru Bandaríkjamenn ekki bara þreyttir á að vera alltaf fjármagna þessi stríð og Bandaríkjamenn verður aldrei þreyttir. Þeir hafa hagsmuni. Þeir hafa hagsmunir að kljúfa milli Rússlands og Evrópu. Já, ok, ég meina þau þurfa ekki að snúast það. Við höfum alltaf dæmi stór og mikil ríki sem hafa verið alþjóðleg eða fjölþjóðleg. Þú sé, ég tala nú Rómaríki eða Habsborgarana eða hvað sem er. Ottomaveldið. Þannig að þessi hugmynd þjóðernið og það sem Bismarck er að gera hefur líka orðið kveikja af stríðum. Já, það virðist alltaf að endingu gerast þannig að ólík menning og ólíkt fólk best. En Brynjar ekkert að segja það að eins og stundum er gert. Þetta hefur alltaf verið svona og þess vegna hefur ekki að gera neitt. Nei, ég er ekki að segja það. Ég held að þurfi bara einhvern veginn að reyna að binda einhvern enda á þetta. Við getum ekki alltaf haft þetta svona. Ég meina, ég var að rifja Kosovo sko, sem var hluti af Serbíu. Þar bjuggu bara Kosovo-albanar, eða ekki?
og endan bara gerðu menn það sjálfstæðu ríki. Það voru að gera austurhluta Úkraínu sjálfstæðu ríki? Nei, ég meina, ef það eru bara rússar þar? Það er mest rússar. Já. Ég meina, snýst ekki stríðum það? Það er cirka 45% rússa í Litáen. Hvað það gera það þá? Já, ég meina, þetta er vandamáli þegar verið að flytja svona mitt. En hérna... Mér finnst mjög erfitt að tala svona því að stríð er alltaf stríðum frásögn líka og maður er svo vanmáttugur gagnvart þessu en ég meina í stóra samíkinu þá lifum við náttúrulega í heimi þar sem eru 3 ill heimsveldi og við erum hérna lítið trjákurl í þessu hafi. Svo komum því aftur að. Hver eru 3 illu heimsveldi? Já, það er fyrsta lagi ríki hræsninnar, Bandaríkin, sem er sannarlega illt heimsveldi sem hefur gert fullt af illum hlutum þó það tali fallega. Svo er það leiktjalda lýðræðið í Rússlandi sem er orðið illt heimsveldi líka. Rússar eru náttúrulega ekki heimsveldi. Já, ekki lengur eftir að Sovétríkin hrundu. Þeir líta á sig sem heimsveldi. Kjarnorkuveldi sem við erum að... En við skulum kalla það þó veldi. Við erum að safna upp í stríð gegn kjarnorkuveldi. Og þriðja ríki eru þetta Kína. Hvernig getur Kína verið illt heimsveldi? Það er stofnanavædd kún þar að borgunum. Já, í fyrsta lagi er náttúrulega Kína ekki heimsveldi og ef þú hugsar tilbaka síðustu áratugi þá sérðu það að Kínverjar hafa ekki farið með hernaði á hendur neinum, heldur einmitt reyna að fara þessa leið viðskipta, leið diplomasíu, leið þess að byggja upp einhvers konar menningar, tengsl og svo framvegis og á þessu tímabili og ég veit að hér það verður að tala varlega því að þá tíðkast Íslanda að kanselera fólki fyrir það að vera ekki að þakka skoðanir sínar og ekki tættilegur í Íslandin að fremja pólitíska hugsunarglæpi en að meðan að Kínverjar hafa verið að þessu þá hafa þeir lyft upp risastórum hópi úr fátækt þannig að þeir hafa náttúrulega gert margt og á meðan þeir voru þessu þá hefur þeim tekist að fara ekki í stríð. Já, og það er alveg rétt, þeir hafa ekki að haga sér þessi aggressífni. Heimsveldi er Jú, því ég kalla þá illa hvernig þeir koma fram við sína eigin þegna og þeir halda upp í Norður-Kóreu og Myanmar. Þetta eru allt lítil vasaríki þeirra sem væri bara til út af stuðningi þeirra. Alveg eins og Ísrael er til út af stuðningi Bandaríkjanna. Hvað ætlar að gera við Norður-Kóreu? Finnst þér betra að Bandaríkjamenn fengi að frelsa Norður-Kóreu búa með sprengjuregni? Nei, ég meina það er ekki smá kúunaríki. Ég meina við erum að tala um, og mér langar bara að bæta þessu við að þú veist að þegar við erum að tala um landvarnir Íslands, pólitísk Íslendinga hefur auðvitað verið að berjast fyrir mannréttindum og gildi alþjóðlega og það er sjálfsbjörga viðleitni að því að við erum fullkomlega varnarlaus. Við myndum aldrei ráða við fasistarhreyfingu í Noregi sem þið taka. Við stuttum ólöglega innrásin í Írak, við stuttum loftaris og Líbíu. Við stuttum engin alþjóðalög nema þegar það henda Bandaríkjunum. En sko, ég er að segja það, við ættum ekki að gera það bara þegar henda bara. Við ættum að standa við prinsipin og gera okkur það ljóst að stundum kosta það fórnir. Alveg eins og aðrar þjóðir eyða í landvarnir fullt af þjóðarframleiðslu, þá verðum við sem lítið dvergur að standa við prinsipun okkar að því til lengri tíma er þetta það eina sem getur hugsanlega bjargað okkur. Það besta fyrir Íslands samfélag og það besta fyrir varnir Íslands er að vinna á alþjóðavettvangi að friði. Að vinna að diplomasíu á alþjóðavettvangi, það er það besta fyrir lönd eins og Ísland, fyrir lítil lönd sem vilja ekki vera með hér. En við þurfum líka að hætta þeirri sjúku blekkingu sem að fólk virðist vera tilbúið til þess að taka þátt í, að við séum raunverulega herlaust land. Við erum í NATO sem gerir það verkum að við þurfum ekki að vera her vegna þess að ef að hingað berst stríð, þá er það skylda NATO-ríkja sem að hafa heri að taka þátt í okkar vörnum. Það er ekki beint skylda, sko, þau verða skilgreina hvert fyrir sig. En þau munu gera það, það er auðvitað. Það er ástæðan fyrir að við komumst upp með það að vera ekki með her og þetta tal það við séum herlaust land eins og það sé partur af einhverju friðar hugmynd okkar og friðargildum er náttúrulega komið á eitthvað þannig hræsnislevel að það er bara varla hægt að tala það vegna þess eins og hér var réttilega bent á. Þegar að Bandaríkin eða önnur vesturveldi senda kröfu á okkur að taka þátt í hverju þeirri dellu
öllu sem að þeim dettur til hugar, þá gerum við það, því miður. En við megum ekki láta hræstni að hinna, gera okkur sjálfa hræstni. Já, við erum hræstni. Og þess vegna eigum við ekki að láta hræstni mótsaðina. Þetta er svo í kaldastríðinu. Menn voru alveg endalaust að afsaka Bandaríkjamenn allstaðar og benda á Sovétmenn. Og svo voru vinstri menn að segja nei, þeir voru að benda öfugt. Og alltaf að verja stóra risan sem þeir skilgreindu sig í fylkingu með. Já, við verðum alltaf að skilgreina. Og við verðum að horfa kalt á þetta og segja þetta er illt heimsveldi, það er kannski ekki aggressíft en það er öðruvísu illt. Ég meina okkar stóri stuðningsmaður, hann er fullkomlega illt heimsveldi, hefur bara trakkar ekkur fyrir það. En hvað erum við? Ef við erum í utanríkismálum ekkert annað leppríki Bandaríkjanna og Bandaríkjanna er illt heimsveldi, hvað erum við þá? Já, við erum leppríki í heimsveldi. Það er það sem ég er að segja. Við erum þetta bara að meta hagsmunir okkar og hagsmunir okkar við metum og þannig að það borgar sig að vera í NATO. Það er ekkert flóknari en það í sjálfum sér, sko. Nei, sko, ef það fer þannig að Trump er kosið forseti Bandaríkjanna, að haldið í alvöru að hann eigi bara eftir að leysa þetta upp, slíta bara tengslið við Evrópu og Nei, ég bara er ekki viss að menn leyfa honum það þó hann sé forseti. Ég held að Bandaríkin sé á leiðinni þangað og það sé óhjákvæmilegt á svona næstu 30-40 ára. Já, ég er sammála því að honum verður auðvitað ekki leyft að gera það og menn í Bandaríkjunum annars þar hafa náttúrulega haft sérstaklega leiðir til þess að leysa vandann sem fólkin er í því að hafa æðsta ráðamann sem ekki tilbúin til þess að gera það sem að þeir sem raunverulega fara með völdin vilja sé gert, þannig að það er auðvitað hægt að fara einhverjar slíkar leiðir, en svo er ég líka sammála því að auðvitað munu næstu áratugir færa veröldina á verri stað, varðandi bara flest, varðandi umhverfismál, varðandi stríðsátök, varðandi afleiðingar þess að flæða heiminn með vopnum, varðandi afleiðingar þess að halda stórum hluta mannkyns í sárafátækt og hryllingi og svo framvegis, auðvitað mun koma einhvers konar skuldadögum og þeir eru náttúrulega að gerast í kringum okkur með mismunandi hraða og mismunandi stöðum. Þannig að, já, það er bara þannig. En mér langar aðeins að segja eitt viðbótar hið illa heimsveldi Kína sem að mér finnst svo skringilegt að tala þetta. Vegna þess að hvernig getur að horta á risastóra þjóð sem að fer einmitt ekki með hernaði á hendur öðrum, sem að virðist einmitt hafa vilja til þess að byggja upp lífsgæði innan þjóðríkisins. Hvernig er hægt að sjá það sem illt heimsveldi? Já, ég er náttúrulega ekki að tala um þjóðina, ég er að tala um stjórnvöld. Ég er að tala um stjórnvöld. Þarna er brúnt fólk sem að hefur núna áratugum saman tekist að láta einmitt ekki sprengja sig til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist að sprengja ekki aðra til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist upp að byggja upp lífskjör. Það er massív skoðanakúrun, það er massívar ofsóknir og heilaþvottur, ógnarstjórn, gagnvart minnihlutahópum og úrgum og öðrum. Munið hvernig Falun Gongararnir voru teknir. Ég meina þetta er bara við þurfum ekki, það er sko þeir nota samfélagsmiðla til þess að temja fólk og skilir það fólk. Ég meina svo er ok, það er þá illt heimsveldi sem er að gera það. Af hverju er þetta að verja það illa því það eru ykkur aðrir illir? Getum við ekki bara samþykkt að það eru alls konar illt völd? Ég er ekki sammála því að Kína sé illt heimsveldi. Illt veldi? Mér finnst ekki að við eigum að tala svona hluti sem að uppfylla ekki þau skilyrði sem við myndum mögulega að sitja ef við ætlum að fara að kategoræsa veröldina með þessum hætti. Stofnanavætt kúr, sko það er stofnanavætt kúr. Brynjar vill öðrulega tala um NATO, hann segir auðvitað að vera í NATO. Sko NATO í dag, að því að við verðum náttúrulega að temja okkur að því að breyttur heimur og það er ekki einspóla heimur eins og var í 30 ár og það eru við að ræða hér að það sé að Kína er eitthvað mótvægi og hvað þýðir það, eigum við að líta á það eins og Bandaríkjamenn að það sé eitthvað ógn sem er að vaksa, ógnar Kína okkur. Ég er ekki alveg vissu það. Telja það og eigum við þá bara að fara að trúa því að þessi rosalega rauð ógn frá Kína, ég er ekki vissu það. En sko NATO hefur breyst gríðarlega á síðustu svona 25 árum. Maður er ekki orðin 36 ríki NATO eða eitthvað. Og þar eru alveg ótrúlega ólíkir öryggishagsmunir. Það er ekki svo langt síðan þetta var bara Bandaríkin og svo Vestur-Evrópa. En núna eru þarna lönd sem að hafa verið með landamæri við Rússland og bara sögulega líta á Rússland sem bara stæðstu ógnina við sig, bara tilvistarleg öryggisógn eins og sagt er. Og þar er fólk sem er bara í æðstu metorðum og talar þannig inn í NATO að það verði engin friður hjá þeim, við erum ekki róleg hér fyrir að það verði búið að brjóta upp Rússland.
Það markmið þeirra. Þetta ekki beint hagsmunir kannski okkar eða hollendinga eða íra eða möltumenn sem ekki svona í NATO sko, sjá enga ástæð til þess að vera þann inni. Þannig að hugmyndinu það að við séum höfum sameiginlega öryggishagsmuni sem í NATO, ég held að sá tími sé bara einfaldlega liðin og við verum að fara átt okkur á því að við ætlum bara að elta NATO. Hvað er NATO ætlum við að elta? Ætlum við að elta NATO, Eystrasaltsríkjanna, Póllands og hvað akkur við þannig í Úkraínu því að Úkraína á að vera hluta NATO. Og svo ertu með Bandaríkjamenn sem að segja bara, Evrópa er auðvitað bara fallandi sko fyrirbrigði. Það stöðnun, efnasti stöðnun þeir eru hættir að fá auðlindina frá Rússlandi, það mun grafast undan þeim og Evrópa er að fara upp í pólitíska upplausn og eitthvað fleira. Við teljum okkar hagsmunni séu miklu mikilvægir að verja þá í Persaflónum, þeir tekst það ekki, og eitthvað Kína eitthvað svoleiðis. Þannig að Bandaríkjamenn munu missa áhugann á Evrópu. Þannig að ég held að við verum að fara að hugsa það. Hvernig ætlum við að verja öryggishagsmunni okkar í breyttum heimi, en ekki út frá okkur svona klísjum það NATO sé eins og NATO sé að verja gildi okkar. Hver á að trúa þessu rugli? Þetta alveg fín ræða sko. Og en við í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins. Já, þú getur alveg gert það því að sko en staðan bara samt þannig að menn hafa metið að þannig allavega hinga til að það sé mikið öryggismál fyrir okkur að vera í NATO og að þessi lýðræðisríki standi saman. Það er bara þið sem hafa metið því. Það eru flokkar bara útvist á utanríkisstefnunni til ykkar. Já, gott og vel. Hvernig sem það er. Eru Framsóknarflokkur með utanríkisstefnu? Hvaða stefnu hefur Framsóknarflokkur? Er Viðreisn með utanríkisstefnu? Nei. Er Samfylkingin með utanríkisstefnu? Nei, en við höfum allavega að tala það mjög lengi og ég meina meira að segja alþjóðaflokkurinn gamli og allir þessi flokkar gerðu það. Og ekki þar með sagt að við séum alltaf ánægð allt sem NATO gerir. En við teljum svo mikilvægt að þessi lýðræðisríki standi saman að því ógnin er stærri einhvers annar staðar. Svo getur þetta heimurinn breyst, Gunnar Smári, sko. Hann er að breytast. Já, og við getum alltaf þessu endurskoðað á hverjum tíma, en eins og staðan hefur verið núna, allan ennþá, þá eru menn þessara skoðunar. Hvernig er þessi menn? Það er rámt að Samfylkingin og Viðreisn séu ekki með ég segi útvistinni bara til vala. Ég myndi þau eru bara sammála. Það er betra að segja það. Það er það sem þau eru bara sammála. Það er engin umræðum utanríkismál í Samfylkingunni eða Framsókn. Það bara þarf ekki. Þeir eru útvist þetta bara til þeirra. Nei, að stjórnmálastefnan almennt er bara nákvæmlega sammála þessa afstöðu. Það er hvergi umræðu. Til hvers að vera að taka debatt eitthvað ef að þú ert á endanum sammála. Það er ekki tilnæst. Þið áttu eitthvað á því að alltaf á endanum snýst allt hagsmuni þjóða. Og þið sjáu það hruninu. Við áttum enga vini þá. Nei. Og þetta er allt hagsmunir. Ég er sammála því að sjálfsögðu snýst allt innan þjóðríkisins, snýst hagsmuni þjóðríkisins og af því leiðir að það er betra og réttara og hagsmunalegra, skynsamlegra fyrir Ísland að skoða hlutina með öðrum hætti en íslensk stjórnmálastétt gerir þessar myndir. Það er óþarfi. Það er hagsmunir okkar að taka ekki af fullum krafti þátt í þessari vitleysu og við þurfum ekki að gera það. Það er hægt að meðhöndla þetta með öðrum hætti og það eru hagsmunir okkar. Líka ef við ætlum að hugsa þetta svona kalt eins og þið látið eins og þið viljið hugsa það, þá eru það einmitt hagsmunir okkar. Já, við teljum bara margt í sögunni gefa okkur ásett að hagsmunir okkar séu best borgið með að vera inni. Menn lesa þetta bara út frá sögunni. Það er náttúrulega augljóst, það er enginn á Íslandi að fara út úr NATO, ég held að 75% Íslendinga núna styðja aðild að NATO, þannig að það verður náttúrulega það er nokkuð augljóst, en jafnvel þó við föllumst á að það sé ástand sem ekki verði breytt, þá er ekki þar með sagt að við þurfum að taka þátt í því að verða eins og verst og klikkuðustu stríðshaukarnir. Það bara fylgist ekkit endilega að. Nei, en við erum það heldur ekki. Jú, við erum að gera það núna. Jú, við höfum verið það á síðustu árum og áratugum því miður. Þetta var tilraun mín til að tala forsetakosningarnar í Bandaríkjunum. Þetta er náttúrulega sá hluti sem kannski skiptir okkur mestamáli. Það skiptir okkur máli hver er þarna. Þetta var ekkit ónýtt umræð, ég mátt ekki miskila með þannig. Ég er að spyrja svona óttist til dæmis að Trump sigri. Er ógn á hann? Ógn af Ameríku. Ameríka akkurat núna stendur fyrir og við heldur aktífu þjóðarmorði. Þannig að ég held að allir séu núna á þeim stað að horfa til kosningarna í Bandaríkjunum að hugsa inn í sér bara eitthvað. Við munum fylgjast með þessu sjálfsögðu. Hvorugur þessara manna mun stoppa þjóðarmorð? Auðvitað er það þannig að þegar maður hugsa, þetta er svona eiginlega meira þannig, pælið í því ef Trump getur aftur orðið forseti, hvað segir það okkur nútímann og Bandaríkin og svo framvegis.
en það getur enginn horft á Biden og demokrataflokkin og logið í lengur að sjálfum sér að þar fari eitthvað gott fólk. Það gerir það enginn lengur. Það getur það enginn lengur. Brynjar, hvað myndir þú kjósa ef þú hefði kosningarétt í Bandaríkjunum? Trump eða Biden? Ég myndi kjósa Biden. Já. Eini sjálfstæðismaður sem myndi kjósa Nei, come on, en vísu helst myndi kjósa hvoruga, sko. Noggin myndi kjósa Trump? Nei. Jú. Reykjavíkurbréfið, sá sem skrifa Reykjavíkurbréfið. Já, hann ekki bara að stríða eitthvað vinstri mönnum. Farage. Nei, þetta eru lofgjörðir Trump í hverju. Já, nei, ég menna sko, þú er ekki að spyrja Benna því að hann vil vera svo mikið á móti, hann myndi segjast alltaf kjósa Trump. Það er ekkit gott að hafa svona menn, sko, í aðstu embættum og ég bara skil ekki af hverju 350 milljónum þjóð sem hefur sko alls konar hæfileika innanborðs að við séum að fólki sé að kjósa þessa tvo. Það er oft þegar bandarískt samfélagi bara rotnaða innan vegna þess að þversagnir kapitalismans blöndu með rasisma og bleitant hernaðar og heimsveldahyggju hafa gert það að verkum að samfélagið er orðið klikkað. Þú sagði 350 milljónir bandaríkjamanna. 120 milljónir manna er á flótta í dag. Þetta er eins og allir íbúar Bretlands og Spánar til samans sem eru á flótta. Meðal annars vegna þess að Vesturveldin hafi síðustu áratugi gert allt til þess að gera ógefi heimsins verri. Já, og loftast breytingar. Umræðan fyrir alltaf svolítið út allt. Nei, en það sem ég hef áhyggjur af með sko Bandaríkin, þetta öfluga heimsveldi og hefur auðvitað gert mér gott. Mér finnst eins og þessi þjóð sé bara klofin í herðar niður núna. Og mun klofna hvernig sem kostningarnar fara. Já, og maður svona hefur byrjuð, hvað gerist þá? Margklofin. Mér langar bara ekkert að tala Bandaríkin, við eigum að hætta að tala við eigum að snúa okkur undan. Nei, við eigum að gera upp afstöðu okkar gagnvart Bandaríkjunum og þegar fólk segir Bandaríkin hafi gert margt gott, þá eigum við að hugsa. Bandaríkin eru byggð upp á þjóðarmorði á fólkinu sem bjóð þarna. Bandaríkin eru svo til viðbúðar byggð upp á þrælahaldi í mjög langan tíma sem að byggði upp gríðarlega auðæfi sem að ennþá landið hvílir á. Svo hafa Bandaríkin kastað 2 kjarnorkusprengjum. Bandaríkin hafa leitt sko hræðileg stríð yfir brúnt fólk allstaðar í heiminum og eru bara ennþá að gera það. Þannig að þegar fólk segir að margt gott hafi komið frá Bandaríkjunum, þá þurfum við líka að segja, hvað erum við þá að tala? Við getum sagt tólfsporakerfi og svo auðvitað fullt af frábærlega gáfuðu framsæknu fólki sem að vegna þess að það bjó inn í samfélagi þar sem það sá fyrir framan augun á sér misrétti og kúgun og rasisma og hrylling, reis upp og barðist gegn því og hjálpaði okkur annars staðar á Vesturlöndum og annars staðar í heiminum í að skilja og sjá vandan við kúgunina, rasisman og kapitalisman. Þannig að já, að sjálfsögðu höfum við haft stórkostlega hluti frá gáfuðu og vel meinandi fólki sem að þarna hefur búið, en Bandaríkin einmitt sem heimsveldi hafa ekkert gert nema að leiða hrylling, morð og ógefu yfir blá saklausa alþýðu í þessari veröld. Þú ert bara að lýsa mannskepninu frá öru og valda. Nei, það er svo sannarlega ekki því mannskepninu frá öru og valda átti til dæmis ekki kjarnorkusprengju sem hún hendi í aðra. Þetta er þín þáttur í jafn og minn. Má ég taka samband við Trump? Því að fyrir kannski 10 árum eða ég veit ekki 20 árum að þá hefði líklega sjálfstæðismenn flestir kosið í Repúblíkanaflokkinn og ég meina sjálfstæðismenn fóru alltaf í hópferð á landsþing Repúblíkana. Ég held að einhvern tímann sá ég mynda Bjarna Ben og einhverjum fleirum sem að voru á svona fundi þar sem væri að fagna. Og ég slóksins í Bretlandi. En síðan kemst Trump til valda og hann einhvern veginn næra bara breyta hægrinu í Bandaríkjunum sem kannski svona innan gæsalöpa, hvað þannig það. Síðan erum við að sjá þetta gerast eiginlega út allt og við munum sjá þetta gerast núna í Bretlandi þar sem að niðurstaða kosningarnar verður svo að forystumaður hægrisins í Bretlandi verður Nigel Farage, forystumaður hægrisins í Frakklandi er Le Pen, forystumaður hægrisins á Ítalíu er Meloni, forystumaður hægrisins í Brasilíu er ennþá Bolsonaro, forystumaður hægrisins í Argentínu er Milei. Þannig að það er að vera þetta gamla hægri sem að þú lærður í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins, að það er raunverulega, ef það ætlar að taka þátt í pólitík framtíðarinnar, að þá verður það að beygja sig undir forystu svona manna. Og þetta er bara... Þú ert að líklega leiðin í miðflokki til Sigmundar Davíðs? Nei, ég fyrir aldrei úr Sjálfstæðisflokksins. Nei, ég meina, ég hef engar áhyggjur einhverju Milei, Le Pen eða Meloni, sko. Ég hef áhyggjur á Trump, sko.
Nei, ég meina, sko, flestir þessir flokkar sem menn kalla hægri flokkar, öfgahægri flokkar, þeir nú margt, sko, félagshyggjuflokkar sem þeirra, þeir eru þjóðernis sinnaðri heldur en kannski hefur verið. Það eini munun á, þetta ekki mikið hægri flokkar. Í þeirri skilgrein sem ég hef hægri flokkar, svona einhver frjálshyggja. Það af því þú getur ekki lengur boðið fram í kosningum og sagst aðhyllast nýfrjálshyggjuna vegna þess að þá verða bara ekki grænir fram á gubba. Ekki nýfrjálshyggja, ég meina, við erum bara að tala frelsi og... Nei, við erum bara að tala nákvæmlega það. Hvað er þetta nýfrjálshyggja? Það er svo stefna sem hefur verið við líði í efnahagsmálum á Vesturlöndum. Já, sem hefur bara verið mikið framför í efnahagsmálum á Vesturlöndum og fátækt minnkar. Þessi flokkar í bland við þjóðernishyggjuna eru einmitt með það sem þú kallaði hvað félagshyggju, með það að reka ekonomiska stefnu sem gengur ekki út á það að gera lífskjör alþýðu fólks, verka fólks verri, sem að gera til dæmis út á það að takast á við húsnæðisvandan og svo framvegis, sem er það sem að nýfrjálshyggjan vildi ekki gera og gróf undan. Eini möguleiki fyrir sko verkafólk og alþýðu fólks að blómstra einhvern möguleika þetta bara frjáls markaður. Kapitalismi sem þú kalla. Þetta eiga menn bara með að skilja. Erfitt með að skilja, já, kjósendur munu eiga með erfitt með að skilja. Ég meina, kjósendur alveg hættir að kjósa róttaka veitulúka. Við með fótbolti, við þurfum alltaf dómar á vellinum, þú veist. Hvað myndi gerast við fótboltan ef við tækjum dómar á vellinum? Ég meina, þú veist, það náttúrulega getur ekki verið það getur náttúrulega bara ekki verið. Ég bara neita að trúa því að maður sem að tilheyrir einhvers konar framvarðarsveit hægrisins á Íslandi láti sem að hann sé ekki að fylgjast með því sem er að gerast í Evrópu og láti eins og hann sé ekki búin að lesa viðtöl eða greinar þar sem að þetta er greint vegna þess að þetta er augljóst og þetta er ekki bara að gerast á hægri vægnum, þetta er náttúrulega líka að gerast á vinstri vægnum í Þýskalandi og víðar þar sem að fólk er að átta sig á því ef það ætlar að eiga einhver tækifæri á því að komast til valda og stýra ef það ætlar að eiga einhver tækifæri á því að láta alþýðu fólk almenning kjósa sig þá þarf það að bjóða fólki upp á efnahagslega pólisíu sem gengur ekki út á það að reka kauphallir og gefa einhverjum trjákrullstrengjum peninga heldur gengur út á það að viðhalda velferðarkerfinu, byggja hús og tryggja fólki vinnu. Hvernig verður velferðarkerfinu til? Það er vegna einhver tekur sér til og næra að selja einhverjum öðrum einhverja framleiðslu. Þannig verður það til, það er ekki bara einhver pólitísk ákvörðun. Ef við gætum farið á stað þar sem við gætum verið með einhvers konar svona sósíaldemokratist gamaldags balans þarna á milli ég held að langflestir myndu segja já bara let's do that. En Brynjar, þetta var alveg spurning af mér það sem að þú vilt ekki þekkja sem er nýfrjálshyggjan, það er efnahagsstefna sem hefur verið rekin á Vesturlöndum síðan 1980. Hún hrundi 2008. Svarið við henni virðist vera þannig að hægra megin þá mæta þessi flokkar sem þú ert að benda á réttilega að leggja miklu meiri áherslu á uppbyggingu félagslegt kerfis og eitthvað fleira þar sem að bæta það sem að nýfrjálshyggjan hafði skaðað ég er ekki að spyrja þína skoðun ég er að reyna að lesa heldur Sjálfstæðisflokkurinn sé núna bara 18%? Það er því að hann er bara tvíklofinn sko. Nei, það er blótt að fólk vil ekki lengur kjósa yfir sig í trjákulsmenn. En af hverju heldur það að VG sé komið þá undir 3%? Út af því að þeir eru búin að vera að hjálpa þessu. Út af hverju? Út af því að fólk hélt að væri að kjósa. Það er ekki bara í okkur að því að við erum búin að vera með VG. Velferðarkerfi, frið, húsnæði. Við trjákulsmenn erum hreyfi af samfélags. Ég er bara að segja ef það er ekki einhver dýnamík og einhver frelsi í viðskiptum þá verður engin verðmætasköpun. Og verðmætasköpun hefur bara verið mjög góð hér síðast áratuginn. Við höfum vaðið upp félagsþjónustu, allt hefur batnað til mikill að muna, kjör manna hafa batnað, alþýðu ekki síst. Brynjar, ég er ekki að spyrja þína skoðanir. Ég er bara að segja mína skoðanir. Ég er að leggja mat á það sem að gerist. Heldur þú að kjör alþýðuna er batnað við það að leysa upp þjóðríki og senda risastóra hópa af fátæku verkafólki til þess að eldast við láglaunastörf hægri vinstri? Hvernig gæti maður einu svona reynt að ljúga þessu að saman sig? Hann er að gammalskólanum. Nei, hann er að aðhyllast nýfrjálshyggjuna og hann er að segja að nýfrjálshyggjan hafi ekki gert neitt nema að bæta kjör fólks og þetta er meðal annars arfleið nýfrjálshyggjunnar. Það er þetta að leysa upp landamæri, sita verkafólk í fjölmörgum löndum í þá stöðu að það sé gríðlegt atvinnuleysi hjá þeim og þau hafa ekki neitt annað að ræða heldur en að fara út allt til þess að reyna að finna vinnu og það
gerir það svo að verkum að til dæmis eins og hér þá ekki passað upp á það að tryggja innviðirnir okkar geti tekið á móti öllu þessu fólki og þá ég ekki að tala flóttafólki, ég að tala bara húsnæði fyrir fólk sem kemur hérna til þess að vinna. Þetta arflein nýfrjálshyggjunnar og þetta ástæðan fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn 18% og þetta ástæðan fyrir því þú ert alveg út í móan. Nei, ég sannarlega ekki, þú ert ekki svo miklu móa þú heitir basically bara Brynjar afneitun og svo það að gerast núna í Evrópu að alþýða sem að þú telur að hafi ekki séð neitt gerast nema að hagur hennar hafi batnað ekki í Evrópu síðustu 20 ár að hagurinn versnar að börnin þeirra ekki séns á að komast í almennilega vinnu eða eignast sitt eigið húsnæði og gerir það sem auðvitað alþýðu fólk á endanum gerir fer að reyna að finna einhvern sem að mögulega segir eitthvað sem neitt Má ég spyrja þig og kannski Gunnar sálfræðilega spurningar Ég er að koma spurningunum til Brynjar Ég meina, viljið þið breyta heiminum með byltingu? Sjáu þið fyrir ykkur byltingu eða hagfærar umbætur gegnum lýðræðiskerfi? Ég vil hraðar umbætur gegnum lýðræðiskerfi. Hraðar umbætur, ekki byltingu. Ég bý í lýðræðisríki, ég frjáls borgari, ég berst innan lýðræðisins, ég bý hér og ég viðurkenni það stjórnskipulag sem við búum við og ég vil að lýðræði virki og ég vil að stjórnmálin virki og ég vil hraðar umbætur innan lýðræðiskerfisins. Lífskjarabyltingu, húsnæðisbyltingu. Hraði og lýðræði kannski falla ekki alltaf saman. Ég með langar að spyrja lýðræðisins að vera hratt, þannig virka kosningar. Ég með langar að bera þessa spurningu fram. Sko, það hérna verið efnastefna sem hefur verið rekin á Vesturlöndum frá svona 1980 til 2008. Síðan hún hrynur og það flestum ljóst að það verður að finna einhverja breytingar, allavega það afstæða kjósata. Sumir stjórnmálamenn segja að almenningu bara hefur ekki fatta hvað við erum að gera góða hluti, við erum bara að upplýsa það meira, gleymum bara því, það er bara eitthvað rugl. Þeir flokkar sem að rísa upp, alveg rétti á Brynjari að sko vinstrinn hefur ekki náð að endurnýja sig, en það sem að gerist hægra megin og það er það sem ég er að spyrja þig er það að þeir flokkar sem alltaf halda óbreytti stefnu í stórkostlugu tjóni. Við höfum í breska IS-flokkin núna, ég skal ekki nefna 80% sjálfstæðisflokkin. Það er klassíska hægrið í Hollandi hvarf í síðustu kosningum. Það er horfið á Ítalíu. Það í sko gólistarnir og þetta dóti kringum Macron í alveg stórkostlugu tjóni í Frakklandi. Og það sem að rís upp í staðinn eru flokkar sem að þú segir að segja, þetta er ekki hægri flokkar að þeir vilja hafa sko velferðarkerfi en það vilja bara hafa velferðarkerfi fyrir innfædda eða lemraklára en þeir hins vegar keyra á þjóðernishyggju. Þetta er síðan að leiða til bara fyrir augunum á okkur að við sjáum gamla hægrið sem að þú lærðir í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins eiginlega hverfa og val hægriðsins er það að annarkvort deyjum við bara eða við eltum Gert Wilders, Nigel Farage, Le Pen, Trump, Milei, Bolsonaro og félaga. Það er eina leiðin okkar til valda. Ég er að spyrja það, hvaða leið ætlar þú að vilja? Já, sko, fyrsta lagi ætla að segja við, ég var aldrei í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins og ég var aldrei í Heimdalli og aldrei í Suð, sko. Bara svo þeir sem komið á framfæri strax. Það sem ég er bara að segja, þessi flokkar í mínum huga eru ekki hægri flokkar út frá sko frjálshyggjunni. Nei, vegna þess að það er dautt, það vil ekki kjósa það. Nei, ég meina við erum bara við köllum við erum bara svona hófsamir hægri menn, leggjum áhuga frelsi í einstaklingsins, í atvinnulífinu og whatever, algjörlega öfgarlausir í sjálfum sér. Við trúum því að almenningur, hagsmunir almennings batni við þessar aðstæður. Þetta er bara mjög einföld pólitík. Svo er til alls konar ángar að þessu, alveg eins og vinstri þekki alls konar ánga. Þetta eru menn svona sem telja, vilja hafa eitthvað frelsi í atvinnulífinu, en þeir eru kannski þjóðernis sinnaðir en við. En þeir eru ekki sinna allir öfgafullir í því, sko. Og danski þjóðaflokkur, þú sér þetta um allt. Það sem ég sýnist verið að gera, að róttæka vinstrið er að verða svolítið undir. Róttæka vinstrið. Og af því að ég horfi til dæmis á núna, VG bara nánast gufu, ég get ekki séð að sósíalistaflokkurinn sé að taka það beint til sín og þá sem eru menn að gefast upp á þessari vinstri róttækni. Veistu hvaða flokkur fekk mesta fylgi í Danmörku til Evrópuþingsins? Já, það voru Sósíalíski þjóðarflokkur. Já, það var sósíalíski þjóðarflokkur. Systurflokkur VG. Já. En en ég meina það en þetta er alltaf gerjun og nú IS-flokkurinn niður í þarna og svo getur hann verið upp eftir 5 ár, sko.
þetta er ekkert nýtt í þessu. Nei, það mun aldrei rísa aftur í öllokkur. Það er ekkert nýtt í þessu. En núna verður það að fara ljúka þessu nema einhvern sé bara virkilega mál. Já, nei, ég ætla bara að minna á það hann Jússan sem að vera á rekka nú landi, lítill drengur frá Palestínu sem er hörnunarsjúkdóm og að kærunefnd útlendingamála ákvað að senda hann burt og fjölskyldans. Til að verja grunnviði í samfélagsins og ég hugsa stundum af hverju ég er að vera svo kristinn með áránum, ég veit að þið eru öll fermt hérna eða hvað, þegar við vorum fermt, kannski eru þeir ekki fermtir hjá útlendingastofnunum, þar spurði maður presturinn okkur alltaf, vilt þú gera Jesú Krist að leiðtoga lífsins? Og svo kennir Jesú okkur allt þetta við skulum sama samverjan og segir okkur að við eigum að hegða okkur eins og hann og á þessum grunngildum erum við að auðvitað reisa öryrkjakerfi og velferðarkerfi og menntakerfi, þetta er svona undirliggjandi gildi og svo koma þessi mál sem alveg kristallast, þannig að þú ert beinlínis með mann í vegarkantinum eða lítil börn og við erum með heila stofnanir sem fara á svig við alls konar sáttmála og jafnvel brjóta barnasáttmálan og þing sem býr til útlendingalög til þess að svona fasilera þetta allt saman. Og þá verður maður svo sorgmættur og þá hugsa maður stundum, þá pólariserast maður í höfðinu, þá verður til hugmyndunum við og hina. Að við séum ekki raunverulega í samanliði. Þjóðríkið er bara við. Það klopnar bara góða fólkið og vonda fólkið. Já. Þetta er bara... Ég má aðeins skjóta inn að því að tala um vonda fólkið, að þá hefur hvað heitir þetta, svo textaskýrandi Sjálfstæðisflokksins, Hannes Hólmsteinn, farið einmitt höndu sínum þessa sögu miskunnsama samfélag, sem hann segir þessi saga það að fyrst labba þarna tákmyndir ríkis og kirkju framjá og gera ekki neitt, en síðan kemur miskunnsami samherinn sem að gera þetta fyrir eigið fé. Þannig að þetta er eiginlega saga skilaboð Jesú til okkar, að við eigum ekki að láta formlega samfélag okkar halda utan mannúðina, heldur eigum við einkavæða mannúðina. Mér langar að segja að ég aðhyllist mörg kristin gildi þrátt fyrir það að vera ekki fremd og fóru margra ára skeið í kirkju okkur einsta sunnudegi, en það er rangt að velferðarkerfið okkar hafi verið byggt upp vegna kristinna gilda, það var byggt upp vegna baráttu verkafólks, kommunista og sósíalista og það var ástæð. Bara byggt upp að verðmætasköpun sem við búum til. Byggt upp vegna þess að vinnuaflið gat í öðlast nógu mikil völd til þess að ná samkomulagi við eignastéttina að hér skildi reka samfélag þar sem að vinnuaflinu væri haldið með það góðum lífskjörum að það þyrfti ekki að... Hvernig verða þau til? En það er rétt hjá þér að það er nefi verkalýðshreyfingarinnar sem byggir þetta allt upp, en hugmyndin er samt atvinnulíf sem skapar þeir eru einstöku vöru sem ekki einu sinni trjákvöldsnillingarnir getur nokkru sinni fundið upp. Þeir munu bjarga heiminum. Heilbrigðiskerfið, það sem byggðu upp var almenn menntun, heilbrigðiskerfið. Já, hvernig getum við haft almenna menntun, hvernig getum við haft heilbrigðiskerfið? Með verðmætasköpun, engu öðru. Þú ert með nefa við borðið. Ég ætla að vera sammála honum með það. Það er að sjálfsögðu verðmætasköpun sem að hvílir á. En það er vinnuaflið sem að skapar verðmætin. Það er hluti af verðmætasköpun. Það er vinnuaflið sem að skapar verðmætin. Það verður engin verðmætasköpun án þess og þess vegna augljóslega á vald vinnuaflsins að vera í það minnsta jafn mikið á kapitalistana ef ekki meira. Og svona verkfallsnefa til þess að knýja ykkur anstæðingur að samningaborðinu og láta ykkur verða ljóst hvað er í húfi hérna. Ég vil koma að þessu samningaborði og ég vil einmitt að við náum góðum, skynsamlegum og vísindarlegum málamiðlum þarna. Halleluja. En það getur enginn haldið því fram að það sé gott og gagnlegt fyrir nokkurn einasta einstakling að leyfa fólki sem að viðurkennir ekki vísindi og vísindarlega niðurstöður að stýra för þarna. Og svo er bara fyrir ásögn hvað eru vísindi. Benedikt Erlingsson, Brynjar Níelsson og Sólveig Anna Jónsdóttir, þakka ykkur fyrir ykkar framlag hér. Nú verður örstutt hlé og við bræður sitjum eftir augnablik. Sátt ennið? Nei. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum.
Þarft hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum með þátt hérna sem að vanalega á mánudum, sem að við kallum þingið. Björn Þorláks sér það. Það er til sín þingmenn eða fólk sem að tengi stjórnmálum til þess að horfa á pólitíkina kannski fyrst og fremst svona út frá því sem er að gerast þér á þingi. Það var náttúrulega þinglok í síðustu viku og Björn fekk hérna til sín 2 þingmenn, Björn Leví Gunnarsson sem er þingmaður Pírata og Ingu Sæland sem er formaður Flokks fólksins og svo fekk hann líka Sönnu Magdalenu Mörtudóttur sem er borgarfulltrúi sósíalista en hefur lýst í fram að hún hérna ætla að svara áskorunum félaga sinna að taka þátt í framboði sósíalista til þings. Þau fóru yfir stöðuna og úr þessu varð, skemmtilegt spjall, svolítið ágreiningur, svolítið fútt í því, við skulum kíkja á það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið í sæl og blessuð og velkomin í síðasta þingið á þessu sumri, þingfrestun helgina. 2 þingmenn komnir hingað til þess að ræða við mig síðustu daga þingsins og kannski framtíðina. Hvað gekk og hvað gekk ekki. Má líta þannig á sem að Bjarni Ben hafi unnið sigur með því að ekki var blásið til kosninga eftir að Katrín Jakobsdóttir fór af sínum stóli sem forsætisráðherra og lagði upp í leiðangur sem að við vitum hvernig fór. Eða tapaði Bjarni. Má segja það að viðamikil mál sem að ekki urða veruleika að líta megi á þau sem ósigur. Þetta er svona meðal annars þess sem við ætlum að ræða og svo erum við með eitt borgarfulltrúa hér sem kannski verður einhvern tímann þingmaður. Hún kemur úr vinstri áttinni þannig að vonandi er bara skemmtilegt spjall hér framöndan hjá okkur í síðasta skiptið til hausts sem við höfum þennan lið við rauðaborðið á samstöðinni sem við köllum þingið og höfum haldið úti síðan í febrúar ef ég mann rétt. En verið þið velkomin þið 3, Sanna, borgarfulltrúi Pírata, Inga Sæland. Sósíalista, borgarfulltrúi sósíalista. Afsakaðu, ætlaði að segja það. Inga Sæland, formaður Flokks fólksins og Björn Leví. Sósíalista. Það var viksla hérna. Er ekki bara sama hvaðan gott kemur? Jú, ég held það bara. Það verður að vera það. En hérna, þið heyrðu kannski inngangnum að ég var svona bara heimspekilega liggur við að velta þið fyrir mér hvort þessi miklu undur sem urðu fyrir nokkrum vikum þegar Bjarni Benediktsson verður forsætisráðherra að þá lagði hann áherslu á 3 mál. Það var orkumál, efnahagsmál og útlendingamál. Út frá mínum sjónarhóli þá má segja að útlendingamálin hafi nú verið kannski aðeins meiri svona propaganda bragur yfir þeim heldur en efnisleg innistæða. Sannarlega hafa orðið breytingar í efnahagsmálum dæmis með því að Íslandsbanka frumvarpið sala Íslandsbanka, hún er komin í gegn, hún er í þessu ferli. Orkumálin náðust ekki í gegn. Lagareldis frumvarpið sem átt að fara í gegn, það náðust ekki í gegn. En það var sitt hvað fleira sem að fór í gegn. Bara svona þess að við byrjum á stuttri yfirreið þetta, Björn Leví. Stuttri yfirferð, já. Ef að Íslandsbankamálið hefði ekki farið í gegn þá var náttúrulega ennþá orðinni gömlu heimildinar fyrir ríkisstjórnina til þess að selja bara samt. En núverandi frumvarp og núverandi lög eru í rauninni mjög slæm. Það skrifa ráðherra dálítið út ábyrgðina á þessu ferli. Þannig að við erum í smá svona lausulofti og búumst við því að sjá einhvers svona klúður aftur sem að vera þá enn öðru sig heldur en hinn fyrir klúðurinn. Já. Það er alveg rétt að útlendingamálin eru svona dálítil hundaflauta. Kostnaðaraukningin sem er oft fjallað hversu erfitt þetta sé og svo framvegis er einfallega vegna ákveðina ákvörðuna stjórnvalda sem að hefðu geta verið miklu betri og þar alveg ekki eins kostnaðarsöm, ekki slaufað mannúðinni eins og hefur verið gert. Já. Og svo hvort að hann Bjarni hafi unnið að tapa, það var vissulega ákveðin sigur að svona
koma áfram ríkisstjórn og ekki falla á svona fyrstu sverðin einhvern veginn, en ég held að þetta sé tap í heildina að þessa ríkisstjórn hafi verið komið á koppinn aftur. Þar að segja ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar, ég held að það verði slæm niðurstaða fyrir þá flokka sem í þeirra ríkisstjórn, og ég held að verði slæm niðurstaða fyrir pólitíkina í heildsinni. Þannig að sigur á annan vænginn, það völd í 1,5 ári mestalagi viðbót eða eitthvað slegis, en tap síðan fyrir alla hina. Einmitt. Ég ætla að segja eitt áður en gef þér orðið, Inga, að ein ástæða þess að hér eru engir fulltrúar frá meiri hlutanum í ríkisstjórninni svo að það virtust bara allir hafa hoppað til útlanda leið og þing var rofið helgina. Þannig að ég náði ekki í neina stjórnarþingmenn til þess að rífast við ykkur það, meðal annars hvort Bjarni hefði unnið eða ekki. Þau hefði ekki þórað að koma hvort sem er. Þau hefði ekki þórað að koma. Þau þykist bara við útlöndum. Nei, djók. En Inga, metur þú það þannig að Bjarni hafi náðu varnarsigri með þeim málum sem voru keyrð í gegnum helgina og svona mismikil sáttum? Veist að ég eiginlega hef enga forsendur til þess að segja af eða á það. Mér finnst hann nú frekar, það sýnir sér bara í skoðanakönnunum og annað slíkt, hversu erfitt í ári hjá honum sem formanni Sjálfstæðisflokksins. Og jú, að vissu leyti, maður sér að það hefur verið reynt að gera allt til þess að halda þessari stjórn saman. Nú, við vitum það öll sem höfum verið að starfa í þinginu og aldrei upplifað annað eins að það bara loga eldar þarna, stafnan á milli í þessu ríkisstjórnarsamstarfi, þannig að og alltaf kvarnast meir og meir úr vinstrinu. Já, alltaf kvarnast meir og meir úr vinstrinu og sjálfstæðismenn eru náttúrulega líka að lagðir á flótta margir hverjir. En maður sér það að það mjög mikla málamiðlanir á báða bóa, en það sem að stuðar mig náttúrulega mest, það til dæmis nefnir hann Björn Leví Íslandsbanka söluna sem að heimild var fyrir áður, en núna kemur þetta inn í því formi að hinn sérstaka hæfisregla ráðherra, hún felld út úr löggjöfinni. Þannig að það bara vera fyrra ráðherra allri ábyrgð. Já, þannig að ef að kemur svona halleluja upp úr sölunni, úr sölunni eins og var í sölu númer 2, þá engu til að dreifa þar. Þá þarf engin ráðherra að skiptum ráðuneyti og veluna sjálfa sig og setja sig í forsætisráðuneyti, þó einhver hefði kannski vilja gjarnan gera það. En það sem stuðaði mig rosalega mikið, það hvernig almannatryggingafrumvarpið var keyrt í gegn til þess að reyna að upphefja Vinstri græna. Við í Flokki fólksins vorum sammála mörgum af þessum breytingum, en eitt grundvallaratriði sem við erum aldrei sammála og verðum ekki fyrir að komið betri útfærsla á það, og það þetta starfsgetumat sem að í orðsins fyllstu merkingu að valda gríðarlegum ugg og kvíða hjá öryrkjum, og þetta felst í þessari baráttu í rauninni Bjarna Ben gegn nýgengi örorku, og þá að spara með því að reyna að koma þessu fólki í virkni hvort sem það getur eða ekki, og það enginn sem veit hvernig á að meta þetta fólk til virkni. Það ekki búið að koma á laggirnar í rauninni neinu hvað það varðar, hvað þá að sé til eitt einasta starf fyrir þetta fólk. En þessi löggjöf keyrð í gegn og á að taka síðan gildi 1. september á næsta ári, og það skal tekið fram hér að eftir þessa kjarasamninga, þegar ríkisstjórnin stígur inn í með sinn kjarapakka sem að var góður og hjó á þann hnút sem að í rauninni var í kjarasamninga umræðunum, að þá ákváðu þeir það, eins og kemur fram í fjármála áætlun á blaðsíðu 50 og 4 og 65, bara beinlínis að fresta hækkun grunnframfærslu öryrkjans, fresta því að setja tæpa 11 miljardar inn í það loforð, fresta því til 1. september og beinlínis taka það fram að það eru öryrkjar sem að greiða fyrir að stórum hluta þessa kjarabót fyrir utan náttúrulega 10 miljardar sem þeir vildu fá í viðbót frá Landsvirkjun í arðgreiðslur. Þannig að þarna þeir búin að ná í þarna við 20 miljardar króna annars vegar frá öryrkjum og hins vegar með því að taka það út úr Landsvirkjun. Ég hef í rauninni
Við vorum á gulu þarna eini flokkur en það höfum við stíið fram fyrir skjöldu allan tíman og varið þetta við enda við Guðmundur Ingi þeir 2 þingmenn á þingi fyrir utan kannski Steinunni Þóru sem ég finnst nú oft á tíðum ekki hafa vitað á þessu þó svo sé þá í okkar hópi sem öryrki að við þekkjum það eigin raun hvernig að basla inn á þessu kerfi og núna verið að groppast að því að ég setja grunnframfærsluna 1. september á næsta ári upp í 385.000 krónur en það aldrei talað að þá eftir að skattleggja þetta það aldrei verið að tala það eftir situr einstaklingurinn með ríflega 310.000 krónur í þessu brjálaði sem ríkir hér í samfélaginu bæði hvað lítur að leigumarkað og öðru og enginn af þessum einstaklingum bær til þess að fara í greiðslumat og möguleika á því að eignast eigið húsnæði þannig að ég segi þetta frumvarp sem verið að mæra hér núna út allar koppagrundir hafið þeir skömm fyrir að tróða þessi gegn 1,5 ári áður þá að taka gildi bara til þess að upphefja vinstri græn og reyna að hjálpa þeim upp úr leðjunni sem þeir eru soknir onni sín 3,3% og það á kostnað öryrkja. Og taki ekki gildi fyrir eftir kosningar. Já, taki ekki gildi fyrir eftir kosningar þannig að þetta bara hreint og klárt kosningalofvörð eins og þessi listamannalaun upp á 700 milljónir. Nú á listamannalaun að vera komin eftir þessi ár í tæpa 2 milljarða sem nákvæmlega sama tala og við erum að leggja í allan fíksjúkdóminn. Við það ég forgangsröðum fjármuna, kosningalofvörð og bara hvernig gengið að létt úr okkar sameiginlegu sjóði. Þetta algjörlega fram að mig gengið og svo það annað sem var þannig þinglokonum sem hefur hleypt svo illu blóði í mig að það nást í orðið þykkt og rennum alltaf í mig lengur og það í rauninni þessi kvótasetning á grásleppu. Hvernig dettu þeim í hug eins og vinstri grænum sem var nú náttúrulega til þess að Lilja Rafney heilsteift kona sem hún fyrirverandi formaður atvinnuveganefndar sagði bara bless og gat ekki meir. Þetta var kornið sem fyllti mælinni á henni að VG skildi kvótasetja grásleppu og hvað þýðir það? Að 102 smábátasjómenn sem hafa verið í rauninni með 55 daga til viðbótar við að reyna að drýja sína tekjur því að ekki ennú hlúð að strandveiðisjómunum. Við vitum það öll að það reynt að sauma að þeim sem kostur og stórútgerðin sér offsjónum yfir þeim 5,3% sem að potturinn sem í potti, sameiginlegum potti og útlutað til strandveiða. Þessir 102 bátar sem hafa nýtt 55 daga til hliðar með því að vera á grásleppuveiðum, þeir fá 0. Þeir get ekki veitt eina grásleppu. Þeir fá 0. Og nú Lilja sjálf sem að setti þarna kvóta og þanga og þara hérna árið, þannig ég veit ekki okkur hún sagði sig ekki VG þá bara. No. Já, ég minna þari, hver að veiða þarafjöldir? Þetta eitthvað sambærilegt? Var það prinsipið mitt? Hamingja sanna, ég nenni ekki að veiða þara, það nokkuð ljúst. Ég myndi freka að fá mig grásleppu. En af því þú nefnir þetta með hérna kvótasetninguna, að það ber alltaf sama brunni, útvegsmenn, þeir eru alltaf að eignast meira og meira. Þetta liður í því að útrýma smábáta útgerð algjörlega. Þetta hreinn og klár nagli í líkistun á því að stór útgerðin vill söðla undir sig þessi fáu prósent sem að strandveiðisjómenn hafa, þessa litlu lífsbjörg sem að viðkvæm sjávarþorpin okkar þurfa svo á að halda, hringin í kringu landi. Og við erum að sjá eins og á Tröllaskaga núna þeir búið að selja Þorm og Ramma Sæberg 70% komið til Vestmannaeyja. Það að leggjast af allur sjávarútvegur á Tröllaskaga sem að lifði á sjávarútvegi. Þetta þessi þróun. Af hverju ganga leiðandi þingmenn í ríkisstjórninni erinda útgerðar mógúlana? Og Samfylkingin og Viðreisn líka. Samfylking, Viðreisn og Miðflokkur. Samfylking, Viðreisn og Miðflokkur. Byrjum á meirihlutanum. Af hverju, við erum með kannanir sem mæla það að Íslendingum svíður þetta sátt. Skoðaðu styrtaraðina hjá þig. Hvaða Íslendingur vill ekki að einyrkjar séu, ég meina maður kaupi frekar kaffibolla af einhverju veitingahúsi í uppsveitum Árnessýslu þar sem ein fjölskylda rekur kaffihúsið heldur en ef það hluta af einhverju risastóri keðju. Þannig erum við. Við viljum einyrkja, við viljum grásleppukarla, við viljum fólk sem rær út, við viljum litla bændur og svo framvegis. Og við viljum lifandi sjáaplás. Þetta er stórútgerðin og stór iðjan og allt þetta. En af hverju endalaust hlaðið undir meira og meira auðræði og meiri ítök af hálfu útgerðarmógúlana? Hvert ykkar svar?
peningar Eiga þeir orðið pólitíkus? Já, algjörlega vegna þess að skoðaðu bara reikninga þessara stjórnmálaflokka. Flokkana fyrir Sjáðu hverjir að styðja þá. Flokkana. Já, styrkirnir. Sjáðu hverjir að styrkja þá 550 skatt sem hámarkið, ekki komið 650 núna, ekki alltaf verið að reyna að hækka þetta. Hlýtur samt ekki verið eitthvað annað og meira sem liggur að baki? Eins og hvað mögulega gæti það verið. Er þetta ekki þessi hugmyndafræði bara sem að lifir ennþá því miður sterkt inn á þingi og í stjórnmálum að einhvern veginn með því að þjóna auðvaldinu að þá sé þetta að búa til gott samfélag og brauðmálarnir munu trýtla niður? Er það ekki bara ennþá einhver svona hugmyndafræði sem að er viðgangandi, einhvern veginn að trúa með því að gera allt gott fyrir fjármagnseigendur og þá einhvern veginn með styrkja samfélagið og almenningur geti þá bara tekið brauðmálana sem að þau búa til? Er það ekki hugmyndafræðin sem að... Þetta auðvelda aðgengið að fjármagninu einmitt og þarna koma aðilar sem eru fjársterkir og geta lofað gull og grænum skógum sem að sjaldnast vaksa síðan. Í staðin fyrir það er rauninni efla sem sagt smærri og meðalstór fyrirtæki sem að er rauninni þegar allt kemur til alls, þar er svona blómi atvinnu lífsins og þá bara samfélagsins. En svona í gegnum tíðina við höfum hort á þetta hérna í þinglokasamningum 2009-13 þegar var kísilverið á Bakka, þar seldu VFG sál sína í stóriðjuna til dæmis. Káran húkanir þar áður og sko, já, gott og blessað að sko ná í orku til góðra verkefna og svoleiðis, en til dæmis Kárahnjúkar, þeir dreifast ekki rosalega mikið yfir á Austurlandi, þeir fara bara beinustu leið í eina risastóra verksmiðju og meðan það er orkuskortur í atvinnufyrirtækjum þar í kring, sem er alveg fáránlegt. Ég bara veltaði fyrir mér hvort þetta atvinnurekenda vald sem er orðið svo mikið inn í valdaflokkunum, hvort það er orðið svo mikið að sá sem ætlar að standa upp gegn því það verði alltaf stærri og stærri ákvörðun. Veistu hvað það er orðið mikið? Við erum að sjá það bara núna á síðustu dögum. Við sjáum það að þeir eru að stýra og stjórna og ráðskast með lífeyrissjóðan okkar. Og þeir bara vaða til og kasta einhverju milljörðum í bláa lónið í miðju eldgosi. Já. Hvurslags eiginlega viðskipta kaupa á yfirgengi okkar peningar sem að við fáum náttúrulega aldrei að njóta og nema litlu leyti og ef maður hrekkur upp á og maður er búin að fá að njóta þess að þá fer það bara í hítina. Er ekki einu sinni erfanlegt. Við erum skyldu hérna, ég held að eitt af fáum þjóðríkjum sem ég veit sem eru lögþvingu til að greiða í lífeyrissjóði. Við erum lögþvingu til að gera það, við höfum ekkert val. Þetta er allt öfugsnúið og við Björn þurfum að fara að tukta þetta til og Sanna kemur þá bara með okkur og við þurfum að berga þessu sko, taka á þessum spiltu græðgis málefni innflytjenda, útlendingalögin og hvort þetta, væri svona PR en það voru náttúrulega breytingar sem að náða þarna í gegn sem að eru mjög skaðlegar, hvað var það einmitt, fjölskyldusameiningu, þar er verið að fá það í gegn eftir að lögunum er breytt, það er verið að stytta dvalarleyfi, það er verið að fækka, það ekki nefnd sem að fjallar þessi málefni og nógu mikið er álæði fyrir, þannig að hvernig verið það fjallaði málin og tryggð þessi svona skilvirkni sem er alltaf verið að tala að þurfa að afgreiða hlutina vel og fljótt og örugglega, þannig að það er verið að fækka nefnd sem að fjallar sem mál, þá sér maður ekki beint að það uppfylli þessi markmið maður reyna einhvern veginn að halda betur utanum Ef að skilvirknin er þannig að þessi eini sem að sinnur þessu það núna sé bara þetta með stimpil og stimplar nei, það er rosalega skilvirt að einn bara sé með nei-stimpil og renni bara að umsóknum í gegn. Ég vissi ekki að væri verið að fækka hjá Útlendingastofnun, ég held þvert á móti. Þetta er í kærunefndinni og það sem ég meina. Það sem ég var kannski meira að vísa til sem svona ákveðinar barbabrellu í þessu, það var að því hafi verið haldið á lofti að það væri rosalega mikilvægt kostnaðarlega að grípa mjög fast inn í með breytingum á útlendingalögum og þá voru menn að halda því fram að þetta væri bara orðið stjórnlaust skrimsli, það bara færu 20 milljarða. Það gerir það, ég veit ekki alveg hvernig þið ætlið að fara, ég veit ekki alveg þegar við erum komin hérna í 25 milljarðar króna og okkur er fjölgað 15% síðan 2017, hér er gríðalegur húsnæðisskortur og hér erum við búin að fá heilt sveitafélagi í fangi sem gengur nú ekki allt of vel að hjálpa. Ég veit ekki hvernig mögulega á að vera hægt að draga úr þessum kostnaði og við skulum líka átta okkur því þegar við erum að tala útlendingamál, við
við erum að tala kostnað på 25 miljardar króna á ári, þá erum við ekki að tala vinnandi fólk í landinu sem að greiða hér skatta og skyldur. Við erum að tala þá sem að kerfið verður að halda uppi. Svo að það sé algjörlega á hreinu. Hérna rosalega nöðsynlegt að svona aðeins greina á milli hópa. Tala hérna þessa 15% aukningu, það langflesturinn bara fólk sem kemur hérna frá EES og að vinna hérna í ferðamannaiðnaðinum, byggingarstörfum og ýmsu svoleiðis og að sinna sínu og borga sínu skatta og allt svo framvegis. Þannig að það lang stærsti hluti. Og hann ekki inn í þessum 25 miljörðum? Nei, síðan eru þessi tveir hópar annars vegar frá Úkraínu og hins vegar frá Venezuela sem eru í rauninni svona lang stærsti hópurinn af þessu sem að snýra að útlendingalöggjöfinni sem eru að breyta. Og við vitum öll af hverju rauninni kostnaðurinn á bakvið það að taka við fólki frá Úkraínu. Það var bara eitthvað sem við kvittum upp á og við skulum þá ekki vera að horfa í þann kostnað sem fer í það sem við opnum bara dyrnar fyrir fólki sem að koma frá Úkraínu. En það fengur þú atvinnuleyfi strax eða ekki. Þau eru mjög mörg að vinna, Björn Leví. Þau eru að skila í samfélagi. Þau eru ekkert á kerfinu stór hlutaflinn. Það svona húsnæðis vandamál þar á bakvið og ýmslegt og svoleiðis sem allavega. Þetta kostnaður sem við eigum ekki að horfa í. Við erum okkar bara ekki geta tekið við þessu. Þennan kostnað algjörlega til hliðar. Nákvæmlega hversu mikill sákostnaður við bara fáum einfallega ekki svör við því svona sundurliða, þannig að við getum ekki sagt að það eru 10 miljardar eða hvað sem það sem við eigum þá ekki að vera að pæla í, því það rauninni bara styrkur okkar til árásarstríðs eða gegn Rússum rauninni, það allt kemur til alls. Hópurinn sem kom frá Venezuela, það var sérstök viðbótarvernd sem að stjórnvöld hérna ákveðu að veita ólíkt öðrum þjóðum. Og það var vissilega alþjóðasamfélagi Sameinuðu þjóðirnar sem kölluðu eftir því vegna ástandsins í Venezuela að það yrði tekið sérstaklega móti fólki frá Venezuela. Og íslensk stjórnvöld voru nokkurn veginn bara þau einu í heiminum sem að gerðu það. Þannig að það var sérstök ákvörðun stjórnvalda að þá var Þórdís Reykfjörður það ekki? Guðlaugur Þór var þá. Guðlaugur Þór já. Ákvörðun stjórnvalda að taka móti fólki sem var að flýja sósíalismann, orðað þannig, þennan sem allavega. Það hefur væntanlega tippið inn í þessu. Það kostaði ekki mikið, því að þessi hópur frá Venezuela kom bara inn á vinnumarkaðin þá og var með hærri atvinnuþátttöku heldur en Íslendingar almennt. Þannig að hafa það algjörlega á hreinu. Það sem að verður síðan kostnaðarsamt og sérstaklega kostnaðarsamt þegar að stjórnvöld ákveða að segja ástandið í Venezuela breyttist og þá allt í einu hafnaðu öllum sem að koma þá frá Venezuela staðinn og allir sem eru komnir með dvalarleyfi, það verður að stytta dvalarleyfistímann í rauninni þannig að þau missa vinnuna. Leið og þau fá höfnun frá útlendingastofnun, þá missaðu vinnuna og fara á framfæri ríkisins sem gríðarlega kostnaðarsamt. Þau hefðu geta haft það þannig að þau halda vinnunni þangað til þau fá neitun frá kærunefndinni. Það myndi spara rosalega penning. Þannig að þetta var sérstök ákvörðun stjórnvalda að auka kostnaðinn svona, að taka fólkurinn inn á kerfi sem þau þurftu ekki að gera. Þannig að þetta tilbúin kostnaður. Þetta þurfti ekki þessa lagabreytingar til þess að ná þessu fram. Þannig að þetta gjörsamlega óstjórnlaust apparat þarna í bæði útlendingastofnun og ríkisstjórninni hvað þetta var. Þeir tóku slæmar ákvarðanir sem kostuðu óhemju mikið algjörlega án þess að þau þurftu að gera þetta. Það nú ekki fyrsta skipti sem þið sína fjármunalega snilli sína í þessari ríkisstjórn. En líka bara hver kostnaðurinn við ómannúðlega stefnu eins og til dæmis að vera að fljúga út með mansalsþolendur og færa þær í fangaklefa og þú veist allt þetta kostnaður sem að einmitt bara að vera að búa til út af einhverju kerfi sem alls ekki að virka. Þannig það líka kostnaðurinn sem að þú veist, þetta ekki út af því að fólk með erlendan bakgrunn að koma til Íslands. Þetta náttúrulega líka kostnaðurinn við bara þessa stefnu ríkisstjórnarinnar og þessi tala einhvern veginn hefur alltaf verið að hækka, sko. Þú veist, núna talað 25 miljardar, þetta var 20, þú veist, og við fáum aldrei að heyra beint nákvæmlega. Byrjaði 18 ef mann rétt. Fáum aldrei sundurliðun í fjárlaganefnd, þetta nefnilega merkilega við og þetta beitt kostnaður, þetta ekki óbeitt kostnaður með inn í þessu. Síðasti kostnaður sem ég sá þar var kostnaður við öryggisgæsluna eiginlega herri heldur en húsnæði. Merkilegt nokk. Þetta er stórkostlega skrítið, sko, en mér finnst bara jákvætt ef við næðum utanum málaflokkin, þannig að bæði þessi viðkvæmu hópur sem að sækja okkur heim og í rauninni búið í mörgum tilvikum hreinlega að gappa hingað
sko, það minnir helst á mannsal, sko, það sem að fólki lofa gull og grænum skóum og síðan hneft bara í einhvern þrældóm hérna og láti borga fullt af peningu fyrir að koma í ævintýralandi og hér átt að vera gott að vera og annað slíkt. Að fólk kemur hér undir þeim formerkjum að hér sé gott að búa og auðvitað hafa flesti sagt það sem að hingað hafa komið að þeir vilji vera hérna á þeim forsendum og það sé vel hugsað fólkið eins og kostur er. En það breytir ekki þeirri staðreind að það var ómikill fjöldi, við vorum með lægri þröskuld inn til okkar heldur en löndin í kring sem að í rauninni hafi verið að reyna að stemma stigu við flæði hælisleitenda til sín og það er nákvæmlega það sem við erum að reyna að gera og ég er algjörlega, þessi löggjöf er ekki góð sko að öllu leyti en hún er þó minnst skrefi þá átt að reyna koma einhverju skikki á málaflokkin þannig að fólk viti hvort það er alltaf miklu fjöldi? Komið að fara. Hvað er það mikið? Hvað er það með 15% aukning? Nei, það er fólk sem er komið frá EES. 15% fjölgun síðan 2017 í landinu, í pínulitlu hagkerfi. Það er ekki fólki sem er að koma en við munum aldrei vera sammála þetta, Björn Leifur, alveg sama hversu lengi við munum vera stuðsa hér. Þess að spyrja, hver er fjöldin sem við erum að hafa ágjörð? Við vorum til dæmis í hittifyrra með yfir 5.000 umsóknir. Það við dreigið saman. Það er Úkraína og Venezuela. Þetta er kostnaður samt sem áður. Hvað er þessi kostnaður? Kostnaðurinn var enginn í Venezuela. Heldur það líki bara í því að Úkraínumenn hafi fengið höfnun og verið látnir hægt að vinna og á meðan þau voru að bíða eftir því að fá alveg brottvísun. Heldur það? Fyrir þannig að ég veit ekki til þess að við sem að brottvísa. Erum við að hjálpa fólki sem er að koma frá Úkraínu eða ekki? Já, við erum að því. Ég veit ekki betur. Einmitt, nokkulega. Erum við sátt við það? Ég veit ekki betur. Einmitt, þannig að við skulum ekki telja þann fjölda. Nú þarf þú sem alltaf að tala um það. Nei, ég er ekki að tala um það. Þú sagðir að vera aðalfjöld? Það er aðalfjöldin. Ég er að segja að það er fjöldin sem við eigum ekki að taka rauninni telja með. Í þennan fjölda hælisleitina sem er alltaf verið að segja sér rosalega mikil. Hann er minni út af því að við eigum ekki að telja fólk frá Úkraínu með. Hann er rauninni verið minni líka því við ættum ekki verið að telja fólk frá Venezuela með af því að það var sérstök ákvörðun stjórnvalda, alveg nákvæmlega sem Úkraínu, að taka mótið þeim. Þannig að afgangurinn sem er rauninni að fara í gegnum útlendingalögin, hann er bara, það er í nokkrum hundruðum. Umsóknum að fækka. Herðu, en hvað er það? Já. Þá langar mér nú að tala um eitthvað annað heldur en þetta, því þetta er einn málaflokkur sem að við hérna bæði vinstri og hægri höndin mín erum aldrei sammálum og við getum verið að þusa þetta hér í allan dag. Þetta er ekki þúsundir, þetta eru tugir til 100. Það er áhugavert af því að við hófum nú þessa umræðu á því að ræða Bjarna Benediktsson. Það er áhugavert að þetta er eitt af þeim 3 málum sem að hann sagði að skipti mestu máli að eru þau afgreidd núna á þessu þingi og eitt af þessum 3 málum sem að varðaði mestu að færi í gegn og þess vegna með því réttlætti hann að meðal annars ekki væri blásið til kosninga vegna þess að hann vissi það vel eins og þessir 45.000 og 145.000 aðrir sem ekki nefndu að skrifa undir mótmælaskjalið en voru sömu skoðunar og þessir 45.000 að Bjarni veit alveg hver lítið umboð hann hefur til þess að vera forsætisráðherra þessara þjóðar en af því að þetta var eitt af þeim 3 sem hann nefndi þá svona langaði mig til þess að við myndum ræða það aðeins hér og segjum þá bara þeirri umræðu lokið en sko það er eins og með orkuna að í sjálfu sér steytir á skeri þar svolítið að það var eitt af þessum 3 málum sem að hann taldi brýnast að ná einhverju samkomulagi Það eru peningagræðgi öfni fyrst á fremst til dæmis þú sem borgarfulltrúi sósíalista í borgarstjórn í Reykjavík er umræða hjá sósíalistum í Reykjavík vindmyllur? Nei, við hefum ekki tekið þá umræðu. Nei. Allavega ekki svo ég minn eftir sko. En kaupir þú þessi sko orku skorts rök sem hefur verið hamrað mikið á? Nei, við þurfum alltaf að rýna í sko í hvað orkan fer og ekki endilega þú veist að skapa meira orku til hvers, þú veist af hverju er verið að tala um að það þurfi eiga sér stað. Já. Nú ert þú þú ert væntanlega í beinu samhengi í beinu sambandi við bara fólkið í borginni. Þegar maður ræðir orku þá hittir maður stundum fólk núna sem segir þetta gengur ekki bara með sundlaugarnar okkar og heitubottana við erum bara að fara að breiða við þá og nú er verið að stytta opna tíma sundlauga með því er verið að bregðast forvörn fyrir þeim unglinga að ég á sjálfur 16 ára strák sem að spurði mig daginn
hvort við fullorðnir áttuðum okkur ekki á því að það væri mjög gott að hafa 16 ára krakka í sundlauginni alveg til 10 hérna á kvöldin en ekki bara til 9 og við erum að verða að vitna að alls konar svona breytingum, þetta aðeins utan það sem við ræðum hér í tengslu við þingmálin en mér finnst svolítið sama þróun hjá borginni á því sviði sem að þú starfar hjá eða semst vinnur við mér svipuð þróun á Alþingi og hjá ykkur á Reykjavíkurborg að fríðindi sem áður voru til staðar fyrir svona allan almenning og þar á meðal er bara það að við njótum þeirra gæða sem orkan í jarðhiti og annað færir okkur að það hefur verið að skerða svona rétt almennings. Það þín tilfinning líka? Já, og við sjáum sko hvort sem það í sveitarstjórn eða umræður þinginu, þá þetta, þú veist, að meðan það verið að tala einhvern veginn svona andlega líðan, að það þurfa að tryggja einhvern veginn að við búum í samfélagi þar sem okkur líður vel og svona vera að huga mitt að líðan ungmenna, að þurfum við svona að efla forvarnir, að þá einmitt verið að skera niður og þetta eru, minnum við 24 milljónir á ári sem að þá sparast, eins og það kallað, með því að loka sundlum fyrr helgar í staðin fyrir klukkan 10 og þá það klukkan 9, af því það rauninni sett þessi hagræðinga krafa á öll svið borgarinnar að ná fram 1% hagræðingu, þannig að sviðunum falið einhvern veginn að koma þá bara mæta þeirri tölu og skerða þjónustu með einhverjum hætti og þetta einhvern veginn varða lendingin og það líka verið að loka bókasöfnum í sumar og lendingin einhvern veginn sko að það þurfi bara að ná þessari hagræðingu fram, það sé ekki að sleppa því, einhvers staðar þurfi að skera niður og þá þetta einhvern veginn lendingin þrátt fyrir það að alls konar svona félög og samtök að benda á að þetta muni bara kosta okkur meira til lengri tíma litið, að þá þetta mjög sérstakt, við erum að fá kynningar á líðan ungmenna þar sem kemur fram að þeim bara líður ekki vel og svo einhvern veginn erum við með allar þessar svona félagslega stofnanir sem við getum nýtt til þess að tryggja að ungmenni hafi einhvern svona greiðastað til þess að fara á, geti til dæmis verið án símans í sundi, en þá einhvern veginn verið að skera niður þar og það aldrei verið að skoða sko kostnaðin það allt látið bitna bara svona á almenningi, hann á að greiða fyrir hann er bara látið greiða. Já, til dæmis fyrir orlofsuppgjöri hjá Degi B. Eggersinni fráfarandi borgarstjóra upp og tapa 10 milljónir króna, þannig að já, hagræðing hann upp á 24, einhvers stað verður að sækja peningana til borgarbúa til þess að greiða þessa ofur rausnalegu orlofsuppgjörssummu en hvað lítur á orkunni almennt og skorti þá rekin svona eins og hefur verið rekin hérna í borginni all mörg ár lóða skortastefna þó að sé allt hérna fullt af lóðum sem að hægt væri að rækta og koma hérna upp í Búðabyggð. Ég var í atvinnuveganefnd og heimsótti nú til dæmis Landsnet og fekk að sjá ýmislegt sem að maður ágætis útsýni og þar kemur meðal annars í ljós að þá fyrir 4 árum síðan þá var talið að væri 30% af framleiddri orku sem að kæmist ekki á markaðinn vegna þess að það vantar dreifikerfi er það laska bæði vestur á Vestfirði og Suðurnesin. Það skánaði nú með Blöndulínu þegar hún var styrt, Blöndulína 2 og það skánaði líka þegar var styrt við Kröflulínu til Akureyrar, þeir voru að kynna og sko en við erum að horfa upp á það að hafa verið að kaupa hérna einhverja stærstu oljutanka allara tíma til þess að keyra á olju, versmiðun eins og Hornafirði og vestur og Ísafirði vegna þess að hér rekin þessi ímyndaða orkuskortstefna til að réttlæta hér vindmyllugarða til að einhverjir ævintýramenn moldríkir geti komið sér upp eitthvað, öll viljum við hafa ljós, öll viljum við geta kveikt á og þá bara reyna að telja okkur trúum það að hér sé einhver skortur á meðan að við eigum að eyða í rauninni peningunum í að byggja upp almennilegt dreifikerfi og nýta þá framleiddu orku sem þegar til í kerfinu. Þannig að endalaust að röfla skort, orkuskort og orkuskort, það bara ósatt. En klifja bara á þessu nógu lengi og allir eru farnir að trúa bullinu. Sko. Það nú eiginlega þannig sem þetta virkar. En ég held nú samt sem áður að íslenskur almenningur sé ekki að kaupa þessi rök orkuskortin og sé fann átta sig á því að þetta vindmyllugarða ævintýri sem virðist vera hérna í uppsiglingu það sé eingöngu fyrir einhverja fáa útvalda sem eru með fulla vasa peningum og veit ekki hvernig þeir eiga að fjárfesta eða hvernig þeir eiga að hagnast á þeim og gera miljardana 10 að miljardunum 100 sko, inn á bankabókinni á tortóla. Já.
En það var eitt mál sem fór í gegn sem hefur ekki mikið verið rætt og það eru heimildir lögreglu til að þú ert nú örugglega vel inn í þessu, Björn Leví. Dálítið. Já. Hann er professional. Að sko, mér skilst að er það rétt skilið hjá mér að eftir nokkra vikur eða mánuði þá sé ég bara vafra á internetinu og ég sé að skoða eitthvað dót á internetinu bara heima hjá mér, kvöldlegi og þá kann að vera að einhverjir íslenskir lögreglumenn sé að fylgjast með því hvernig ég að hegða frítíma mínum á internetinu og það hafi engar afleiðingar fyrir þá að vera að gera það sé breytingin sem búið að samþykkja núna með lögum miðað við daginn í dag eða gær eða fyrir helgina. Í hnótskurn, já. Er það? Það er heimild fyrir lögreglu til þess að fylgjast með fólki á það sem kalla svona almannafæri í rauninni og þá á netinu líka. Ef að það ef þau hafa, já, það er svona orðað, var ekki alveg nákvæmlega. Það þarf ekki rökstuddan grun. Nei, fólk þarf ekki að vera grunað neitt brotið eitthvað slegis. Það getur verið eins og hvernig hugum. Það megi hafa einhverjar ábendingar að fólk sé tengt skipulagðir glæpastarfsemi á einhvern hátt. Það er undirliggjandi svona ástæðan sem að lögreglan þarf að hafa til þess að fara í rauninni eftirlit með bara almennum borgurum án frekari raka. Án þess að það sé endilega búið mögulega fremjabrot eða vitað brot sé í uppsiglingu eða neitt svoleiðis. Er þetta varasamt? Rosalega varasamt. Þetta er aðför á friðhelgi einkalífs. Það er það. Ekkert flóknar það. Og með þessu átti að fylgja eflingu á nefnd með störfum lögreglu. Það átti að fjölga í nefndinni og vera skilgreint þannig að það veri fullt starf og ýmislegt svoleiðis. En þau ákvæði voru einfaldlega felld brott með tillögu meirihluta við afgreiðslu málsins. Þannig að það komið þarna inn heimildinar til eftirlits og ég held að sko orðalagið eins og það var gagnvart í rauninni netumferð. Ég held að fólk og meirihlutin hafi ekki átt að segja á því hversu gríðarlega víðtækt það væri. Því að þegar það er kannski verið að reyna að fylgjast með einhverju vefsíðu sem að kannski einhver sem að nota skipulagði glæpastarfsemi fer á. Það eru fullt af öðrum sem fara þangað og það eru fullt af öðrum gögnum sem fylgja því eftirliti. Þannig að mér finnst mikil tilhneiging núna, bara á síðustu mánuðum, meðal annars bara á þessu þingi, til þess að svona lögregluvæða samfélagið, til þess að skerpa skil á milli okkar og hinna, kynda undir ótta, almenningur ekki treystandi, almenningur hættulegur, mótmælendur eru hættulegir. Við sjáum lífvarðastóðið í kringum Bjarnaben eftir eina glimmergusu. Ég hef fengið ráðherra hingað í beina útsendingu að kvöldlegi á samstöðinni með 2 til 3 öryggisverði. Eins og við höfum séð sko, nú hefur við verið á mótmæla. Hvað er í gangi? Þessi mótmæli og samstöð þetta er viljandi sko. Einmitt fyrir Palestínu. Daldi verið að taka þátt þar og sjá einhvern veginn sko valdbeitinguna gagnvart friðsælum mótmælum er bara mjög óveikjandi, þannig að mér finnst mikilvægt líka að ræða þetta í samhengi við ónauðsynlegu vopnbeitingu því að það er aðstæður eins og þegar það var verið að standa fyrir því að bílarnir getur eitthvað keyrt inn og út að ráðuneytunum að það er alveg aðrar leiðir ráðuneytunum, það getur bara að fara aðra leið þau þurftu ekki að fara þetta í gegn. Mín spurning er einmitt sko, talar þetta tvennt ekki saman? Vantraust, girðingar á milli almennings, almennra borgara og valdhafa, eru við ekki að sigla inn í... Haldið í alvörunni að þetta sé sprottið upp úr engu? Ég trúi alltaf á hvað ég er að hlusta hérna. Haldið í alvörunni að þetta sé sprottið upp úr engu? Við erum að búa hér í gjörbreyttu samfélagi. Ég var með lögregluna á Húsavík hérna fyrir 3 vikum síðan yfir lögregluþjónum allstaðar að landinu þar sem í raun og veru er verið að leggja á borðið það breytta landslag sem við erum að búa við hér. Við erum að heyra hér á hverjum einasta degi einhverju stungin í hálsin, kviðin, einhversta. Við erum að sjá svo gjörbreytingu á öllu landslagi og lögreglumenn sem er í stórkostlegri hættu. Við erum að sjá það í þinginu þegar við vorum að keyra upp úr bílastæði kellaranum á eldhúsdegi.
þá eru bara fleiri lögreglumenn sem standa þar vegna það átti bara hreinlega að grýta í bílana og hefur náttúrulega verið gert í vetur. Við erum að fá Hver ætlaði að grýta í bílana? Það var þegar að Dilja og Mist og það lenda í því að það verið að grýta í bílana þegar voru að keyra upp úr bílastæðikellaranum. Þarna erum við að fá einstakling hangandi upp á svölum og annað slíkt. Við erum að búa við gjörbreyttar aðstæður og eins og lögreglan sagði þar, við, þeir eru að tala jú, það er búið að setja mikið af fjármagni í lögregluna til að reyna að efla lögregluna, en það er rosalega erfitt þegar að í raun og veru stór hluti og mun fleiri einstaklingar sem að starfa innan lögreglunar eru komnir í rauninni að berjast gegn skipulagðri glæpastarfsemi og takast á við verkefni sem að við höfum ekki mætt áður, eins og til dæmis með þetta, hvað sem hann heitir þarna, Wong Kia, hvað sem hann heitir maðurinn, sem að var með þessa matsölustaði hér út allt og fullt af fólki í mannsali, með skipulagða glæpastarfsemi, með peningaþvætti og ég veit ekki hvað og eins og lögreglan segir við höfum aldrei horfst í augu við þessa þróun og að halda það að svo þróun eigi sér ekki stað á Íslandi eins og hefur átt sér stað hér á Norðurlöndunum í kringum okkur er náttúrulega bara barnalegt. Við venjulega erum að uppskera það svipa sem gengur á hérna í Evrópu og löndunum í kringum okkur, við erum aðeins seinni á skútunni og 2, 3 og jafnvel 5 árum seinna þá kemur þessi bylgja til okkar sem að þau hafa verið að glíma við en við virðumst alltaf þurfa að finna upp hjólið upp á nýtt. Ég segi bara fyrir mína parta, ég vil finna fyrir öryggi, ég vil virkilega gefa lögreglunni allt það umboð sem að mögulega hægt til þess að mér líði vel í samfélaginu hér og með þessa piparúða sína og annað slíkt, þeir hafa náttúrulega lítið að gera gegn byssum og öðru slíku og kalla það friðsamleg mótmæli þegar verið að koma í veg fyrir það ríkisstjórnin geti haldið ríkisstjórna fyrir. En þorri almennings á Íslandi tengir mjög vel við forsætisráðherra Danmerkur. Þegar einhver ógæfumaður ræðst á hana á hjólinu og hún segir þrátt fyrir þetta atvik þá vil ég ekki að Danmörk breytist þannig að ég get ekki alltaf haldið áfram að fara bara á hjólinu í vinnuna mína. Sama í Noregi með útei. Akkurat og Inga er ekki orðið og seint að grípum að rassin þeir búið að skjóta þig er ekki betra að hafa einhvern til þess að verja þig svo með ráðherran okkar Býtu aðeins, má ég aðeins svara því sem þú nefndir áðan ef við ætlum að fara að kasta frá okkur íslenska frelsinu því öryggi sem að hefur fylgt því að vera Íslendingur og því bara og þeim verðmætum sem felast í því að treysta fólki. Ef við ætlum, við erum þegar búin að því. Við erum þegar búin að því að gjörbreyta þessu samfélagi. Það liggur alfarið á borðinu. Það er eitt að vera með fjölmenningasamfélag og það er annað að geta ekki ráði við það. Ef við erum að fá inn skipulagða glæpastarfsemi og annað slíkt, þá í rauninni virðist vera allt hérna bara grútmáttlaust og ég meina þegar lögreglan kom með skýrslu hérna til okkar fyrir 5 árum síðan, sem voru búin að kortleggja 9 hópa sem þeir vissu að voru með skipulagða glæpastarfsemi þau höfðu enga burði til þess að vaða í það og losa okkur við þetta. Það er þetta sem að gerast, það sé undir heimaþróun sem að lögreglan virðist ekki hafa nokkur einasta burði. Við vorum að tala um ráðherra og lífverði. Það er nöðsynlegt að hafa þetta alveg skýrt. Lögreglan er ekki að fara að berjast við skipulagða glæpastarfsemi með piparúðum. Ekki heldur með rafbyssum. Rafbyssunar og piparúðunir eru ekki gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Þær eru gegn almennum borgurum sem eru í misgóðu eða slæmu ástandi. Þær eru ekki gegn valdafólki sem fer misgáfulega með lög. Þær eru í rauninni vörn fyrir valdafólk þegar allt kemur til alls. Þannig verið að vopnvæða lögregluna upp á rauninni eigin öryggistilfinningu, valdhafa öryggistilfinningu, ekki öryggistilfinningu almenns fólks. Það sem þarf að gera til þess að efla öryggistilfinningu almennra borgara er að lög virki líka á æðstu embættismenn að lögreglan sé nægilega vel mönnuð til þess að sinna þessum verkefnum. Til þess vegna lögðum við fram breytingartillögu í fjármálaáætlun að auka einmitt rannsóknar getu lögreglunar, bara mönnun þar, almenna löggæslu, mönnun þar, til þess að geta sinnt einmitt bara þessum almennu verkefnum sem þau eru ekki geta sinnt núna út af bara
út af því að þær eru svo fáar. Út af því að þau eru þessum risaverkefnum sem að líka skipulagðri glæpastarfsemi. Já, en við erum ekki að vopnvæða lögregluna eins og gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Við erum ekki að fara að gera það verkum að lögregluna fara einhvern byssuleik við skipulagðri glæpastarfsemi. Þannig virkar heldur ekki skipulagðri glæpastarfsemi. Við eflum það með því að efla rannsóknargetu lögreglunar, með því að efla mönnunina þar til þess að þau geti farið í þau mál. Þau eru ekki að fara að brjóta upp hurðir eins og í einhverjum bandarískum lögguþáttum með skambissur og haglabissur og handtaka einhverja skipulega glæpastarfsemishópa. Það virkar ekki þannig. Þannig að við erum á rosalega rangri leið með það hvernig við erum að tækla þessi vandamál. Þetta eru vandamál. Það enginn að afneita því. Hvernig við leysum þau hins vegar hægt að gera með svona valdslegri framkomu sem á einhvern veginn að búa til öryggistilfinningu en ekki býr ekki til öryggistilfinningu fyrir neitt nema þau sem hafa völdin. Og býr þetta ekki til stærri gjá á milli almennings og ráðamanna að vera einhvern veginn með þessa vopnvæðingu, að vera með þessa fjarlæg og einhvern veginn segja, þú veist, með girðingum bara við lítum á hóp sem eitthvað samankomin að kalla og hrópa og berjast fyrir réttlæti fyrir ákveðinn hóp, að það sé einhvern veginn hættulegt. Þú veist, það óþægilegt þegar þú heyrir fólk kalla kannski í marga klukkutíma og það getur truflað vinnufrið en það engin ófólkin í því. Þú sem stofnaðir stjórnmálaflokk við eldhúsborðið heima hjá þér með að skrifa eina Facebook-færslu, Inga, þú kannski ættir manna best að vita hvað viðbragð almennings til þess að gera eitthvað við ástandi sem að við sættum okkur ekki við. Já, ég veit það. Almenningur almennt þorir ekki lengur inn í bæ, að hópur almennings geti gert það sama og þú gerðir þegar þú stofnaðir ykkar ágæta flokk. Til Guðsnánsins það nú endist það má ekki verða svo tilfinning almennings að það sé bara best að líta undan og leyfa þeim bara að ráða þessu öllu. Þá erum við bara á leiðinni inn í einhver svona lögregluríki og allt öðruvísi í Ísland heldur ég minnist. Og ég held að hvort tvekja getur verið rétt. Það sem þú talar sem við sjá tiltekina glæparhengja og við að taka það alvarlega en hitt sé ekki síður mikilvægt að við göngum út frá því frá móti kvölds að fólk sé gott og Ísland sé öruggt. Já, lögreglan hefur náttúrulega og hver og einn hafi rétt til þess að segja sínu tjáðu mér á sínu tíma þarna á Húsavík, þá hefur lögreglan þurft að taka rosalega mikið af sínu mannskap í þetta breytta umhverfi skipulagðra glæpastarfsemi mansals og allu sáróði sem að verða þess valdandi eins og Björn Leví bendir á að lögreglan í rauninni og fámenn til þess að vera sýnileg og meðal okkar. Hún þó svo Ég held að þurfi að bæta við hátt í 400 lögreglumönnum til þess að mæta í rauninni þörfinni með að hvað við erum mörg með 2 milljónir ferðamanna og allt það sem að gerast til þess að lögreglan geti verið sýnileg. Ég held að það sé líka stór, það þarf ekki að koma byssu á lögregluna vegna þess að það hefur sinn fælingamátt ef að lögreglan sýnileg fyrir okkur og hefur alltaf haft, sjáu það bara þegar þeir eru að keyra og hratt eða eitthvað bara þarna þeir að mæla og þá bara dregið úr hraðanum, enginn vill láta taka sig og sekta sig fyrir hraðan akstur ef hann kemst upp með að kortleggja þannig þeir að skjóta á mig Stytting vinnuvikunar drap íslensku löguna. En ég ætla aðeins að nefna ég veit ekki hvað það en það vantar stórlega sýnileika myndi ég segja og ég vil að lögreglan hafi allt það umboð og alla þá möguleika sem hún mögulega þarf á að halda til þess að geta varið og verndað okkur og þá alls þeirra stofnun sem að hefur lagalegar heimildir til að beita fólk líkamlegu ofbeldi. Það þarf að passa upp á að það sé ekki rangt með farið þar. Það þannig í gegnum tíðina þá hafa komið upp mjög alvarleg tilfelli þar sem að þessari lagalegu heimild til þess að beita líkamlegu ofbeldi hefur verið misfarið með hana. En Inga, ert þú sátt við að sjá lífverði? Ertu sátt við það að Bjarni Benediktsson sem lífverði inn á Alþingi sem bara heilagt í öðrum Norðurlandaríkjum og enginn getur verið þannig? Ef að honum líði þannig, þá vildi ég frekar að hann væri á lífi heldur en að hann Hann drefst ekkert inn á þingi. Það ekki svar við spurningunni. Jú, ég meina við vorum með mann sem hékk hérna utan á svölunum og við erum með fólk sem fer upp á svalir og við vitum ekkert hvað að gerast þar. En það sem að heyra íslenska þjóðvegi þóttir taki eitt og eitt mannslíf og þóttir séu eins og þeir eru og ég segi bara að þú byrgir ekki brunnin þegar þú dóttir en þingið hefur stjórn á öryggi innan þingsins. Lögreglan á ekki að koma þar nálægt.
Það býr til lögregluríki ef að lögreglan alltaf í einu fann að vera inn á þingi og eitthvað skipta sér af málum þar. Nei, það er utan þings, já, það er utan þings, þá eru þau bara fyrir utan þingið og passa þar. Passa enginn fara inn? Ekki enginn fara inn, ég meina enginn sem væri kannski vafa samur. Það er bara inn á þingi. Er ekki leita á fólki áður maður fyrir inn? Þar maður ekki, eða þú veist, þú mátt ekki fyrir með tösku upp eða hvernig virkar þetta? Ekkert rosalega mikið samt. Nei, það er ekki leita á neinum. Það er bara alveg ótrúlegsta fólk sem vappar hann inn. En ég vildi aðeins nefna með sýnileikan. Þú sýnileika lögreglunar og einmitt svo ég tala aftur mótmæli og samstöðufundi. Núna helgina það var samstöðufundur fyrir Jassan, 11 ára strák með föllin sem á Vísulandi frá Palestínu og lögreglan þetta mjög sýnileg við kirkjuna og þetta er hópur sem að stendur saman á Austurvelli og sko er það besta ráðstöfun á starfsmönnum lögreglunar að það sé sendir hópur til þess að þá greinilega fylgjast með grátandi mótmælendum sem eru að reyna að gera eitthvað til þess að þessi drengur geti fengið að vera hér áfram á Íslandi. Þú veist, er það einhvern veginn besta ráðstöfunin að lögreglumenn sé einhvern veginn staðsettir fyrir framann bara hóp sem er samankomin til þess að standa með fjölskyldinni. Af því ég sé ekki af hverju, þú veist, lögreglan, hún hlýtur að hafa verið send út af þessum mótmælum. Og mögulega önnur lykilspurning í þessu. Væru allir þessi lögreglumennana ef allir sem væri mótmæla hefðu íslensku sem fyrsta tungumál? Einmitt. Ég man ekki betur heldur að það hefði verið svolítið húsaldabyltingunni. Ég man ekki betur, sko. Ég man ekki betur heldur að lögreglan, hvort sem að við vorum í Eyjum eða Galtalæk eða hvar eina annar staða sem er, heldur að lögreglan vildi vera sýnileg og öllum útihátíðum og annars líkt til þess að reyna að grípa inn í ef eitthvað færi úrskeiðis. Ég veit ekki alveg hvaða sýn þið hafið á því og kallið það bara lögregluríki ef á að reyna í rauninni að standa einhvers staðar til þess að bregðast við eitthvað fyrir úrskeiðis. Ég átta mig ekki alveg á því, sko. Hvað er enginn að segja það? Og ég bara þakka fyrir lögreglun og ég þakka fyrir hún er sýnileg, hvar sem er, hvenær sem er, þar sem að fólk hópast saman, þó það sé í friðsæmum tilgangi, þá getur einn einstaklingur í þeim hópi orðið þess valdandi allt í einu verður það ekki þannig lengur og það er aðeins orðið og seint að grípa rassinn þegar við erum búin að fá allt í buxurnar. Þannig að ég segi nú bara, ég átta mig ekki á samræðunni. Ef ég á að segja ykkur alveg svo er. Ég átta mig ekki á samtalinu að blanda þessu við íslenska ríkisborgara eða hvort þetta vera öðruvísi ef þetta vera erlendubergi brotið. Við höfum haft lögreglu alla tíð og við höfum haft hana til að verja öryggi á útisamkomum og öðru slíku þar sem fjöldi fólks hefur komið saman og ég vil bara gjarnan halda því áfram og mér er alveg sama að hvaða þjóðerni fólk er þegar það koma margir saman. Ég vil að lögreglan sé sýnileg. Til þess hún að fá kaup. Til þess hún ráðin. Það er ekki það sem við erum að tala sko. Jú, er enda við að segja það. Ég meina, hefði þetta verið svona, ef þetta hefði bara verið fólk sem hefði verið Íslendingar komið þarna saman, hefði löggan þá verið sýnileg að sjálfsögðu. Það hefði ekkert verið ólega að væri kannski einn lögreglumæður þarna sem einhvers staðar til hliðar. Það hefði líklega ekki þurft meira og það er ekkert óeðlilegt í neinum mótmælum að það væri kannski einn eða tveir lögreglumenn á mótorhjóli sem væri einhvers staðar aðeins til hliðar. Ég held við getum allavega öll verið sammála um það þótt við höfum ólíkar skoðanir á því sem er að gerast og okkur finnst það misskuggalegt þá held ég getum öll verið sammála um það að glimmergusan, þótt glimmerið væri bleikt eða rautt að það hefur verið notað sem réttlæting á alls konar svona íþyngjandi úrræðum sem að hafa verið sem hefur verið komið á stað til þess að verja valdafólk og verja það og halda því frá almenningi. Og bílana þeirra, verja dauða hluti og svo ráðherra bíla. Og ég held að það sé gott Inga, þóttu sért ósammála einhverjum hér við borðið, þá held ég sé gott að við ræðum þetta vegna þess að ég held að þetta sé ekki eitthvað sem við eigum bara... Það er allt í lagi að ræða málið og glimmergusan sem þú kallar, ef þetta hefði nú verið síra til dæmis. Það hefði geta verið. Þá hefði það bara verið allt annað mál og þá væru við að ræða það sem mjög alvarlegt mál. Það hafa komið mjög alvarleg mál. Það hafa komið mjög skelfileg og alvarleg mál. Við verðum að gera grein á glimmeri og síru. Við verðum bara að gera okkur grein fyrir því að hér er komið bara hefð fyrir því að annarhver maður sem er hníf í vasanum og jafnvel börn niður í úlingar. Eggjanum sem var kastað hérna fyrir einhverjum árum og skýrinu sem var slett, það hefði getið verið síra líka, það var það ekki. Hvernig breyttust við eitthvað við það? Nei, það verða og er alltaf mótmæli misfriðsamleg og mismikil borgaraleg óhlýðni og verðum að bera ákveðna virðingu fyrir því. Ég allavega er þannig að ég vil byrja brunnin áður en dettur ofan í. Við megum ekki hunsa ábyrgð valdhafa í þessu. Það er ákveðin framkoma valdhafa
hafa ákveðið skeytingarleysi gagnvart gagnrýni sem að við erum að upplifa og það gerir fólk eðlilega óþolinmóðara. Og þau verða að átta sig á því að með því að hunsa gagnrýni meira og staðfastar og meira, að þá mun fólk verða óþolinmóðara. Og það hefur þau áhrif að fólk talar hærra í mótmælum. Það skvettir meira glimmeri, það meira skýri. En stigsmunurinn úr því að fara yfir því eins og sýruð eitthvað sliðis ekki á borðinu. Nei. Förum aðeins að framtíðinu núna. Þið eruð komin í þing, hvað segir maður? Eru þið í sumafrí eða eru þið í þingfrestunarfrí? Það er fundarhlé. Það er ekki nefndarfundir og þingfundir en við erum náttúrulega bara að vinna í okkar málum og undirbúa næstu þingmál. Sem eru þetta hlut af ykkar vinnu. En þið komið aftur saman í hvað, september? 10. september. 10. september. Og þá hefur sumarið sennilega liðið, við gefum okkur það á þess að þessi ríkisstjórn hafi sprungið en við nefndum á þann að það kvarnast alltaf meira og meira út úr henni. Vinstri græni voru að missa einn af stofnendum hreyfingarinnar sem var held ég þingmaður í 12 ár og var að þingmaður núna búin að vera í VG í 25 alveg frá stofnun, einn af stoppfélögum. Og menn eins og Ólafur Harðarsson þeir hafa sagt að vinstri grænir þyrftu kannski eina vonin fyrir þá til þess að lifa lengur væri að þeir myndu finna eitthvað prinsipmál til þess að sprengja. Finnst ykkur það líklegt að næsta haust þegar þið farið aftur í þingsal og við gefum okkar stjórnin að lafa fram að því? Finnst ykkur þá líklegt að það verði heilt ár í viðbót eða haldið að vinstri græni muni sprengja næsta haust? Nei, það verður flókið að búið til fjárlagafrumvarp þessa árs, næsta árs í rauninni. Núna með framsóknarflokkin í fjármálaráðuneytinu, það verður mjög áhugavert að sjá hvers konar bitlingar fara fram og tilbaka. Þú heldur að verði bitlingar góðir. Kjörtumapotið, hvort það verður í fjárlagafrumvarpinu sjálfu eða afgreiðslu fjárlaganefndar, það eins og var síðast. Svo þessi landsfundur Vinstri grænna í október, þar sem þá að kjósa formann, nýjan formann eða sama formann sem búin að vera gegna núna eða hvað það verður. Þau verða væntanlega með einhvers konar uppgjör þar. Ef þau koma ekki með einhvers konar uppgjör gagnvart þessu stjórnarsamstarfi á þeim fundi, af því að þarna eru þau að kjósa forystunarunni fyrir næsta kjörtímabil, að þá verður það mjög undarlegt, ég held að það verði mjög mikið svona, miklar mótsagnir einhvern veginn í því þeim útskýringum sem þau ætla að gefa til þess að klára þetta ríkisstjórnarsamstarf sem þau ætla síðan alls ekki að halda áfram með. En Svandís Svavarsdóttir lausnin við vanda Vinstri grænna inn í framtíðina að þínum mati? Nei, alls ekki. Eins klár stjórnmálamaður og hún að þá held ég að það sé bara röng pólitík sem það bara gömul úreld pólitík sem hún rosalega klár í. Já, ok. Hvert þitt mat á þessu enga? Þú lítur að fylgja svona spennt með örlögum Vinstri grænna eða eitthvað? Ég veit nú ekki hversu spennt ég sjáðu til en það er mjög athyglivert auðvitað að hvernig í rauninni kjarnin hreinlega að yfirgefa heimahagana þannig að það eru ræturnar þeirra sem eru að molna niður og þeir þurfa að reyna að sækja í þær aftur og eins og ég segi, ég veit ná ekki hvað kemur, ég tekur undir með Birni Leví, það verður ákveðu uppgjör á þessu landsþingi þeirra í október. Þau flýttu því náttúrulega út af þeirri krísu sem ríkir þar innan búðar. Mánuð. Þannig að já, það var ekki meira. Nú það, ég held bara hreinlega alltaf verið að tala um flýta og flýta þannig eins og venjulega fjölmiðlum, maður heldur alltaf að sé eitthvað real, eitthvað alvöru. En ég held það er tvennt sem kemur til greina, annars vegar að það verði þá uppgjör þarna í haust, það sem ég sagt, heyrðu, við verðum að gefa okkur tíma, við verðum að gefa okkur 1 ár til þess að reyna að ná í ræturnar og byggja eitthvað upp og allt það og sína það með nýr formaður segir, við höfum ekki verið á réttri leið, við áttum aldrei að fara í þetta langa samstarf með Sjálfstæðisflokknum, þetta að verða allt og stór biti að kyngja fyrir okkur til þess að bara hreinlega geta lifað af, annarkvæmt verður á svoleiðis eða þau hanga á þessu þanga til í rauninni að valdatíðinni líkur. Ég býst við að það verði klippt á það þá í næsta vor, ég er ekki viss að þau ætla að fara alla leið á þess að hafa gert upp við Sjálfstæðisflokkinn að einhverju leyti en
En þetta búið að vera mjög athyglisvert. Hvernig ætlaðu að ná í rætunar sínar og nýja rætur í samstarfi við Sjálfstæðisflokkin? Ég bara veit það. En Inga, Samfylkingin svarið? Hún það sem þessi þjóð þarf? Mun allt breytast með því að Samfylkingin mun, ef hún heldur áfram með himinskautum, tekur 20-50-30% fylgi næsta ár segjum í kosningum, mun allt breytast til eins betra á Íslandi? Nei, í fyrsta lagi held ég náttúrulega að Samfylking sé að toppa allt og snemma og formaðurinn þeirra Íslands eina von sé ekki alveg eins frábær lausn eins og kjósendur jafnvel halda. Samfylkingin einn partur af þessum fjórflokk sem hefur náttúrulega setið við völd oft áður. Eða ekkert oft áður, hún ekki það eldgömul en allavega hana, hún var bæði fyrir hrunstjórn og eftir hrunstjórn, það Samfylkingin sem að reisir hér skjaldborgina peningaöflin og setur milljarða í SPKF og sjó og almannatryggingar á meðan að fólk var borið út úr húsum sínum og boðið ofan af því í þúsundavís. Sko, ég trúi því ekki að gullfiskaminni þjóðarinnar sé að það öflugt að þau haldi það að einn einstaklingur geti í rauninni gjörbreytt öllu því áliti sem kjósendur hafa á Samfylkingunni almennt sem að var það að þau voru að berjast fyrir lífi sínu 2016. Það Logi Már sem að óvart vaknaði hérna daginn eftir kosningarnar 2016 og þá hafði hann allt í einu verið sá eini sem var kjördæmakjörn og tók inn með sér 2 uppbótarþingmenn, þeir fengu þá hvað, 5,6 eða 7%. Þeir voru þá við það að þurrkast út, þjóðin og kjósendur voru að mótmæla því hvernig þau hefðu komið fram við samfélagið, það náttúrulega lág á borðinu í eftirhrunstjórninni og voru að mótmæla því. Ég held að þessi uppsveifla núna að eins og Björn Leví líka bendir á, kjósendur fólki okkar búið að fá nóg af ofríki og nóg af bara kúgun á millistéttina, á fátækt fólk, á unga fólki sem reyna að koma sér þaki yfir höfuðið. Við fólk búið að fá nóg af því og það verður alltaf að finna sér einhverja vonarstjörnu. Áður var vonarstjarnan Katrín Jakobsdóttir, við skulum ekki gleyma því. Það ekkert mörg ár síðan að Katrín Jakobsdóttir með sitt bjartabros var í rauninni Íslands eina von og fólk var bara vildi 70-80% þjóðarinnar sagði í könnunum að það vildi sjá hana sem forsætisráðar og hitt og þetta og ég að segja að það þarf alltaf að fylgisaukning Samfylkingarinnar sé fyrst og fremst persónudýrkun frekar en byggð á ekki bara persónudýrkun því þau þekkja Kristrún akkurat ekki neitt. Ég að segja að það þarf að finna einhverja eina vonarstjörnu og ég að segja að það verið að veðja á hana. Já. Sanna, það hefur verið mál manna hér við Rauðaborðið síðustu vikur að Samfylkingin sé að færast til hægri. Ertu sammála því? Já. Alltaf að færast til hægri? Ekki sósíalistar. Ekki sósíalistar. Þessi áhersla í málefnum innflytjenda í útlendingamálum þar sem það eins og ný forysta bara talið aldrei gegn stefnunni sem til staðar. Eins og þessi nýja forysta sé að taka svona öðruvísi ákvarðanir heldur en flokks meðlimir að kalla eftir og sjáum kostuðu bæjarfulltrúa úrsögn úr flokknum og það eins og þessi umræða virðist ekki fara fram innan flokksins. Við sjáum að þetta komið allt í einu fram. Það minnir svolítið á Sjálfstæðisflokkin. Ég held ég hef heyrt menn á trúnaðarskeiðinu þar sérstaklega að fá sér í glas að þeir segja manni stundum frá þingflokksfundum. Þetta rosa mikið bara svona einn vilji, einn rödd og allir bara láta lítið fara fyrir sér. Ég held að þetta sé orðið svolítið keimlík stemning á milli Samfylkingarinnar og Sjálfstæðisflokksins að gagnrýni út ekki vel séð og það ekki rosalega virt lýðræðið inn í flokknum. En þú veist líka að þú ert að byggja upp hreyfingu þá gengur það ekki upp til lengdar að þú ert að treysta á einhverju svona sín formanns og varaformanns eða svona forystunar. Ég myndi halda að þú myndir vilja byggja upp svona öfluga hreyfingu í tengslum við þá annað fólk sem í flokknum og grasrótina og svona byggja dálítið upp starfið út frá með því að hlusta og taka tillit til þess sem að flokksfélagar að segja og ég man eftir umræðum hvað var það á hvað heit þessir árlegir fundir, aðalfundir Samfylkingarinnar þar sem að það var leitast við að koma hvað tillögu eða ályktun í gegn flokks eða landsfundur, alls þar fulltanöfnum alls konar og mér skilst að það hefur verið sett inn í nefnd af vegum flokksins sem það í flokksstarfinu þannig að maður spyr sér bara líka þú veist, þetta veit ég ekkert hvernig umræðan fer þarna fram en hún virðist ekki vera mjög djúp þessi mál og það náttúrulega getur ekki verið gott ef það ekki verið að taka dýpri umræðu hlutina og stefnu breytingu
Og já, og þeir eru að tala hérna ríkisstjórnina, ég held að hún muni þetta reyna að hanga saman bara eins lengi og hægt eftir allt sem að hefur gengið á og þá eru það ekkert eitthvað að fara... Þau vilja ekki fara í kosningar? Nei, þú veist, þeir hljóta vilja bara einhvern veginn klára þetta, sko, en það er aldrei að vita hvað gerist. En sko, mér finnst áhugavert að því ég byrjaði nú að fylgjast með Alþingi sem þingfréttaritari. Það var nú bara einhvern veginn á 9. áratug síðustu aldar. Hvað er hún gammal? Nei, djók. Ég er 60 og ég var ekki nema 19 ára þegar ég byrjaði í blaðamennsku, þannig að ég er eiginlega búin að vera 40 ár í blaðamennsku. Og sko, mér finnst núna mjög áhugavert að Samfylkingin mælist með svona mikið fylgi án þess að vera að hjóla í Sjálfstæðisflokkinn. Því að það er einhvern veginn bara, það virðist vera bara mjög mikil friður þarna á milli og jafnvel daður. Og það eru margir þingmenn sem að telja líklegra að Samfylkingin ætla að halla sér að Sjálfstæðisflokknum frekar en Framsóknarflokknum. En það gerðist 2007. Já. Það var svona einhvern veginn, sko, á þeim tíma var það kannski svona náttúrulega hjónaband heldur en að núverandi ríkisstjórn kannski að einhverju leyti. Þetta voru svona 2 stærstu flokkanir þá og það var þessi svona valdsmannslega pólitík, svona mjúka valdsmannslega pólitík, það sem átti að vera umræðu stjórnmál og ýmislegt svoleiðis, en umræðunar voru raun og veru bara teknar inn í einhverjum litlum hópum og ef það kom einhverjar tillögur úr þessu svona því sem að kallaði kannski víðtæku lýðræðislegu samráði að ef það henduðu ekki fyrir litla herbergið þá var það bara stungið unni skúfu allt kom fyrir alls. En sko, mér finnst þetta bara áhugavert að maður skildi ætla að Bjarni Benediktsson og Sjálfstæðisflokkurinn lægi bara frekar vel við höggi vegna ýmissa mála. Ég meina þess að sækja það þangað. Já, en sko, en Samfylkingin segir lítið og heldur sínu, miðflokkurinn, hann tútnar svakalega. Hann sækir á Sjálfstæðisflokkinn. Hann sækir á Sjálfstæðisflokkinn, þið töluðu á... Og Framsókn náttúrulega, það eru margir Framsóknarmenn að færa sig aftur heim til Simma, virðist vera. Ykkar flokkar, 2 eru svona, þeim gengur ekkert frábærlega í skoðanakönnunum, en þeir munu halda velli, væntanlega. Við erum á þessu svona róli sem að höfum verið í ansalega tíma, en hérna það er... Og við nema bara við höfum verið sterkari núna í skoðanakönnunum heldur við voru fyrir síðustu kosningar. Við höfum aldrei mælst eðlilega miðað við það sem við fáum upp á kjörkossum og kannski er það út af því að við erum með það fullorðið fólk mikið sem styður við okkur sem að tekur ekki þátt í skoðanakönnunum og er líka duglegra að mæta á kjörstað. Þannig að við erum að fá svona venjulega 3-3,5% meira í sko raunverulegu talningunni úr kjörkassanum heldur en skoðanakannanir gefa til kynna daginn fyrir kosningar. Og viljið þið bæði fara í ríkisstjórn? Er það alveg skýrt? Já, það liggur náttúrulega algjörlega fyrir að ef maður ætlar að ná einhverju gegn þá verður maður að fara í ríkisstjórn. En mér finnst bæði Píratar og Flokkur fólksins svínvirkað ef við getum sagt svo í stjórnarandstöðu. Við erum með öflugt aðhald á stjórnarandstöðu. Hún er köflóð þessi stjórnarandstöðu. En ég held að samfylkinguna dreymir það að fara í bara 2 flokkastjórn, sjálfstæði, samfylking. Þannig þurfum við ekki að taka 3. hjóli með, að vera það powerful, vera það kraftmikil, að þau fái 30% og hini kannski 25% og þau fái bara hreinlega góðan meirihluta. En hvað varðar stöðu þeirra í dag, þá höfum við líka tekið eftir eins og þú bendir á, það er ekki mikið verið að tjá sig málin. Þau passa sig á því að reyna að sigla svona lignan sjó og styggja engan. Ég tel að þeir eru búið að draga svona djúpt inn andan eins og þau gerðu leið og þau fóru að sigla upp. Þá hljótu að vera köpnuð ef að kosningarnar verði ekki kannski fyrir en annað haust. Það getur ekki verið að nokkuð geti haldið svona lengi niður í sér andanum án þess í rauninni að þurfa að koma upp á dekk og segja hver raunveruleg stefna þeirra eru. Íslenski kjósendur ekki alveg það sko einfaldir í róðinu. Það hlýtur að vera. Sko ég þetta er pínu hæna og eggvandamál hjá okkur. Eins og í rauninni að þá ekki hægt að gera neina breytingar nema í ríkisstjórn. Þannig að því leyti til að þá teljum við alveg nauðsynlegt að fara í ríkisstjórn. Á Alþingi ræður öllu eða engu eftir því hvort þú ert í minnihluta. Nákvæmlega. En á sama tíma þá viljum við sko beita valdinu öðruvísi. Við erum í kjarna okkar valddreifingar flokkur. Hvernig það gengur að fá aðra flokka í sko lið með okkur í því að breyta þessu, að því að sko þetta ákveðið bara... Katrín mat ykkur óstjórntæk 2017.
Já, ég met hana bara stjórntæka á móti með hvernig fór. Sagan sem slík sýnir nákvæmlega það að mínu mati, hvernig þessi óstjórnirinn hefur verið hérna á undanfarnum árum. Þau segja að þetta sé svona eiga stjórnadóti. En ég segi nei, þetta er nákvæmlega dæmi það hvernig farið illa með vald. Já. En líkt og blaðamönnum er svona hægt og rólega falin hérna flóknar og flóknari verkefni. Kannski eins með þingmenn og nýja flokka á Alþingi að það getur verið gott fyrir þá fyrst að vera í minnihlutanum og þær þurfi 1 eða 2 kjörtímabil til þess að verða góðir stjórnar meirihluta flokkar. En með aðeins bara hvað að vera góður, sko, þú veist bara auðvitað þarf maður að setja sig inn í málinu og kannski að koma nýrinn og allt þetta og svona vill aldrei geta gagnrýnt aðeins utanfrá og sumir flokkar kannski fara ekki beint í ríkisstjórn og gera málameilanir sem að kannski bara ganga frá flokknum. En sko þetta hugtak mér það svo athyglisvert að vera stjórntækur, þú veist hver setur það fram á hvaða forsendum því það bara þú veist að þú kunnir að einhvern veginn þegja og ég vil bara ekki vera með þér þú veist mér það bara athyglisvert og stjórntækur þú veist hvernig það er sett fram og í hvaða samhengi. Það oft notað saman líka sko það ekki breið sátt stjórnarskrárbreytingar það að því að sko breiða sáttin inni felur ekki Sjálfstæðisflokkinn og þá það ekki veist þetta svona mótsögn oft í sjálfu sér. Sjónarhóttn mjög ofarlega. Já, og þetta er það sem kallast svona í fræðunum að ramma inn umræðina. Að ég ætla að setja þessar forsendur fyrir því að hvernig á að tala sko hvernig ríkisstjórn og vald virkar og svo framvegis og allt sem utan þess bara ekki til umræðu. En við erum að reyna að vekja athygli á því að það sé hægt að gera hlutina á allt öðru sé hátt. Alveg sko yfir í miklu sko beinna lýðræði meðal annars. Já, hvað mikill munur strax ef við værum með minnihlutastjórnir eins og í Danmörku. Til dæmis. Það sem við þurfum að labba á milli, það sem ekki alveg á borðinu, alveg sama hvað ríkisstjórnin kemur með, við erum alltaf í minnihluta. Við töpum alltaf þeim leik á meðan þetta svona, þetta formið svo það er. Það þingræði. En eins og þá ráðherraræði. Algjört. Og ég vil ekki ganga inn í þannig ríkisstjórn það sem ráðherraræði. Þannig á þeim forsendum vil ég ekki fara inn í ríkisstjórn. Eru ráðherrarnir strengjabrúður atvinnureikenda og fjármagnseigenda? Já. Ekki allir. Flestir, já. Já, margir. Þetta eru hagsmunaaðilar. Við skulum átta okkur á því að það eru fullt af hagsmunahópum út allt sem eru að sko tana fram sínum hagsmunum með mishárri röddu og þegar allt kemur til alls þá eru það þingmenn sem eiga einfallega að greiða atkvæði samkvæmt sinni sannfæringu. Það eina hæfnikrafa þingmanna. Ekki að vera sérfræðingar og stjórnmálamenn eða þú veist pólitík, ekki vera lögfræðingar eða hagfræðingar eða tölunafræðingar eða neinir fræðingar í neinu nema bara í eigin sannfæringu. Og við erum alltaf lélegirinn í því að komast að því hver raunveruleg sannfæring frambjóðenda. En þetta fyrirgeðu það í gríp fram fyrir þér. En Bjarkey og það sem hún sagði Jón Gunnarsson að því ég stundi þig. Akkur styður þú mig ekki? Þetta vandinn í hnotskurn. Þetta eru gömlu lélugu stjórnmálin sem við þurfum að losna við. Þetta langflestir þingmenn á þingi eru þarna af góðum sumir sögðu ég skil alveg hugsa. En sko langflestir þingmenn eru þarna af góðum hug, vilja vel. Það? Já, algjörlega. Ég skal bara kvitta undir það gagvart langflestir. Hver man ekki? Svona 50 alveg upp í alveg nálgast 60. Já, en það eru nokkrir sem ráða og það þeirra sannfæring sem ræður þegar allt kemur til alls. Og bara svona til gamans að tala óstjórntækur af því að sannar velta þessu fyrir sér sko, þegar verið að segja ef Katrín segir þú veist þau eru óstjórntæk eða flokkur fólks eru óstjórntæk og það út af því að þeir sem kalla aðra óstjórntæka þar að þeir óttast að viðkomandi ef hann fer í stjórn og þá mun hann rugga bátnum. Nei, þá mun hann fylgja eigin sannfæringu. Já, og þá mun hann rugga bátnum, einræðistaktika bátnum og mundi ekki vera til friðis. Þannig að það væri bara alveg hræðilegt að fá svona hugsjónafólk í ríkisstjórn sem í raun og veru selur ekki sál sína fyrir einn einasta sól. Ég var spurður í síðustu kosningabaráttu að það yrði svo rosalega erfitt að vinna með okkur Pírötum að því að við höfum svo mikil prinsip. Og svona fyrir ekki snúa stjórnmál ekki prinsip. Það ekki sannfæring fólks sem að þau leggja á borðið fyrir kjósendur og segja ég vil
ég vil banna sem sagt hvalveiðar af því að þær eru bara brot á lögum dýravelferð sem eru góð lög. Ég vil ekki lögregluríki, ég vil passa upp á tjáningafrelsi og friðhelgi og þetta eru En nafni, snúa stjórnmál ekki blöndu á málamiðlunum og prinsip? Verður ekki alltaf að vera einhvers svona bland? Þegar á hólminn komið ef þetta á að halda, ef það á að halda eitthvað sem heitir stjórnarsamstarf, þetta nú bara eins og í hjónabandinu, maður náttúrulega giftist einhverjum töffara og það ekki þar með að við séum algjörlega að deila heila, það náttúrulega liggur algjörlega á borðinu. Og þegar eru ólíkir flokkar, við erum 8 flokkar á Alþingi Íslendinga og þó að einhverjir eru samnefnararnir, einhver staðir getum við öll verið sammála eitthvað, vonandi, og jafnvel sum okkar all mikið. En svo greinur okkur á og það sem að skipti mestu máli það að vera heiðarlegur þegar þú ert að koma fram fyrir kjósendur og segja ef þú setur X við F eða P eða S eða hvað sem þá það þetta sem þú ert að kjósa. Þá það þetta sem þú færð. Og þetta þetta það sem ríkisstjórnarsamstarfi skemmir. Það eru þessar málamiðlanir sem að snúast það að hluti af ríkisstjórninni þarf að ganga gegn prinsipin sínum. Samstarf ekkert nema rauninni ákveðin virðing gagnvart samstarfsaðilum. Og þú verður þá að sýna samstarfsaðilum þá lágmarks kurteisi að láta þau ekki ganga gegn sínum prinsipum. Þess vegna hlýtur að ganga best ef eru líkir flokkar sem að í rauninni veljast saman þó þessu ekki sammála allt og þurfi ekki að vera í rauninni að semja alla skapaða hluti. Það geta alveg verið ólíkir en þá nærður rauninni bara færri sameiginlegri sannfæringu að. Eins og þessi hjónabandsamlíking, þú veist, að gera svona málameilanir og komast að sameiginlegri niðurstöðu og tala sér niður á niðurstöðu en þú ferð ekkert og breytir allan persónuleika en þegar þú veist, giftist einhverjum og bara nú ég ný manneskja því það sem að makinn vill, þú veist, það gengur ekki. Nei, það algjörlega ómögulegt að kenna þessum gömlu hundum að þegar maður búin að búa með þeim álu saman algjör löngu. Ég fekk á mig gagnrýni fyrir að kalla þetta svona ákveðið heimilisofbeldi. Þetta sýndi þetta ríkisstjórnarsamstarf sýndi öll einkenni heimilisofbeldis þegar allt kemur til alls. Og þessi stjórn löngu skilin á borð og sæng. Varstu að velja stórt orð þá að mati þeirra sem gagnrýndu þig? Vissulega, en ég stend alveg fullkomlega við þau. Það er að fara í tæknilegu skilgreiningar og sjá hótanirnar, sjá í rauninni það er verið að hliðra hlutum og snúa út úr og gaslýsa. Þetta eru allt einkenni einmitt ofbeldis innan sambanda og það var góð skýrsla ekkert fyrir löngu síðan sem var að fara yfir þessi 8 stig eða 7-8 stig sambands erfiðileika og þau uppfylla alveg fyrstu 4-5 auðveldlega. En sanna af því að við erum búin að sitja lengi og ræða hér málin og það búið að vera mjög gaman. Við höfum aðeins náða að rífast sem fínt og vonandi höldum við því áfram en svo líka bara búið að vera margt lærdómsríkt og gott sem að þið hafa lagt fram á borðið og við á samstöðinu bara mjög þakklátt ykkur öllum og öðrum sem að hafa komið hér á þessum þingvetri til okkar úr ranni pólitíkurinnar og borgarmáluna en Sanna þú ert að spá í að bjóða þig fram til Alþingis næsta ár, ekki satt? Jú, ég er svona hlusta á félaga mína og mér heyrist þetta að vera viljinn, þannig að ég er alveg kannski þessu ári? Já, opin fyrir því. Kannski þessu ári. Já, kannski bara þessu ári. En svona hvað segir þú, hverja segir þú fyrir þér sem þína uppáhalds svona, hvað maður segja Samstarfsmenn, já, samstarfsflokka. Náttúrulega þau sem að eru til vinstri og eru það í alvörinni. Hverjir eru það? Það er einmitt síðan stóra spurningina því þú ert með stefnu flokkana og svo ertu með praxís hvernig flokkarnir starfa þannig að það er ekkert hægt að segja þú veist þessi flokkur er svona því að maður verður bara að sjá einhvern veginn hvernig talsmenn er að tala og stíga fram hvernig það verður mun eitthvað breytast í aðdraganda kosninga
Hvernig skýrir þú það að þið dansið oft nálægt línunni en þið farið ekki upp yfir þetta 4-5% mark samkvæmt skoðanakönnunum og hvað ætlaði að gera til þess að ná inn fólki á þing? Ég held bara að við sjáum þessa meginstraums fjölmiðla þá einhvern veginn eru sósíalistar ekki nefndir þegar að vera að fjalla afstöðu flokkana til ýmissa mála. Við erum ekki inn á þingi en við erum samt sem áður með skoðanir og stefnumál sem við höfum sett fram sem einhvern veginn ekki vitnað í þessu svona heildarsamhengi eins og þegar það verið að segja þú veist afstæða flokkana til ýmissa mála þá kemur okkar afstæða ekkert skýrt fram þannig að þú veist þetta eru þetta bara hvernig tekur maður þátt í umræðinni ef maður ekki með þingmann þannig að við þurfum bara að vera öflugir því að vekja athygli á okkar stefnumálum og hvað sem við leggjum áherslu á. Inga, 9. flokkurinn inn á þing, hvernig litst þér á það? Það er bara gaman, það er alltaf gaman saman og ég segi bara lýðræðið okkar dýrmætasta gjöf. Og í raun og veru þá getum við sagt að það mikið vald sem kjósendur hafa á kjördag og það eiga allir að nýta sér þá gjöf vegna þess að við búum að því, við getum losa okkur við valdhafa á þess að þurfa að hrinda þeim fyrir björg við bara kjósum einhverja aðra, við bara gerum það með atkvæðinu okkar. Stundum eru 4 ára ansi lengi að líða. Já, þau eru nefnilega það og þess vegna sýnir fólk náttúrulega líka og ég ekki að segja það, ég sé ekki sammála því að ég hrópa á þetta lið alveg fullum fetum og ég meira sem mjög hávær og hrópa á það meira segja úr ræðustólum og lesin pistilinn en ég meina og skil það vel en hins vegar eins og ég segi þá hlakka ég bara til á næsta kjördag og ég myndi náttúrulega bara alveg gleðjast mjög mikið yfir að sjá hana Sönnu með okkur þarna inni og hún hefur fullt erindi þangað eins og sósíalista. Það nú ekkit flóknar en það. Flottir. Ég, Sanna, Inga og Björn, Levi, nafni, langaði að segja eitthvað? Já, bara fagna því að fá fleiri flokka, ólíkt sumum valdaflokkunum sem að vilja einmitt takmarka lýðræði hvað þetta varðar. Einmitt. Okkur vantar meiri fjölbreytni og stærri lýðræðislega rödd. Það dregur frekar úr þeim tennurna nefnilega. Já, þau vilja breyta kosningakerfinu þannig að í rauninni gefa minni flokkum minni líkur á komast á þingi. Þeim finnst svo rosalega erfitt að starfa á þingi með marga flokka. Að fer fyrir hagsmuna rekstrinum þeirra. Við þvælumst fyrir. Ég myndi vilja sjá ríkisstjórn utan stjórnflokka í rauninni. Hinn hlutan fjórflokkin í góðum minnihluta og aðrir flokkar myndu koma og sinna þessu aðeins. Tukta þetta aðeins til. En kæra þakkir fyrir að koma til okkar í þennan síðasta þátt af þinginu og við ykkur áhorfendur góðir vil ég líka bara segja takk fyrir samveruna síðan við hlóðum í þennan lið. Við vonum að ykkur hafi fundist hann skemmtilegur, hann hefur verið ólíkur frá viku til viku en ég held að allt bendi til þess að við tökum aftur upp þráðinn næsta haust eftir 10. september þegar þing kemur aftur saman. Væntanlega sér svo Gunnar Smári næsta rétt á ykkar borð. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Eitt af þeim málum sem við höfum mikið reynt að fjalla hér við Rauðaborðið eru húsnæðismál og það er furðulegt hvað er lítið fjallað þetta í fréttum og í svona umræðu þáttum og fleira í annars þar því að þetta er kannski það mál sem að er brýnast að leysa. Húsnæðiskreppan grefur undan lífskjörum tugþúsunda heimila á Íslandi er helsta ástæðan fyrir því að fólk og fjölskyldur keyrast ofan í fátækt. Mikið vandamál. Ég fekk hingað 2 menn til þess að koma hérna og spjalla þessi mál. Atli Þór Fandal var nýkominn frá Bratislava þar sem hann hafði verið í hlutverki fyrrum framkvæmdastjóra Transparency International á Íslandi að fjalla svona lóðabrask og hvernig væri hægt að ná utan það. Og Jón Ferdinand Esterason sem vinnur hérna á Samstöðinni, skrifar fréttir en líka stjórnarmaður í Leigjendasamtökunum. Þeir komu hingað og vorum að ræða svona ýmsa þætti húsnæðismálana og svona það fréttir sem hafa verið undanfarið sem að draga fram hversu slæm ástandið og við vorum svona að reyna að ná aðeins utanum þetta og við skulum heyra aðeins hvernig okkur gekk.
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða húsnæðismál frá kannski svona ýmsu sjónarhorni. Hingað eru komnir 2 ágætir félagar, Atli Þór Fandan sem núna starfsmaður þingflokks Pírata en var áður framkvæmdastjóri Transparency International á Íslandi. Og Jón Ferdinand Esterason sem stjórnarmaður í Leigjendasamtökunum og blaðamaður hér á samstöðinni. Mikið rétt. Það svona nokkur mál og ég fekk þig Atli að því að þú varst út í Bratislava og svona síðustu verkið þín sem framkvæmdastjóri. Já. Að fjalla lóðabrask? Já, svona einhver leyti. Sem sagt, síðasta verk mitt hjá Transparency var að skrifa sem sagt svona smá greiningu fyrir sem sagt Transparency á Íslandi og í Slóvakíu af því að þessar deildir hafa verið að vinna þeim saman af bara gagnaöflun. Þau eru með mjög flott fyrirbæri sem heitir Hver á Slóvakíu og er sem sagt með eins og Jón Baldri var með Hverjir eiga Ísland. Já, svona svolítið þannig. Þetta er mjög flott verkefni. Þau eru sem sagt með og hafa tekið sérstaklega fyrir ferðaþjónustu af því að það er svona svolítið áhætta þar að peningaþvætti og pólitískum svona pólitísku braski í ferðaþjónustunni hjá þeim. Þannig að þau eru með semst kort að þú getur skoðað öll hótel og alla svona ferðaþjónustu innaði og séð eignarhaldið og séð líka hvort þau tengjast til dæmis einhverju rússnesku ólígarkum eða annars slíkt eða eitthvað. Og þetta er mjög flott verkefni en þau geta gert þetta vegna þess að Slóvakía er með gríðarlega mikið af upplýsingum sem eru opnar og opinberar og auðvelt að sækja og vinna úr. Og við erum verið að skoða hvort við getum gert eitthvað svipað en vonum þá aðalega að spá í eignarhaldi á lóðum og sérstaklega þróunarreitum vegna þess að Transparency þegar ég var þar og áfram núna hafði áhuga á því að reyna að átta sig á þessu braski raun og veru eftir að það er búið að útluta byggingarétti og annað slíkt og til þess að setja það í samhengi þá er að eftir raun og veru kvótanum og orkunni líklega þá er útdeiling á byggingaréttindum stærsta og verðmætasta útdeiling á almannagæðum og það er gríðalegur skortur á eftirliti með því. Þannig að þetta kláraði ég áður en hætti þarna og að þetta var nú bara búið einhverju nokkrum dögum áður þá átti ég að fara og kynna þetta og ég gerði það núna þó ég sé ekki lengur að starfa hjá samtökunum og þá þó að skýrslan sjálf sé ekkert rosalega spennandi heldur bara fjallum það hvernig maður finnur gögn og þá er ýmislegt sem að við sáum, við til dæmis tókum sérstaklega og skoðum orkureitin sem er alltaf rosalega merkilegt dæmi og við skoðum hana þegar hafði verið fréttur það en ég meina það er dæmi reit sem eru 436 íbúðir skipulaðar og hann fer í raun og veru í viðskiptum, 2 viðskiptum á 4 vikum þá tvöfaldast verðmætið hans. Þannig að sem sagt áður en að búa að hanna eða byggja eða undirbúa landið eða nokkuð þá fer hver íbúðareining frá því að kosta svona ykkur 6 milljónir upp í 11,5 miljón. Og það er áður en að búið að stinga niður skóplu. Já, það er kostnað sem við komið þá. Já, það er ekki búið að gera neitt. Það er reyndar eitthvað búið að hanna eitthvað þú skipulaðið eitthvað svoleiðis En það og ég meina þetta er náttúrulega gríðalegt. Hækkunin frá 6 milljónum upp í 11 það gerist ekkert á þetta tíma. Það gerist ekkert á þeim tíma. Það væri réttlætt af eitthvað brota af þessu 6 milljónum í það að þarna hefði fyrirtækið einhverjum peningum í það að liggja hjá byggingafulltrú að reyna að skrúfa upp byggingamagnið og auka verðmæti reitsins. Það sé eitthvað kostnaður þar. Stærstu leyti er þetta bara það að taka eitthvað sem var fengið ódýrt og reyna að skrúa það sem hæðst upp, selt næsta fyrirtæki. Það fyrirtæki seldi mjög fljótlega enn nýju fyrirtæki án þess að setja sína fram á að það hefði gert nokkuð skapaðan hlut. Já, og það er í raun og veru það er svona á þess að geta alveg sagt til það að þá er alveg vísbendingar þess að það séu að eiga sér stað viðskipti ekki endilega bara á þessum reit heldur bara
sem eru bara ekki raunveruleg viðskipti. Ártúnsbrekkan er sambærilegt. Ártúnsbrekkan er annað dæmi. Raunveruleg og ekki raunveruleg. Ég held að þess Ártúnsbrekkun það var bara kassað út. Þetta var fyrirtæki sem tilheyrði Gamma á sín tíma, sem skrúaði upp sko byggingaréttin hérna og seldi það síðan inn í þorpið, sem er eignalaust félag, sem er magnað að það geti keypt eitthvað á 8-10 milljarða, af því að hlutaféð 500.000. Þannig að það var tekið peningur út úr. Þá situr það eftir umverulega sem skuld hjá þorpinu sem að mun byggja líklega, ef það tekst það, byggja og síðan að selja, en þá þarf náttúrulega kaupendur að borga þennan hlung sem er brask peninga sem er búið að taka út úr verkefninu. Og það getur kannski verið, eins og þú segir, 6 eða 11 milljónir, síðan bara 10 milljónir. Og þetta eru síðustu peningarnir. Þetta er það sem leggst ofan á íbúðina, þannig að þetta er það sem þú tekur að láni á háum vöxtum og þetta borga næstu 40 árin. Þannig að þú borgar kannski 25 milljónir tilbaka af þessu vöxtum, sem er álagið sem leggst á kaupandan og eða leigjandan. Já. Ég meina þetta er bara, þú veist, og við verðum að ná einhverjum böndum á til dæmis þetta. Hefur ykkur áhuga á því, eða? Já, ég ætla nú að, er ég ekki skyldur til að segja það að flokkur segja? Jó, ég meina, en borgin hefur ekki áhuga á því, innviðaráðherra hefur ekki áhuga á því. Já, ég held að borgin, hún hefur ekki alveg öll tól sem þarf til þess. Þá er ég að reyna, og þá er ég ekki að reyna að afsaka borgina. Það sem ég er að reyna að segja er það að hluti af ástæðan fyrir að við erum í þessari krísu núna, þú veist, og hefur verið í henni lengi, er náttúrulega vegna þess að menn líti ekki á þessari krísu, þeir eru í sjálfur í húsnæði, það er náttúrulega eitt hluti. En það þarf samspil ríkisvaldsins og sveitarfélaga til þess að laga þetta. Og það hefur bara verið þannig, og bara verður að segjast, að ríkisvaldi hefur ekki verið tilbúið að vera í þessu, heldur hefur beinlínis verið í aðgerðum sem eru til þess gerðar að gera húsnæðiskrísuna verri. Við vorum að tala um það hérna áðan að þú veist, þessar reglur að megi taka loksins tilbaka byggingaréttin eftir 5 ár. Þetta er útlutaðar lóðir og verktakinn gerir ekki neitt. Hún er bara í einhverjum svona viðskiptum. Það er að taka hana tilbaka, eða hvað? Eftir 5 ár. Ég meina þetta gerði að verkum að til dæmis loksins var þetta að taka Mýrargötu reitin tilbaka. Hvað er hann búinn að vera? Hann er búinn að vera malarbílastæði á besta stað og þetta er hjúts reitur. Hvað er hann búinn að vera, þú veist, í 20 ár? Frá því maður bara eftir að labba þarna framjá, Hann er búinn að vera eiga sína glæru í mörgum glærusýningum borgarstjóra. Já. Stórkostlega uppbyggingu á Mýrargötureitnum. Og ég ætla ekki eða tíma í að verja það, ég er sjálfur orðinn mjög þreyttur á að pólitíkin snúist það að setja... Þú segir að borgin hafi ekki tæki, en hefur borgin einhvern sérstakann áhuga á þessu? Kannist við umræðina bensínstöðunar? Það sem að er útluta þessum gæðum til bensínstöðana gegn því að þeir loki bensínstöðunum og þá fá þeir, og við höfum séð teikningar, það sé komið Birkimylur sem komin, það sem er búin til svona 102 kópavógur þarna við hliðina á Hótel Sögu og Þjóðarbókhlöðinni, sem er bara absúrt skipulag, ef maður skoðar samingið að akkur allt í að koma inn þarna einhverjar háar blokkir í þröngum skuggasundum eins og er gert þegar verktakar eru að skipuleggja á reit það sem er hús íslenskra fræða, Þjóðarbókhlaðan, stúdentagarðanir og menntavísindasviðið, akkur kemur allt í 102 kópavógur þar. Við sjáum það þar og þá er borgin raunverulega að nota þessi gæði með eitthvað svona hugmyndur að það geti ítt undir þróun borgarinnar, að verktakarnir séu góður í því. Annað dæmi sem hefur verið tekið er upp í Gufunesi, þar sem að Balti fekk mikinn byggingarétt, tók hann, lagði hann inn í nýtt fyrirtæki sem átti að fara að byggja og verðmætaukningi sem var við þann gjörning held ég sé nálægt milljarði, sem hann bara varð allt í einu til. Borgin hefur, það er ekki þannig að borgin get ekki gert neitt, það er ekki það sem ég var að segja, en hún hefur náttúrulega til dæmis eitt tól mögulega, það er að á hans ég þekki nákvæmlega hvernig þetta beita því, en þú veist, það er eitt af því sem að hjálpaði okkur mikið við að safna svona upplýsingum verðsögu og viðskipti, en er mikil handavinna. Það er að þegar þú ferð í þetta samkomulag að þróa reiti upp á nýtt
þá oft gerðið samningar skipulagið nýja og hvernig það verður og svo gerir borgin samningarna á milli þessa uppbyggingaraðilega eigandans og hvernig það verður og hverja skyldunar eru og það yfirleitt í þessum samningum þá það þannig að ef þú selur lóðina að þá þarf að gera samkomulag að nýji aðilinn taki yfir þessar skyldur og réttindi já. Segjum að þú fáir útluta lóð og þú liggur niður í borgartúnni hjá byggingafulltrúa við að skrúa þetta upp. Hún hlökk fyrir undir skipulagstjóri ríkisins var að tala spillingu í þessum málum nýlega og það sem að það bara vitað að ef þú ert verktaki þá ertu kannski með 2-3 menn í vinnu bara við að þrýsta upp bygginga magninu sem að verður reiknum því að það eru líklega þeir menn sem að munu skapa mest verðmæti fyrir fyrirtækið þitt. Þannig þeir eru bara linnulaust að skrúa upp þess að munu við sjáum kynningu að byggja svona á heklureitnum, sjáum við svona hús. Svo þegar þetta var byggt, þá alltaf svona hús, það alltaf búið að bæta við 1 eða 2 hæðum. Já. Þannig að það linnulaus við að þrýstu byggingareitnum og byggingamagnu, þegar það tekst, að þá þetta selt og kassað inn. Ég held í grundvellinni sé þarna bara vandamál þessarar hugmyndafræði, ef við getum kallað það, ég veit ekki alveg hvað orðið best að nota, að við eigum að útdeila og bjóða út í öðrum sveitarfélögum til hæstbjóðanda lóðir. Það kom inn lóðeigendur og lóðabraskarar sem að skrúa upp verðið og selja það og hærraverðinni keyptu það. Koma verktakar sem vilja náttúrulega sína arðsemi, arkitektar, hönnuðir, allir taka út sinn gróða og sinn skerf og endanum færðu bara rándýrt húsnæði. Þannig að ég myndi bara setja spurningamerki við af hverju alltaf að ræða hvernig betra að fara í útdeilingar, hvernig betra að fara í útboð, ekki bara betra að byggja bara beint sjálft hið opera á reitunum eða samvinnufélög eða hvað svo sem það er. Sveitarfélögin getur byggt sjálf á reitunum en fyrir ekki svo löngu síðan, kannski 30 ár, þá var almannagæðum úthlutað. Þá var það talið að það væri ekki bóðulegt að bjóða þau upp því það vitað að ef þú ert með uppboð þá fær sá gæðin sem hefur best aðgengi að lánsfé. Þá var einmitt bara gert núna aldrei í síðustu viku í Mosfellsbæ. Ég skrifaði fréttu það voru 389 umsóknir sem bárust 39 lóðir. Þannig að það voru 10 á hverja lóð. Þetta seldist eins og heitar lumur. Og seldist það háa verði þá? Háa verði og svo Mosfells bæjarstjórinn montaði sig á að það var mjög mikið einstaklingum eins og það væri eitthvað frábært. En ég hugsa bara annarkvort það greiðlega tekið mikið fólk eða braskarar sem hyggjast selja það síðan. Það náttúrulega ákveðin merkin það líka núna á bara fasteignamarkaði. Að það meira núna viðskipti þar sem að greitt bara beint fyrir húsnæðið. Þannig að það bara borga kass. Já, það segir okkur að það bara tekjuhóparnir sem geta keypt núna bara að færast hærra upp. Munurinn á því að deila út lóðum eins og var gert áður og bara í alla síðustu öld, alveg fram til 1990 eða eitthvað. Þá það hugsað þannig að þetta sé almannagæði og það hafa allir sama rétt og þá bara biðröð því að takmörku gæði þá myndast biðröð og þá var litið svo á að það væri óboðlegt og þá var kosið að bjóða þau upp sem að þýðir náttúrulega það bara hinir efnamestu sem að hafa efna á að kaupa þannig að hinir sem áður voru í biðröðinni þeir bara sjást ekki þeir eru ekkert að fá gæðin en það sem að gerir síðan þegar þetta búið að ganga svona í svona braski að þegar það kemur að því að venjulegt fólk kaupir íbúðunar að þá kannski komið álag upp á Vilhjálmur Bjarnason fyrirverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins hann matið upp á 22 milljónir sem hafa verið komin á meðal íbúðar eininguna. Inn í því enda gatnagerðargjöld og eitthvað svona fastu kostnaður sem kannski eðlilegt að síða þarna, kannski 2,5 milljón en braskkostnaðurinn hann orðin 20 milljónir sem að almenningur sem að kaupir þessi húsnæði eða leigir þetta húsnæði borgar. Og þannig fara tvær tölur saman sem að var í nýrri skýrslu frá HMS að yfir 85% af öllu húsnæði á höfuðborgarsvæðinu kostar núna meira en 60 milljónir. Á sama tíma höfum við fjallað að það sem af þessu ári í kringum 80% af öllu nýbyggðu húsnæði keypt af miklu fólki eða fjárfestum hreinlega. Þannig að þetta fer alveg sama, þú bara skrúar upp verðin, þannig að einu sem efni á húsnæðinu hinir efna meiri,
þeir segja að setja út til leigu eða flippa bara hreinlega eignunum til fyrstu kaupenda sem gera það ennþá dýrara. Þeir selja eða leigja húsnæðið á hámarksverði sem að almenningur til þess að fá arðsemina aftur strax. Og almenningur í þeirri stöðu hann þarf að búa ykkur staðar, þannig að hámarkið ansi hátt, fólk til í að skera sig inn að beini til þess að vera ekki á götunni. En það sem að ástæðan fyrir að ég það er auðvelt að draga það ályktun að ég þurfi að verja borgina af því að ég vinni á Pírötum og það er allt til að fólk haldi það, en ég ætla líka... Það er á þingflokknum ekki? Jú, en ég bara segja að því ég er ekki að fara að verja borgina en sko ein ástæða þess að við erum í svona ofboðslegri húsnæðiskrísu og í svona langan tíma og að einhver hluta vegna þá er þetta bara ekki samtal hjá, hvað ég segja, svona einu blanandi stéttum og þú veist fólkinu sem getur tekið ákvarðanir, en þetta er eina sem fólk talar orðið nánast sko á kaffistofunum og þú veist þetta er stóra lífskjara spurningin er svo að það hefur verið stundað rosalega lengi að þeir aðilar sem bera mesta ábyrgð, þeir eyða meiri tíma eða að rífast hverju þetta er að kenna og það er meðalans vegna þess að ríkisvaldið hefur lagt sig í líma við það að kenna sko Reykjavíkurborg vandan í staðin fyrir að skoða þú veist vandan helstað. Ég meina aðgangumiðin að lóð núna er 60 milljónir og ég meina í nýjustu skýrslunni hjá HMS þá kemur bara fram að það sé bara teljandi á fingurum annar handar sko hvað er undir 60 milljónum. Það þýðir að þú ert að fara að borga 250-300 milljónir fyrir þessa íbúð eða eitthvað skilur við, þú veist yfir ævina 200 milljónir eitthvað kannski ekki alveg svo mikið þú veist, og ok það er lóðas, þú veist, það er ekki lóðaskortur. Það sem er vandamáli er það er lóðaskortur hjá uppbyggingar aðilum vegna þess að það er þannig að þeir sem að kaupa þessar lóðir þeir eru ekki þeir sem er að fara að byggja þér, það eru þessi sjóðir. Þannig að samtökuð innanins til dæmis að þau tala lóðaskort og ég meina þau hafa að mörgu leyti verið oft mjög ómálmlega mínu, ég set oft fyrirvara við það sem þau segja, en það er eitt sem er alveg rétt hjá þeim, að svona hefðbundnir uppbyggingaðalar sem eru vissulega í þeim viðskiptum að kaupa lóðir og byggja og selja þær og kaupa svona aðra lóðir og byggja og selja, þeir eiga ekki inn á þessu markaði. Þeir eru undir þessum fjárfestingasjóðum. Svo erum við með aðgerðir sem miða því að dæla peningum inn á kaupendahliðina, sem að þú átt bara alltaf að taka hærra og hærra á lán og það þýr alltaf bara færri og færri geta þetta. En það er ekki ennþá búið þrátt fyrir sko þrot og hrun íbúðalánasjóðs að koma á kerfi til að fjármagna uppbyggingu. Það er ekki fjármögnunarkerfi almennilegt á uppbyggingu. Stjórnvöld trúa því að það sé gert í gegnum bara bankakerfið. Já, það er bara þannig, þú veist, og þess vegna er þetta. Það hefur þetta ekki stefna að húsnæðisuppbygging á Íslandi skal fara fram á hinu svo kallar markaði. Já. Og þola þar sveiflur bæði á kostnaði við fjármögnun, kostnaði á lóðum og markasverð á húsnæði. Og það er algjörlega, það er bara galin. Hinum megin eins og öll húsnæðisuppbygging bara í okkar heimsluta á síðustu öld sem var byggð upp til þess að skaffa húsnæði fyrir fólk með lágartekjur eða fyrir millitekjur, að það var gert utan þessa kerfis. Já. Við á Íslandi erum eina samfélagi í heiminum sem trúir því að markaðurinn muni leysa húsnæðisvanda lálunafólks. Já. Þessu hugmyndur aldrei verið til í sögum mannkins, en hún blómstrar hér og er stefna stjórnvalda. Og Ísland er ekki samfélag sem trúir þessu. Þetta er ákveðin hópur sem trúir þessu. En þau hafa náð völdum. Já, ég meina þau hafa náð völdum vegna þess að aðrir flokkar hafa millifært atkvæðin yfir á þig. Það er ekki þannig að fólk sem kaus VG upprunalega hafi ætlað sér að mynda þessa ríkisstjórn. En verður framhald að þessari vinnu, þú ert að taka saman hvernig er hægt að fylgjast með þessu. Já. Verður framhald en að muni þig eða þau fyrst að þú ert farin geta búið til kerfi sem að getur fylgst með hvernig verðmætin verða til á þessu braskmarkaði. Það er svolítið niðurstaðan að það sé ýmsar svona hindranir, en ég held það sem ég nú einmitt að fara að tala þetta við þau hvað var þetta að gera svo ég geti, og þetta er svona mitt lokaverk að ég held að niðurstaðan er svolítið svo að það eru ákveðin atriði í lögum sem gera það að verkum að það er erfitt að birta svona stórt plattform eins og greina niður á einstaklinga
og að Ísland eins og svo oft sko þá þegar kemur að sko aðgang á opinberum gögnum og svona þú veist upplýsingum að þá Ísland svona maðurinn sem að segir þú veist sem býður aldrei neinum í partí og heldur aldrei neitt partí en segir alltaf öllum bara að það sé ólæst og skammar svo fólk fyrir að þú veist mæti ekki bara að því að þú veist það svolítið þannig þegar kemur að sko opinberum gögnum að þá svona tæknilega séð þetta allt aðgengilegt en svo bara þú veist gæti verið þú þurfur að borga fyrir þetta eða þú veist að það séu svo mikla kvaðir á hvernig þú notar þetta eða þetta sé ekki vinnarlegt form þannig að það því miður svona svolítið það bara vilji að halda þessum upplýsingum frá svolítið niðurstaðan en varðandi þetta með húsnæði að þú veist svo náttúrulega þú veist sem að hljómar kannski svo þreyttuga en ég með það lagt niður verka mannabústaðakerfið sem bara þú veist bara sturluð aðgerð þú veist það var engavætt, ég getur sagt það af því að þeir sem að leigðu þar máttu kaupa eða þeir sem áttu íbúðunar máttu keifta út úr kerfinu og þannig að þetta er bara engavæðing einmitt þannig fyrirbæri sem gera þú veist borgir og Vínarborg bara lífvænlegustu borgum í heimi bara félagslegt íbúðakerfi af raunverulegri stærð eftir hrun þá náttúrulega eignast íbúðalánasjóður alveg gríðarlega mikið af íbúðum og bæði vegna þess að það hefði verið byggt þú veist miklu meira en raun og þær voru seldar í pökkum þær voru seldar á pökkum já það var það sem ég ætlaði að segja seldar í pökkum þú veist og meira segja var það gert eftir að hafi farið fram mjög mikil sko vinna til að reyna að búa til umhverfi fyrir svona leigufélög almennileg leigufélög og þá bara hvað heit hún Eygló það var Eygló Harðar sem að selur þetta bara í pökkum og þú veist var félagsmálaráðherra á þessum tíma og voru á sama tíma einhvern veginn að reyna að sannfæra ungt fólk að það væri bara fínt að búa í gámum ætti ekki að vera eitthvað svona snobb þannig að sem sagt þetta var stjórnvaldsaðgerð að taka þessar eignir sem höfðu verið teknar að almenningi og setja þær inn í hendunar á einkaaðilum sem urðu stofninn að Heimavöllum og Ölmu leigufélagi það var þetta var stjórnvaldsaðgerð að búa til þetta fyrirbrigði sem eru svona okurlegu fyrirtæki sem getur vaxið. Langstæsti hlutin af eignunum sem ennþá inn í þessum félögum eiga uppruna þar og þegar maður að skoða síðan nú eru þau með réttlætingar okkur að hækka leiguna og þá eru þau að benda á svona fjármagnskostnað og hitt og þetta. Ef þú skoðar á hvað verði þau keyptu íbúðirnar að þá getur þau verið að leigja íbúðirnar á sko 170 krónur á mánuði en þau eru að leigja þar á 370 krónur á mánuði en þau eru að miða við það eins og það hefur keypt þær í gær. Ef þau keyptu ekki í gær þau keyptu það fyrir sko þegar íbúðaverði var lægst á Íslandi á þessari öld og keyptu það með afslætti þá. Þannig ef þau myndu leigja þetta á raunvirðinu sem er kostnaður þeirra við að hafa þetta að þá væri þetta miklu ódýrara. En svo náttúrulega hefur þetta gengið kaupum og sölum, ég meina lífeyrissjóðurinn var eitthvað að kassa inn með því að selja Heimavelli lífeyrissjóðuna, það er ekki að taka þar út 10 milljarða, Gamma tók út sko gríðarlega fjármuni þegar tókst að selja Ölmu yfir til matafjölskyldunar, þannig það eru peningarnir úr íslensku húsnæðiskerfi sem hafa verið teknir út eru sko 10 og 10 milljarða. Þess vegna erum við að segja að þetta er gríðarlega almennileg gæði og það ekki verið að sko, það ekki fylgst nógu mikið með þessu sem kemur aftur að þessu vandamáli sem að við erum, ég var alltaf að tala um hjá Transparency, sko, þú veist að spillingaskatturinn bara svo geðveikislega hár en svo eru fleiri hluti sem ég ætla að ræða. Við höfum náttúrulega ekki náð að byggja á neinum eðlilegum hraða. Nú þú veist átakum að byggja 40.000 íbúðir á næstu 10 árum, það eru 4.500 eitthvað fyrstu 2 árin og svo, þú veist. Þetta er lágmarkið og við náum þessu aldrei. Við felum verktökum að gera þetta og þeir byggja eftir eigin hagsmunum og þeir hafa ekki hagsmunni að byggja meðan vextir eru háir og þannig að þeir byggja þeir ekki. Alveg sama hvort þessi húsnæðisskortur geti að hækka verðið þannig að það gæti orðið hagkvæmara fyrir þau að byggja en þau hafa engan hag af því að laga húsnæðismarkað. Við fluttum fréttir af því að umsvif á byggingamarkaði hafa aukist 20% en það í byggingu á atvinnuhúsnæði og það hefur dregist saman á sama tíma íbúðarbygging ykkur á smávægilega prósentu en hún hefur dregist saman í húsnæðiskreppu. Gefum okkur í smástund bara, þú veist, fyrir bara þessa rökræðu að þetta sé ekki viljaverk að halda framleiðslunni svona lágri. Þú veist, þetta sé bara mögulega getuleysi. Það sé ekki það sé bara ekki, þú veist, það sé bara ekki geta til að byggja meira og hraða. Heldur að einhverja ráður að setja á skrifstofunni sinni og segja svo,
Nú Ístaka ekki að byggja, heldur þið segja það? Nei, þú veist, ég ekki að segja það. Þið vita alveg að í þessu ástandi Ístaka ekki að byggja. Já. Þau koma hins og fram og tala við okkur, að því að við lifum í svona heimi þar sem við bara, eins og sé bara þjóðtrúin bara kapitalismi, að markaður hljóta að redda þessu. Þáttu við sjáum það aftur og aftur, hann ekki að gera það. Þannig að innviðaráðherra kemur svo fram til okkur með einhverja glærisýningu og segir að þarna ætla að vera með örvun og þeir ætla að telja íbúðirnar og lóðirnar, kannski gleymdu við að telja lóðirnar eða eitthvað og svo bara látið eins og þetta sé muni virka. Þegar öllum ætti að vera ljóst að þetta kerfi virkar ekki. Þetta er að verða alvarlegra og alvarlegra ástand, þetta grefur meir og meir undan lífskjörum almennings og mest hjá þeim sem síst skildi. Já. En leifum okkur í smástund að bara ganga út frá því að það sé þannig að einkageirinn hafi bara ekki tæknilega getu til að gera þetta. Það vanti starfsfólk, tæki, þú veist, að það sé eitthvað. Þeir hafa fólk til þess að byggja hótel. Já. Það er allavega punkturinn sem ég er að fara að koma á. En þú veist, gefum okkur það, þetta sé ekki market manipulation í smástund, en ég er ekki að segja að það er augljóst að það er market manipulation í gangi. Það er allavega market failure í gangi. Þú veist, þannig að gefum okkur þetta sé market failure. Hvað er það búið að vera lengi? Þú veist, það er búið að vera núna í áratug. Og hvenær eigum við þá? Hvenær eigum við þá? Þú veist, breytum stefnu. Þú veist, við erum með það á hreinu. Við getum ekki breytum stefnu. Þetta er Það er það sem ég var að segja áðan. Með því að trúin á því að markaðurinn leysi þetta er trú hérna. Þetta er bara svipað og segja að við erum inn í miðaldakirkjunni og færum að efast tilvist Guðs. Já, þú bara færið enga áheyrn. Þess vegna eru allir sem þetta er bara, þetta er verið sagt úr Sovétríkin svona 1980 og vissu allir þetta virkaði ekki, en við bara ræddum það ekki. Þess vegna hélt kerfið bara áfram. Þetta kerfi heldur bara áfram vegna þess að það er ekki hugmyndaleg geta inn í stjórnmálakerfin flokkunum í því að horfast í augu við það sem að þau hafa verið að boða í 30 ár virkar ekki og er bara eiginlega óskapnaður og fer illa með fólk. Ég hef verið að kalla þetta pólitískt ofnæmi í nokkrum greinum undanfæri, bara reynilega við þessari hugmynd að þú getur byggt til dæmis bara á hálfu eins og opera. Það er þessi, þú veist, ég byrja að greina þetta öllum nýrum glærisningum og tilkynningum sem ég sé frá sveitarfélögum eða ríki. Það er alltaf sama orðalagið, skapa aðstæður, búa til skilyrði, skapa hvatningu til markaðarins, að þingkona Sjálfstæðisflokksins í þætti og heimildin held ég. Og í þessu felst að það eru verktakafyrirtækin sem eru eiginlega það sem við erum að hjálpa. Við erum að telja lóðina fyrir... Þetta er bara samt álíka því að þú standir bara út í móa og hrópir út í tómið, vinsalast byggiði. Ég er búin að búa til svo flotta moldi hérna, vinsalast sáiði fræjum, en svo gerir það enginn og þá segir þú bara, já, kannski næst. Ég ætla að taka mér þá óvinnlegu stöðu að vera kapitalistinn hérna. Ég myndi reyndar gera smá greinamun á verktökum og svona bara hreinlega svona gerviverktökum vegna þess að þú veist að því að inn í núverandi krísu þá er hluti af vandamálinu eða hluti af issueinu er það að þeir sem að hafa raunveru tæknigetu til þess að byggja upp, þú veist, starfsfólk og tæki og annað slíkt þeir eru að byggja hótel af því að þeir hafa ekki kaupgetu til að fara inn í hitt. Þannig að þeir eru í staðin fyrir að geta þeir græða bara meira að byggja hótel. Þar er kaupandinn lítur svo á að við erum í einhverju ferðamannabúmmi og þó þetta kostir rosalega mikið hjá þér að þá muni ég svo græða mikið eftir 2 og 3 ára ég geti staðið undir þessu. Hinum megin er verið að byggja íbúðarhúsnæði sem öllum er ljóst að það er ekki kaupendur að þessu þannig að þeir flytja bara getuna sína yfir að fara að byggja hótel á meðan að samfélagið þarf síst af öllu hótel. Ef við byggjum hótel að þá mun það þurfa fleira starfsfólk sem þarf að flytja til landsins sem enn eykur húsnæðisvandann sem að við erum ekki að... Og við erum alveg á sömu línu. Ég er bara að segja að þú veist, kerfið er það gallað og þú veist, ég meina ef að menn halda að þetta sé eitthvað markaðshyggja þú veist, og ég meina... Þetta er markaðshyggja og markaðshyggja felst í því að það er trú á því að markaðurinn muni automatískt leiðrétta sig. Allt saman, automatískt leiðrétta sig sem að gerir ekki. Ég er bara að reyna að segja að þeir sem að trúa innilega á, þú veist, að markaðurinn geti leyst allt, þeir hafa allar forsendur hérna til að átta sig á því að það er ekki rétt. Það getur ekki kynnt í, vegna þess að þetta er trúið þeirra. Það getur vel... Ef að markaðurinn getur ekki leyst húsnæðismálin, getur hann kannski ekki leyst önnur mála heldur.
Nei, ég meina, hann getur ekki leyst ýmis mál, það bara þannig, það til dæmis að koma mjög áhugaverðar rannsóknir núna frá bandarískum háskólum sem benda til þess að hluta því út af hverju þessi svona vaxtarmaskína sem að markaðurinn og hann vaxtarmaskína, bara vöxturinn skila sér illa til hana og hann getur verið í alls konar vitleysu og annað slíkt. Ástæðan fyrir að hann að fyrst og fremst fyrirtæki sem að vaxa og hagur eigandana. Já, ég meina það það sem ég var að segja, að markaðurinn ekki rétti aðilinn til þess að dreifa gæðum. Hann það ekki. Og en ástæðan fyrir að það farin að koma svona sandur í tannhjólin gæti meðal annars tengst því að svona Ivy League háskólar í Bandaríkjunum hafa núna í einhverja 4 áratugi í staðinn fyrir að vera að draga inn fólk og fjármagna sem að líklegt til að fara í rannsóknir og fjármagna menntun fyrir bara fólk based á merit en ekki bara þá hafa þeir verið í svo stóru magni og svo miklu magni að taka inn börn ríka fólksins og börn, þeirra sem eru næstu kynslóð. Það svona eins og í staðin fyrir að vera að reyna að hjálpa, eða að dreifa getunni til þess að stundaransóknir eða vera góður í íþróttum, að þá eru þeir semst búin að vera í 40 ár að taka einn börn gullmedalíu hafana og það sem gerist þarna að gullmedalíu hafana í þeirra sem eru góðir í því að græða á öðru fólki og skriða upp á baki eða öðru fólki til þess að komast upp á toppin í samfélaginu. En pointið semst að það er núna komið rannsóknir sem að sína það eða mögulega, þetta áttur að koma í ljós kannski á næstu 2-3 árum, en ég held að brjóstutið segja okkur að segja eitthvað til í þessu, að þessi hópur, þar sem börn ríka fólksins og börnin, sem að hafa raunur ekki einhverja svona brennandi akademiska þrá fyrir að stunda grunnrannsóknir, þau fara svo bara að vinna í bönkum. Þannig að við erum með lægri fjárfestingu núna í grunnrannsóknum sem að veldur því að það er minni skilvirkni og minni tækni geta að vera til. Og þetta er orðið svo stórt vandamál að þetta er líklega að fara að sjást í makró í heiminum. Það er að hægjast á getu okkar til að auka lífsgæði. Þetta er spillingar skattur. Þetta er ákveðið dæmi það er Alma fjölskyldan, held ég að einhvern mann flett þessu upp, það er eitt af þessum næstu kynslóðunum sem taka við því veldi, sá ég að vera að stúdera í einhverjum háskóla erlendis Wealth Management Studies sem ég var stókslega að fyndi. Þannig að kynslóð, börn ríka fólksins læra bara hvernig á að eiga peningarna frá foreldrunum en lærir ekkert sem að gera neitt fyrir samfélagi. Nei, þau fara ekki í einhverja rannsóknir. Allra jafna. Ég er bara alveg að missa trúna á kapitalismanum Ég ætla að taka dæmi sem eru úr fréttunum sem að tengja þessu. Það var húsalegu frumvarpið fór í gegn en því var hent út sem að Sigurður Ingi sem að þá hafði verið innviðaráðherra og mótað þetta frumvarp sem átti að vera eiginlega það sem að væri líklegast til þess að svona hemja markaðinn og gera hann svona siðlegan sem var skylduskráning á leigusamningum. Ég held að þetta sé nefnilega einmitt það sem að allir var að tala um þetta með skortin á aðgangi að upplýsingum hjá henni opera og hversu erfitt og óþarlega erfitt að gera það, að þetta minnsta svona lægsti samnefnarnir sem hefði þetta verið að gera með þessu frumvarpi að það er mjög lítið í þessu í rauninni. Það er ekki leigubremsa, ekki leiguþak, takmörku vernd fyrir leigjendur. Ekkert gert annað en að styrkja einhverja kærunefnd sem að leigjandi hefur mjög veika samningsstöðu til þess að áfrýja til reynilega út af skortinum og út af ástandinu. Þannig að þetta er svona í sjálfu sér bara tilgangslaust. Þannig að eina af það litla sem það hefðu geta komið í gegn, bara að skylda skráningu á leigusamningum. Þannig að hefðu einhverja mynd, raungagna mynd yfir leigumarkaðinn því hent út. Og hvað er það hent út? Hent út bara þetta eini ástæðu og það er bara Sjálfstæðisflokkurinn. Þegar hann bara vildi ekki þetta mál að þetta var íþyngjandi fyrir einkaaðila, fyrir markaðinn. Þeir voru búin að gangast 2019, þá gerðu þeir kjarasamninga þar sem er lofuðu leigubremsu þessi ríkisstjórn. Þeir gerðu aftur samninga í síðustu áramót sem að byggðust meðal annars á því að þó þessi veiku lög myndu ná fram að ganga. Þannig þeir hentu þessu. Þannig þessi ríkisstjórn til þess að ekki þurfa að standa við samninga sem er gera við aðla vinnumarkað. Persónulegt markmið Sigurður Inga meira þess að tjáði þingmaður mér til margra ára en það hann lúffa bara fyrir þessu því að það er einhvern veginn allt í þágu þess að halda ríkisstjórninni gangandi frekar heldur en að fylgja eftir eigin málum. Og eftir þetta lög sem að raunlega bæta stöðuna á leigumarkaði ekki neitt. Það er enginn sem getur haldið fram að þessi lög séu til bóta. Þar á ekki vísanir í ákvæði í þessu sem að réttlæta leigusölum að hækka leiguverð með vísanir í markaðsverð.
Ef þið sjá sambarlegt húsnæði á hærra verði, þá mega þeir svo á samningstíma breyta verðinu og leigjandinn á þá að áfrýja því sem er mjög ólíklegt að Þú veist það allir Þór, það sem að lögin gera þau breyta það sem að var áður sagt sanngjarnt verð, heitir núna markaðsverð. Þannig að nú er markaðurinn orðin sko bara mælikvarðinn, reglustikka sem að mæli sér sjálf. Sko. Og hefur þennan alltaf rétt fyrir sér. Ég ætla að taka... Verða kapitalistinn í þessu líka? Já, ég ætla að vera kapitalistinn í þessu. Nei, ég bara, þú veist, það er rosalega mikilvægt af því að þetta er stóra krísan og þetta, þú veist, hefur svo gríðarlega áhrif á lífsgjákar. Það er óbúslega mikilvægt að reyna alltaf að halda á lofti hvað þetta er stór krísa. Því eitt er svo skrítið að þetta er, þú veist, þetta er krísa fyrir stóran hluta almennings en þetta bara nær ekki almennilega að vera stóra máli, þú veist, til umræðu. Þú veist, þetta er bara einhvern veginn, alltaf einhverjum plástrar og eitthvað svona. Og þú ert að segja alls þess að þú kemur að það var fólk að tala um þetta. Já, ég meina það er það sem ég tala um. En það vandamálið okkar er bara stjórnmála elitan og ég vilja bæta bara við meginstraums fjölmiðlandi líka sko. Ég er að meina stjórnmálin og reyndar alltaf ég... Rannsóknarefni af hverju RÚV er ekki að fjalla um húsnæðiskreppuna á Íslandi. Og reyndar alltaf ég að segja það. Ég meina það er eitt af því sem að maður sko er mjög hissa á og þú veist ég alltaf nú ekki þú veist að vera einhvern veginn þú veist að reyna að diktata hvað fjölmiðlar tala um en þú veist það er áhyggjuefni að það sé bara ekki geta eða vilji eða hvað sem það er til þess að fjallum þetta stóra mál. Varðandi þetta leigufrumvarp, þá verði nú að segja að ég var að fara í gegnum mín fyrstu þinglok sem starfsmaður á þingi og sko, mér er sagt, en ég hef ekki samanburðin að þetta hafi verið skrýtnustu og erfiðustu þinglok sem að fólk man eftir. Og líka verri heldur en í fyrra? Já. Ég hef ekki samanburðin sjálfur, en ég get sagt aðeins bara hvernig þetta leit út fyrir mér. Ríkisstjórnin er löngu sprungin. Hún helst saman á því einu að ætla að vera þarna. Þau koma engu í gegn, þau get ekki samið neitt sín á milli, þau eru bara í algjöru verkstóli. Þetta er bara eitthvað svona, þetta er eins og bara svona eitthvað kvíði sem veldur því að það er ekki að gera neitt og þetta er bara furðulega sem sé. Og ég á ekki til, sko, ég veit ekki hvernig ég á að lýsa því, hafandi verið alin uppi bara, sko, mjög svona mikið vinnusiðferði og bara svona hörku í því að skila sínu, að fólk sko bara geti leyft sér þetta vegna þess að þau sko ætluðu að keyra í gegn lagareldisfrumvarp sem var sko óafturkræft og þú veist það er að segja hefði bakað ríkinu sko milljarða bótaskyldu algjörlega handónýtt vitandi það að það væri handónýtt vildu gera breytingar á því svo koma aldrei neina breytingar voru ekki tilbúinir að skoða neina breytingar. Málið var sko ef þú ert ekki með óafturkræft að þá verður að hafa tímasetningu sem að veldur því að þeir sem fá útlutaðan kvótan get ekki veðsetta. Ég er ekki að meina leyfin. Ég er ekki að meina leyfin. Ég ætla að segja af hverju þetta stoppaði. Og þá gerist það að sjálfstæðismenn segja að þar af leiðandi getum við ekki lagt á sektir ef einhver brýtur af sér sem að Bjarkey vildi setja á í breytingunum. En þá segir sjálfstæðisflokkurinn nei, það er ekki hægt að setja sko sektir sem að sá sem fara út utan kvótan getur ekki bara sótt svona automatist í leyfið sjálft. En sko ég er ekki að tala núna innihald sko frumvarpsins sjálfs og ég er ekki að tala sko ótímabundnu leyfin, ég er að tala það að þegar þetta er orðið að lögum þá er bara búið að gefa út ákveðin vilyrði og þau eru óafturkræf nema það er alveg svo sem að fær leyfið alveg svo bara í sjávarútvegi það er bara myndi baka ríkinu gríðarlega skaðabótaskyldu að reyna að breyta þessu og þetta ætluðu þau bara að keyra í gegn en voru samt búin að segja opinberlega að þú veist já það þurfti nú að gera ansi margar breytingar á þessu þær breytingar komu aldrei þeir náðust ekki samstæðin í ríkisstjórn. Nei, af því að náðust ekki samstæðin í ríkisstjórn. Þau voru heldur ekki tilbúin að skoða breytingartillögur frá öðrum þú veist þetta var bara ég hef bara aldrei upplifað jafn léleg og bara skringileg vinnubrögð og ég verð bara að segja að þú veist, ég skil ekki að þetta fólk geti vaknað á morgnana og fengið laun og haft svona ógeðslega litla virðingu fyrir sínu hlutverki og ég veit að ég vinn fyrir stjórnarandstöðuflokknuna en ég hef aldrei séð neitt þessu líkt og ég bara get fullyrta að enginn úr mínum félagslega bakgrunni myndi voga sér að hafa þessi svona. Já, sko, Alli,
Þú gerir ráð fyrir það ríkisstjórn sem mynduð til þess að sko þróa samfélagi ykkur tiltekna átt. Ég átta maður að það er draumsýn sko. Það á ekki við þessa ríkisstjórn. Þessi ríkisstjórn getur ekki komið sér saman og sagt, þú veist, hvert ættu við sirka fara með samfélagið. Því þeir hafa ekki samina sínum það, þeir hafa ekki sko pólitíska getuna, þeir hafa ekki svona pólitísku greiningagetuna til þess að vita hvað að í þessu samfélagi. Þau koma hana saman til þess að venda tiltekna hagsmuni. Að það sé betra fyrir okkar fólk sem að í tilfelli Sjálfstæðisflokksins er bara auðvaldið, í tilfelli Framsóknarflokksins er hluta auðvaldinu og tilfelli VG bara ég átta mig ekki alveg á því. Og þau eru bara að venda ykkur til þennan hagsmuni. Slík ríkisstjórn, hún þarf ekki að hafa samíla sín hvert er alltaf að fara. Þau þurfa bara hver fyrir sig þarf að hafa neitunarvald, þannig að þú gerir ekkert sem að skadar mitt fólk sem ég er að vinna hérna fyrir. Og ég, það er alltaf verið að spá því að ríkisstjórnin gefist upp. Hún gefst ekki upp. Ég held að svona ríkisstjórn getur bara haldið áfram endalaust. Hún getur verið í nokkra aldir. Það mun ekkert rjúfa þessa ríkisstjórn. Ég held ekki. Ég velti fyrir mér sko bara Framsóknarflokknum í þessu samhengi því að ég skil VG að þau bara leiðin að falla út af þingi og ég skil Sjálfstæðisflokkinn verandi bara þau fara ekkert í ríkisstjórn næst nema eitthvað stórkostlega skrítið gerist. Þannig að, en Framsóknarflokkurinn verður vantarlega lími einhvers konar samstarfinn á þingi. Þú veist, það er mjög líklegt eins og sögulega er. Ef að Kristján myndar ekki ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. Já, svo sem, gefum okkur það samt. En ég held að það sé ólíklegra heldur en líklegra, en það geta allt gert svo sem. Ég ljósi reynslunar af Katrínu Jakobsdóttur. Síðast og samfélkingin í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum eftir að hafa skammast út í árum saman að ég meina, Geir er ekki neitt Davíð, þannig að það er bara Þórdís er engin Bjarni. Og síðast fór stærsti vinstriflokkurinn á þingi, vinstrigrænir í samstarfið með Sjálfstæðisflokknum. En það sem ég er að velta fyrir mér er Framsóknarflokkurinn sko, hann samþykkir það að fella úr gildi samgönguáætlun sem að það fór gríðarlega vinna í og þarf að endurtaka allt á hausti. Hann samþykkir að fella úr þessu frumvarpi leigulög, húsaleigulög, þessa skráningarskyldu. Sem að var eiginlega eina atriði sem að Sigurður Ingi lagði áherslu á. Og hefur lagt áherslu á árum saman að í rauninni sko til þess að geta gert nokkuð skapaðan hlut fyrir leigjendur þurfi skráningarskylduna fyrst svo við getum kortlagt þetta. En núna getum við ekki kortlagt þetta og að búa að sóa 7 árum. Þau fengur fleiri mánuði í listamannalaun gegn því að sækja það í aðra listasjóði. Já. Það var samkomið. En þú veist þannig að ég velti fyrir mér sko stöðu Framsóknarflokksins einfaldlega því að Framsóknarflokkurinn hefði getað staðið á sínu þannig og spenningt ríkisstjórn og farið í kosningar og orðið bara eitthvað samstarfsflokkur Samfylkingarinnar og átt bara góðan dag sko. En ég ætla ekki að tala um ykkur á pólitík. Nei, ég ætla að tala um ykkur á húsnæðismarkaði. Já, það kom það var frétt frá HMS að leiguverð var að hækka hvað 3,2% á milli mánaða. Já. Það er næstu 50% verðbólga, það er bara eins og í Tyrklandi. Þannig að leigjendur eru fluttið til Tyrklands eiginlega, lifa í sko efnarslegu raunveruleika Tyrkja. Já. Það eru 3,2% á leiguverð. Já, milli mánaða. Já, leiguverð. Það var núna, í morgun var að koma tilkynningum neysluvísitöluna sem var 0,48%. Þannig að leiga er að hækka 6-7-falt á við almennt verðlag. Og það þýðir það að ef þú ert leigjandi þá lifir þú bara í allt öðru efnahagslegu umhverfi heldur en sko er alltaf að vera að vísa til. Það er þannig. En það er svona, þú veist, eins og ég segi sko, þú veist, ég veit að þetta er svona ómögulegt og það er, þú veist, það er náttúrulega eins og að berja höfuð við steini að reyna að tala um þetta sko, en þú veist, við verðum að ná þessi gegn. Við verðum alveg bara samfélagi sko og stjórnmálamennir að sjálfsögðu, það tekur kannski erfiðan tíma að samfæra fólk um það og það verður að brjóta baki þessa hugmynd að það sé óeðlilegt að þið opinbera stundi uppbyggingu. Það verður bara að gera það. Ég meina til dæmis eins og eitt sem var svona side note í þess að við vorum að skoða þetta, ég meina það kemur í ljós að ríkið er náttúrulega auðvitað eins og við vissum stór eigandi af lóðum í borginni en þannig að hann, þú veist, ríkið er eigandi og hefði þannig sig getur til að fara bara í beina til dæmis Keldnalandið. Já, og það ég meina Keldnalandið náttúrulega var sett í það þú veist, það var bara að fara út og kreista eins mikið hægt pening út úr því. Það var sett sem brask til þess að fjármagna borgarlínu, þannig að henni óhefnu húsnæðiskaupendur og leigjendur í Keldnalandinu næstu 40-50 árin munu borga borgarlínuna með allt og háu verði á húsnæði sína. Já, ég er reyndar alltaf nú að segja það að þessi aðgerð að tengja þetta við borgarlínu er náttúrulega enn einn svona pólitíska aðgerðin sko. Það var samkomunaði sem hafa gert til þess að fá sjálfstæðismennina með og sveitafélögin henni í kring var að búa til svona brask. Það var samkomunaðið en þú veist
það þarf að bæta almenningssamgöngur. Ég er ekki andmæla borgarlínu. Nei, ég er að segja, skilur þú veist. Ég held að einhver annar þurfa að borga það heldur en bara saklist fólk sem að koma þessu þakki yfir höfðu. Þess vegna er ég að segja, þetta er enn einn svona pólitísk aðgerð til þess að búa til það umhverfi að láta eins og að sé bara engin leið að gera þetta nema bara gjörsamlega blóðmjólka, þú veist, fólk sem á ekki neitt. Ég meina það þú veist, eins og ég hef sagt miljónsinnum við þetta borð, fjármagnaðar skattalækkanir þessar ríkisstjórnar kosta 54 milljarða ári og þá ekki einu sinni byrjað að tala það að taka auðlindarentuna og svo láta þess að sé ekki neitt peningu til að gera neitt og í stóra samhenginu þá húsnæðiskrísin okkar þar að segja fjöldi eininga sem þarf til að laga þetta í stóra samhenginu þá þetta bara ekkert svo mikið við getum, þú veist, bara farið í átak. Já, ég ætla að reyna að halda okkur við húsnæðismálin vegna þess að það kom frétt frá Barcelona. Hún var svo að það gríðarleg húsnæðisekla þar og vandamál og leiguverð skrúfast upp og þá grípa borgaryfirvöld þess eiginlega, nærið því bara að banna Airbnb. Já, það aðgerð sem mun taka gildi held ég á næstu 4-5 árum þannig að þau gefa þeim eitthvað leyfi en þú veist þau gerðu það miklu strangara til dæmis í New York sem gerðu bara skilyrðin svo ströng að það bara alveg dó út sá iðnaður nánast yfir nótu en þannig spurningin það tekur tíma að byggja það tekur tíma að mæta þessar uppsætnuðu þörf en við erum bara með 1000 íbúða á þessari stundu sem eru í útleigu til ferðamanna hluta ári eða allt árið og þarna í tölum hafa með sem að koma fram þeir segja það að þeir fundu 980 íbúðir á Airbnb sem að beinleins brjóta lög þeir eru lengur en 90 daga samfleytt á ári og hvað gerist þá? Það bara gerist ekki neitt og við vitum þá úr leyndarsamtökunum að því að formaðurinn okkar hann Guðmundur Hrafn hann fór að hitti reglugerðarfólkið eftirlits deildina yfir þessu það einn maður hjá sýslumanni sem situr og sér allar skráningar á Airbnb og á að sinna öllu sögum í og umfangi kringu það og eftirliti. En sá maður fer aldrei úr skrifstofu sinni að hann bara upptekinn við skráningar og svo var bara tekin stikkpröfa og Guðmundur Hrafn hefur talað þetta margótt áður að hann nefndi bara einhver handháskend nöfn og bara leitaði þessu og aðtöðu, þetta skráð? Nei. Þetta skráð? Nei. Flest af þessu ekki sem skráð. Talandi skráningaskyldur og allt þetta. Þannig ef við samþykjum eftirlit með bröskurunum, þá höfum við það þannig að það virkir ekki. Nei, við erum með svona innbyggt eftirlitsleysi og í rauninni vil ég líka samt segja því að ég svona staldraði við þetta því að hið minnsta sem kerfið geti gert og væri að tryggja það að þeir sem brjóta lög væru ekki að gera það, skilurðu, að það væri eitthvað gert í því. En Airbnb og skammtímaleigumarkaðurinn í heild sinni sem líka þessi gistihús í íbúðarhúsnæði og fleiri sem að gera þetta alltaf, þú veist, 5-6-7.000 íbúðum jafnvel samtals, að því að Airbnb sjálft kannski í kringu 3.000 pluss mínus 500 eftir sumari eða vetri, að þetta er allt vandamál, að því að ef þú ert að leigja í 90 daga samfleytt á ári til ferðamanna eins og lögum samkvæmt þú mátt, hvar á leigjandinn að búa með það? Þú veist, áttu bara að flýja út í fjöll í 3 mánuði og koma svo aftur og leigja íbúðina í 8-9 mánuði árs. Þú veist, markarinn í heild sinni þannig að þú sett með gríðarlega fjölda af íbúðarhúsnæði í skammtímaleigu. Það bara býr til helsi á leigumarkaði sem að verður ekki leiðrétt nema þetta sé bann. Fólk getur leigt húsnæði við veturinn og svo verður það bara heimilislaust í Má ég skjóta þess inn í þetta því að þetta er svona típist dæmi um vandamál sem alveg bara þvílíkt auðvelt að leysa. Einmitt. Og við erum búin að vera í 10 ár einhvern veginn að reyna. Herðum reglunar eins og New York gerði eða bönnum þetta eins og Barcelona gerði. Það er oft komið hingað. Ég kannast marga fréttir þar sem kemur ykkur frá borginni og segist að nú séu við herða reglunar og eitthvað svona. Svo breytist þetta, þá er verið að kynna eitthvað sem er raunverulega engin aðgerð. En látið í það skína að það séu aðgerð. Þá ekki bara við Reykjavíkurborg svo þá bara við svo margt hjá okkur. Nei, en ég ætla að segja bara, þú veist, þetta er ótrúlega gott dæmi, ok. Það var fyrirspurn og þingi fyrir held í 2 árum frekar en einu þar sem var verið að fara yfir til dæmis fjölda íbúðar sem ekki með neina lögheimilisskráningu og það var eitthvað bara 15.000 íbúðar eitthvað, það var 5.000 íbúðar, ég man ekki alveg, þú veist, bara er ekki með töluna. Kringum 10.000 ef ég man rétt þar sem að þetta er alveg, þú veist, gríðarlegu fjöldi, þú veist, ég meina, akkur getum við ekki verið með lögheimilisákvæði, það er vegna þess að það er ekki hægt að koma því í gegn, það er náttúrulega
þingið sem þarf að koma því í gegn og það við erum ekki með ríkisstjórn sem hefur áhuga á því. Það var gerð hérna reglugerðarbreyting af fyrrverandi fjármálaráðherra sem núna utanríkisráðherra sem að beinlínis rýmkaði og eyðilaði þær litlu varnir sem var búið að setja fyrir sko heimagistingunni. Þannig úr verður að það margkvældaðist hérna heimagisting. Svo sett upp hérna eftirlit og það einmitt einn maður og ég ætla að segja hérna skjóta því ástæðan fyrir því að við fórum í þetta samstarf með þeim hérna í Slóðakíu eða Transparency Now, en þá tala svolítið eins og ég sé þarna, er að það kemur út skýrsla frá Basel Institute on Governance peningaþvott og varnir gegn fjármögnun hryðjuverka í gegnum fasteignir. Skýrslan fjallar ekki neitt Ísland. Hún bara fjallar bara þessi mál svona almennt. En hvað er? Það er ein setning sem segir Ísland dæmumland sem tæknilega séð með löggjöf en er með hérna zero eða 0 í efficiency og oversight. Þannig að þetta sem hún segir með hérna Airbnb, þetta er raunverulega hinn pólitíski vilji. Vegna þess að það kostar ekki neitt í stóra samhenginu að vera með 10 eða 20 eftirlitsmenn. Vegna þess að bara þetta lokaði svo klára þetta. En það er það sem að þú veist, hérna, þetta ekki bara ofurtrú á markaðinum þó að það sé alveg eina þeim, heldur þetta líka ríkur pólitískur vilji til þess að hafa þetta slæmt. Hvers vegna? 25% af fólki á Íslandi þetta ekki með kosningarétt. Það nú aldeilis góð aðstæða fyrir hérna valdaflokkana, þannig að við þurfum líka að fara að ræða það að styrkja þann hóp þannig að einfaldlega hafi kosningarétt hérna, ef við ætlum að búa í, þú veist, fyrstu ætlum ekki að búa í samfélagi sem svona blandar. En það þarf líka að bara fara að horfast í augu við það að þetta ekki, þú veist, þetta blanda, en þetta ekki bara getuleysi, þetta ekki bara óvart. Þetta vegna þess að það vilji til að halda þessu svona, vegna þess að eins og með Airbnb-ið, þetta ógeðslega lítið mál að laga þetta. Það það ekki nokkuð ljóst að ef við tökum bara Airbnb og leigumarkaðinn að þá líta stjórnvöld svo á að sko þjáningar leigjenda á markaðnum og hvernig hátt leiguverð grefur undan lífskjörum hérna fjölskyldna og þrýstir börnunir í fátækt og allt sem við þekkjum. Það í sjálfu sér vandamál en það hins vegar miklu mikilvægara að allir geti aðeins verið að braska svolítið með íbúðina sína og grætt svolítið á henni því að það er braskið í honum alla sem að knýr áfram samfélagið og gerir það stórkostlegt á meðan að leigjendunir þetta ekki bara meir og minna eitthvað fólk sem svona hálf mislukkað í lífinu væri það ekki bara í braskinu eða væri eitthvað í þetta fólk spunnið ég held að þetta sé bara fátæklingar sem hvort kjósa vinstrið og við fyrir ekki að ágjöra þeim þetta ekki okkar alltaf töðandi hvað sem ég held að þetta ekki bara að við búum í svona samfélagi sem að sko bara braskararnir og okrararnir hafa bara tekið allt systemið yfir? Jú, og ég held sko að stundum þarf þetta ekki eins og að vera meðvitað að því að hreinlega sko við rekja okkur það í leyndasamtökunum og hérna þegar maður fer að tala við fólk svona bak við tjöldin og embættismenn og alls konar það að maður mæti bara svona skilningsleysi fólk fattar ekki, er það eitthvað vandamál? Ég spurði fólk hérna út í þetta ákvæði húsaleigulögunum hérna að réttlæta þess að hækkanir með vísanir í markaðsverð og ég fekk bara svörin sko þetta var frá stjórnarandstöðu þingmanni sem bara nei, ég meina þú veist lögin áður voru svo sem ekkert skýr og voru ekkert hjálpleg heldur og eitthvað svona en það áttaði þess ekki á því ef ég leigjandi þá þóri ég ekkert að áfrýja leiguhækkunum ef ég bý í skortsástandi að ég þarf endurnýjun og ég þarf meðmæli þess að fá næstu íbúð ég get ekki verið að stofna til sko einhverja illinda við leigusala minn maður er alltaf að halda honum góðum það líka ótrúlega eitra sko samband sem allir leigjendur þekkja mjög vel að þú þarft einhvern veginn að smjaðra fyrir leigusalanum og beygja það undir hann og hans óskir og vilja bara til þess að sko tryggja eigin sko tilvist þannig að þetta alveg fullkomlega eitrað en ég vil samt tengja þetta við sko við erum alltaf að tala það hérna alls konar vandamál með að barna lestrarhæfni aukin fátækt nú var ný tilkynning hérna glæðursýning frá barnamálaráðherra og dómsmálaráðherra hérna aðgerðir gegn ofbeldi meðal barna sem að aukast að alvarleika og þar var hvergi minnst á fátækt og hvergi minnst á leigumarkaðinn sem orsök þess til dæmis að börn eru að upplifa sárari fátækt en áður og öryggisleysi og rótleysi og alls konar félagslega vandamál sem fylgja því þannig að aðgerðirna voru allavega miðaðar að einhverjum svona stjórnkerfis svona innantómu blaðri svo það voru 14 aðgerðir tilkenndar og svo 13. eða 14. man ekki hvort það var hún var hérna aðgerð að samhæfa aðgerðir það var bara einn af uppstöðungunum og bara svona og annað hérna verkefni sjálfbært samfélag og maður svona
hvernig tengist það ofbeldi meðal barna. Væri ekki bara þarna ráð til dæmis að auka félagsbústaði eða félagslegt húsnæði almennt, endurstofna verkamannabústaði, álíka kerfi og svo framvegis sem myndi tryggja til dæmis fátækum börnum einhverja rætur, einhver grundvöll til þess að byggja lífsitt á og þetta samúst að tala með ævilík háskólana í Bandaríkjunum að það er ekki verið að nota þessa hluti til þess að útrýma fátækt eða útrýma vandamálum, það er verið að nota þetta til þess að auka þær. Og ég held að þetta vanandi sem ég vildi bara segja vanandi þess að fólk innan kerfinu sem mætir þessu skilningsleysi, að ég held að þarna sé þetta ekki endilega alltaf meðvitað samsæri en þarna er fullt af fólki sem hefur hag af núverandi ástandi. Lögfræðingarnir sem eru að ráðleggja ráðherrunum inn í ráðuneytunum og allir þessi sérfræðingar. Og ofan á er að móta reglunar. Já, og allir þessi sérfræðingar sem situr inn í ráðuneytunum heldur að þeir ekki auka íbúð, margir, sem er leið út. Það hefur komið fram hérna í okkur að í mörgum af þessum endurskoðunar nefndum og starfshópum sem hefur að móta húsnæðisstefnu, að þá er yfirleitt, það er aldrei leigjandi, en það eru mjög, kannski 17-18% af hópnum eru leigusalar. Og þeir sem að mótmæltu hvað háværast þessari skráningarskyldu leigusamninga til dæmis, það voru leigusalar, húseigendafélagið og Samtök atvinnulífsins og fleiri. Þetta væri þessar kvaðir og markaðinn og einkaaðilar, þetta var svo ósanngjarnt. Þetta er svona the bare minimum, þetta er það minnsta sem við getum gert, bara skráða á einhvern gagnagrunn. Kostar engan neitt nema 10 mínútur af skráningavinnu, borga eitthvað skráningagjald upp á 1000 kall. Hörru Piltar, takk fyrir að koma hingað og ræða húsnæðismál, Atli og Jón. Ég ætla hins vegar að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Það er svona smá þema hjá okkur við rauðaborðið svona undanfarnar vikur. Það er að horfa aðeins til sögunar og þá einhvern til þeirra sögu sem að við höfum kannski ekki hampað mikið eða sem að er kannski fyrir utan þá svona höfðingjasögu sem að er helst haldið á okkur og ég ætla að spila hérna í lokin 3 viðtöl sem að við reynum að horfa aðeins aftur á bak í sögunni til þess að skilja hvað gerðist þá en kannski fyrst og fremst til þess að skilja betur stöðu okkar í dag. Fyrsta viðtalið er við Guðrúnu Ingólfsdóttur sem er bókmennafræðingur og hún hefur safnað saman svona textum sem að fólk var að lesa hvort fyrir annað í húslestri, svona forveri útvarpsdagskrár eða samfélagsmiðla eða hvernig sem við viljum orða það. Þetta er svona innsýn inn í það líf alþýðu fólks fyrir á öldum og kannski er tilgangur í sá að við áttum okkur á því að fólk lifði náttúrulega kannski auðugra andlegu lífi og menningarlífi heldur en að okkur er svona gjarnt að horfa til. Við eigum svolítið til að horfa á framfaratrúin hefur kennt okkur það að þessi allt svo frábært í nútímanum, allt hafi verið halva ómúlegt í gamla dag. Við ætlum spjalla við Guðrúnu Ingólfsdóttur og mjög skemmtilegt að tala við hana og fjör í samtalinu, við hlusta á það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höfum verið svolítið að horfa aftur, fjalla söguna og sagnfræði og hitt og þetta hérna við rauðaborðið þegar maður segir að júní sé sögumánuður við rauðaborðið. Það byrjaði á því að Sigurður Gylfi Magnússon kom hingað, hann hefur haldið úti bókaflokki sem kallast Sýnisbók íslenskrar alþýðumenningar langan tíma og við vorum að ræða þann bókaflokk og þá svona sýn sem að má sjá inn í sögun og kannski svona ósagða sögu og týnt fólk í sögunni og kannski svona kannski hugmyndin það að það væri komið tími til þess að endurskoða bæði söguna sem er svona stórsöguna sem við höfum okkar á milli og kannski líka hvernig við notum hana og hvernig við sjáum hana. Þetta var skemmtilegt samtal og í framhaldinu eiginlega meðan að á samtalinu stóð þá ákváðum við að búa til fleiri viðtöl og fleira fólk til þess að koma hingað. Og nú er hingað komin Guðrún Ingólfsdóttir sem er bókmennafræðingur. Og það vil svo til að nýjasta bókin í þessu bókaflokki er bók eftir þig. Já. Sem að þú týnur, sem heitir Bragðarefur. Það virðist vera mynd af
Mat? Nei, þetta eru brjóssykursmólar. Þetta eru brjóssykursmólar. Með mólum og gömlum textum, sætum, súrum og biskum. Hvað er þetta að gera þarna? Er þetta að tína til svona texta sem að fólk var að lesa eða skrifa? Já, þetta er aðalega, þetta eru aðalega textar sem að fólk var að lesa. Og ekki fínir textar? Ekki postulur? Nei. Og ekki íslenskasugur? Nei, ekki íslensk. Og þetta er ekkert sem tengist í raun íslenskum bókmenntum. Þetta eru í raun, flestir textarnir í þessu eiga sér erlendan uppruna. Og það sem mig langaði til að gera var að safna saman í það sem svo kallaða sirpu, því ég fjallaði sjálf í ritgerð, doktorsritgerðinni minni svo kallaðar sirpur. Það eru handrit með fjölskrúðu efni, bæði sem átti sér íslenskan uppruna og líka útlendu efni. Og mig langaði til að sýna bara með þessari bók hvað í raun lesefni fólks á fyrri tíð var fjölbreytt. Það var ekki bara kveðskapur eða sögur, íslendingasögur eða riddarasögur og fornaldarsögur. Ekki bara fjártalið. Nei, en það var... Það verður svona í endurminningum að það hljómarast út þannig að fólki hafði ekkert að lesa nema fjártalið og lasa bara aftur og aftur, en það var sérst ekki þannig. Nei, það var ekki þannig og það er til alveg ókjör af handritum í handritasafni handritasafni Íslands í Þjóðbóklöðinu og líka á Árnastofnun sem eru með fjölskrúðugu efni hérðan og hvaðan. Ýmist er þessu safnað á mjög markvissan hátt. Það er kannski einn safnari, einn skrifari sem skrifar og byggir upp sitt efni á mjög ákveðin hátt, eða fólk safnar bara til að safna sér bókasafni í bók, alls konar svona litlir mólar og svo var kannski lesið úr þessum handritum á kvöldin, ekki bara sögur heldur, fólk bæði las þetta örugglega upp en líka sata kannski með sitt eigið handrit í kjöldinu og las. Þannig að þegar þú komst yfir texta þá skrifar hann upp til þess að eiga? Já, nákvæmlega. Það var þannig og þá var hægt að hverfa aftur til þessa texta og hafa gleði af honum hvenar sem var. Og náttúrulega bókasöfn, það voru fyrst og fremst lærðir menn sem áttu stór bókasöfn. Alþýðamanna átti kannski bara fáina bækur. En nota bene að það verður þegar að prentsmiða kemur til landsins bara rétt fyrir miðja 16. öld kring upp úr 1530 að og ég tala ekki þegar að Guðbrandur biskup tekur eftir að hinn nýji siður er lögfestur lúterstrúin og þá verður prentsmiðan bara tæki í hans höndum Guðbrands Þorlákssonar biskups á Hólum til þess að kenna hinn nýja sið og þá var dælt út trúaritum og fólk átti töluvert af svona bara alþýðamanna líka átti trúarit en þú lifir ekki á brauði einu saman, það þarf líka einhverja svölun með því og smá marmelaði. Já, með smá marmelaði og það voru alls konar bæði sögur og kvæði og skemmtitekstar og líka svona fróðleikstekstar. Á hvaða tíma erum við að tala um? Hvað þessi tekstar sem þú týnir til hér? Spannar þetta? Þeir eru teknir úr handritum sem eru flest frá 18. og 19. öld eitthvað frá 17. öld en textarnir sjálfur eiga sér margir hverji mun lengri sögu bara aftur í klassíska fornöld þannig að þetta eru textar sem hafa kannski ferðast langan veg og koma síðan til okkar í ýmsum myndum eru kannski þýddir úr dönsku eða þýsku. Hvað veldur því að texti ferðast svona? Ef maður hugsa svona myndefni, mann eftir í kannski svona í æsku og svona þá sá maður stundum á heimilum svona almanaksmyndir svona upp á vegg sem voru bara einhverja fallega myndir en það var kannski algjör tilviljun að þetta myndefni enda þannig upp á vegg, það var ekki eins og fólki verið að velja þetta, það var bara því að það barst fólkinu með einhverjum hætti og settur upp. Er það þannig að það sé næstu tilviljun að kent hvaða texta koma eða í þessu ferðalagi textana svona maður geti sagt sem svona val alþýðunar hvað er áhugavert?
Ekki bara, sko, það mikið af, sko, þeir textar sem koma utan og eru þýddir. Það eru yfirleitt, þá lærði maður, það eru þetta dæmi það, ég hef alveg séð dæmi alþýðu fólk sem var kannski kunni eitthvað í dönsku eða þýsku, að til dæmis sérstaklega skáldkonur á 19. öld, þær geta alveg tekið sér til og þýtt kannski einhvern sálm úr dönsku eða einhvern texta úr dönsku, en yfirleitt eru þetta textar sem eru þýddir af lærðumönnum sem að eiga sér sín handrit, þeir kannski lána einhverju alþýðu fólki, þeir eru kannski það má ekki gleyma því að hér á Íslandi samtalið milli stétta, það var miklu ríkara heldur en í Evrópu. Hérna var kannski að þá lánaði höfðinginn á höfuðbólunu, þá lánaði hann kannski bók fyrstu fólki einhvers staðar aðeins fyrir neðan sig, lánaði því handrit til að skrifa upp og svo samlífi stjættana bara inn á baðstofunum. Já, nákvæmlega, svo það líka. Húsbóndinn og niður í Hreppsómaðan voru dildu eiginlega sama rými. Já, þetta var kannski fíl á milli í þessum húsbóndin svaf. Nei, og þar er lesuð upp úr alls konar textum, en þessi textar þannig að það í raun svolítið erfitt að segja til nákvæmlega ferðalag. Sumt kemur fyrir tilviljun. Sko, það má ekki gleyma því líka að lærðir menn, kannski einhverjir strákar sem fóru til Kaupmannahafnar í nám við háskólan, þeir kannski rákust á einhverja bók með kannski einhverju því sem við köllum hjátrúarefni, en ég kallast alveg á við bara hjátrú nútímans, að þeir kannski voru að koma með lærðarbækur heim, en þeir komu líka með alls konar efni, til dæmis í Kaupmannahöfn og víða í Evrópu, þá var miklu meira prenta. Hér var bara, kirkjan hafði einokun á prenti þar til að Hreppseyjarprent var stofnað í minnir 1733 frekar en 4, og í þessum löndum var prentað alls konar efni, draumráningar og ég veit ekki hvað og hvað, það alls konar, það sem eins og ég segi, það sem við vildum kalla hjátrúarefni, og þetta barst hingað. En af hverju hefur áhuga á þessu að draga fram þessa texta? Þú reyndar sko átt aðra bóki í þessum bókaflokki. Já. Á hverju líka ekki voru göfugu kerlingar. Já. Og það bókmennið íslenska kvenna frá miðöldum. Já. En ég ætla bara, ef ég má halda áfram. Ég ætla að koma aftur að þessari, sko. Já. Ég bara að velta fyrir mig, af hverju ertu að skoða þetta? Ég var að vinna við handritaskráningu inn á handritadeildina á Landsbókasafninu og sá þá ókjör af handritum með alls konar efni, og ég fekk bara svo mikla ást á þessu handritum að mig langaði til að fjalla þau og gerði það, skrifaði doktorsritgerð svo kallaðar sirpur með svona fjölskrúðu efni, en svo bara hélt ég áfram. Ég hugsaði bara, þegar ég var búin að vera að skoða þessi handrit, þessi ótrúlegu handrit, að þá hugsaði ég, það sko, við erum með alls konar mýtur lestur fólks, menningar hverfi og hvað það var. Við erum aldrei þess að tala mikið lestur í dag. Já, og svona hvaða tilgangi þjónuðu þessar bækur í höndunum á fólki, og ég hugsaði bara, mig langar til að skoða bara hóp sem hefur ekki átt sterka rödd í samfélaginu, mjög daufa raunar sem eru konur, og skoða bara hvernig var menningar hverju kvenna, hvaða bækur áttu þær, hvaða tilgangi þjónuðu þessar bækur í höndunum á þeim, og ég ákvað bara að sökkva mér ofan í handritahauginn og finna, ég fletti í gegnum alveg mörg hundruð. Það breyta þér í kellingu á 18. öld með því að lesa þetta? Já, og bara reyndi að finna spor eftir konur, og ég bara finna hvaða handrit áttu þær, hvað voru þær að gera við þessi handrit, því það var stundum haldið fram að þær höfðu fyrst og fremst átt bækur sem einhvers konar fjármuni, það að segja að þær hafi erft bækur, og bækur hafi þar með oft verið bara eins og fjármunir því að það sem sko efri stéttin átti náttúrulega miklu fleiri bækur heldur en lægri stéttin, og það var svona
það var partur af þínu menningarlega auðmagni ef þú varst af efri stétta þá að eiga margar bækur. En auðvitað var bókaþorsti ekkert síður og menntunarþrá ekkert síður í lægri stéttum heldur en en í efri stéttum og til dæmis konur sem ekki fengu að setjast á skólabekk fyrir á 19. öld. Þær þráðu alveg jafn mikið að lesa og fræðast heiminn bara eins og kallmennir. Áttu við að menntunarþörf og þörfi fyrir að fræðast sé bara algild, að það sé ekki þannig að þau sem eru þarna uppi í samfélaginu að þau hafi meiri menntunarþörf og þess vegna séu þarna uppi en við sem erum hérna í duftinu, að við erum hérna í duftinu því að við erum engan áhuga á því að fræðast og mentast. Nei, ég held að það að þau séu uppi eru fyrst og fremst fjármunir en menningarlega auðmagn, það þarf engar kistur, það er bara út allt og þú getur safnað, það er enginn sem segir að þú getur ekki safnað orðið milljónamæringur af menningarlegu auðmagni og bara af lestri bóka. Þannig að menningarlega auðmagni, það ryðgar ekkert. Nei, og það fer út allt. Já, og það fer út allt. En það er leggst í ólík lög í samfélaginu, þannig að konur eru að lesa annað heldur en karlar. Ekki alltaf. Nei, og það var nefnilega það sem kom ég líka óvart er að sjá bara, maður sér svolítið bara söguna í gegnum, ef maður skoða bækur kvenna, þá sér maður svolítið hvað er efst á baugi. Hvenær er verið að skrifa sögu landsins, þá eiga konur, þá hérna á 14. öld, þá förum við að sjá fyrstu handritin í eigu kvenna. Það eru meðal annars sagnahandrit og það er verið að skrifa sögu landsins og þetta eru bæði sagnahandrit, konungasagna Íslendingar, náttúrulega yfirstéttin tengdi sig við yfirstéttin og aðalinn í Noregi og þess vegna eru konungasögur líka skrifaðir hér á landi. Við höfum áhuga á því að tengja okkur við fína fólkið út í löndum en líka svo maður getur sagt lögbækur voru líka í eigu kvenna til dæmis frá fyrstu tíð og bæði er það að konur notuðu lögbækurnar alveg eins og kallarnir til þess að kenna börnum að lesa vegna þess að það voru bara til 2 starfsstéttir í landinu. Það var hinn geistlega stétti að það er að segja að það eru prestastéttin og svo hinn veraldlega lögmennirnir og það þurfti að undibúa drengina fyrir þessar starfsstéttir og þá voru helstu bækurnar sem að þeir þurftu að lesa og þá þurftu konur auðvitað líka að læra á þessar bækur til að vera færar að sjá einhverja kennslu að þá þurftu drengirnar að læra bæði, þá var þeim bæði kennt á biblíuna eða Saltaran sem er bók með Davíðsálmum eða þá lögbókina og svo má heldur ekki gleymast að þó að lögbækur, ég sá það til dæmis að það var hún Halla Grímsdóttir sem er uppi á 17. öld. Hún á gríðarlega, og ég sá líka fleiri konur sem eiga gríðarlega, hún átti gríðarlega fallegt handrit sem bróðurinnar, mikill lögbókarskrifari Björn Grímsson, ofboðslega fallega handrit sem hann skreitir greinlega eftir útlendum fyrirmyndum. En hún á þessa lögbók og ég hugsa, já, þetta bara er þessi hefð, hún er að nota þetta við lestrarkennslu. En þá er vísa inn í framalegi bókinni þar sem að hann yrkir til hennar og segir þar sem að hann vill fá gjald fyrir, þetta er svona gert svolítið samt í gamansömmun tóm, þar sem hann vill fá gjald fyrir að skrifa þessa flottu lögbók fyrir hana. En það kemur líka fram í vísunni að hún muni kynna sér lögin. Og ég hugsaði, já, akkurat, okkur er svo tamt að hugsa lögin í nútímasamfélagi sem eitthvað ramma bara til þess að hefta eða svona hafa hemil og taumhalda á samfélaginu og helsta verkefni lögfræðingar er að koma glæpamönnum undan lögunum. En hér áður fyrir þegar að lög eru sett í samfélagi, þá er þetta samfélagssáttmáli. Þetta er sáttmáli það hvernig við viljum sjá hið ídeala samfélag og það er líka ekki bara það að reyna að halda
sko einhverjum innan rammans, heldur þetta líka reynt að byggja einhverja, búa til einhverja borg utanum, og líka borg þá sem minnst mega sín. Það að segja að frændgarðurinn, ef þú verður fyrir skakkaföllum, þá kemur frændgarðurinn og það bara bent á því þú verður gjöra svo vel. Hann hefur skyldur. Já, hann hefur skyldur. Já, og það ekki fyrir henni þrítur að sko hreppurinn tekur við eða sem. Já, og þess vegna það líka mikilvægt fyrir konur, þetta Halla var að vísu af yfirstétt, en það líka mikilvægt fyrir konur að hafa nasasjón af því hvaða lög gilda í landinu, vegna þess að þær áttu líka fjárhagslega hvað ég að segja, þær höfðu bara hag af því að vita og að bara þeirra fjárhagslega hag væri borgið betur með því að vita hvaða reglur gildu í samfélaginu. Og yfirst þetta konur gátu átt eignir. Já. En þú leggur af stað til þess að skoða hvað hópur sem ekki verið haft rödd, hvað hann var að lesa. Ekki getur niðurstaðan að verið svo að ég hafa bara lesað sama á hinnir. Já, oft var það, og það var bara að hvað það kerlingabækundar sem var bókmenntahutakjarnar bara 1980? Það bara kerlingabækur? Nei, það bara ekki að öllu leyti rétt, því konur voru að lesa bara mjög mikið það sama og karlmenn. Þær bækur þjónuðu kannski ekki endilega sama hlutverki í höndum kvenna alltaf. Þær gátu þjóna sama hlutverki og þær höfðu í höndum kalla, en bækur voru ekki bara menningartæki heldur og ekki bara menntunartæki. Þetta var líka skemmtun, þetta var svo bara hlutverk bóka bara eins og í dag, það svo víðfemt og konur, maður sér það bara á bókum sem eru svokallaðum heimilisirpum sem eru skrifaðar fyrir konur sem að reka menningarheimili og þetta voru jafnvel konur sem voru ekki af efri stigum. Þær voru svona kannski, ég skrifaði einmitt handrit sem kona átti, hún var svona af milli stétt, getum við sagt, hún hafði það bærilegt, en það, þessi stétt var samt þannig að þú máttir ekki verða fyrir miklum áföllum til að þú hrapaðir bara niður. Og hún í hennar handriti maðurinn hennar skrifar það fyrir hana. Það eru alls konar textar, bæði til að fræða börn, til að blessa, það eru svona hálfgerð nánast særingakvæði þar sem að það nánast eins og þjófavörn þessa tíma, það eru særingakvæði til að blessa heimilið og passa að ekkert illt herja á það, korki hyski sem raunverulegt og eða þokukennt einhverju draugar. Og svo var líka skemmtiefni til að skemmta, því konur höfðu líka alveg eins og kallmenn, þær áttu að sjá velferð síns heimilisfólks. Það að segja að því liði vel, en það átti líka að til að líði vel á heimili, þá þarftu líka að fá svona einhverja smá skemmtun inn í kerfið. Já. Og það kannski þessi bók gefur svona þessi Bragðarefur, hann gefur svona hugmyndum hvers konar textar þetta voru. Ertu þarna með þá texta sem ekki eru svona guðsorð og svona ekki það sem að við kannski myndum fyrst hugsa þegar við varum að hugsa húslestra, ekki fornarsögur og ekki rímur. Nei, ekki slíkt. Þetta er svona sultan og sætindin. Já, en líka eitt ég tók, ef ég má lýsa það sem fyrir mér vakti var að gera svona bók sem væri kannski meiri skemmtibók heldur en fræðibók og þess vegna hafði ég formálan mjög stuttan en ákvað að leiða fólk svona inn í þennan heim, líka að sína svona, ég kalli þetta, þó að það kom ekki fram í titli, þá þetta sirpa og ég svona segi frá hvað sirpa og hvernig... Þetta þín sirpa? Já, þetta mín sirpa. Þess að týnir upp texta til húslesturs. Já, og það ekki fyrirmyndarhúsmóður sem sem að velja heldur sælkeri eins og ég segi, þó að fyrirmyndarhúsmóður hefðu kannski á fyrir tíð hefðu eins og fyrirmyndarhúsmóðurinn sem að ég skrifaði í kellingabókinu minni. Það svolítið pínlítið öðruvísi textar en samt kallast sumt á.
Og ég lít alltaf á bók sem hús. Mér finnst það svo fallegt að hugsa bók sem hús. Og þegar maður opnar bók, þá einhvern veginn hinn efnislegi heimur blasir við manni. Þess vegna ákvað ég að byrja á lækningamálunum. Það líkaminn er svo stór faktor. Hann er náttúrulega faktorinn í lækningamálum. Og þess vegna síðasti mólin, það er bara lítil vísa sem er þýðing, sem er ástarmáli. Það er að segja að þegar maður lokar bókinni, þó að þú þarft ekki endilega að lesa hana frá alls ekki, þetta er ekki bók sem að lesa endilega frá öllu, en ef einhver lesa hana frá öllu, þá fer hann með, þá er það tilfinningarlífið sem að þú ferð út með. Þú ert ekki með hinn efnislega kalda heim sem þú í farteskinu. Svo ég ákvað líka að, hún er byggð, upp sumpart dálítið svona ákveð eins og þetta bara lækningar ástarmóli. Svo ákvað ég af því að ég hafði móla karla og konur. Kynjatvíhyggjan náttúrulega dómineraði á þessum tíma og ég ákvað að setja þá hafði bara ákveðin móla eða ég var ekkert að velja neitt sérstaklega bara tók bara svona af handahófi móla nummer 2 og næst síðasta mólan en svo setti ég kallana það er þriðjumólin þriðjumólarnir en konurnar eru þriðju síðustu og ég hugsaði og nú ætla ég að taka svolítið tvist á þessa kynjatvíhyggju. Ég ætla bara að fjalla konur og kalla sem við getum eiginlega ekkert samsamað okkur við. Hjá köllunum, þá er það, ég byrja á þætti Ödipus, sem er eiginlega eins og hálfgerð gáta bara, svona 3 stig í aldurdómi mannsins. Svo kemur þáttur af Mómusi sem var í grískri goðafræði andis kaltæni guðsatíru og þetta er svona karakter sem brýtur allt niður, hann skýtur á allt og svona veröldin er öll á skakkoskjön í hans meðförum. Svo tók ég post gríska heimspekingin Díógenes sem var kallaður Díógenes hundingi sem að lifði á jaðri samfélagsins en var mjög ótrúlega sjarmerandi karakter finnst mér, ég elska hann alveg því hann er alltaf að benda samborgurum sínum á það að þessar óskráðu reglur sem við erum með í samfélaginu sem að svona heft okkur líka sumpart, til dæmis þarna mátti ekki í þessu samfélagi borða á torginu, þá auðvitað fór hann beint, hann lifði í tunnu, náttúrulega bjó ekki til húsi og þá fór hann auðvitað og borðaði ost og brauð á torginu og hann var að reyna að nota hæðni til að, og svona húmor til að svona opna augu samborgara sinna fyrir því að þeir byggju nú yfir bara ýmsu sem að þeir gætu bara látið sér næjast með. Og svo á endanum þá fjallaði ég andkrist sem að, og þá er þetta bara lítið póstur sem er bara eiginlega samskonar og hefur ferðast, sem er lýsing á andkristi í svona bara bara í kristni frá upphafi og svo breytist þessi póstur, hann hefur ferðast Evrópu og í dag er til dæmis George Soros gott dæmi svona andkrist sem að svona kenningarsmiðir samsæriskenninga hafa einmitt gert úr honum að andkrist og það eru ýmsir sem hafa verið kallaðir til inn í þetta embætti og mér fannst þetta svolítið skemmtilegt að taka svona og eins með konurnar þá hugsaði ég ætla að láta fólk fara með svona tilfinningu ég tók síbylurnar sem eru grísk og rómversk goðmögn og þau eru magnaðar konur sem að skrifa bækur og sjá inn í framtíðin og hafa áhrif. Svo tek ég Amazonar sem voru herskárflokkur kvenna sem að stunduðu fyrst og fremst hernað. Og svo tók ég gat ekki neita mér að taka, það er í handriti er pínulítill póstur sem heitir Indversk kona brennist og hann er innanum frásagnir á karlhetjum. Það er bara langar frásagnir karlhetjum í þessu handriti og svo þessi dásanlegi þáttur. Og ég hugsaði,
hvað þessi þáttur, hvaða hlutverki gegnar hann? Jú, auðvitað, sá sem skrifaði handritið, hann hefur ekki séð neina aðra hetjulega dáð fyrir konu aðra en að fórna sig fyrir eiginmannin af því að þær berjast það eru giftar báðar, það eru 2 eiginkonur Indverks Hermanns og hann deyr og þær rífast það hvor eigi að fá að brenna með honum og svo sem fær það hún bara, þetta eins og bara hátíð í bæ þegar hún fær. Þannig að mér fannst svona að þegar fólk lokaði að þá væri það svona þessi mynd af konum sem, en svo í miðri bókinni einmitt skáldskap og skrift, af því mér finnst það vera svona fyrir utan fjölskylduna, þá það bara ég sé ekki veröldina fyrir mér öðruvís en í kompaníi við skáldskap, en svo raðaði ég bara mólunum svona bara eftir tíman og veðrið, draumráningar og svo það spurningar og svör þar sem verið að spyrja hitt og þetta galdur og svona og framan við mólana annarkvort klasa á mólum eða bara framan við svona stakamóla, þá eru rastagreinar þar sem ég lýsi, þar sem ég reyna að finna út hvaðan mólarnir eru komnir og svona segja frá þeim leiða fólk inn í það bara hvers konar text þetta og svona hver að skrifa, hvort það prestur eða vinnumaður. Ein leið að þú lýsir fyrir mér hvernig valið var inn í sirpuna þína. Hinn leiðin væri svo að þú myndir bara hafa hér húslestur og ég myndi lesa fyrir mér nokkuð sýni svona af þessu og ég bara reyni að prjóna eða gera eitthvað gagn á meðan. Því að þetta náttúrulega eins og þú náttúrulega lýsa svolítið líka bara eins og dagskrá í sjónvarpi eða eitthvað, það sem hefur verið að blanda saman efni og þetta stuttir kaflar. Já, og oftast... Þetta línuleg dagskrá úr sirpunni þinni. Já, og oft ég ætla ekki að taka neitt úr, til dæmis, hér eru skemmtilegir mólar til dæmis útlitsmörkun, þar sem að, fólk taldi að það væri hægt að finna, sama sem merki milli útlits og ákveðina sálrænna eiginleika. Þetta við jafnvel að sjá svona kynþáttamörkun og útlitsmörkun enn í dag. En þú talaði líka trúar, ég ákvað að taka svona dæmi úr himnabréfum. Það svo merkilegt að þetta eru textar sem að þeir gátu verið að þetta gátu verið englanöfn, þetta gátu verið nöfn Jesú, en þetta bréf sem að Leo Páfi átti að hafa fengið og hann átti að hafa látið hvað hét hann oft, nú ég ekki Alexander Mikla heldur ég get svar það stundum gleymir maður því sem maður ætti helst að muna því sem maður ætti helst að muna það Karla Magnús ógleymanlegu karakter samt sem hann átti að láta Karla Magnús fá og þetta hafði Engill drottins fært Leo Páfa og hann átti að fá honum til að þetta átti að verja hann í Rúnsevallsbardaga en svo ferðast þessi texti og það klippast út englanöfnin, það eru nöfn Jesú, nöfn Guðs og svona og fólk skrifa þetta niður og bara þetta innan klæða og það hann Aðalsteinn Jónsson heitin fyrirvænandi orðabókaritstjóri Háskólans, hann skrifar einmitt líka himnabréf ömmu sínar sem að hann sér hjá henni, þetta í byrjun 20. aldar. Við erum enn að sjá, mér finnst þetta bara svo rosalega skemmtilegt að ég, maður verður, ef maður með svona bók, þá verður að koma eitthvað trúarlegt efni, af því þetta var svo ofboðslega ríkur partur af Já, það ekki að skilja þessa fólks án trúarinnar? Nei, bara alls ekki. Og ekki að skilja kannski mátt þess, til dæmis ef við tökum bara
svona hugmyndir síðbótarinnar að hver maður hafi aðgengi að Guði, en það þurfi ekki að fara í gegnum embættismanna hírakíuna. Nei. En náttúrulega einn stórkostlegasta valdundturnun sem hugsast getur, sem að kannski trúlausir nútímamenn eiga erfiðleikum með átt að segja á. Já, en þetta var... Trúin var sterk og líka trú á mátt orðsins, eins og að maður geti varið sig með því að hafa hér eitthvað texta innan klæða, að það var eins og brynja. Já. Og þetta er einmitt alveg hárrétt hjá þér að það er hvað Lútherstrúin var ofboðslega í raun, var byltingarkennd, að þarna fékkstu eins og þú segir, þú fékkst bara beint samband við Guð og líka innan einmitt á upphafstögum lúterskuna, þá fara konur að skipta, þær gátu verið að predika. En svo breyttist það náttúrulega. Já, og kannski var orðið svolítið útþynnt þetta kemur til okkar. Já. Í alvöru. Ég held að áhrifin hafi þess að verið meiri í Skotlandi til dæmis og svona víða heldur en á Norðurlöndunum og annað og ég held að það hafi verið valdið uppkvötun fólks á Norðurlöndunum þegar kemur til Vesturheims og hittir þar aðra lútera. Já. Að þá uppgöta menn oft hvað er raunverulega þetta þýddi að Jesú er minn en ekki embættismannsins og embættispressis. Já, en til dæmis prestarnir áttu sig fullkomlega á sig og maður sér það bara til dæmis hjá Hallgrími Pétursinni sem er bara, það er svo djúp þessi vinskapur við Jesú Krist, það er ekki endilega að menn fari beint í guðdóminn heldur er Jesú bróðir besti. Og bara liggur með honum á sóttarsæng. Þeir tveir þjáðir menn. Já, nákvæmlega. Það er bara þannig stemmingin. Já. En ég ætla að fá þig til að halda hérna húslestur. Já, heyrðu, en ég ætla bara, ég er ekkert að lesa, til dæmis eins og það eru hrikalega skemmtilegir hérna lönd og þjóðir og ég gat ekki, ég átti svo erfitt með að velja úr því að ég bara spyrti, af því að textarnir eru svo stuttir, að þá tók ég sænska, danska, rússa, Pólverja og talandi fordóma í nútíma samfélagi. Þetta verður Facebook í dag. Já, þetta er úr hollensku riti og það eru, fordómarnir eru, þeir eru stórkostlega skemmtilegir. Og svo er meira sér kapli hugsaðir að tala skrimslin. Þetta er svo sérkennilegt margt, en ég ætla bara, margt er fróðlegt en það er alveg ljóst að fyrir tíðar fólk var miklu sannfærðara en við til dæmis það að skemmtun og fróðleikur, þetta var alltaf saman í ferðalagi. Þetta ferðaðist alltaf saman. Og fróðleikur og sannleikur er svona uppkvötun eins og fegurðinn og þú verður náttúrulega að þá verður að vera einhver innblástur í henni. Að það er seinni tíma hugmyndum að fróðleikur er sér þurr og leiðilegur. Já. En það er ekki. Hið forbóðna sé kannski dillandi og skemmtilegt. Já. En það er öfugt að það er sannleikurinn og fróðleikurinn sem getur verið dillandi og skemmtilegur. Já. Og það er, sumt er stundum valdi, ég er að reyna að höfða til kannski breiðs hóps af fólki og líka stundum valdi ég svona kannski eitthvað sem kannski yngra fólki myndi kannski þykja meira gaman en það hafa allir gaman af smá dónaskap hér og þar. En svo er það líka bara svona eitthvað sem er fyndið. Ég ætla að lesa hérna úr lækningamóla. Að gjöra sig veltalandi eður við málhelti. Afklæð þig ofan að mitt. Takk síðan lifandi silung og lát hann framan á bera bringuna millum brjóstana. Legg síðan handleggina báða bera fram að honum og halt honum þar svo lengi þangað til hann er dauður. Svo verður maður veltalandi þó áður hafi málhaldur verið. Og það er, það er enginn að fara að, ég hef enga tróði að fólk hafi farið eftir og ég held, sumt hefur, það er líka svolítið gaman að sjá inn í hvað fólki kannski þótti fyndið. Það er kannski líka, það er forvitnilegt að sjá hvernig húmorkar er sumpart samur en líka hefur breyst. Þú heldur að fólk hafi ekki gert þetta? Þetta hefur verið lesið til skemmtunum? Nei, ég veit ekki. Þetta er ég hef ekki prófað þetta og ég efast, maður veit samt ekki, þetta er úr lækningabók.
en ég veit það ekki, ég efast samt það. En hvað veit maður? Nei. En það Kemur fleiri sín svo? Já, það ég ætla bara hér að ganni af því að þetta úr þessu einu svona himnabréfi og þetta himnabréf þó að þetta sé yfirleitt svona mjög kristilegt, það svona Jesú veri minn verndari, Jesú hann verndari, hann réttlátur, drottin geimari og hann speki sól réttlætisins og alls konar svona upptalningar. Þá þetta jaðra við, þetta svona partur, ég ætla bara að lesa stutt, þetta svona kallast á við særingar sem líka náttúrulega, við erum galdur gat bæði verið svartur og hvítur, líka kirkjan, svona særingar Þetta svona möntrur, það sem maður þrástagast á til þess að hafa áhrif á einn ytra heim. Nákvæmlega. Sem galdur. Já, og fólk, og það rosalega merkilegt að lesa til dæmis gamlar glæður eftir hana Guðrúnu Jónsdóttur frá Broddanesi. Hún að skrifa þetta kannski 1930, milli 30 og 40 og hún fædd 1880 og hún segir manni hversu hvað hjátrú og hvað svona trú á mátt orðsins mátt og trú á hitt og þetta sem að vísindin get ekki skýrt hvað hún var ofboðslega sterk í lífi fólks og ég verð bara viðurkenna það, ég áttaði mig á því að því ég skoða sjálfa mig alltaf svona þegar að skoða bæði eins og kettlingarnar og þetta, þá fer ég að skoða mitt eigið líf og ég hugsaði þetta bara alveg eins og ég alveg ég einhver hjátrúa fyllsta kona norðan Albafjalla og ég fullkomlega hjátrúa full og þess vegna skildi ég þetta fólk betur og einhvern veginn, mér finnst þetta að vera tóldi magna, en þetta partur að þú ert að segja þetta og þetta oft svona þegar við erum að horfa á hvernig við erum í dag og hvernig fólk var áður að stundum svona eitthvað svona eins og lag ofan á sjálfsmynd okkar það hvernig við ættum að vera. Já. Og þannig að við erum ekki með augun á því hvernig við erum og svo þegar við horfum á fólk á öðrum tíma þá erum við með hugmyndur hvað þau voru eiginlega gölluð og vittlaus við erum þróast miklu meira en við náttúrulega erum við þetta nákvæmlega sama fólkið. Já. Og sömuleyti sömu svona hugsana straumarnir og með allri virðingu fyrir nútímanu þá ekki þannig að allir hugsanaferlar í dag eða hugmyndir séu einhverja stórkostlegir Nei, og það má ekki gleyma því að sorg var jafn djúp á þessum tíma eins og hún í dag. Það til dæmis að þó að barnadauði hafi verið rosalegur og fólk haldi það, já, maður þurfti bara að brynja sig, og það var oft þetta var hversdagslegt bara. Já, en þetta var það ekki og það Svo misti Guðrún barn sitt en heyjar voru góðar. Já, en þetta í raun ekki, fólk, maður sér hún Þórunn Sigurðardóttir skrifaði bók sem heitir Heiður og huggun og þar kemur mjög skýrt fram í öllum þessum erfikvæðum og huggunarkvæðum hvað fólk hafði ofboðslega þörf fyrir kveðskap og á þessum tíma og alveg langt fram á 20. öld þá hafði kveðskapur eða ekki langt kannski en allavega fram inn í 20. öldina þá hafði kveðskapur mjög sterkt samfélagslegt hlutverk og það í bókinni hennar Þórunnar þá kemur það mjög skýrt fram hvað fólk hafði mikla þörf fyrir bara eins og þetta var þeirra svona terapía, þetta var þeirra samtal við Guðdóminn. Og kveðskapur náttúrulega eins og svona aríja innan úr tilvistinni, einstaklingsbundu tilvist sem ég get lesið og máta mig við, sem að kannski við höfum ekki, það ekki bara skáldskapur sér í þessu núna, það alls konar sjálfshjálparbækur og eitthvað fleira, en fólk sótti í sorginni, í kveðskap sem að nýsti sorginni og baráttunum við hana. Til þess að koma sig í gegnum. Og þetta eru í raun eins og Þórunn að lýsa, þetta eru sjálfshjálparbækur í raun þess tíma. En það ekki bara verið að halda uppi minningu þess látna, það var auðvitað partur af þessu, en líka þetta sterka samfélagslega hlutverk.
En varðandi þetta þessa hugmyndum að við séum að þróast og þá það oft byggt á því að við kunnum ýmislegt betur, allt sem mælanlegt og við erum miklu betri í því, við getum hvað mörg skref til tunglsins og guðmauta hvað við vitum ekki. En stundum það þannig að sko mannskepnan hún lifir ekki alveg í þeim heimi. Sá heimur verður oft eins og svona módel eða grind af einhverju, en það vantar allt í það sem erum við og við erum náttúrulega félagsverur sem að við hlustum á sögur í hóp við varðöldin eins og húsleistararnir eru og sirpurnar eru svona dæmi það. Já. Og það sem að kannski við lifum helst í sögunni og svona í samhenginu til þess að geta verður fyrir áfalli og sorg og við erum að skilja það hvað að henda mig og ég les þá reynslu annara í gennum ljóð eða eitthvað annað slíkt. Þannig að við erum alltaf að máta okkur við einhverja svona stöðu og áður og lest á því við vorum að tala svona í dag og áður og svona hugmyndir okkar fólki í gamla daga og hugmyndir okkar okkur í dag sem að bæði getur verið rangar. Ekkert víst að við séum að vera betri í þessu að svona að skilja einhvern veginn stöðu okkar og hvíla í henni með einhverjum hætti. Ég bara veit það ekki. Þetta fólk hafði jafnmikla þörf fyrir svona huggun en það var líka ákveðin leið og bara langt fram á 20 og það sem við kannski sjáum núna hvað samtalið sorgina, það að ræða vandamál. Hér áður fyrir þá var það bara, menn fólk átti bara ekkert að vera að ræða allt og mikið sorgina og vera að velta sér upp úr þessu. Það voru verk að vinna daginn eftir og ef að fjölskyldan átti bara ekki að veslast upp og drepast. En hér voru síðan eins og að ljóð sorgina. Já, algjörlega, en fólk mátti líka, það var svona þetta, þú máttir á ákveðnum svona kannski tíma dagsins, þá máttir hverfa inn í sorg þína, en hún var rosalega prívat. Þetta var svona hort inn á við meira heldur en þetta samtal. Þú ert fyrst og fremst í samtali við Guð. Má ég aðeins núna í Kanada, þú segir prívat. Já. Ef við erum að horfa á sorgmættu móður inn á baðstofunni og hún leitar í ljóðin eftir einhverjum skilningi á þeirri kvöl sem hún ber. Já. En hún inn í baðstofunni þar sem eiginlega ekkert prívat. Nei, svo það líka. Já. Þannig að prívat til dæmis nýjöfinning. Já, algjörlega og til dæmis að ef að þú varst fyrir mikil sorg og maður hefur lýsingar á því líka að fólk að lýsa húsmóðurinn, hún lá, þetta eru þó oft í bréfum, hún lá og bara komst ekki fram á rúmi og grét af því að hún hafði kannski mist 1 eða 2 börn og maður sér hvernig fólk var líka kannski átti að eiga sína svona prívat sorg eða sorgin átti að vera svona eitthvað sem að maður dílaði við sjálfur. En það samt líka, maður sér alveg örla á svona þessu að fólk tekur utan hvert annað og reynir að hjálpa, reynir að styðja og þannig að sumpart þegar maður samlíðan og samkennd ekki í nútímafinning. Nei, og þegar maður kannski að fullera svona eitthvað fortíðina að þá getur maður alltaf fundið dæmi hitt líka sem mér finnst reyndar rosalega skemmtilegt af því að mér finnst fortíðin flókin og mér finnst það gera hana sjarmerandi. Af því að mér finnst, það ekki hægt að setja bara eitthvað skapalón yfir hann og segja að svona var fólk. Vegna þess að eins og þú talar að við séum að mæla, fólk var líka að mæla. Það var lengdin til tunglsins, það var lengdin til sólarinnar og það var lengdin og það voru alls konar mælingar í gangi. Sigurður Gylfi tók nú dæmi af bræðurunum sem hann doktor í, sem töldu skrefin yfir heiðina. Það var alltaf verið að mæla eitthvað. Já. Já, þetta merkilegt. Svo líka þannig náttúrulega við kannski sjáum dæmi svona samlíðan og sem kannski ekki ábyrrandi í textunum vegna þess að það sem var skráð og það sem síðan varðveitist til kannski frekar hinum heiminum heldur en svona innra tilfinningalífi og öðru slíku.
en samt og ég tók kannski nokkra sem kannski breyting á því að meðan þú upplifir að þú býrði í sko samfélaginu, þar sem við erum að skrá það sem að getur þroska samfélagið, og meina við erum núna að lifa tíma einstaklingsins, þar sem við erum alltaf að skrá hvernig einstaklings líður og kannski sjáum síður sko samfélagið. Já, en sko til dæmis eins og svona þættir, bæði af mönnum og dýrum, og það eru nokkrir hérna líka, að sko, maður sér samt alveg inn í, sko, þetta eru þættir sem segja frá stundum einhverju skondnu, stundum einhverju sem ekki gott, og maður sér samt, sko, svona persónuna á bakvið að maður kemst svona það líka samt ákveðin gluggi inn í reynslu annara og ýmsar frásagnir sko, maður lærir alltaf eitthvað veröldina, alveg sama þó að manni finnist eitthvað vera kannski ekki svona á yfirborðinu eitthvað sko markvert, en þá samt einhver svona móli sem já, svona hugsaðir þú veröldina svona, og það svona já, það finnst mér svolítið skemmtilegt. Það Guðrún, þú að halda það frá næsta, ég gleymdi mér, ég átti að vera að prjóna en ég fór að spyrja eitthvað. Það að gera, maður ég ætla bara að fara að prjóna, þannig þú voru að lesa. Já, þetta svona eins og svolítið særing, sko. Ég særi frá mér alla ára og andskota með Jesú Kristi heiðarlegum nöfnum og höfuðhárum. Ég særi frá mér alla mína óvini og fjandmenn með Guðs míns heilugu og huggunaríku nöfnum. Í nafni heilarar þrenningar særi ég þig frá mér, þú leiði djöfull, ofan í það versta eldstíki og þína vini, fylgjara og sendiboða. Jesús, bænheyrð þú mig, heilög þrenning bænheyrð þú mig, hér í Jesú nafni. Amen. Og það bara, hvar sem þessi Jesú nöfn eru yfir lesin, þá sál og líkami eru þvinguð í nokkru, þá skal manni batna og aldrei skal sá maður bráðkvættur verða og ekki sjó drukkna í vatni, beri hann þessi Jesú nöfn. Og það að segja að þú, sko leiðu vort komin með textan bara svona alveg upp að holdinu, að þá vendarmátturinn komin. Og þú hefur reynt það? Nei, ég hef ekki nefnilega, ég hef stundum verið að veltaði fyrir mér að prófa að skrifa og geyma. Já. Það væri alveg en akkur er hægt við það, kemur þau ykkur öll sem segir nei nei, alls ekki, ég læt ekkert stoppa mig í svoleið, ég hef bara ekki komið í verk. En því að gaman að hugsa svona fólki í dag og fólki áður, að við hafa verið að tala svona þessa trúarþörf eða það að fólk lifi inn í ykkur svona heimi. Já. Að þó svo að við séum kannski ekki með sambarlegan heim í dag og var að þá má alveg sjá merki þess að sko hinn trúgjarni maður eða hinn trúleitandi maður, hann ennþá stundum bara veltum með fyrir sig að maður kemur kannski inn í stórmarkað og sér sko fæðubóta efnin sem stilt upp, að þetta eru bara oblátur. Já, það góð líking. Það sem að þú farið bæði eilíft líf og ég veit ekki hvað ekki að selja það sko. Já, það alveg rétt. Það búið að segja okkur frá því að þetta lækning við öllu. Já. Þetta og það ekki í raun og það í raun ekki hlægjandi aðeins því þetta alveg og maður gerir þetta sjálfur. Ef maður í þrengingum þá fer maður og leitar á náðir sko ýmislegt sem ekki sem að vísindin get ekki og ég algjörlega þar en sko og mér finnst líka merkilegt sko, ég segi, ég trúi kannski ekki nema þegar ég í kirkju. Það dálítið merkilegt, ef ég leggst utan í hól og mér sagt þetta sé álfhól, þá trúi ég því að það séu álfarjón. Og eins þegar ég kem í kirkju, þá trúi ég á Jesú og Guð og alla englana hans, en leið og ég stíg út fyrir, þá kemur bara svona, þá kemur einhver önnur veröld sem sest að í haustum á mér. En það kannski djöfullin. Það einhverjum púkar sem hafa trúaði maður myndi segja sko þrautin svo, Guðrún, að skynja sko trúna inn í kirkjunni og ná að fara með trúna út í lífið. Það ekki hlusta á þennan sem að segir leið og lappar út. Nákvæmlega. Jæja, nú það búið. Einhver geti sagt það en ég líti ekki svo á að ég sé trúlaus. Ég trúi bara
á það góða í heiminum og þó að maður sjáu mikið óréttlæti og sko geti orðið mjög reiður yfir óréttlæti heimsins og ofbeldi og ýmissi óáran að þá sko bara til að halda sér á floti þá einmitt sko bara alveg eins og þú ferð í fæðubótaefni til að byggja þig upp að þá fer ég í eitthvað annað til að byggja mig upp og ég trúi á mátt orðsins, ég trúi á mátt bænarina þó að ég sé ekki sko guðstrúar að þá ég mjög trúið manneskja og mér finnst frálegt þegar að fólk segir að ég sé ekki trúið. Og þetta með náttúrulega fjalla meira um þetta, það kom hingað fólk frá Palestínu. Já. Og það svo magnað að hlusta á það segir að nú sigurinn bara rétt handað við hornið. Já. Og hvernig getur komist að þeirri niðurstöðu? Já. Það eiginlega allt á versta veg. Já, já. Það einmitt út af því sem að sigurinn hlýtur að koma. Já, já, þegar allt fer. Þetta er svona, eins og þú veist að lýsa þegar í vandræðum, það er svona, þetta er trúarlega afstæða sem kemur. Já, já, algjörlega. Og sko ég held að stundum sko geti svona sko mikil bjartsýnistrú getur auðvitað verið manni fjötur fót en ég held að bara til að komast af í lífinu eins og maður sér líka bara með fyrirtíðar fólk það þurfti að hafa einhvað haldreipi. Það er til dæmis til að geta hort á hörmungan. Já, og til dæmis að sko þjófavarnir frá Securitas eða hvaða fyrirtæki sem þetta er ekki ný uppfinding. Það er í handritinu hennar Guðrúnar Jónsdóttur á Sandhólum í Eyjafirði sem ég fjallum í Kerlingabókinni. Þar eru kvæði fremst í bókinni af því ég lít alltaf á bókina sem hús. Þá byrjað á því að maður þurrkar af sér skítin á dyramottunni og labbar inn og húsið blessað og það svona, það verða að ýta öllu út sem vont og svo tekur við alls konar sko, svo fer maður úr einu herbergi annað og maður sér alls konar hluti og það það sem ég verð að reyna í mínu bókum sko, að opna sko aðeins gætt inn í hinn og þessi herbergi þarna þetta og þú þarft ekki endilega að koma þessari veröld heim og saman. Það engin ætlast til þess. Ég get ekki einu sinni þó ég hafi verið að svamla í handritum og gamalli menningu, bókmenningu og svona menningarstarfsemi í öll þessi ár. Þá kem ég ekkert heim og saman. En það bara svona, mér finnst bara svo heillandi að horfa inn í heim sem að, sko, maður sér hvernig fólk pínlítið öðruvísi, vegna þess líka að það hafði ekki sömu tæki og tól og við. En það hugsar líka svo oft á sama hátt og mér finnst það og mér finnst líka að sumpart sko vinnan við þetta sko ég hef kannski ekki náð að sko verða þessi sko vitræna svona rólega manneskja sem að ég alltaf að bíða eftir sem virðist ekki alltaf koma með aldrinum en allavega kannski hérna síðar en að maður horfir samt á einhvern hátt sko af meiri mildi á heiminn að maður horfir einmitt, þetta nú sko fólk að lesa alls konar drastl og maður svona nú, ertu ekki að lesa hérna T.S. Eliot eða eitthvað svona, heldur bara þú getur fengið úr alls konar hlutum, getur fengið þekkingu sem að sko þú sérð ekki kannski í fljótu bragði en ef þú skoðar nánar og ferð að horfa kannski svona með jákvæðara hugafari þá sér, það nú ýmislegt til dæmis eins og lærði menn fussuð og sveigðu yfir hérna riddarasögum og hérna fornaldarsögum en svo bara sko sér maður það alveg og það hérna, mér finnst það ansið gott hérna Aðalheiður Guðmundsdóttir fjallaði handrit sem Jón úr Grunnavík skrifaði handa frænku sinni sem hann var að kenna að lesa og skrifa og maður sér í handritin hennar hún hefur fengið að taka pennan og svona og eins og Aðalheiður bendir á og hefur verið bent á að sko það að lesa kannski svona bókmenntir sem ekki þóttu kannski fínar það var hægt að læra í ýmsa góða siði bara hvernig maður á að koma vel fram við mannesku. Maður gerir ekki svona. Þetta var ekki gott. Þetta var, konur maður getur séð til dæmis ýmislegt í sambandi við kúgun kvenna og
það ýmislegt í sko öll, ég held að það ekkert sem að kannski kannski einhverjar svona, kannski eitthvað sem að, sko, ég get ekki lesið allt. Ég verð bara að segja það. Ég ofviðkvæm. En svona, já, ég held að, sko... Allt sem maður snertir að það vitnisburður mennsku hans. Það á einhvern hátt og það vitnisburður eitthvað. Og til dæmis bara eins og, mér veist, sko, til dæmis bókinnar Kristínar Svövu stund klámsins, sko, mér finnst þetta alveg gríðarlega merkilegt að lesa þetta vegna þess að þarna kimi sem að sko, fólk gerir bara svona en samt það hvernig fólk umgengst svona hluti og hvernig hvernig yfirvöld bregðast við, hvernig þetta sko, hvernig þetta selt, hvernig þetta presenterað. Þetta ótrúlega merkilegt að skoða ýmsa kima af samfélaginu og svona textar eins og í Bræðrafninu, þeir gefa manni líka svona innsýn í svona kima sem voru til, sko, í gamla daga, en þeir, sko, allt það sem gamalt, það getur líka brugðið svona ákveðni ljósi á bara nútíman. Eitt í þessu sem að því að þetta hugsað til lesturs, eða ekki? Já. Þetta húslesturinn náttúrulega skýrist það dæmi það sem að sko fjölmiðlar eru það sem heldur saman samfélagi. Og við lifum núna tíma það sem að þessi veröldur orðin svo uppbrotin að ég get lifað í einhverju samfélagi sem að ég sæki á netinu og bara í heiminum sem bara alls óskild þinni veröld. Já, algjörlega. Og þá ég að velta fyrir mig sko þessi að einhver leiti þetta líka svona mátturinn að halda saman við verðum að eiga einhvern veginn sameiginlegan grundvöll til þess að geta lifað í samfélagi. Já. Því að það verður að vera samfélag. Já. Þetta eiginlega aðal vandamál nútímans að sko samfélagið er svo splundrað að við hópdýrin sem líður kannski best í 35 manna hópi í kringum varðöld. Að við finnum að stóra samfélag okkar hætt að einhvern veginn að endurspegla þetta. Já, og mér fannst líka gott eins og kom fram hjá þér í viðtalinu við Sigurð Gylfa. Hvað einhvern veginn sagan og líka bókmyndirnar okkar eru farnar svona að fjarlægjast okkur. Og það svolítið hættulegt, sko. Það sko vegna þess að þær eru svona partur, þær eru grundvöllurinn. Okkur kann að sko yfirsjásta að í upphafi vega en þetta auðvitað sá grundvöllur sem við erum að byggja okkar samfélag á og og sá heimur sem við lifum innan. Já, nákvæmlega. Og það sko, þegar þú talar húslestra, þá held ég að, nú ætlum ég að segja, bara, þetta húslestrabók. Þetta nefnilega alveg ídeal bók, þar sem hægt að koma að lesa rastagrein og lesa síðan eitthvað upp í sumarbústaðnum. Ef þið gengið með þægar í prjónara sem verður ekki alltaf að gjamma frá þá hefur náð meiri lestri. En það var eitt sem ég var líka að hugsa í sambandi þetta, að Werner Herzog gerir mjög skemmtilegar heimildamindir og stundum það eins og hann leiti bara einhverju augnabliki sem að uppfylli myndina. Ég veit ekki hvort við séð myndina sem Suðurskautslandið þar sem að mörgja sem lappar frá hópnum. Þetta bara svo stórkostleg sena að hún réttlætir eiginlega alla myndina sem að í sjálfum sér engin tímaðisla en það eiginlega svona einhver afgerandi hápunktur. Það fræg mynd sem að heitir mann ekki hvernig heitir White Dove eða eitthvað sem flug í svona litlu flughermum eiginlega til þess að taka myndir, svona flóki mynd, en það lokasennan sem að ég hvet fólk til þess að horfa á myndina bara til að sjá að hún svo stórkostleg. Svo gerði hann einu svona mynd hellamálverkin í Suður-Fraklandi. Og aðalega persóna myndarinnar sem hann tala mest við er bóndasonur þannig í nágreininu sem að byrjar eitthvað að vinna í kringum þetta og það enda með því að hann verður gæslumaður þessara hella og þessara hellamálverk þessar stórkostlegu menningaverðmynda í 40 ár og lifir eiginlega inn í þessum heimi. Og svo er ein senan þar sem hann situr svona í grasi og maður veit að hellanir er undir og hann segir eitthvað í þessa veruna, hann segir ég hef lært að þótt að við köllum okkur homo sapiens en vitiborna mann en það er náttúrulega einhver sem við gáum okkur sjálf það er engin annar sem það sagði það
Ég hef lært að við erum hinn trúgjarni maður eða sá maður sem að þarnast trúar og samhengis og við lifum inn í sögunni og það okkar veröld. Já. Og það líka rétt. Já. Og þetta lærði maðurinn að við horfa á þetta maður fyrir 40 ár og sem að sömuleyti það ekki? Jú, algjörlega og maður svona, ég verð að segja einmitt, svona þessi glíma mín við fortíðina. Mér stún, þar sem að, ég auðvitað hef ánægja af því ef að einhver hefur ánægja af því að lesa bækurnar. En mér finnst líka skipta máli að þetta hefur líka svona dýfkað minn eigin sjálfskilning og svona minkað aðeins þennan hroka í mannis yfir og mér finnst það rosalega gott þegar ég skrifaði líka kom út 2021 þá kom út bók 19. aldar skáldkonur 4 og ég hafði nefnilega það voru svo fáar, það voru ekki 5 skáldkonur sem hafði fengið prentu ljósasöfn eftir sig á 19. öld og einstaka bara svona hér og þar í tímaritum. Lungin varðvettur í handritum og þetta ofboðslega mikið bara lausavísur, kvæði á stangli, rímur og svona en ég fann þessi 4 ljóðasöfn sem að gefa bara allt aðra mynd af bara skáld, það bara alltaf njög skáldmynd heldur en ef þú ert að dæla út lausavísum eða rímum og ég man eftir því þegar ég tók upp handrit þeirrar sem að ég ég eiginlega bara fyrir alltaf að gráta þegar ég hugsa þessa konu já, ég bara hún ég svona tók hann hvað nú þetta? Bara, já, og svona var svona full af fordóma. Bara, þetta nú einhver steipa, ok, ég bara slæði allt inn. Og ákveð síðan að taka að hún partur af kafla trú, af því bara það ekkert hægt að komast. Það einn sem yrkir bara algjörlega trúarlegan kveðskap og hún yrkir þessi kona líka á trúarlegan nótum. Hún send 9 ára og hún frá barnmörguheimili ofboðslega fátæku á þetta bjó einhver staðar ekki í Njarðvíkinu en einhver staðar á þessu svæði rétt hjá Hvaleyrinni líka í Hafnarfirði. Hún send frá foreldrum sínum 9 ára, hún verður holdsveik 11 ára send heim af því hún hægt að geta brauðfætt sig, hún ekki lengur hægt að láta hana vinna 16 eða 17 ára og hún það ekkert, foreldrar hennar það ekki vinnuafl sem þú ert að fá heim heldur bara annar munnur til að fæða og hún talar í kvæði svona sem hún kallar ævikvæði Kristínar að hún talar í gátum og það greinilegt að henni hefur ekki liðið vel heima hjá sér og svo berst mislingafaraldur þegar hún rúmlega 20 eða 24, 5, 6 ára og hún verður blind. Hún gat lesið, hún lærði að lesa, hún kunni ekki að skrifa en hún lærði að lesa og lestur var henni mikil nöytt og hún ofboðslega trúið og þetta kona sem síðan hún síðan aftur send til vandalausra þegar að fjölskyldan bara móðurinnar deyr og fjölskyldan sískinin fara í burtu þegar hún fullorðin og fjölskyldan ekki lengur saman þá hún send á bæ þar sem hún hefur það svona alveg greinilega sæmileg og síðan hún einn af fyrstu sjúklingunum sem lögðin á Holtsveikaraspítalan. Þetta kona sem algjörlega á neðsta þrepi samfélagsins. Hún getur ekkert. Hún getur ekki brauðfætt sig. Hún algjörlega fyrir í samfélaginu. Þetta mest að þú getur ekki orðið meira úrrak. Hún hefur ekkert sem að aðstoðar hana. Hún bara byrði. Kemur hún inn á Holtsveikaraspítalan þá fær hún nýtt hlutverk. Hún sjúklingur eins og aðrir. Og þú veist, og það ekki verið að það ekkert stigveldi í sjúklingunum og allt í einu kemur í ljós að hún hefur þetta menningarlega auðmagn sem hún getur ort og það einhver sem skrifar að því hún blind þá skrifar hann þetta upp
og þetta er sko þetta er svona mikromynd af Holtsveikra spítalanum. Hún byrjar á spítalakvæði og svo þetta bænir sem að hún að láta, sko, yrkja fyrir aðra, hún yrkir erfikvæði, hún yrkir kvæði þar sem að fólk getur bara tekið og skrifað bara nýjan titil og skrifað upp og það getur verið að skrifað heim, og hún yrkir þetta þannig að það getur hver sem í raun sett. Og þetta er svo ofboðslega mikil hugkvæmni í þessu og hún mjög vel hagmælt þessi kona og ég bara hugsaði sko, það er fyrir framan mann sko situr bara kona algjörlega óbuguð sko á líkama, ekki á líkama, hún gjörsamlega buguð á líkama því hún deyr hún deyr 2 árum seinna eftir að hún kemur inn en sko kjarkurinn það vantar ekkert upp á það að það sé einhver vesalingur sem sko sé að tala við mann og hún algjörlega meðvituð sko þetta mikilvæga hlutverk sem hún hefur innan spítalans að aðstoða og hún tekur það ofboðslega alvarlega og ég bara hugsaði góður, þetta sko, ég hugsaði bara það ætti hver fræðimaður að hitta svona konu fyrir því ég grét þegar ég var að skrifa þetta. Ég bara, þetta er stórkostlegasta kona sem ég bara á ævi minnar dögum fyrir hitt þó ég hafi aldrei hitt hana en þá bara, hún bara ég ákvaði að skrifa grein í útlent tímarit hana og það bara hróður hennar mun fara vonandi víðar því þetta sko þannig að sko það að hafa sko menning, þannig að sér maður hvað menningarlegt auðmagn, það að geta að þú, sko þeir eru allar bjargibarnaðar en þú hefur eitthvað svona og þú heldur í það, hangir í því og gerir eitthvað úr því. Herðu Guðrún, takk fyrir að koma hingað að rauðaborðinu og taka söguna með þér. Takk að þér fyrir sömuleiðis. En ég sitt hérna áfram og reyni að skilja heiminn sem við lifum í, samfélagið og kannski okkur sjálf líka. Næsti kafli eftir augnablik. 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. En svo kom hún til mín líka, hún Sólveig Ólafsdóttir sem doktor í sagnfræði og talaði út frá einmitt doktorsritgerðinni sem að hún skrifaði og varði. Hún heitir 101 saga af jaðri samfélagsins og fjallar fólk í sögunni sem að við myndum líklega kalla fatlað í dag, var ekki endilega að nota það hugtak þá í gamla daga. Og þetta er náttúrulega frábær leið til þess að svona opna fyrir okkur svona hina Íslandssöguna, söguna fólkinu sem hefur ekki fengið að vera með í fínu sögunni. Og svo þetta líka áhugaverð svona vangavelta hvernig við getum skilið samtíma með því að horfa á svona persónusögu einstaklinga, hvernig þau upplifðu samfélagið. Það er svolítið aðsnallt að vera að segja þetta vegna þess að það var enginn í erfiðleikum með að kyngja því að ef við lesum ævisögu Napóleon að við séum líka að lesa sögu Frakklands á sama tíma. En það er eins og að þurfi að svona benda fólki sérstaklega á það að kannski með því að skoða sögu fallaðrar mannesku á 17. og 18. öld að þá séum við jafnframt að skilja sögu Íslands á sama tíma. En þannig er það að við þurfum eiginlega að ítrekka eða verja það að horfa á söguna með þessum hætti þegar við erum að skoða alþjóði fólk það sem engum dettur í hug að efast það ef við erum að skoða sögu höfðingjana. En við skulum heyra hérna samtalið sem ég átti við hana Sólveigu, það var áhugavert. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við ætlum að tala aðeins söguna eða kannski svona hérna týndu sögu. Sigurður Gylfi Magnússon, professor í sagnfræði kom hérna daginn og við vorum að fjalla bókaflokk sem hann með sem að sumuleyti svona tilraun til þess að draga fram týnda sögu eða týnt fólk sem við höfum ekki séð áður í sögunni og í samtalinu okkar að þá ákvaði það að reyna að halda áfram á þessari braut svona í sumar á samstöðinni hérna við þetta rauða borð. Og hingað komin Sólveig Ólafsdóttir, doktor. Doktorsritgerðin
sem heit Vald og vannmáttur, 101 saga á jaðri samfélagsins. Hún það sem að væri kallað í dag, fallað fólk, var ekki kallað kannski þá, í sögunni. Það sem að þú ert raunverulega að horfa á stöðu þessa fólks og þar alveg með samfélagið sem að það bjó í, út frá sjónarhóli fallara. Já, og þetta náttúrulega svolítið snúið verkefni til að byrja með að þetta verður til, þessi ritgerðin og hugmyndin verður til inn í rannsóknarverkefni sem var mjög þverfaglegt og kallað föllun fyrir tímaföllunar, disability before disability, og það í raun og veru segir bara það sá titill á verkefninu segir töluvert af því að við förum þarna, reynum að fara aftur fyrir hugtaki föllun. Þannig að við bara byrjar alltaf á þessu, ég er að skrifa fólk sem við myndum kalla fatlað fólk í dag. Sko ef við myndum fara í einhverja orðsíðafræði og reyna að finna hvernig orðið föllun verður til, að þá þýðir það í upphafi að vera forfallaður eða bilaður. Eitthvað sem að, þú ert ekki, það er ekki eitthvað... Gallaður einstaklingur. Já, en ekki gallaður. Uppfyllir ekki. Já, aðalega það er bara, þú ert forfallaður. Getur ekki unnið. Já, en þú er bara tímabundið. Á meðan, eins og þetta bilaður, það er hægt að laga þetta. Þannig að fatlaður hlutur er bilaður hlutur sem hægt er að laga. Fatlaður maður er bara forfallaður af því að hann komst ekki í þetta skipti, hann geti komist seinna. Þannig að þetta hugtak föllun breytir mjög mikið merkingu bara þegar er farið að nota það föllun. Og þá í staðinn fyrir orð sem voru verri og meiri fordæmingi í hugtökunum. Já, og ég meina þetta er náttúrulega, þarna kemur því að föllun, það sem ég er að reyna að gera er að spyrða saman tvo kema tveggja fræðigreina. Annars vegar einsögu sem er kemi innan sakfræðinar og svo gagnrýnin föllunarfræði sem er ekki kemi en sem hluti af þessari föllunarfræði. Föllunarfræðin er risastórt, þetta er risastórt risastór fræðigrein með marga undir flokka. Og þessi gagnrýna föllunarfræði er miklu tengdari hugvísindum heldur en þessi hefðmynda félagsvísindalega nálgun. Má ég byrja að spyrja frá föllunarfræðinni? Já. Er þá hugmyndin með því að vera að skoða þetta, er það hvernig samfélagið leit á fólki þessari stöðu áður en að nútíma skilgreiningar koma og líka hvernig það leit sjálft á sig? Bæði gætu við kannski fundið eitthvað sem að kannski við höfum mist, en kannski myndum við frekar sjá eitthvað sem er ennþá í hugtakinu, sem á sér raunverulega djúpar rætur sem við ættum kannski að höggva. Já, þarna er þetta einmitt og þetta er að leita rótana. Þetta er náttúrulega bara sifjafræði Foucault og það er náttúrulega það sem ég hef verið að vinna með bara í síðustu áratugi. Að einmitt að skoða þessar rætur og leið að reyna að hafa einhvers konar áhrif á samtíman, að kalla þetta frelsandi rannsóknir. Það er hugtak sem kemur úr þessari gagnrýnu föllunarfræði. Ég ætla mér að hafa áhrif á samtíman og hugmyndafræði samtímans með því að skoða fortíðina. Og þá dregur þú fram náttúrulega alls konar skugga heima eins og Foucault gerði svo sem. Og þá kemur þú kannski komið í ljós að ástæðan fyrir því að við viljum halda fötluðum niðri og ekki hleypa að borðinu, að vera ákveða örlög þeirra á þess að hafa þau með, er kannski byggt á einhverju djúpri tilfinningum að þau séu eiginlega röskun á sköpunarverkinu og þessu ógn við okkur. Það er alls konar draugar sem að koma þarna upp. En draugarnir eru sem er á lífi í dag. Já, en draugarnir eru líka bara svolítið hluti af fræðigreininni. Og af því að ég er náttúrulega fyrst og fremst sagnfræðingur og í hugvísindum og föllunarfræðin hefur verið meira svona inn í félagsvísindum og þá rek ég mig svo oft á þennan mun, til dæmis að stæðstu fordómarnir sem ég hef upplifað er fordómar föllunarfræðinar gagnvart fortíðinni. Þessi einfalda
hugsun það að allt hafi verið vond í gamla daga. Þessi asnalega framfara trú sem við erum oft með í nútíma. Já. Allt ómögulegt í gamla daga og við erum svo sannarlega á réttri leið. Nákvæmlega. Og þar lendi hlýtur allt sem við gerum vera á leiðinni til fullkomnunar. Já, og þú veist að það fyrst var ekkert og svo verður allt og þú veist eins og það hafa aldrei orðið lykkjur eða einhvers konar þetta. Og ég til þess í raun og veru að díla við þetta þá þurfti ég svolítið að finna upp hjólið, að finna mér í raun og veru einhvers konar gangvirki og ég mjög verseruð í skjalasöfnum og bara þekki þau bara skjalasöfn, opinber skjalasöfn mjög vel. Þetta vel við inn í ríkinu? Já, þetta bara, þú veist, eins og ég segi, svona þessi í raun og veru, þetta bókhald sem haldið er heillandi á allan hátt. Og við höfum hér á Íslandi, þrátt fyrir það að hafa ekki búið við einhvern infrastruktúr að ráði fyrir en bara upp úr seinni heimsstyrjöld, að það infrastruktúrun okkar þetta bókhald hins opinbera á einstaklingunum. Og þetta náttúrulega, þú veist, þetta hluta til þessi hugmyndum það að hafa taumhald. Hið opinbera að reyna að hafa taumhald og hafa stjórn og það að reyna að hafa skikkan og galskapinu og við bjöggum lengi vel við svolítið svona ströng lög þessa skildu einstaklingsins innan samfélagsins að vera undirgefin, þetta ofsalega stíft hierarki og bara, þú veist, vistabandið og bara allt þetta og líka í hvernig kerfi, lútherska kerfi hefur virkar. Við erum með hreppana og svo erum við með sóknir og stundum þetta kerfi reksta hvort á annað og stundum vinnur það saman. Og ég segi alltaf bara, og stundum spilaðu þeir bara, þú veist, Lomber, presturinn og hreppstjórinn eða eitthvað álíka, en saman kannski, og svo voru það á árekstrarnir. Við erum með þá þessa hálf opinberu embættismenn sem eru oddvitar eða hreppstjórar eða hluti af hreppsnefndinni. Hreppurinn þetta elsta fyrirbæri sem við búum við, stórkostlegt kerfi og ég var í svo mikið til að þú veist, að því þið meira hampað. Endurist. Já, bara hampað í, til dæmis eins og bara í sagnfræði kennslu og námi og í raun og veru bara niður í gegnum sögu kennslu annar staðar. Af því að, þú veist, þetta frumstætt, en þetta samt svo skiljanlegt. Frumhlutverk fátækara framfærsla. Að framfæra þeim sem ekki geta framfært sér sjálfur. Og svo erum við með kerfi, þú veist þú ert framfærslu skyldu gagnvart foreldrar þínum, börnum þínum, skyldfólki þínu og svo framvegis. Smátt á smátt minnkar þessi áhersla á fjölskylduna og hreppurinn tekur þá alltaf meira og meira við. En fyrsta verkefnið var að lyfta hinum fátæku, ekki kannski lyfta þeim, en að brauðfæða þau. Þetta minnir mig, þú veist að segja þetta, þá minnir mig á í svona mannúðartímanum í pólitík Vesturlanda í eftirstríðsárunum að þá finnst mér að sumuleyti svona hinnum formlegu stjórnmáli vera hápunktur þegar Johnson Bandaríkjaforseti segir í ræðu sem hélt í Ann Arbor ef ég man rétt að eina forsenda fyrir því að við myndum formlegt samfélag á millum okkar að lyfta upp þeim sem eru veikir og fátækir. Og þetta eiginlega hreppshugmyndin uppalega. Já, í raun og veru og auðvitað bara þarna hefur hann náð kannski einhvern svona kjarna. Ég myndi ekki skalla þetta að lyfta upp en þetta í raun og veru bara svolítið að halda fólki á lífi megin við gröfina upp að ákveðnu marki. Og talandi þegar að þú ert, þetta sem sagt, þannig að það sem ég að vinna úr eru opinberar samtíma heimildir en ég að lesa þær á forsendum þeirra einstaklingar sem fjallað Sem að var ekki ætlum þeirra sem að skráðu þetta? Nei. Því að þeir voru að halda skikki á mannskapnum? Já, og við viljum að muna eftir því að það eru manneskjur á bakvið
prófastinn, prestinn, biskupinn og svo framvegis. Hið opinbera er líka sem sagt, undir því með sama marki brennt og bara allir einstaklingar að fæðast, lifa og deyja. Og en á einhverjum tíma þá eru þið bara settir yfir aðra og geta í krafti þess einmitt skrifað eða yrt á eins og ég kalla það. Ég kalla sem sagt þessar umsagnir hins opinbera yrðingar. Og þá ég að nota það sem svona orð, þú veist að það er bæði verið að yrða á, til dæmis eins og í hver skipti sem að presturinn kemur og húsvitjar og skrifar smá athugasemdir hvern og einn á heimilinu, þá hann að yrða á hann. Og í gegnum þessar yrðingar ég að reyna að lesa hvernig viðkomandi einstaklingur bara hafði það í lífinu og ekki síst tilfinningalega. Og þegar þú ert kannski komið með svona litla yrðingu á hverju ári og kannski, þú veist, svo koma presthjónustu bækurnar með athugasemdir við skírn og fermingu og giftingu og dauða og sko innkomnir og blottuttir og allt þetta og svo koma og þeir sem í raun og veru skila hvað mestum yrðingum eru þeir sem trufla samfélagið mest. Og það er oft fólk sem við myndum kalla fatlað fólk í dag. Sem að fittar ekki inn í svona mótilið. Já, eða þá sko bara þarf sérstaka umönnun. Til dæmis er mjög áhugavert að nota í raun og veru bara framfæsluna, hvað er verið að borga með viðkomandi. Þú veist, til þess að velta því fyrir sig sko, hvað hann var mikill baggi á sínu samfélagi. Og af því að við erum að reka þetta, eða var þetta að rekið í þessum litlu einingum sem er hreppurinn, eða þá sóknin, að þá erum við með, þá erum við með svo nálagt því hvað í raun og veru, hvað þetta þurfti. Segjum það að meðal ársframfærsla einstaklings var 360 fiskar og ef það þurfti mannin með viðkomandi þá þurfti að borga 360 fiska til viðbútar. Mannin með sem að því þá til gæslu? Já, til gæslu, ég meina, þú veist. Og unga barn þarf mannin með sér í fóstrinu. Og svo eftir því sem að barnið vex og getur farið að vinna sér til matar og þá lækkar þetta. Og svo þegar viðkomandi í raun og veru, sko, þetta er metið á hverju ári. Hvað getur þú í raun og veru gert? Og svo þegar þú ert komið með fólk sem truflar samfélagið, þú veist, hefur bara þau áhrif að eins og ein vinkona mín hér og nafna í bókinni einu af þessum 101 einstaklingum, hún sem sagt var látin ganga milli bæja í hreppnum sínum í 60 ár. Ganga milli bæja, hvað þýðir það? Það er ekki daglega? Nei, það mátti hún gatt hvergi. Eins og ári? Nei. Oftar? Miklu oftar. Þannig hún hafði ekki fasta búsetu, heldur var bara komingað, fekk að vera í nokkra daga, fekk að borða og var ítt í burtu til þess að halda áfram. Og í raun og veru, og þetta er af því að hún var svo mikið ódresi og Hvernig er maður ódresi? Það er nefnilega málið, mér langar mikið til að vita hvernig maður er ódresi. En hún var andstyggileg og lýsingarorðin, yrðingarnar þessa konu eru öll í efsta stigi. Og þú veist, þeir eiga ekki, þetta er ekki bara einn hreppstjóri eða einn oddviti, þeir eiga ekki nógu sterk lýsingarorð til að lýsa því hvað hún er ógeðsleg. En að því hún er ógeðsleg og ódresi, að þá fær hún öfurlega minni aðbúnað og minna skjól og verður þar að leiðandi erfiðari við það? Já, ég meina þetta er það, hún gengur á milli bæja í hreppnum og getur, það er alveg bara, samkomulag innan hreppsins að enginn þurfi að vera með hana meira en 34 nætur. En þú verður hins vegar að taka við henni og brauðfæðana einhver tíma. Já, og svo er þetta. Þannig hún er á sameiginlegri framfærslu allra í hreppnum. Já, en samt og bókhaldið er fært. Þannig að það er í raun og veru Hún var 3 dagar hjá mér, 4 dagar hér. Og það þýðir það að þessi margar fiskar eru þarna, þannig að þú veist og bókhaldið ég meina þetta bara færist á mínuskladdan í gagnvart útsvarinu þínu, sko.
þannig að sko, og mér finnst svo stórkostlegt að geta sko, líka lesið þetta út úr bara þessu bókhaldi, þessu frumstæða bókhaldi, það sem í raun og veru það allt fært. Svo þegar þú kemur sko dánabús, ef þú ert svo heppin að það eru til dánabús uppskriftir og svo framvegis, það sem þú bætir við í raun og veru þessum upplýsingum til dæmis eins og bara þennan bæ sem að þessi nafna minn kom á og var í 3-4 nætur ef að þú veist, þú getur séð í raun og veru hvernig þetta heimili var bara statt, þú veist, fjárhagslega. En þú getur séð hvers konar heimilið voru sem að tóku við inni og hvar hún fekk að vera lengur og skemur og borið það saman við efnarslega stöðu heimila. Já, til dæmis. Og hvað kemur út úr því? Sko, þetta til dæmis kannski í raun og veru svona afleiða af þessu. Þetta er kannski svona næsta skref. En á sama tíma þá er þetta bara bætir þetta við. En það sem að, sko, fyrsta spurningin mín, rannsóknarspurningin var svo, get ég þetta? Er þetta hægt? Það ná utan um þetta. Já, og líka, er þetta fólk, get ég í raun og veru nota þessar opinberu samtímaheimildir til þess að varpa ljósi á líf þeirra í alvörunni eða einhvern veginn sanngildi þess og tilfinningalíf til þeim. Hvernig hafði fólkið það? Þegar þú varst að segja þetta áðan þá var ég svona hálf kumsa þegar þú sagðir að þú gæti notað þessar yrðingar, prestana og sýslumannana til þess að segja stöðu samfélagsins og þeirra og tilfinninga þeirra. Já. Og það bara var spurning sem ég átti eftir að bera upp. Hvernig getur þú fengið það? Ef það er ekki til mig nema það sem að presturinn og sýslumaðurinn eru að punta hjá sér í einhverju í fordæmingu á mér og minni stöðu. Hvernig veistu hverja mína tilfinningar? Já, þarna eru nokkur góð dæmi og þarna þegar maður talar tilfinningalíf og tilfinningar fólks og þá ég að vísa í svona, svona hugtakaskilgreiningar sem tengjast sögu tilfinningana og Barbara Rosenwein, mín góða abbadís í Ameríku, hún kallar þetta tilfinningasamfélög, emotional communities og það þar sem að ég næ þessu, hún hefur notað einmitt svolítið þessa en hún náttúrulega á miðöldum þannig að hún að lesa miklu eldri gögn heldur en ég, en þá ertu sem sagt að nota þetta til að skoða svona ákveðin stef. Segjum það að við séum með náttúrulega bara taka eitt alveg konkrétt dæmi. Margrét Arnljótsdóttir, fædd 1834 í Reykjavík. Það í raun og veru fyrst í raun og veru ekkert til þess að gera merkilegt við hennar nema að pappinar deyr og mammenar hún bara stengur af norður í land og skilur eftir sig á framfærslu Reykjavíkur 2 börn og þau eru bara í góðri vist til þess að gera og það ekkert bendir til þess að fátækranemndin í Reykjavík hafi haft einhver meiri áhyggjur af þessu. Drengurinn vex upp og í raun og veru hefur það eina upp á hann að klaga, hann varð homópati og var ekki með leyfi og þú veist, var eitthvað svona, þú veist, eitthvað að káfa í einhverjum lækningum og sem læknum þótti ekki gott. En smátt og smátt þá rinnar það upp fyrir mér að þessi kona, þess að hitt barnið þegar hún að vaksa upp, að það eitthvað meiri háttar mál í gangi. Þegar hún að nálgast þetta sem náttúrulega það sem mann nær oftast mestu upplýsingunum í kringum ferminguna eða í kringum uppfræðsluna og ferminguna. Þá í raun og veru fókuspunktur prestana og þá prófastana oft mjög mikill á einstaklingana. Af því þetta fermingin vegabréf inn í fullorðisárin og þú í raun og veru gerðir afskaplega lítið ef þú varst ekki femtur. Og ekki bara getu barnana heldur líka innrættið þeirra. Já. Og þetta náttúrulega bæði hegðun, hlýðni, þú veist það hvernig þú í raun og veru hvernig þú haga þér inn á heimili, þetta allt saman undir vökulu auga þarna á meðan þú ert að læra hverið utan að og í raun og veru það verið að undirbúa þig fyrir ferminguna sem var ekkert, sko, þetta var alvöru mál og fram eftir öllu. Þó að við tökum þetta bara sem einhverju svona bara góðu partíi, þú veist, já. Einhverju manndómsvíkslu, við erum að tala allt aðra hluti þarna. Þá kemur það náttúrulega í ljós að hún dvergvaxin
og presturinn fyrir að hafa og þetta er dómkirkjupresturinn af því hann náttúrulega í annari stöðu heldur en aðrir prestar á landinu en hann hefur mjög miklar áhyggjur af framtíð þessara stúlku og að nota í raun og veru húsvitunarbækurnar og þegar hann að fylgjast með uppfræðslu hennar notar húsvitun til þess að velta fyrir sér framtíðanar og þá koma mjög miklar upplýsingar hana, aðstöðu hennar, hvernig hún skal ég segja þér, hvernig henni gengur og hún auksamlega að fylgja fóstursystur sinni, hún alin upp sem ómagi á heimili þar sem að jafnaldra hennar og það svolítið gaman að spila bæði þetta tvennt saman og hvernig hann talar uppeldissystrunar og svo hana og svo hann að nota þetta það það þurfi að koma henni í einhvers konar í þá uppfræðslu hún geti notað þó hendurnar sér til framfærslu en á sama tíma þá mjög miklar upplýsingar til lífið í Reykjavík sögur af sérkennilegu fólki en það hvergi minnst á þessa dvergvöxnu konu. Hún virðist ekki hafa truflað samfélagið í Reykjavík, nokkuð skapaðan hlut, hún bjó bara mjög miðsvæðis, henni var ekkert haldið frá og ég get alveg séð það fyrir mér og hún hafi bara verið svona bara eins og einn af krökkunum og svo bara og hún vexli, hún með bara hefðbundin dvergvöxt, myndi segja, á þess að ég fari út í skilgreiningar á því sem eru miklar. En hún í sjálfu sér bara, hann hefur áhyggjur af þessu og svo fylgir ég því í gegnum bókhald fátækranefndarinnar í Reykjavík hvernig henni komið til mennta í einhvern ákveðin tíma og hún og þá sér maður að framfærslan meðlæði með henni mingar af því hún hefur þá getað gert eitthvað sjálf til handana. Af hverju hún fötluð, af hverju fylgist hún, ég meina dverg, það eitthvað að dvergum. Dvergvaxi fólk myndi bara segja nei, það ekkert á okkur, við erum bara, það ekkert að. Hvenær verður hennar dvergvöxtur fötlun? Getur ímyndað getur svarað því hvenær? Þetta í hug þú að segja að það er unnið til handana, að það þýði að hún getur unnið svona innivinnu, að hún sé talin vera of veikburða eða lítið afl í henni til þess að geta unnið svona út á engjum eða öðru slíku. Já. Hún ráði ekki við hrífu eða eitthvað slíkt og þetta til handana sé ekki þessi eitthvað að fótunum á henni. Nei. Þetta frekar að hún sé þá notuð til þess að prjóna og sauma hún fyrir og lærir að sauma, sko. Það er nú kannski það sem er svona kannski áhugavert. Henni beint til huggulegra innivinnu eins og verið sagt í dag, má ekki vera úti. En getur ímyndað þér bara svona af því ég veit að þú hefur ekki lesið ritgerðina, að ég hveti sérstaklega til þess vegna þess að ég bara hvet alla til þess að það er örfun í þessu samtali að lesa þetta. Já. Ég var meira svo hugsað með að tala, hvort við getum ekki einhvern veginn bara fundið leið til þess að draga þessar sögur fram einu og eina, þessar 101. Já, því það er. En ég ætla bara settu þið bara í spór yfirvalda í Reykjavík. Hvenær í raun verður dvergvöxtur Margrétar að fötlun? Getur ímyndað þér? Líklega með skilgreiningunni þarna við ferminguna? Nei. Nú? Það verður þegar hún ófrísk. Þegar hún rétt tæplega 30 og þá kemur bréf frá ljósmóðinni í Reykjavík til landlæknis það að hún telji það að Margrét geti ekki átt barnið með eðlilegum hætti sem hún gengur með. Þarna hún ennþá í raun og veru ómagi inn á heimili á í raun og veru á að vera í öruggu skjóli en eitthvað hefur gerst að hún verður þarna ófrísk. Þannig að það segir mér líka eitt að hún hefur ekki verið alltaf inni. Nei. Og þetta bréf þetta er náttúrulega bréf frá ljósmóður sem embættismaður líka til landlæknis og þá þá grípur hann til sinna ráða og hún að burði komin og hann
hefur lesið keisaraskurð og hann þess að vill svo heppilega til að það hérna franskt herskip í höfninni og það herrlæknir borð. En herrlæknir getur nú þetta verið góður í keisaraskurði? Nei, þann franski herrlæknir hafði heldur ekki gert neitt annað heldur en að hafa lesið þeim á. Og svo er sem sagt lýsing, mjög nákvæm lýsing til af þessum skurði og í raun og veru, og lýsing á henni og í raun og lýsing á þessu öllu saman, þannig að ég veit töluvert hennar tilfinningalíf í þessum hræðilegu aðstæðum. En þetta sigursaga, gagnvart læknisfræðinni, af því að þeim tekst að í raun og veru skera Margrétu upp og ná barninu lifandi og hún lifir skurðin af. En svo fylgir því sagan að hérna, það er ekki sagt á hvaða hurð hún var skorin og við vitum að aðstæður í Reykjavík á þessum tíma það var ekki spítali og það var ekki neitt þannig. En samkvæmt bæði hérna franska herrlækninum og landlækni og í raun og veru þessu þá var þetta hinn fullkomni sigur. En svo náttúrulega fór hún eitthvað að hósta nóttina og það hérna umbúðurna færðust eitthvað úr stað og hún deyr úr hérna bara lífhimnubólgu á öðrum degi. En hún lifði ekki af? En hún lifði af. Nei, hún lifði þennan blekja. En var það þannig sagt frá læknisfræðinni að hún að lifa vegna þess að hún dó ekki á hurðinni? Já, hún dó ekki á hurðinni. Og þá er sigursagan þannig að við náðum þó að bjarga barninu lifandi. Hún hafiði kennt barnið hérna dönskum manni sem var farinn af landi brott. Og þannig að barnið sem sagt fæðist á hreppin fæðist til fátækranefndarinn í Reykjavíkur og deyr 6 mánaða í fóstri upp í Mosfellsveit. 6 mánaða? Já. Þannig að barnadauði mikill á þessu tíma? Já, en þegar maður hugsar þetta sko eftir áhyggja af því þetta er fyrsti keisaraskurðurinn. Þá hefur verið skrifað nokkur sem þetta út frá læknisfræðilegu sjónarhorni. Sem sigur. Sem algjör sigur. Og þetta með þess að þeir skrifa saman hérna landlæknir og franski herrlæknirinn í franskt læknatímarit. Ég á bara einhvern veginn alltaf eftir að sko, að því ég les ekki frönsku þá hérna, ég hefði mjög mikinn áhuga á að vita hvernig sú útfærsla er. Ég veit hvernig hún er sko til danska áskýrsla landlæknis til Danmerkur. Ég hef hana og ég veit hvernig hann skrifaði þetta sjálfur. En það setur eftir spurningi samt, hvernig veistu tilfinningar hennar eða þessa fólks sem að hérna, yfirvöldin er alltaf að skrifa en þau hafa, það er náttúrulega möguleikja einhver af þau sem hafi rödd í bókinni þinni, einhver hafi skrifað eitthvað. Ég í raun og veru hef eina rödd. Ég hef eina rödd. Sem 101. Já, og það er nefnilega svolítið merkilegt. Nei, það er nú kannski ekki alveg rétt hjá mér en svona, þú veist, ég get allavega, það er eitt svona alveg sko gott dæmi. Og það er kona sem er fædd málaus og heyrnarlaus fyrir norðan og aðeins eldri heldur en nafna mín og Margrét. Og aftur gerist það, þú veist, maður fær ekkert neitt mikið að vita hana nema hún er bara málaus og heyrnarlaus og ég er á hreppnum og ég er samt alltaf á, það er náttúrulega eitt af því sem maður getur lesið það er hvað fólk fær að vera lengi á sama bæ. Það segir mjög mikið til það og oft er einhvers konar yrðingar sem sagt, hegðun, atferli, mótlæti og eitthvað svona í hérna hreppsbókunum. Þú veist það því þeir þurfa að taka svolítið á þessum málum líka. En þá er ég komin í það, viðkomandi hérna kona, málaus og heyrnarlaus, hún hérna eignast barn. Og hérna kennir sem sagt bónda sinni einum á bænum sem var yngri en hún barnið og hvernig gerði hún það af því hún var málaus og heyrnarlaus. Einhvern veginn hefur þó náðst einhver samband við hana, einhver sem hefur skilið hana eða eitthvað og hérna þetta með meint málleysi og heyrnarleysi þessara konu er svolítið svona, þú veist, mótsögn í þessari sögu
og ég geti alveg talað hana í 3 klukkutíma, en ég ætla að segja bara, þegar hérna, þetta í raun og veru, hann viðurkennir ekki, hann gengst ekki við barninu, þannig að það þarf að kalla til yfirheyslu, og það er sýslumaðurinn kallar, hann verður að setja dóm heima hjá þessu fólki og það þarf að yfirheyra alla og þar með mála heyrnarleysu kona sem eignaðist barn fyrir 2 dögum og hérna það þarf að yfirheyra hérna bónda og svona, það þarf að yfirheyra bóndan, það þarf að yfirheyra þá sem voru á heimilinu og svo framvegis. Svo þegar maður leggur alla þessana og af því að ég er með hérna þennan vitnisburð mál og heyrnarlausu konunar sem að stendur fast á því að hann hafi haft við sig samræði og hann neitar því og hún segir nákvæmlega hvar það var, hvenar það var og hvernig. Nei, hvernig segir hún það? Það er nefnilega málið. Þetta er bara skrifað alveg bara, þú veist, yfirheysla. Og það eina röddin sem þú ert með frá fólkinu er rödd málus og svona. Já. Hún náttúrulega eins og gerist alltaf að sagan er, þetta málið fer þannig að þau eru bæði sem sagt dæmd í sekt fyrir þetta og hann í raun og veru gengst við barninu af því hún er með boðið að sverja eið en hann vill ekki sverja eiðin vegna foreldra sinna og sóknarpressins. Hann vill ekki sverja rangan eið. Þannig að í staðinn fyrir það, hann gengst hann ekki við barninu, hann í raun og veru, en hann afneitar það ekki. Þannig að hann er í raun og veru dæmdur. Hún er dæmd líka og barnið er tekið af henni og hún er flutt í burtu. Og þegar hún er flutt í burtu þá flytur hún í aðra sókn og þegar hún kemur inn í þá sókn, þá segir hún sóknarprestinum þar og það kemur fram, hún segist hvorki geta heyrtni talað og það ekki sé hægt að kenna henni neitt gott. Hún segir þetta sjálf. Já. Málið er miklu áhugaverðara fyrir vikið því að þetta fer til aðra dómstigs og fyrir landsyfirrétti þá er hann sýknaður fyrir það, hann er dæmdur fyrir það að hafa haft samræði við hana en hann er sýknaður fyrir það að það stendur hvergi lögum að ekki megi hafa samræði við fatlað fólk eða heyrnar og mállaust fólk. Hún er En var ekki í lögum þarna að það mætti ekki hafa samræði við fólk utan hjónabands? Já, en við erum að tala þetta er sem raun og veru argumenti var þetta. Það reglurnar sem voru hér giltu ekki búfénað og fatlað fólk? Nei. Þetta er miklu flóknara, já en nei en þetta er flókið en aðalmálið er hann er dæmdur hann er sýknaður vegna þess að það stendur hvergi í lögum og þeim er ég ekki en hún er dæmd hún er sýknuð á allt öðrum forsendum það er vegna þess að hún var ekki fermd hún náði ekki fermingu vegna fötlunar sinnar og þar sem að hún var ekki fermd þá gat hún ekki við haft þann siðferðisþroska að hún gæti í raun og veru vita að þetta var vitlaust en sko Vilhelmsson kollegi minn hann hefur líka notað mikið í raun og veru vitnisburði fyrir dómi en hann kallar það þvingaðar frásagnir og mér finnst þetta svolítið gott að minna sjálfan sig og aðra á það þegar maður er að vinna með vitnisburði þá er maður að vinna með þvingaðar frásagnir sem náttúrulega fara í gegnum munnlegan vitnisburð í bækur en eru skráðar af yfirvaldinu er eiginlega það sem yfirvaldi vill skrá af sínum vitnisburði og það sem við vitum aldrei hvaða síja þar er á ferðinni. Já, en þetta er náttúrulega, þú veist, samt að eina sem við höfum og nú er svolítið mikið þegar ég hlustaði á viðtalið þitt við Steinunni Kristjánsdóttur, fornleifafræðing. Það sem að hún í raun og veru er svolítið mikið að gagnrýna hvað áherslun hefur verið mikið á ritaðar heimildir. En ég vil segja bara það sem að sagnfræðin í raun og veru sem fræðigrein hún byggir á rituðum heimildum fyrst og fremst og það er í raun og veru við þurfum bara að muna að þessar
þær rituðu heimildir sem við erum með eru líka mannanaverk. Þetta greint þær og netið. Ég myndi segja að það að hafa, ég get svara fyrstur rannsóknarspurningunni já. Það er hægt að finna lífsþræði fatlaðs fólks sem að í raun og veru liggur undir radarnum. Og ég sýni það fram á það með þessum 101 sögu. En þessi vitnisburður, mannlausu konunnar, trúir því að þetta sé það sem hún hafi einhver liti sagt? Ég set mig bara í... Eða það getur líka verið þannig að þessi liti á hana svo valda litla, að ég skrifi einfallega það sem að ég tel að hún ætti að segja eða muni segja, þannig ég hafi valdi yfir henni, alveg sem að segja konuna, dvergvaxnu konuna sem að þeir skera upp, að þeir töldu sér bara þótt að þeir hafa aldrei gert þetta, bara lesið sér þetta til, vegna þess hvað hún var valdalítil í samfélaginu, þá töldu þessu bara hafa rétt á því að rista hana upp og gera á henni þrun. Já og nei, þetta er náttúrulega kannski það sem er. Við getum leitið á sögu Margrétar Arnljóts, bæði sem segursögu læknisfræðinnar eða þá ýtrustu tilraun læknisfræðinnar til að bjarga lífi. Það var bara hugmynd þeirra að hún gæti ekki fætt. Nú veit ég ekkert það, hvort að það séu erfiðleikar við fæðingar hjá dvergvaxnu fólki. Það er bara ljósmóðin en reyndast að... hún hefði aldrei lent í þessu áður og mata sem svo að það eru erfiðleikar. Hún gæti ekki átt barni í gegnum greindina. Hún metur það sem í raun og veru sérfræðingur í fæðingum. Ég veit ekki það. En einhvern veginn bara efast ég það að því að dvergvaxnu fólki hefur búin að vera hérna frá örvualdar og það að þau get ekki fætt börn, þú veist. Mér finnst það, ég bara vanti á mér, en ég finnst þess að ég bara myndi vita það ef það svo væri. Og þetta er með það, þú veist, ég hef, að því ég las hverja einustu kirkjubók, hvert einasta sóknarmannatal, og svo náttúrulega bara skjalasafn biskups, sýslumanna, þú veist, bara slavíst, bara kerfisbundið og safnaði þessum yrðingum saman og svo hreppsbækurnar og svo framvegis. Og mitt mengi er miklu stærra heldur en þetta 101. Það eru líka 382 einstaklingar í mínu gagnasafni óbættir hjá Garði. Og ég er alltaf að reyna að sækja einhverja styrki til þess að fá að klára að rannsaka þeirra lífsþræði. Kannski færðu það að þetta endar í 1001. Ég get endað með því. En þetta með tilfinningarlífið var náttúrulega tilgáta, eða tesa. Og ég náttúrulega, ég myndi kannski segja að ég hafi aðeins farið, þú veist, ég segi ekki, þú veist, þetta var meira gerði ég að nota þetta til þess að finna svona ákveðin stef. Svo þegar þú ert farin að vinna með kannski fólk sem að til eru sögur af, eins og bara í þjóðlegum fróðleik, sem að náttúrulega, þú veist, ég passaði mig alveg óskaplega á að lesa helst ekki fólki mitt í þessum þjóðlega fróðleik vegna þess að þetta eru svo mikið eineltisögur. Það svo sem í þjóðlegum fróðleik. Það sem verið að svona skrifa eða tala merkingu inn í þessar sögur og svo merking oft svona eineltis og það verið að hæðast að þessu fólki. Það svo merkilegt því að núna er ég bara í þessum töluðu orðum að vinna sem sagt litla sýningu bara tíma Hallgríms Péturssonar og Guðrúnar Símonardóttur á Hvalsnesi. Og það er að gera alveg stórkostlega hluti á Hvalsnesi núna. Það er verið að byggja hús eða endurbyggja fjósið og hlöðuna og þar verður sem sagt sýningar, aðstaða og kaffihús og svo framvegis. Og ég er engin sérstak 17. aldar manneskja. En náttúrulega bara vegna þess að ég er úr hverfinu, Hvalsneskverfi, að ég hef alltaf mjög mikinn áhuga á þessu og ég tala ekki þessum tíma sem var alltaf talaði niður. Þau voru fátækt, þau voru ekki hamingjusöm, þau voru ekki þetta og eitthvað sneitt. Þá er ég sem sagt að lesa þessar gömlu ævisögur Hallgrím sem eru í raun og veru byggðar á frásögnum næstum því samtíma manna. Þú veist, þessi manna eftir honum þarna eða heyrði í honum þarna eða
og svo framvegis. Þetta aldrei, þú veist, þetta aldrei bein frásögn, ég satt í baðstofunni og heyriði Hallgrím kveða, eða eitthvað svona, heldur þetta svona, það bara alltaf einn svona milliliður á milli. Það sama þennan þjóðlega fróðleik, þessar þætti af sérkynlegu fólki og svo framvegis. Þetta yfirleitt aldrei beint. Það alltaf 1 eða 2 eða 3 afi minn sagði mér frá þessari sérstaklega nöfnum minni. Og segir kannski meira svona túlkun samfélagsins á þessum atburðum heldur en atburðum sjálfum. Og þarna getur maður fengið oft svona andsögur, oft verður verða mínar sögur einhvers konar andsögur, svona counter-narrativ af þjóðlega fróðlegnum. Og ég skrifaði alveg grein í bókina sem var í raun og veru svona lokapróduktið af stóra rannsóknarverkefninu með Evu Þórdísi Ebenesersdóttur sem þjóðfræðingur. Og það bara mjög merkilegt að skrifa, þú veist, fjölhöfundagrein, það bara eitt. Og allt sem heitir svona þverfaglega sem svo mikið í tísku. Þetta hættulegt vegna þess að það svo einfalt að leita alltaf að lægsta samnefnarann. En þegar maður reyna að leyfa 2 og fleiri fræðigreinum einhvern veginn að bæta hver aðra upp, þá í raun og veru, þá flækjast málin. En við notuðum einmitt eina sögu, einn einstakling frá mér, sem á sér mikinn sagnabólk í þjóðlegum fróðleik. Og sem sagt, ég í raun og veru tek hennar lífsþráð alveg í gegnum opinbera samtíma heimildir og þjóðfræðingurinn tekur við letsendinu alveg fram til dagsins í dag. Hver þetta? Hver viðfangið? Hún kölluð Stuttasigga í þjóðlega fróðleiknum. Sigríður... Er það Margréti Dvergur? Já. Þið verðum að tala tilfinningarna. Já. Þú segir að hún hafi kennt barnið Dana sem var ekkert á landinu. Ég held að það sé, sem í minni ættasögu, það sem að barn var kennt dönskum kokki eða hvað hétu þá, sem var bara ekki fræðilega möguleiki, hann var ekki eins og landinu. Þannig að það var ýmsar aðferð sem að danski herinn hafði og danska ríkið hafði til þess að koma svona barnsfæðramálum bara burtu og yfirleitt þá frá einhverjum öðrum. Já. Þannig að við veitum í sjálfum sér ekkert hver barnsfæðurinn. Við veitum ekki hvort að henni var nauðgað eða hvað þetta er. En þetta kannski vegna þess að... Við veitum ekki hvernig henni leið þegar það var sagt að það að skera hana upp til þess að ná barninu. Við veitum ekki hvernig hún mat sitt líf á móti lífi barnsins, því að það verið að tala um þessu sigur að bjarninu var bjargað, þótt að hún að við veitum, hvað veitum við? Hvernig henni leið þarna á hurðinni með þessa forsögu. Já, við veitum ekki mikið það. Og maður getur bara í raun og veru það sem ég veit úr bréfaskiptum af því að eins og ég sagði áðan að mamman stakk af. Það í raun og veru líka svolítið mögnu saga með að við svona hvernig framfærslu skildinu var háttað, að hún stingur af norður í land og það náttúrulega fátækranefndin í Reykjavík stöðugt að reyna að hafa samband við hana í gegnum. Þá var hún að skrifa hreppstjóranum í hennar hreppi þar sem hún settist að og giftist og eignaðist börn. Það alltaf verið að höfða til í raun og veru móður eðlis hennar að koma og gera eitthvað fyrir þessa stelpu þegar henn yngri. Og í þessum bréfum mjög mikið talað hana sem mannesku, dvergvaxna mannesku. Og hún komi ekki til með að geta unnið fyrir sér og orðið í raun, hún verður alltaf baggi á samfélaginu og mamman eigin og aldeilis að í raun og vera að sinni framfærslu skildu gagvart dótturinni. Þannig að þar veit ég ýmislegt, en það samt alltaf yfirvaldið að tala. Og þarna mitt að vera að höfða til einhvers konar móður eðlis og svörin að norðan eru í raun og veru þannig að þessu heimili sé haldið því sé haldið í raun og veru á floti af hreppnum til þess að þau fá ekki alla strolluna
á hreppin. Þannig að þá er því fjölskyldan list upp og það eru meiri kostnaður og þess vegna er stuðningur við fólk til þess að halda heimilinu saman. Já. Þetta held ég eitthvað þetta finnst mér vera rannsóknarefni. Það er þetta í raun og veru þegar er verið að halda fólki réttum megin á kilinum til þess að því sé ekki leyst upp. Þetta er nú bara þráður í félagslegri aðstoð alveg fram á okkar tímum. Það sem að vangaveltan getur við stutt fólki við að vera þeirri með aðstæðum sem það eða eigum við að grípa inn í og leysa þetta upp. Þetta er eiginlega bara, ég held að við getum fundið þræðin á þessu til okkar tíma. Sem er kannski það sem að því að þú kemur úr nútímanum og nappar aftur í söguna og kemur með okkar hugmyndir og ert að skoða hvernig samfélagið bregst við og ég var nú svolítið að aðast með því að berða saman við svona einhver hugmyndur mannúð, en þetta er náttúrulega einhver hugmyndum samt mannúð. Það er mannúð að halda fólki á lífi og brauðfæða það. Ég fekk í vörninni minni... Að okkur beri skylda til þess að við getum ekki bara ítt fólkin út á ísjakan og látið það farast eða borið það út eins og var sannarlega gert. Já, þetta með mannúðina er svo óbúslega, þú veist, að það er svo tilfinningalegt. Já. Og þarna er þannig að þessna vil ég nú ekki alveg sleppa tökunum, ég vil ekki gera þetta að þessu hlutlæga, ég vil halda þessu huglæga inni. Já. Og talandi mannúð og ég er með eina sögu hér sem er stysta sagan og það var einmitt spurt, ég fekk svolítið erfiða fyrirspurn í vörninni, þetta var þið haldið kannski að þetta sé einhvers konar ferming að fara í gegnum dóttursvörn, það er ekki þannig. Og það var einmitt þennan einstakling sem er drengur sem fæðist án endaþarms. Og hann fæðist á þeim tíma þegar það eru fleiri læknar heldur en bara einn á Íslandi og það er stutt í þann héraðslækni, þannig hann er kallaður til og barnið það hafði í raun og veru, það var ekkert að því þangað til að það bara kom í ljós að hann gæti ekki skilað hennu frá sér. Og þetta er og þarna byggi ég í raun og veru á skýrslu héraðslæknis til landlæknis. Að það er alveg augljóst að þessi læknir, héraðslæknir, sem ég ætla að hafa alla mína opinberu embættismenn nafnlausa, þetta tekur alveg brjálæðislega á hann. Hann gerir í alvörunni það sem hann getur til þess að bjarga barninu. Og hann er ekki að nota þá afsökun að eins og var landlæknin gerir með Margréti að hún hafi nú sjálfur sér kannski átt svolítið hluti í þessu andláti sínu með því að fara að hósta þarna. Skiljum við, það er þar. Heldur í raun og veru þarna er hann að gera, hann sker upp eins langt eins og að þorir og setur stöpp af fjöðurstaf inn og það vætlar út og hann fer heim og og barnið verður í raun og veru það grætur ekki eins mikið og og svo gefur fjöðurstafur en hann gengur út úr sárinu og hann er kallaði til aftur og í raun og veru bara kemur að þegar barnið er að deyja. Öll þessi saga í þessari frásögn hins opinbera er uppfull af tilfinningum og þessari löngun viðkomandi að gera það sem hann getur gert. Til að bjarga mannslífi sem þá hugmyndum að hvert líf sé á einhvern mátt heilagt. Nákvæmlega. Eða eigi sér stað í veröldinni. Sem er eiginlega grunnur mannúðar. Já. Að geta séð hvern einstakling sem sjálfstæða veru sem er sér sjálfstæða rétt. Og þarna kemur fæ ég fyrirspurn í vörninni hvort að ég með því að birta þetta og mjög nákvæma lýsingu á þessu, hvort að ég sé ekki að ítundir að það sé verið að stara á fatlað fólk. Og að það að stara, þetta er sem sagt eitt af því sem er verið að vekja athygli á
að fatlaðir einstaklingar verði miklu meira fyrir að samfélagið stari á það. Vegna þess að það fittar ekki inn í einhver ákveðin box. Eins og þú sagðir reyndar í upphafi, þú sagðir að vera eiginlega til meira þetta fólk heldur en aðra vegna þess að þau væru hérna í bókum prestana og sýslumannana meira viðfang samfélagsins. Það og líka þessi skilgreining, það ekki af því við erum ekki inn í skilgreininga kerfi samtíðarinnar þar sem að hvert einasti sjúkdómur á sér bara svona 3-4 kóða tölustafi eða þú getur verið hátt uppistandandi eða lágt uppistandandi eða þú getur verið með CP eða þú veist, eða þetta eða þú veist, andstöðu, mjótstöðu, þrjóskuröskunar greiningakerfið okkar. Þetta ekki til, þannig að hver og einn sem að díla við þetta bara í milli sín og bókarinnar að reyna að finna einhvers konar orð eða lýsingar, yrðingar á ástandinu. Og þetta náttúrulega bara, þetta náttúrulega alveg stórkostlegt að hafa þá þetta. Á sama tíma þá getur ekki farið þú veist, þegar farið að spyrja til dæmis eftir ákveðnum kvillum, skulum við segja. Kvillar eru líka annað sem er svona það sameiginlega orð yfir það sem sem eins lítið gildislaðið eins og ég gat fundið. Ég meina, ég hef mjög mikinn áhuga á íslensku, ég reyni þannig að bæði yrðingarnir og kvillarnir eru svona orð sem að ég geri að mínum í þessu. Já, það til dæmis, þá er þetta með, þegar farið að spyrja fyrst eitthvað, til dæmis í manntölum, að þá spurt þá átt að spyrja hvort að viðkomandi sé geðveikur, heyrnarlaus, blindur, daufdumbur og og þetta í raun og veru þeir kvillar sem að er verið að fjallum. Þú veist, það er blindan, það er mál- og heyrnarleysi og svo geðveiki. Þannig að ef maður myndi fara kannski 250 ára áttur í tíman, að þá þetta líka þeir kvillar sem að samfélög til þess út í Evrópu og sem að bjuggu til hæli til þess að geyma fólkið á. Og það var, þú gæst farið á geðveikrahæli, þú gæst farið á blindrahæli eða þú gæst farið í fangelsi náttúrulega, það var kannski annar hópurinn og svo gæstu stundum til fátakrahæli þar sem að vera einangra fólk út úr samfélaginu, þannig að myndi ekki menga samfélagið. Þannig að þarna kannski eru þessar spurningar sem eru þarna eru bara skilgreiningar samfélagsins á því. Já, ég til að kemur að utan, ég meina forsendur manntalana eru ekki héðan, ekki fyrir bara, þú veist, seinna. Við fylgjum danska kerfinu hvenær verið að taka manntöl og svo framvegis. Og náttúrulega manntöl eru stórkostlegt fyrirbæri en á sama tíma alveg stórhættulegt. Þú veist, hvernig þú átt að vinna úr þeim. Og þú veist, þú færð ekki spurningar við svörum, þú færð ekki svör við þeim spurningum sem ekki eru spurðar. Þú þarft alveg að gera þig grein fyrir því hvað verið að spurja alveg eins og með prestinn sem kemur einu sinni ári og þá á hann, ég veit hvað hann á að spyrja það er forskrift fyrir því og þú þarft að vita alltaf þessar forskriftir þegar þú ert að vinna með þessar heimildir. Hvað í raun og veru skylda viðkomandi. Þannig að, og oft eru þetta með mannúðina, það einsaga í viðbútt í sambandi við þegar í raun og veru hið opinbera, í þeim tilfelli hreppstjóri og prófastur, bjarga lífi mann sem verið að drepa hægum dauðdaga inn á heimili. Þannig að halda honum undir hungumörkum. Að viðbrögð þeirra ráðist af mannúð, að það sem megi ekki koma svona fram við mannskja. Já, og það þetta er ekki skyldubóðarð. Að því auðvitað hefðu bara getað en þeir ákveða þykistinn að fara að bólusetja af því þá komið skylda bólusetningar, þeir ákveða að fara að bólusetja á þessu heimili bara að því bjarga viðkomandi. En mannúð er náttúrulega, ég veit ekki, þetta er náttúrulega flókið hugtak kannski til mannúð í bara smáum skömmtum. Það er mannúð algild, að er það mannúð að halda lífi í fólki?
sviftaða öllu valdi yfir eigin lífi. Þetta óbúslega flókið, en það sem að mér langar kannski frekar svona að því við erum komið kannski aðeins Ég ætla að draga þetta að þannig að það valdinu, að því þú ert að koma á nútímanum og inn í söguna. Og það náttúrulega áberandi í sögum af, ég nefndi Hælinn og eitthvað fleira, þar sem að fólk eiginlega bara svift öllum rétti af því að það fittar ekki inn, öðruvísi, gallað, blind eða haldið með geðraskanir eða annað slíkt og það missir bara allt vald. Það hefur fyllt okkur alveg inn í nútíman að þeir sem ekki uppfylla það að vera bara eitthvað sem á að vera venjulegt, að þau hafa ekki vald og við hlustum ekki á það og við þekkjum þetta í bara slagorði sem að Öryrkjabandalagið hefur gert að sínu en ekkert okkur án okkar sem náttúrulega svar við því að það sífellt verið að taka ákvarðanir líf og farsæld þessa fólks á þess einn svona spyrja það og þá hugmyndin svo að því að ég heilbrigður og ég valdamikill að þá get ég eiginlega bara ráðskast með þitt líf að því að þú ert fötluð og valdalítil eins og ég vil. En svo bara getur þú snúið þessu alveg á hvolf og það til dæmis það sem sagt vald einstaklingsins á samfélaginu ef að viðkomandi truflar það svo mikið að það bara að og þarna ég aftur að vitna í söguna af nafnu minni sem að hélt þú getur snúið þeirri sögu á þann hátt að hún hafi haldið hreppnum í heljar greipinni í meir en hálf öld. Og það var alls ekki röng niðurstaða hjá fólkinni í hreppnum að það væri ekki hægt að leggja það á neitt heimili nema 3 sólarhringa hafa hana. Nei, einmitt. Og svo með vannmáttinn að því að ef þú skoðar þetta, þú veist, að því að ég hef svo gaman að gera hlutina flókna og átta mig á því að já, þetta flókið, að vannmátturinn ekki síður vannmáttur samfélagsins, úrræðaleysi samfélagsins, gagnvart skjólstæðingum sínum. Og þetta úrræðaleysi er einn af þessum þráðum, þessum stefjum í gegnum, því að þarna er ég að stríða einsögufræðingum. Sko sem að þú þó ert að einhver leyti. Já, sko, ég fætt og alin upp í einsögufræðunum og í raunum fann ekki fjöluna mína í sakfræði í hinnum gömlu félagssögunni. Það var líka vegna þess að hún var svo karllæg og ég af þeirri kynslóð að það var bara svolítið skelfilegt að við reyna að vera í mastersnámi sakfræði, þú veist, hinum megin við aldamótin og því bara, þú veist, að þú varst ekki að telja fiska eða já, bara allur þessi all þessi talning og telja eitthvað, bauna telja eitthvað eins og ég kallaði þetta. Það bara átti ekki við mig þannig að þú veist ég var bara aðeins að leggja þetta hliðina og var í 10 ára búið til Íslendingabók eitt af því skemmtilegasta sem ég hef gert. En þegar ég fattaði einsöguna þá í raun og veru þetta með skalan, að geta skalað þess að svona niður á móti stórsögunni sem stóri skalinn þegar þú ert farin að vinna með fínustu vatnslitapenslunum þínum. Og sjónarhóllin sem svona einstaklingur í staðin fyrir að horfa á sögunni eins og Já, og ákveða eins og ég ger í þessu að af því ég get ekki, þú veist, ég get ekki stunda samvinnurannsóknir eins og eitt af þessum dæmum í fötlunarfræði núna, frelsandi rannsóknir á fötluðu fólki verða ekki almennilegar nema að falla fólk verði með í rannsóknum og ég teki þátt í svoleiðis rannsóknum og það er stórkostlegt en þetta er það sem að er með þessi stríðni mín er að það er til eitthvað sem heitir einvæðing söguna sem Sigurður Gylfi Magnússon í raun og veru er hugtak sem hann gerir að sínu og er í raun og veru þannig að þú ályktar ekki. Þú veist, þú ályktar ekki mikið einhverja heild út frá sögu af einum atburði, einum einstaklingu svo framvegis. En til þess að í raun og veru stækka þetta og fá í raun og veru einhvers konar ekki yfirlit en tilfinningu fyrir samfélaginu á þessum tíma sem er langur, 1770 til 1936. Þá hef ég sögurnar, þú veist, 101. Þannig að þetta er hver og Ég vonum að mósaikið verði að heildarmynda. Já, og þetta er í raun og veru þannig. Og til þess að geta svo þreytt, þá vinn ég með þessi stef
stefin úr sögunum. Og þá ég að nota aðferðafræði sögu tilfinningana á kannski annað heldur kannski tilfinningarna sjálfar. En af því ég get ekki haft það, verið með fólki mitt í rannsóknunum, bara við hliðin á mér, þá ákveði ég það að ég stend með þeim sko að lífi, hjarta og sál. Þannig að ég búin að fara á Trúnó með öllu þessu fólki. Og tímabili, sko, þá var þetta bara, þá bankaði fólk hreinlega bara upp á og ástæðan fyrir því að það eru ekki 100, heldur 101, að það var bara ákall eins einstaklings að fá að vera með. Hvernig þá? Birtist þér í draumi eða? Nei, það bara, þegar þú varst að lesa svona heimildir og þegar þú rekst alltaf á sama nafnið aftur, nei, þú ítir hennu frá þér og þá bara tekur þú næstu heimild og þá bara með ennþá meira viðkomandi og endan þú segir, ok, þú færð að vera með. En þetta sem hún að lýsa með því að horfa á söguna út frá sko, stöðu eins einstaklings sem svona einsagan og gallin hennar náttúrulega sá að það hlæðst ekki upp og eiginlega ekki hægt að draga ályktanir af einhverju heild, einhverju búa til einhver stærra samhengi og við gætum endað í, var ekki Margaret Thatcher sem sagði, það ekki tilneitt sem heitir samfélag, bara safnað einstaklingum og þá ertu ekki með, þá hafnaru því að það sé til eitthvað sko samfélag á millum okkar sem að við getum búið til sögu Þannig að þetta verður hvað allir uppbyttu verður þá lendi ykkur í svona einstaklisíkju nýfrjálsíkjunar með þessa einsugu. Það svo einfalt að dætta ofan í það og það kannski í raun og veru það sem að því að mér finnst að vera, það ákveðið svona einhvern veginn vantar svolítið lojalitet í sagnfræðina, sagnfræðingana sem að vinna inn í akademíunni, þá ég að taka akademíuna sem stórt fyrir bara ekki litli Reykjavíkur akademíuna mína frá því ég gamla daga. Það svona, það er svona vantar því að þú veist, ef þú ert í einni típu, einum kimanum, þá lestu þann kima og fylgir honum og ert þá ekkert að kynna þér einhverja aðra kima. Og þá geta þessi kimar orðið svona svolítið þinn eigin bergmálshellir og getur svo lítið vísað út fyrir þann og það ég líka að reyna að gera hér með því að í raun og veru vera í þessum síkvensum og því það verður að stíga upp úr einhvern veginn en að halda samt tryggð við skalan hennar aðferðir og hennar svona trúnað við einstaklingana til þess að þú sjáir samfélagið í þessari svona augnæð þeirra sem eru forsmáðir og bara, þú veist, þetta ég að gera þetta á þeirra forsendum þó að þetta sé fólk þannig að og líka í raun og ganga svolítið á hólm við þessar góðsagnir sem að við erum alltaf að sko pródúsera góðsagnir út úr einhverju fortíð sem að við þekkjum í gegnum einhvers konar túlkun og þessi túlkun hún þarf að taka breytingum, við þurfum að endurskoða hana, taka túlkununa á fortíðinni sem að getur verið Jón Aðils eða Jón Hriflu eða Sigurður Magnússon. Þetta náttúrulega kannski eitt af vandamálum samfélags- og sagnfræði og sögu í dag að það hefur stóra sagan eða sko stóra samhengið í sögunni að það við erum ekki með það einhvern veginn, þannig að þá situr eftir gamlar stórsögur sem að bara lifa og við erum alltaf að sjá aftur og aftur að nýbúin 17. júní og þá fáum við þetta alveg bara í gusu yfir okkur, bara svona sögu samhengi sem að sárlega þarf endurning. Og þá ætla ég að koma einu, af því að ég hef alltaf búin að íta þennan mannúð sem þú ert alveg ítinni tilbaka. Sko, það eitt sem að, það var ekki fornleifafræðingur, kona sem að það var eitthvað verið að tala svona upphaf, mennskunar. Jú, þetta er Margaret Mead. Sem að segja að tala bein sem að hafi verið grætt. Já. Og þetta er náttúrulega svo fallegt og afhjúpandi þegar hún segir þetta. Og þá er þetta það sem að við ættum að finna eitthvað samhengi í sögunni, að þá ættum við að finna samhengi mennskunar. Því það ætti sagan okkar að snúast og mennskan er ekki orðvarótarnir og mennskan er ekki það sem við notum til þess að drepa hvort annað eða sigra lönd eða hefja okkur upp yfir annað í einhverju hýrakí og svona, heldur ættum við að finna þráð í sögunni sem að næði utanum hvernig okkur hefur tekist að vera mennsk og sína mannúð og þá er náttúrulega bókið þín
náttúrulega svolítið hrópandi það sem að vantar eiginlega í sko þessar stóru sögur sem við erum alltaf að burðast með sem er eiginlega aldrei mennsku. Nei, þetta bara símaskrá brjálaðara stjórnmálamanna og konunga. Ég held að þetta sé stólið frá Pétri Gunnarsinni held ég. Símaskrá brjálaðara stjórnmála. En það er nefnilega með skjólið. Eitt af stóru stefjunum í minni ritgerð og eitt af því sem að mig langar svo mikið að einhvern veginn koma á framfæri, vonandi geti gert það einhvern veginn í einhver staðar, það er hvaða skiptir máli að vera í góðu skjóli. Ef þú ert vannmátta á einhvern hátt, viðkvæmur, ég nota orðið viðkvæmur svolítið mikið líka, viðkvæmt fólk. Og í viðkvæmri stöð. Í viðkvæmri stöð, og þetta skjól er ekki konsekvent. Og það er ekki, þú veist, og það er oft ekki þetta framfærslu skjól sem að sko, er lögbundin og bara lögbundið frá upphafi. Það er allt annað og þetta góða skjól getur verið ýmiskonar. Það getur verið bara góður húsbóndi, mörg dæmi það að fólk einhvern veginn í raun og veru svona kemst í betri aðstöðu bara við það að komast sem ómagi í skári vist. Já, ekki vist. Já, og allt þetta, þú veist, að reyna að þýða. Ég menn þetta bara til í sko tungutaki okkar að segja að komast í skári eða betri vist. Og ég þekki þetta úr minni ættasögu þar sem að var stór systkinahópur leystur upp og drift út að það var ótrúlegt hvað það hafði mikil áhrif á líf barnanna í hvers konar vist og lendur. Það eru margar einmitt svona sögur, en það kemur líka fram af því að ég rek lífsþráðinn frá upphöfu til enda hjá þeim öllum. Að þegar þú missir, hvað er það sem er að skelfilegasta sem gerist? Það er að missa skjólið. Og ef þú ert í viðkvæmri stöðu, eða viðkvæmur í viðkvæmri stöðu, við skulum hafa það þannig, þá er ekkert sem getur bjargað þér frá glötun ef þú missir þetta góða skjól. Og það er það sem við ættum að vera með athygli á og skoða. Já. Því að við ætlum að halda áfram og nota söguna til þess að byggja upp gott samfélag, þá verður náttúrulega bæði þekkja söguna og við erum að þekkja þá sögu sem að nýtist okkur. Kannski nýtist okkur ekki endalaust að vera að hugsa Hannes Hafstein, sko. Með allri virðingu fyrir honum. Já, með fullri virðingu fyrir honum, já, það er mitt og það er einmitt þetta með það, sko, mónumentin sem við erum að búa til. Og við ættum svolítið að halda okkur bara í því að við erum ekkert að byggja upp varanleg mónument. Nei. Annars þurfum við að fara að brjóta þau niður og er þá ekki betra að bara hafa þau ekki. En svo við getum alveg veltið fyrir okkur hvað ættum að brjóta niður styttuna af Ingólfi Arnarsinni sem er náttúrulega maður sem að bældi niður fyrstu alþýðu uppreisnina þegar þrælarnir réðust á kúara sína og drápuð á Hjörleif og hann kom Ingólfur og barði það niður sem er eiginlega fyrsta frelsisbarátta Íslands fyrir sjálfstæði mannskepnunar. Það er þessi frelsisbarátta og svo frelsisbarátta Suðu Þingeyinga næst, var það ekki? Já, eitthvað svolítið. Herðu, Sólveig, kæra þakki fyrir að koma hérna að rauðaborðinu og tala söguna og fólki í sögunni sem að við ættum endilega að hugsa mér Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og reyni að skilja samfélagið sem við lifum í heiminn og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kapli er eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, hérna í lokin ætla ég svo að spila viðtal sem ég tók við hana Guðnýju Hallgrímsdóttur sagnfræðing. Hún hefur skrifað vinnukonu, Guðrúnu Ketilsdóttur, sem að mælti fram ævisögu sína þegar hún var öldru kona áttrætt minni mig. Guðrún var kölluð Gunna Suða, það var orð sem að festist á hana, meðal annars vegna þess að hún var ekkert að skafa utan á hlutunum, hún lýsti svona þeim heimilum sem hún hafði verið vinnukona á og var ekkert að fegra það allt og mikið, kannski var ekkert að tala af allt og mikilli virðingu svona heldra fólki í samfélaginu
og æfis að hennar flakkaði en það þótti kræsileg lesning og stundum var hún lagfærð og strókað út svona það sem að fólki fannst ekki eiga við en Guðný hefur fjallað þessa æfisu og hún er svona eina af þessum leiðum sem að við höfum til þess að skynja betur samfélagið á fyrir öldum og kannski stöðu Alþýðuflokks innan þess og það kemur fram í umfjöllunum Guðnýjar Guðrúnu Ketilsdóttur að kannski hafði vinnufólk eða sumt vinnufólk það raunverulega efnaðslega betra og var kannski sjálfstæðara með hvað það sagði og gerði heldur nokkur kannski gænt að hugsa. En Guðný nú hætt að fjalla Guðrúnu Ketilsdóttur sem fyllt henni lengi og nú hún farin að skoða Möðruvelli á Hörgárdal yfir svona tímabil þegar Ragnheiður Skeving stýrði þar búi og hugmyndin hennar ekki bara að segja sögu Ragnheiðar, heldur bara lýsa svona stórbúum á þessu tíma sem að fjöldi vinnukvenna kom og vann bæði innanhús og utan og hún eiginlega svona að reyna að greina það hvaða áhrif svona stórbú sem að gat virkað eins og skóli og svona kendi vinnukonunum verk sem gátu ekki lært annars þar, hvað áriðu höfðu á líf þeirra og reyna að ná svona utanum þessa menntastofnun sem að svona stórbíli gátu verið og það voru konur sem að ráku þessi stórbíli í þessu tilfelli Ragnheiður Skevingar. Ég ætla að spila hérna í lokin viðtalið sem ég átti við hana Guðný Hallgrímsdóttur og bara þakka fyrir mig að sinni og óska ykkur góðrar helgar. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, nú ætlum við að horfa aðeins aftur eins og við höfum verið að gera hérna við Rauðaborðið, undanfarna viku, kannski rúma viku. Það byrjaði á því að við vorum hérna með viðtal við Sigurður Gylfa Magnússon sem er haldið út í bókaflokki stórum og miklum sýnisbók íslenskrar alþýðumenningar í meira en fjórðungur öld. Og svona það kveiknaði eiginlega svo hugmynd í því spjalli að ég myndi kannski fá fólk sem hefur skilað verkum inn í þennan flokk sem að sumuleyti er að draga fram sögur sem ekki hafa fengið að vera með í sögunni sem er kannski haldið að okkur og haldið á lofti í samfélaginu. Fátækt fólk og fatlað fólk og fólk sem einhvern veginn passar ekki inn í það en líka er þetta þráður það sem hefur verið að horfa á sögunar út frá lífi einstaklinga, svo kallar svona einsaga og við ákvæðum hérna að búa til svolítið svona einhverja sirpu af viðtölum sem að tengjast þessu. Svona við erum ekkert að gera þetta mjög hátulegt. Svo sá ég hérna einhvern veginn vegna því að Facebook er svo skrítið að það kemur til mann alls konar svona hluti og þá sá ég einhvern veginn að það var að gefa út bók eftir Guðný Hallgrímsdóttur sem er hingað komin hérna hjá þessu fræðibóka forlagi Ruthless A Tale of a Fool. Þetta er svakalega titill. Nakti athygli mína, þetta er svona clickbait. það virkar þannig að ég var að sko, hvað eru þetta? En þá er þetta náttúrulega eina bókunum meira og minna, eða ekki, hana Guðrúnu Ketilsdóttur. Jú. Já, sem er að koma þarna. Og er það ekki svolítið svona þín rannsókn og þessar bækur? Er þetta ekki ágætt dæmi þessu sem ég var eiginlega að reyna að segja áðan sem að væri að nota annars vegar svona sögu einstaklingana til þess að varpa ljósi á samtíman og söguna en líka að draga fram kannski fólk svona sem að hefur bara ekki haft pláss, ekkert farrými á þessari svakalega fínu sögu okkar með stóru staf. Já, einmitt. Sem við viljum öll lifa í. Jú, einmitt. Þannig að þú verður þá að segja mér frá Guðrúnu Ketilsdóttur sem að þú ert búin að fylgja þér svolítið lengi núna, ekki? Jú, ég er nú búin að vera að stúdra hana Guðrúnu Ketilsdóttir sko allt of lengi og það má eiginlega segja að vinur mínir í fræðunum voru farnir að kalla mig Guðrúnu, ekki Guðnýju. Þannig að það lýsir nú hversu mikið ég talaði hana. Hvað nánar þið voru orðnar? Já, einmitt, við vorum mjög nánar. Og eftir þessa bóka sem kom út 2019 að þá eiginlega hætti ég að tala hana. Þannig að þá var ég bara búin að fá nóg að þessari rannsókn. En ég ætla að pína þig. Það er gott að rifja hana samt upp af því að hún er mjög skemmtileg
og ég get kannski sagt þér, byrja að segja frá forsögunni að þessari rannsókn hjá mér að þegar ég var búin að vera í BA-náminu í sagnfræði þá fannst mér einhvern veginn, mér fannst sagan svo skökk, mér fannst vanta eitthvað og ég á dætur sem voru þá á unglingsaldri þegar ég var í náminu og mér fannst eitthvað skakt við það hvað vantaði mikið af sögu kvenna í sögun okkar og þess vegna lagði ég bara stað í þessa leit að konunum og ákvað að komi fyrir á handritadeild Landsbókasafnsins og fara bara markvisst í gegnum handritaskrár Páls Eggerts Ólafssonar sem í raun og veru þetta verkfæri fræðimanna, hefur verið verkfæri fræðimanna til að leita heimildum liðina tíð og fólk og annað í einhver 100 ár og þegar ég fer í gegnum öll þessi bindi, bjó til gagnagrunn og skráð allt samanskugsamlega sendi bréf til kvenna, sendi bréf frá konum kveðskapur frá konum og ævisögur eftirmæli og annað og á þessu þegar ég var að byrja þetta ferðalag að þá bárust mér 3 eintök af þessari ævisögu Guðrúnar Ketilsdóttur úr sitt hvora áttinni 3 mismunandi handrit fyrsta handriti kom í hendnar á mér á handritadeildinni sem sjálfsæfisaga hennar sjálfsæfisaga hennar, já, það brotið sem að ég vinn svo úr og það var Kári Bjarnason sem að rétti mér bara handritið eins og það varðveitt á handritadeildinni og þá var ég búin að fara náttúrulega gegnum mjög mikið magn og fannst ekkert svona einhvern veginn heilla mig, það var ekkert í raun og veru sem að var svona það sem ég fann fyrir konunum þetta var kannski einhver svona upphafin og hástemt eftirmæli eða kveðskapur sem ég hreinlega hafði ekki skilning á sendi bréfin oftar frá kallmönnum til kvenna og annað, þannig að þegar ég opnaði þetta handrit og sá blaðsíðurnar og sko þetta nánast eins og þú varir að taka viðtal við hana, það hefur bara einhver farið og rétt inn í mikrofón og spurt hvernig var æfið þín því hún talar svo hispurslaust og hún segir bara frá allir æfið sinni og eins og við þegar við erum að segja frá æfið okkar að þá förum við bara hérðan og þaðan við erum þetta er ekki í línulegri frásögn og það líka áhugavert og ólíkt hvað við telum vera merkilegt allt í einu eða við miklum tími að skýra eitthvað sem að kannski maður ekki alveg akkur þetta var svona mikið einmitt, en þarna fann ég svo fyrir konunni og það var meira að segja, það var svo merkilegt að mér fannst ég hreinlega þurfa að lyfta handritun upp og þefa ef ég bara gæti fundið lykt af henni að þetta var svona mjög einkennileg tilfinning sem ég fekk. En af hverju það? Er það vegna þess að hún eins og við hefum kallað að vera góðu penni, það er flókið að setja tjáningu ofan í texta. Já, en hún skrifaði þetta reyndar ekki sjálf. Hún mælti þetta fram. Hún mælti þetta fram, já. Þetta er bara munnleg heimild. En ég held að hún var náttúrulega trúlega áttræð þegar hún sagði þessa sögu. Og þá, þegar maður, eftir því sem maður eldist, þá verður maður kannski svona svolítið vantar svona svolítið stopparan á mann, maður svona hispurslausar í því sem maður segir. Sérst oft í, til dæmis hjá rithöfundum að þegar þeir eru orðinu gamlir þá eru svona eins og penni verið svolítið svona frjálsari. Já, einmitt. Þeir eru ekki, og háðir því einhvern veginn að lemja þetta inn í einhvern struktúr. Já, ég held að þetta er fallega að vera eldast, sko, maður verið frjálsari. Já, en svo var ég náttúrulega bara strax ákveðin í að ég myndi gera eitthvað við þetta handrit. Og svo voru 2 aðri vinir mínir sem komu sama dag með þetta handrit og sögðu, þetta er eitthvað handrit sem vorst að skoða, Guðný. Og Einhver hefði nú sagt að hann væri Guðrún Ketilsdóttir að velja þetta til verksins. Já, ég hugsaði það líka. Já. Að þetta væri bara, hún væri að hnippa í mig og segja, gerðu þessa rannsókn. Þannig að, ég lagðist semst yfir þetta og með einsögulegri nálgun sem að þú varst nú að ræða við Sigurður Gylfa og
og það þessi nálgun þar sem að maður kafar ofan í einn einstakling kannski, eitt lítið bæjarfélag, einstaklingin eða atvikið og það náttúrulega krafðist þess að ég reyndi að taka alla söguna bara og skilja hana út frá þeim heimildum þeim opinberu heimildum sem við höfum úr að móða af, sem sagt, af þessu alþýðu fólki eins og Guðrún var. Og fannstu spor hennar annar staðar í öðrum heimildum? Já, í kirkjubókunum og kirkjubækurnar eru líka svona uppáhaldsheimildi hjá mér. Þar getum við fylgt fólki eftir ár frá ári vegna þess að prestarnir að það var þessi skylda sem höfðu að heimsækja sóknarbörnum, fylgjast með þeirra sem sagt bæði hegðun og siðferði og börnunum náttúrulega hvernig þeim gengi að læra kristinfræðin og undirbúning fyrir fermingun og svona. Þannig að þetta höfum við allt og þá gat ég líka fylgt henni alla sveitina. Hún var á 40 stöðum allt sitt líf. Hún náttúrulega lifði fram yfir áttrætt. En eins og vinnufólk á þessum tíma rési bara í vist tímabundið og þar að leiðandi flakka hún mikið og á sínum efri árum þegar hún nánast orðin karlæg þá hún náttúrulega kannski bara skipt á milli sveitunga sinna og þá flakkar hún oftar. En já. En segðu mér hérna frá ævinnar eða hvernig, kannski frekar, hvernig hún horfði á ævi sína? Sko, hún, það sem að mér fannst einmitt einkennana að hún talar sig sem, hún hafi verið falleg kona og það hafi margir vilja eignast það og það hafi hún hafi verið dugleg og eftirsóttur starfsmaður en svona í barnæsku að þá virðist hún hafa verið svona eða allavega þegar hún orðin stálpuð og fer í vist svona þess að byrja með að þá virðist hún hafa liðið hungur vospúð, eitthvað skonar hún liðið ekki vel en svo þegar hún fer sjálf þegar hún orðin bara þroskuð vinnukona á þessu markaði að þá virðist hún á að safna sér heilmiklu. Hún til dæmis talar það í bókina. Hún hefði átt 5 kistur og það var nú meiri í þeim en myrkri tómt eins og hún orðað svo skemmtilega. Og þar átt hún brennivín og rúsínur og hún átti litríkan klæðnað. Hún talar það að fötin sín hafi nú verið mjög fín. Hún átti silkiklúta hálsinn og reiðtíð líklegast, átt hún til að mjólka og vinna þá eitthvað úr. Þannig að hún virðist hafa allavega kom sér sæmilega áfram. En alltaf sem vinnukona? Hún sko, við höfum svona ákveðna skilgreiningu á þessu vinnuafli vegna þess að þú getur verið fyrstu árin þegar þú ert svona að fóta því í vinnumennskuna það bara nákvæmlega eins og þegar við erum að læra við förum í menntaskóla og háskóla og förum í starfsnámina og vinnustaði og það það sem hún kannski að gera fyrstu kannski 10-15 árin byrjar eitthvað 10 ára gömul og Var þá fyrst og fremst matvinnungur? Nei, hún ekki endilega matvinnungur vegna þess að hún alveg farin að vinna sko fyrir einhverju aðeins meiru vegna þess að hún allavega virðist fá ær í laun og tekjur af afurðum hennar. Já, og það nefnilega þetta sem að sko við þurfum líka átt okkur á að það var svo mikið vöruskipti, það var ekkert verið að nýta peninga. Það var vöruskipti á milli vinnufólksins og vinnufólki við húsbændur og jafnvel við eitthvað fólk á næstu bæjum. Og það virðist hún hafa geta verið að gera og til dæmis þegar hún kynnist manninu sínum að þá gæti ég trú að hún hafi verið í eitthvað svona veri þar sem að hún var að hugsa klæðina sjómanna og jafnvel elda fyrir það eða annað vegna þess að hún fellur þarna fyrir honum
einhver stað það sem eru margir sjómenn og hún að vinna þar og hann töluvert yngri en hún og greinilega svona spjátrungur vegna þess að ég rakti alla sögu hans líka frá fæðingu og til 11 árana og sá þá svona nokkurn veginn hvaða persónuleika hann hefði að geyma og það var trúlega alveg rétt hjá Guðrúnu eftir á að hyggja, þetta var nú úlfur í sauðagerju því að hún verður mjög ástfangin á honum og fer svo með honum í vist en þá sér maður að hann plain vinnumaður á bænum og þá sem sagt vistráðinn en hún húskona sem sagt hún það nefnilega þessi skilgreining sem við höfum það annarkvort þetta vinnumaður sem að ræðið í vist upp á eitthvað tiltekin láglaun, bara lágmarkslaun ef þú ert húskona eða húsmaður þá varstu svona eins og leigjandi bara rétt eins og í dag þú áttir ekki bú, þú áttir ekki það mikið að þú gast verið leiguliði heldur varstu leigjandi hjá kannski leiguliða eða bónda og varst með sjálfstæðan rekstur á sjálfum þeir þú komst kannski með já, einmitt þannig að hún var í þeirri stöðu á meðan kærastinn var þarna sem sagt í lakari stöðu á bænum og það fannst mér mjög áhugavert að sjá því að hún var eldri náttúrulega hún var eldri reyndar og hann hafði verið niðursetningur mjög ungur og hann var mikil fátækt á heimili hans en það var reyndar líka heima hjá henni mikil fátækt en hann hafði komist eitthvað í kast við lögin og var vistaður á prestsetrinu fyrir hvað hann komist í kast við lögin? Stundum var það var eitthvað þjófnaðamál og hjá kaupmanni en hann presturinn hefur ekki mikið greinilega álita á honum því að hann telur hann ekki sem vinnumann inn á heimili sínu 21 árs gamlan heldur niðursetning og hann sé óstýrilátur og svona þannig að en eins og Guðrún lýsir honum í ævisögu sinni þegar hún hittir hann þá hún greinilega mjög ástfangin og hann virðist hafa verið mjög smart og flottur og hún giftist honum sem sagt. Þetta eitthvað svona típa sem James Dean hefði verið látin leika 1955 hann átt móturhjóla Já, ég sá hann alveg fyrir mér þannig og Þetta svona gaur Þetta svona gaur, hann hefur verið það en hún semst fjalli þarna fyrir honum Óstýrilátur, hann náttúrulega býr í hryllilegri kúunar samfélagi Já, og hann vil ekki beygja sig alveg undir prestin Nei, kannski ekki Nei og hann spjátrungur, presturinn segir það líka sem hann neitar að klæða sig niður fyrir sína stjætt og fyrir að skreita sig aðeins upp á við mögulega þetta maður í upplýst en ég að reyna að verja mig, þú talan aðeins jú það gott að þú tekur upp hanskan fyrir ítluga en ég skil alveg Guðrúnu að hann hafi sýnt henni náttúrulega áhuga og hún varð ástfangin og þau bara hlaupa saman og í vistin, í næstu vist og hún verður ólétt. Hvað ég segja, elskast sem vinnuhjú? Ekki verið þau giftast, þau giftast og svo... Og hvað það langur tími sem að þau verða að bíða eftir því að fá að eigast? Það bara, ég man nú ekki alveg hvað það eru mörg ár frá því að Nei, en allavega þau fara þarna í vist mjög snemma eftir að þau kynnast og þá hann vinnumaður og hún húskona og það var svona dæmi það að hún var greinilega betur stæð en hann og svo eru þau komin á heimili þar sem var svona töluvert meiri peningur og trúlega betri vist og eftir það eru þau greinilega orðin leiguliðar þá eru þau gift og hún ólétt en hún ekki fyrirbúin að eignast barnið en að hann fer að halda við húsfreyjun á bænum sem hún segir í ævisögunni að hafi meira segja stólið konan húsfreyjan stál úr súrtunnunni hennar en hún gat náttúrulega ekkert sagt við því að þetta var húsmóðurinn á bænum þannig að það var ekki nóg með hún svæfi hjá eiginmann mennar heldur stál hún líka mat frá henni og
hún skilur við hann, en hún skilur ekki við hann fyrir en hann búinn að drekka eiginlega allt frá þeim. Var stór skuldur í Kaupstað, líklegast að Akureyri. Og hann skuldir hennar skuldir að þau eru hjón. Já, þannig að hún missi barnið frá sér og það virðist vera að hún hafi reynt að koma í veg fyrir að barnið tekið því að hún fer inn í Skagafjörð og trúlega til þess að losna undan sýslu yfirvöldum í Eyjafirði þar sem hún bjó. Flýr hún í næstu sýslu eða ég allavega ég ímynda mér að það hafi verið eitthvað þannig og hún hafi ætlað að reyna að komast undan því að barnið yrði tekið því að börn sem að voru tekin þegar flosnaði upp fjölskylda að þau voru settið í fóstur hjá föðufjölskyldunni þannig að barnið hennar eða hrepp föðufjölskyldunar þannig að föðurins þannig að barnið hennar yrði sem sagt tekið af henni og sett þá trúlega þaðan sem hann var í fóstri sem var prestsetrið og það var gert barnið var svo tekið af henni og sett á prestsetrið en hún virðist alltaf hafa haft eftirlit með honum, drengnum sínum hún kemur í fermingun hans og talar það í sögunni og þannig að hún hefur nú svona henni fannst nú maturinn ekki vera upp á marga fiska í fermingunni það hefði nú verið hægt að gera eitthvað aðeins betra fyrir drenginn sinn en svo þegar hún þarna aðeins eldri að þá virðist hún vera í sambandi við hann. Ef varandi aldursmuninn á þeim að því að þetta var náttúrulega, var þetta ekki miklu algengara á þessum árum, það maður gæti stundu séð maður aldurinn það sem að ung kona giftist eldri manni sem fellur svo frá og þá hún orðin eldri og hún tekur sér yngri mann ef maður má orða það þannig. Já. Og svo bara ferðast þetta svona þannig að stundum bara 20-30 ára aldursmunur á hjónum bara aftur og aftur. Já, ég held að það hafi alveg verið raunin. Þegar, lögin voru þannig að ef að þú varst leiguliði að þá fekk kona þín rétt til þess að yrkja jörðin ef þú félst frá. Já. Og það mátt ekki reka hana af jörðinni nema hún hefði ekki sinnt sínu skildum eða hún hafði fullan rétt á að vera þar og vegna þess að jarðnæði var svo lítið á 18. öldinni það var bara mjög erfitt að fá jarðnæði þá var náttúrulega eðlilega urðu þessar konur eftirsóttar sem að ekkjur sem voru leigulegar urðu eftirsóttar og fyrir svona gaura Já, ekki endilega gaura en ungir vinnumenn. En líka fyrir þær að þú ert með jörðina og maðurinn fallið frá og þú þarf að halda jörðinni þá náttúrulega þú verður að finna helst ungan duglegan mann. Algjörlega. Þú verður bara að ná í, þetta eins og sért að velja þér sterkt naut til þess að yrkja jörðina. Einmitt. Og nóg var af þessum ungu mönnum sem náttúrulega vildu komast ef jarðnaði. Og vistust þar sem bestu kjörin voru eða þar sem væri mögulegt að ná sér í ekkju. En það hefur verið gerð rannsókn á þessu sem sýnir fram á að ekkjur leiguliða voru mjög vinsalar á giftingamarkaði. En þetta var ekki raunin hjá þeim sem voru eigna áttu jörðina. Því að, þú veist, það var... Þau byggum við meira fjárhagslegt öryggi og gáttu... Já, og þá líka voru náttúrulega erfingjarnir að þeir áttu rétt á að fá hlut í landinu sem þú veist, var í eigu einhvers. Þú veist að það var ekki bara, hann gat ekki bara gifst einhverjum vinnumanni og svo var hann rétt kjörinn eigandi jarðarinnar. En hvað verður Guðrúnu þarna þegar kemur í ljós að draumaprinsinn reyndist fyrir að balva drullusokku þegar áreindi eins og segir í einhverju ljóði í Dagsigur og svona? Já. Hún náttúrulega, þá missir hún alveg fótana og missir allt og verður vinnukonna fyrir vist aftur en hún nær sér aftur upp og í stöðu húskonu. Sem sagt þá sjálfstæð inn á heimilum. Þannig að... Já, og hún leggur mikla áherslu eins og þegar þú ert að segja frá þessu. Að þá hún sækir sjálfsmynd sína í það að hafa verið falleg, hafa verið dugleg.
hafa staðið sig. Og átti fallið föt. Hún er alltaf að sanna, eins og hún sé alltaf að sanna sig fyrir einhverju samfélaginu, að hún sé ekki lagasta þvert á móti. Það er mikið í hennar spönni, það er mikið í mig spönni. En þetta er oft einkenni á fólki í svona veikri stöðu að það talar svona og er með svona hugmyndur sjálf sig. Það sem allt er eiginlega á mælikvarða hvernig samfélagið metur þig. En ég mætti nú alltaf í vinnu, eitthvað, þóttu hafi gert eitthvað. Þú kannast við þetta að fólk er alltaf að sækja í eitthvað svona rök fyrir því að því að kannski er eitthvað annað sem er að segja manni að staðamanns er eiginlega óbóðlega eða eitthvað. Ég veit ekki. Hún hefur ábyggilega náttúrulega vitað að það voru ríkir eignabændur og það voru velstæðir leiguliðar sem að voru allt í kring. Hún hefur ábyggilega vitað sína stöðu þannig lagað en ég held samt sem áður að það voru bara svo margir í þessari stöðu að hún var í raun og veru kannski, hún eigði enga vonur að verða landeigandi eða yfir einhverju stóru jörð. Hún var bara miða sig við þessi 90% af þjóðinni í vinnumennsku. Og hún sannarlega náttúrulega var í stöðu húskonu þannig að og það var kannski það efsta sem að þú komst ef að þú varst ógiftur á þessum tíma. Þetta er ekki eignamanneskja. Nei, það náttúrulega Já, það er náttúrulega leigulið, þú gæst verið leigulið. Já. Sem var draumur margra. Og fólk fórnaði miklu til þess að komast út úr vinnumennskunni í því að geta verið sjálfstætt. Já, algjörlega. En hún er það náttúrulega sem húskona. Hún er ákveðnilegt sjálfstæð. Og það er það sem aðgreinir hana frá venjulegu vinnufólki, að hún hafði þá allavega hana möguleika á að vera reka sitt eigið heimili inn á heimili annara. Hún hafði svona, hún gat þá jafnvel selt vinnu á næsta bæ. Þurfti ekki að vera undir hælnum á bóndanum. Þar sem hún var leiguliði. Nei, þar sem hún var húskona. Það var svona, þetta er sérkennileg staða að vera svona hálf sjálfstæð inn á... Já, en þetta var bara að því að hvernig á ég að skýra það, að ef þú áttir einhverja lágmarkseign að þá gastu, ef þú fékkst leyfi bónda til að vera inn á heimilinu, að þá gastu verið í þessari stöðu. Ef þú varst undir henni, að þá varstu tilneyddur að vera á náð bóndans. En það var náttúrulega ekkert félagslegt kerfi á þessum tíma, þannig að þetta var náttúrulega bara, það var mjög gott kerfi sem að fungeraði. Hreppurinn var náttúrulega félagslegt kerfi og stofnaður til þess að verða. En hreppurinn var náttúrulega bara einhverjir 20-40 bændur sem að voru allir mjög klemdir og þeir náttúrulega tóku þá við ef að varði einhver veikur eða einhver dauðvona, þá hreppurinn tók við sannarlega. Reyndi jafnframt að íta því frá sér eins mikið. Já, eðlilega ef að þú kannski ekki einu svona brauðfatt börnið þín að þú veist að fólk var svona á bremsunni. Eins og með barnið að vera að flytja í annan hreppu. Já, einmitt. En segðu mér, þegar hún er áttrætt og mælir fram ævisögu sína, af hverju hún að því? Hvað? Ég held kannski bara við höfðum náttúrulega áhuga eins og í dag á sögu fólks og kona sem er búin að lifa í öll þessi ár og hún hefur ábyggilega haft frá mörg að segja. Hún var náttúrulega á heimilum svona betri borgara og hún var ekkit hún lét þá bara hafa það óþvegið. Þessi var vondur og þessi var leiðilegur og þessi stal frá mér og nafngreindi þetta fólk og það hefur okkur náttúrulega alltaf fundist svo litið svona áhugavert. En heldur hafi verið að mæli það fram öðrum til skemmtunar? Vitandi það að saga myndi ferðast? Nei, það held ég ekki. Ég held að það hefði ekki verið hennar markmið að segja einhverja grínsögu eða skemmtisögu. Hún er ekki þannig heldur, sagan hennar. En hún er raunverulega bara að segja hvernig líf hennar vatt fram og
Nei, hún er ekki skemmtisaga þessi saga, en hún er gerð að eins konar skemmtisögu. Þegar við förum svo að taka handritið að því að ég er með nokkur handritið af ævisögunni. Það er fólk verið að skrifa þetta upp og þetta hefur dreifst landið. Já, og þegar þetta kemur í hendur á manni sem er að gefa út prentaefni, tekur svona handrit og annað sem að rekur á fjörur hans, að þá er hann að búa til útgáfu í bók og það er í raun veru í fyrsta skipti þá sem að það fyrir einhver að kalla hana Gunnu Suðu og tala og snúa út úr orðanum og þá verður þetta svona komiskari saga og svo þegar hún er gefin út af Jónasi Rafnar sem var nú mjög duglegur að gefa út allavega svona efni þannig úr Eyjafjarðarsýslu að þá fyrir hann að svona, réttlæta það að hann sé að birta þessa sögu á prenti. Þó hún sé nú, þessi kona sé klámfengin og hann hafði nú reynt að laga orðfærið og það er hann eiginlega sem svona setur hana svolítið niður. Og svo tekur Páll Eggert við og flokkar hann í handritaskrárnar sem ekki undir flokknum ævisaga, heldur undir þjóðlegum fróðleik með galdraþulum og öðru og þar sem er búið að stróka út orðið ævisaga en það er bara Gunna Suða. Þannig að það er eiginlega seinni tíma á seinni tímu sem að hún fær þennan stimpil á sér að vera einhvers konar svona grínsaga. Og það sem að hún er að segja og aldafarslýsingi sem að hún kemur með er það verið að draga úr henni með því að gera svona Gunna eins og er gert oft við fólk sem á að grafa undan, að grafa undan trúveruleika þess sem að vitnisburðar fólksins. Þannig hún lendir í því, af því hún er veikstæð í samfélaginu og hún er að gagnrýna upp fyrir sig og þá er það ekki að þessi einhver ágalli í samfélaginu sem hún er að benda á, heldur einhver ágalli í henni. Það er eitthvað að henni. En einmitt. Við þessum þetta en það í dag, það var sagt við fólk að þessi umdeilt eða eitthvað. Það er bara gert eitthvað til þess að draga úr því að þetta sé eiginlega persónulegt vandamál viðkomandi. Frekar heldur en að þetta sé raunsun lýsing á samfélaginu. En hvað finnst þér? Finnst þér hún lýsing hennar á samfélaginu? Að því þú ert að nota tala einsugun og tilgangur hlýtur náttúrulega að vera að við fáum einhvern skilning á samfélaginu, ekki bara þessari einstöku mannesju. Eða hvað? Einhverja tilfinningu fyrir samfélaginu. Já, einmitt. Og einhverja tilfinningu fyrir hvernig konur sáu sig, hvernig þær lifðu. Og finnst þér hún góð leiðsögukona fyrir þig til þess að skilja þennan tíma? Já, hún er það. Hún er það. Og ég hef, af því að ég er búin að rýna svo mikið ofan í textan hennar og búin að rýna svo í allar þessar heimildir í kringum hana. Þá er meðal annars líka eitt sem að mér finnst mjög áhugavert, sem að ég held að við séum heldur ekki að taka alveg inn í söguna, því það er oft verið að tala og við munum náttúrulega eftir þáttunum þjóð í hlekkjum hugafars og svona, að það er verið að tala að embættismennirnir hafi barið og nauðgað og allt þetta, fólk hafi verið svo ofboðslega undir hælnum á þessu embættismanna liði. En mér finnst, hún er ekki að smjadra fyrir embættismönnum þegar hún er að tala um þá. Hún lætur það alveg hafa það óþvegið, en maður finnur það samt á henni að hún leitaði aðstoðar hjá prestinum. Það var eini vinurinn sem hún átti. Að hún gat alltaf farið og tala við prestin. Og hún það að hún geti sagt eitthvað húsbændur sína, það sýnir að þetta fólk hafði ákveðin völd og við vitum það til dæmis að þessi siður í sveitinni að þegar það kom gest bara garði og það var bara að druknaði borðið í hnallþórum og vegna þess að það mátti aldrei sýna neitt veikleika. Hér er nógur matur. En þegar vinnufólk fer svo á næsta bæ og segir djöfisins bull þarna í gangi og þeir eru bara éta ónýtan mat og ekkert að borða fyrir okkur og það voru náttúrulega bara mjög alvarlegar sögur. Þannig að þetta fólk hafði ákveðið svona ákveðið vald
Þannig að húsbóndavaldið var ekki svona kúandi Nei, það var ekki þannig. þannig. Ef ég ætlaði að segja eitthvað Jón bónda, ég liti yfir öxlina á mér á ótta við að ég myndi, mér bara útskúfa út úr samfélaginu. Það reyndar, það ein lítil klausa sem í einu ævisögubroti og það að mínum að þetta elst ævisögubrotið af sögun hennar og það höfundalaust sem svolítið merkilegt. Og þar segir hún að hún kemur að heimili sýslumannsins í Eyjafjarðarsýslu, Gunnlaugs Brím. Og hún talar það að alltaf þegar hún hafi komið inn á sýslumannsheimilið að þá hafi sýslumannsfrúin gefið sér bæði mat, brauð og kaffi og tekið vel á móti sér og hún hafi spjallað við hann í eldhúsinu sem að sýnir líka að hún þótti auðfúsi gestur, jáfnvel á sýslumannsheimilinu og sýslumannsfrúin gaf sér tækifæri til að spjalla. Hún var að bera fréttir líka úr... Já, það nefnilega fréttina sem hún að bera úr sveitinu. Hún svona séð og heyrt þess tíma. Og þegar sýslumaðurinn kemur inn, þá segir hann hættu þessu bölvuðu rausi Guðrún eða eitthvað. Það getur ekki haft svolítið lagra. Og þá hann greinilega að sussa svolítið á hana. Hún eitthvað að segja eitthvað sem hún kannski mátti ekki segja. Og þá segir hún í ævisögunni, en ég sagði nú bara, ég hefði alveg rétt á því Guð hafi gefið mér rödd eins og honum, sem svolítið gott. En svo segir hún, en ég þorði ekki að hafa það svo hátt að hann heyrði. Þannig að þetta þurrkað út, af því að Gunnlaugur Brím þótti víst mjög strangt yfirvald. Og þetta þurrka út úr hinum handritum ævisöguna. Þeir sem að eftir komu hafa ekki vilja skrifa þetta. Nei. Ekki fara með þetta í sínum húsum. Nei, einmitt. Tala illa sýslumannin. Þetta náttúrulega mjög mikilvægt það verður að meta ástand í samfélagi, hvað svona tjáningafrelsi fólks. Já. Sömu leyti finnst mér það að hafa mér minnir það þegar ég var yngri að svona hafa verið meiri svigrúm til þess að vera með svona derring á vinnustað gagnvart yfirvaldinu. Það sé meiri svona krafa svona undanförnum árum að allir sé einhvern veginn í sama hópnum og meiri ekki hallmæla fyrirtækinu og verða svona skuldbundað með einhverjum hætti í því og fólk alltaf að fara í einhverja svona ferðir eða fundi til þess að ná og gera einn hóp úr þessu sem ég man ekki alveg eftir þegar ég var yngri með þess að vera frekar að ég væri að koma hingað bara til að selja vinnu mína og svo takk ég bara launin mín en þú átti ekkert meira að mér en það þú átti ekkert ég elska ekkert þetta fyrirtæki eða yfirmannin eða einhvern veginn sammála stefnu þess eða eitthvað ég bara að selja vinnu mína Já. Mér finnst að við vera frekar að færast yfir í sussið. Já, en ég þegar... En ég náttúrulega múin að draga þig til 2001. Til nútímans. sem ég hef enga skoðunur á vinnustöðum í nútímanum, bara bændaheimilum á 18. öld. En það ástæða fyrir að við höfum áhuga á að ræðum svona hluti, þetta náttúrulega á sig samsvörun í okkar tímum. Já. Það ekki? Jú, og líka bara þetta hjá mér það náttúrulega bara að skilja konur á þessu tíma vegna þess að mér finnst við hafa talað konur alþýðukonur á 18. öld sem bara viljalösu verkfæri sem höfðu engan áhuga á að taka þátt í menningarumræðu eða bara almennt í lífinu. Og það það sem ég tók einmitt út úr bókinin Guðrúnu og þessari rannsókn að það var að mér langa að skoða hvernig tókst konum að marka sér sérstöðu í lífinu og hvað færði sérstæðan þeim. Þú veist, var möguleiki, voru allir í vinnumennsku eða voru einhverju núansar hana, gátuðu selt eða gert eitthvað úr sínum hæfileikum. Og svona hver var raunveruleg staða þeirra í samfélaginu, málfrelsi, tjáningafrelsi, þáttaka, tækifæri til að hafa áhrif á samfélagið. Já, einmitt. Ertu þá að segja það að því að við erum skiljanlega verið upptekin af kúunkvenna, að þá hættir okkur til þess að líta á konur að þær hafi bara verið alveg réttlausar og þar leiðandi bara eiginlega ekkert. En hort þá fram á það hvaða sessar gátu þó haft inn í samfélaginu. Já.
ég kem af svona sjómannafólki og þar eru konurnar alltaf sko stólparnir í fjölskyldunum af því að kallarnir voru bara út að sjó. Já. Og þannig að þessi svona hugmyndum að konur hefa engin áhrif passar ekki inn í mína ættasögu og það er svona hugmyndur hlutur kvenna sem að bara hangir einhvern veginn í ættasögunni sko, því sem að mann sagt og allt sem að mér var sagt sem að ég átti að læra var sagt haft eftir ömmu minni sko. Já, ég man ekki einu sem var rætt eftir afa minni sko. Nei, hann var alltaf sjó. Nei, en svo fekk hann eitt sko að því að þegar hann er alltaf út á sjó og þegar hann kemur heim að þá far hann að vera sko blíði armurinn. Já. Þannig að svona mín ættasaga passar ekkert við svona oft sem látið eins og séu sko hlutur kynjanna í sögunni. Já, ég held að konur, þær réðu náttúrulega inn á heimilinu. Já, bara algjörlega. Af því að hitt gekk ekki upp sko. Nei. Þeir vissu ekkert hvað var að elda mat eða búið til flíkur eða annars börn eða uppfræðið eða annars aldrað eða sjúka. Það var ekki inn á þeirra borði. Þannig að þeir voru svona, þegar þeir komin á heimilið að þá eðlilega voru það þær sem að svona stýrðu öllu. Stýrðu því, hverju komu og hverjum var vísað í stofu og hverjum var vísað í eldhúsið og hvað var rætt og hvernig við rættum annað fólk og þetta allt sem að ég veit þetta hef ég frá ömmu minni sko. Já, einmitt. En já, svo við kannski höldum áfram vegna þess að... Með Guðrúnu... Nei, með eitthvað annað bara. Já, það er bara því að þú ert búin að vera með hana svo lengi. Já. Ég ætla aðeins eitt áður, af því að ég held að kannski tengist. Við stundum verið ekki oft reyndar, verið að ræða þessa svona vinnuhjúa mennsku og það komið svona upp hugmyndinu það að því að sagan hjálpar okkur til að skilja hverju við erum sem hópur. Við eigum einhverja sameiginlega sögu og það er eitt að það er að draga kannski upp líf og svona stöðu vinnufólks meira til þess að við getum skilið bara okkar fortíð því að þótt að við séum öll komin að höfðingjum þá erum við líka komin að þrælum og vinnufólki. Það er eitt. En svo ef maður líka heyrt svona hugmyndur það að við þekkjum þessa sögu svona lítið. Þú nefndir þjóði hlekkjum hugafassin sem var svona sjokk. Já. Treatment einhvern veginn og svona raðast svolítið illa. Þetta bara dinglar einhvern veginn svona sem fullyrðingar og er stundum notað í svona pólitískum tilgangi. Stundum til þess að það er annað mál. Við hefum heyrt að tala það að við yrðum eiginlega að horfa meira á svona kúun alþýðu fólks á kannski 300 árum fyrir 2000-öldina bara til þess að skilja bara betur svona hugmyndur okkar samfélag og hvernig við erum. Það verður svo verið fólk sem haldið fram að við séum eiginlega bara trámað fólk sko. Að þetta hafi verið svo ófrjálst líf sem að fólk hafi lifað og gegnum alveg hryllilega hörmungatíma og mikla erfiðleika að við sem að þjóð bara til þess að komast yfir svona sameiginlega tráma okkar ættum að draga þennan tíma og þessa stöðu þetta fólk sem að lifði í þessari stöðu meira fram bara til þess að skilja okkur sko. Já. Sko ég held að sko mín skoðun er ekki svo að það hafi allt verið súrætt og eitthvað á 18. öldinni. Þetta var vissulega mjög erfið tímabil og vissulega var mikil fátækt en fólk kannski, það er ekki nema þeir sem að sigldu til Kaupmannahafnar og gátu lært sem að sáu kannski efrilögin þar, hvernig þeir höfðu það, þeir kannski sættu sig ekki við að svona einhaft mataræði eða kulda og vosbúð heima á Íslandi, en ég held að þegar þú þekkir ekkert annað, sko tráma kemur held ég meira bara þegar þú ert vanur einhverju og það er tekið af þér. Þegar þú ert ekki vanur, þegar þú ert bara vanur að vera í þessum dal og það eru nokkru sveitabæir og þið mjólkið ætnar og fáið lambakjöt og veiðið stöku fisk og
þú ert ekki með eitthvað háar væntingar. En Guðrún þín og gaurinn hennar, þeim dreymdum að komast út úr sinni stöðu, komast upp og náttúrulega sjálfstætt fólk náttúrulega frábær saga vinnu fólk sem að mér fannst að þegar voru alltaf flóð í Bangladesh fyrir einhverjum árum síðan að þá var ég eitthvað að reyna að skoða þetta og sagði maður mér að það sem að gerist að það flæðir yfir árásuna og eftir stendur sko frjóasta mold í landinu. Þú veist bara og þá fara fátæklingarnir og planta þarna hrísgrjónum og reyna að rækta vitandi að eitt ári kemur flóðið og þurrkar út allan afræktu þeirra og kannski þau líka í leiðinni og mér fannst allt í einu, þetta sagan heiðabíl á Íslandi, það sem að sko draumur það að losna út úr vinnu mennskunni að fara upp á heiðar og fá að vera sjálfstæður og þurfi ekki að búa í sama herberginu og bossinn minn hann sem á baki hliðið og vera með einhver niðursetning upp í rúmi hjá mér og vera, þú veist, með ekki segja neitt og eitthvað svo leysani að ég ætla að fá að búa hérna upp á heiðinni en ég veit alveg að eitt vorið kemur kalt vor og þá hef ég ekki hei og þá hættir kýrin að mjólka og endanum drepum við hana og endanum förum við aftur með skotta á milli lappana og fáum að vera að vinna hjá alltaf en við fáum þó allavega 4-5 ár í frelsi og ég held að þessi hugmynd eða kannski hefur Laxness og fleira bara settið inn í hausinn á manni að þetta hafi búið með fólkinu þó svo að hafi búið í dalnum og þessi skárra að vera fátakur með fátakra heldur en að vera eini fátaklingurinn í þorpinu sko að þú veist að viðmiðnarnir eru en draumurinn að þetta sjálfstæði þú veist mér bara ætlað eitthvað meira sko einmitt þannig að kúinu har alltaf verið að þú veist þetta af þessu þú færði þetta ekki ef þú færði þetta þá færði þetta bara skammastund leiðin út næstuði og svo náttúrulega jarðaru börnið þín og tekinn af þér börnið þín eins og með Guðrúnu þína. Já, einmitt. Þú veist þannig að það ósálur harmur hann það. Já, það er það. Áfall. Það er mjög mikill harmur. Linnulaus áfallastreita. Já, en við höfum líka bara mjög fáar heimildir gleðitímana. Þú veist að það kannski skortir og það er eins og þessi ranghugmynd að það hefur allt verið svo leiðilegt, maður sjáu það bara á myndum frá þessari tíða því að brosir enginn. En í fyrsta lagi var fólk náttúrulega meira minna tannlaust kannski, þannig að það vildi ekkert kannski sína brosið sitt og í öðru lagi þótti þetta svo merkilegt að fara til ljósmyndar að þú vildi sína þitt svona virðingavert þína ímynd á virðulegan máta, þannig að og þú þurftir að standa kjur vissi ekki alveg hvernig blossin kæmi þannig að reynda að halda brosinu í 7 mínútur það er bara ekki hægt það er líka tæknilega ómögulegt já, akkurat það er líka það hvað fólk var að sína fólk var náttúrulega ekki að sína sig svona kátt og glatt eins og það er ekki á Facebook í dag það var bara að sína, hér er ég já, einmitt, og fjölskylda mín en það er náttúrulega, við getum gert það sama tíma sko að einhvern veginn dreigi fram hvað gekk á þessum tíma en auðvitað verður við að vita líka jafnvel sko, í fátækt og erfileikum og þá á fólk sér sko ríkt innra líf og kann að skemmta hvort öðrum með skemmtilegum sögum og maður manns gaman og við sjálfum sér þurfum við ekkert mikið meira heldur en sko baðstofuna til þess að geta lifað góðu lífi sko. Já, og það var mikil samvera í baðstofunni, það var verið að lesa og segja sögur og syngja og þannig að Já, þú ert búin að vera að hugsa hana Gunnu Suðu árum saman og þá ákvæmst að finna þér aðra konu Já, það sem ég ætla að segja áðan við að það sem ég tók út úr bókinu var þetta með sérhæfingu og sjálfstæði kvenna og þess vegna fór ég út í það að skoða bara hvernig konur höfðu það hvernig var að vera ung kona á 18. öld og í fyrsta lagi þá fann ég heimild að konur, ungar bara tvítugar stúlkur sigldu til Kaupmannahafnar í nám þetta voru bara bændastúlkur
og fengu styrk frá Danakonungi að sem sagt það átti að reyna að kenna okkur að vinna ullan okkar betur. Hér var náttúrulega framleitt alveg svakalega mikið af ull og við höfðum gamaldags verkfæri til þess að vinna hana og hún var oft svo illa unnin að það var eiginlega ekki þetta að nýta hana í neitt þegar hún kom til Kaupmannahafnar. Þannig að það var svona ákveð taka ungt fólk alls staðar á landinu, flytja það til Danmörkur og kenna því þessi handverk svo það geti fært tilbaka og kent öðrum. Og það átti að vera jafnt kallar og konur sem að fóru út og ég fylgdi sem sagt þarna eftir nokkrum konum sem að fara þarna einar út og í nám og það var ótrúlega merkilegt að sjá hvað þær höfðu mikinn kjark að fara úr sinni heimasveit aleinar á ókunnugan stað og læra eitthvað nýtt og koma svo heim aftur. En ég kláraði raun og veru ekki þá rannsókn vegna þess að það kom COVID og ég þurfti að komast til Kaupmannahafnar af því þetta er allt, eða er mjög mikið í Ríkiskjalasafninu þar. Þannig að þá byrja ég á annarri rannsókn og bara lagði þessa rannsókn til hliðar, þessar konur mínar þarna sem voru í iðnnáminu og þá hugsaði ég með mér að ég þurfti að finna eitthvað svona eitthvað stórt og mikið heimili á Íslandi á 18. öld sem að var ígildi háskólastofnunar eða skólastofnunar og vegna þess að þar gæti ég mögulega séð hvort það hafi verið eitthvað sérhæfing hjá konum, hvort það er svona að því að á þessum stóru heimilum að þá er náttúrulega mikið starfsfólk og það eru sérhæfðari störfin og svona, þannig að ég valdi Amtmanns heimilið á Möðruvöllum í Hörgárdal og það er alveg risastórt heimili og ég bjó mig til gagnagrunn yfir vinnukonur á heimili Amtmanns hjónanna frá 1792 held ég, það var eitthvað ónýtt þarna einhverja kirkjubækur og alveg 25 ár. Og á þessu 25 ára tímabili þá fara 50 konur heimilið. Þannig að þú getur ímyndaðir umfangið á rekstri heimilisins. Hvað margar svona hverju sinni? Þær hafa verið svona 8 til 10 vinnukonur inn á heimilinu. Þannig að töluverð svona, hvað heitir þetta svona þegar skiptir starf svona? Það er ekki gott í fyrirtækjum að vera með mikla starfsmannavelta. Það er mikil starfsmannavelta. Já, nei, kannski að því þetta var náttúrulega bara staður þar sem að þú komst við á leiðinni eitthvað annað. Þú varst bara þarna til að læra. Og það var greinilegt. Þegar ég bjóð til þennan gagnagrunna þarna, þá náttúrulega voru þetta var svo mikið á konum. Ég var bara með nafnið á konunum og kannski aldur. En ég fylgdi þeim öllum eftir, tekkaði á hvaðan þær koma landinu, hverja manna þær voru, hvað varð þær og annað og hvort það var eitthvað mikið magna heimildum þær. Og þá fékk maður einmitt tilfinningu fyrir því hvernig þetta var. Og á Amtmannssetrinu er náttúrulega Amtmannsfrúin og hún er með stór og mikil híbýli, það koma fullt af gestum, erlendum og innlendum. Það eru haldnir þarna allavega samkomur, fundir og annað. Amtmannsembættið, mjög annarsamt embætti, hann á ferðalögum og annað, þannig að hún þurfti að halda líka, hann var jafnvel í Kaupmannahöfn, þannig að hún þurfti að halda þetta heimilið og hún eignast 18 börn á þessu tímabili. Þannig að það var líka, hún var með fulltins af börnum. Það er bara 2 ári. Já, tvíbural. Og hún er með barnfóstru, þar sé ég barnfóstru einmitt. Hún er með stofustúlku og þjónustustúlku, eldakonu og svo vinnukonur, nokkrar vinnukonur. Og maður sér hvernig hierarkíð er á heimilinu því að fyrst eru Amtmannshjónin, síðan börnin, oft strákarnir og undan stelpunum því miður og svo kemur kannski þjónustustúlkan, stofustúlkan, barnfóstran
eldakonan og svo vinnukonurnar þar á eftir. Og það vinnukonur að vinna úti? Já, það eru svona vinnukonur sem að, já, hugsa, ég hafi verið í bústörfum og hérna, annast bústofnin. Ef maður vildi vera grimmur þá eru þetta var kallað í þrælahaldinu í Bandaríkjunum, þá var það þeir sem voru í húsinu voru kallaði hásleifi eða eitthvað. Já, það er verða orð hásenn og hitt var í field. Já. Og þá var þetta rosalega hierarkí að ef þú varst þræll inni að þá upplifður að þú ættir sömu örlög og húsbændurnir að meðan þú varst úti á akrinum og horfður upp á húsið. Það voru engir hagsmunir sem voru sameiginlegir þar. Nei. Þannig að sá sem var í húsinu, hann gæti elskað húsbóndan. Já. Að meðan að sá sem var út á akrinum gæti hata hann. Já, en það er ég bara ég leika mér að því að vera með svona þessi aðgreiningu. Þetta er kannski það er kannski ákvarðat að þennan hátt sem að ég hef túlkað heimildina fyrst. Svo þegar ég fór að athuga hvaðan kemur þetta fólk, að þá eru þjónustustúlkurnar sem eru fyrsthaldar. Það eru dætur kannski prestsins í sýslunni eða sýslumannsins í sýslunni við hliðina á. Þetta eru hátt settar dætur og þær voru þarna sannarlega í einhvers konar námi. Já, til þess að verða betri kvankostur. Já, þetta var heimili sem var svona efsta lagið í samfélaginu og þarna læriðu þær allt. Þær læriðu að stýra svona stóru heimili og læriðu að lesa kannski og lesa menningarlegar bókmenntir eða eitthvað. Því að á þessum heimilum voru sannarlega bókasöfn. Og já, svo barnfóstran til dæmis að hún fylgdi kannski heimilinu frá því að fyrsta barni fæddist og fór svo með kannski fyrsta barninu á næsta heimili og hugsaði börnin hennar. Og fór stundum til Reykjavíkur, það voru svona konur sem að fylgdu fjölskyldum og voru bara bjuggu bara inni og engin vissi hvort það voru í vist eða launafólk eða hvað sem bara fram á miðja síðustu öld. Já, en þetta var allavega þarna komst ég að því að það var sannarlega einhvers konar sérhæfing í þessu 18. aldar samfélagi og hún fór náttúrulega, eðlilega fór hún líka eftir því hvaða möguleika þú hafðir á að komast í stöðu þjónustustúlku en þá þurftur að vera svona betri vegna þess að það var náttúrulega mikil ásókn í að komast, þetta var bara eins og fínasti háskóli í dag, erfitt að komast inn og svo sá maður að vinnukonurnar sem að hafa trúlega komið þarna inn, þær voru kannski 17-18 ára, þá eru þær samt orðna kannski matrislukonur á heimilinu. Á síðari stigum. Já, kannski 2 ára seinna eða eitthvað. Þú unniði frá því að vera á hrífunni úti í slættinum yfir í að vera matriskona. Já, og svo kannski giftust matraskonurnar ráðsmönnunum á Amtmannsheimilinu og þetta var náttúrulega fólk sem að kunni virkilega til verka á þessu fínasta búi og allir þekktu í sveitinni þannig að það var kannski auðveldara fyrir þá að komast sem leigulegar eitthvað staðar eða komast í betri stöðu frá heimilinu að því oft þegar þetta fólk vildi giftast og eignast börn þá fór það af Amtmannssetrinu. Þannig að þetta Amtmannssetrið ástæðan fyrir að konurnar kom og fóru svona ört að það var að þetta var bara eitt stopp á leiðira í eitthvað annað og það var mjög gott að komast á svona heimili og læra til verka og svo ég fari örlítið til hoppi yfir í Anna Guðrúnu mín aftur að ég fylgdi til dæmis yngstu systurinni á heimili Guðrúnar Ketilsdóttur. Hún er greinilega, hún er 4-5 ára gömul þegar hún er byrjuð eitthvað að stafa og kann eitthvað vers og eitthvað svona og svo sér maður að presturinn hefur mjög mikið álita á henni. Þegar hún er orðin eitthvað 17 ára gömul þá er hún farin að vinna fyrir kaupmannsfrú, danska kaupmannsfrúin Akureyri. Og svo missir þessi kaupmannsfrú manninn sinn og fer til Danmerkur aftur og þá er hún ráðin hjá aðal kaupmanninum á Akureyri.
og hann missir konuna sína og flytur þá til Danmerkur en bróður hans tekur við sem að hafði búið lengi á Íslandi og hann eignast 2 börn með þessari systur Guðrúnar og svo eignast hún 3. barni með öðrum kaupmanni en hún alltaf ráðskona eða mjög ofarlega í stöðu hjá dönskum kaupmönnum. Síðan þegar hún orðin mjög fullorðin, hún giftist aldrei nefnilega, að þá ræður hún sem ráðskona hjá Gunnlaugi Brím, sýslumanni í Eyjafjarðarsýslu, sem sýnir jafnvel þessi kona sem var búin að eignast 3 börn fyrir utan hjónaband og venjuleg vinnukona en þá bara, hún bjóði yfir ákveðinu auðmagni. Hún hafði búið á heimilum danskra kaupmanna sem höfðu náttúrulega aðgengi að ýmsum varningi sem var ekki til almennt inn á öðrum heimilum. Þeir líka, dönsku kaupmennir voru með allavega sérvisku í sambandi við, kannski voru þeir farnir að borða danska kjötbollur á þessu tíma, en allavega einhvers konar auðmagni bjó hún yfir eftir að hafa búið á þessum heimilum sem að sýslumannum, unga sýslumannum í Eyjafjarðarsýslu fannst mikilvægt að. Já. Og þetta það sem ég hef áhuga að fylgja eftir þessum konum. En áttu við að þrátt fyrir að hún hafi eignast 3 börn utan hjónabands og við kannski í nútímanum ætla það að hún hafi verið svona forsmáð og hafnaða samfélaginu, að þá hafði hún samt svona eitthvað svona sess í samfélaginu, eitthvað karriér sem hún gæti haldið áfram. Já, ég held nefnilega það hafi átt við á Íslandi eins og þú sér bara þegar þú kemur út á land í dag í þessu litlu samfélag út á landi, þá hafa allir mörg hlutverk. Hver og einn einstaklingur svo mikilvægur innan samfélagsins og þannig var það líka held ég á 18. öld að það bara ef þú varst klár og duglegur og sniðugur að koma þér áfram að þá fékkstu mörg spennandi tækifæri og það var svo sannarlega við þessa systurina Guðrúnar sem að hún í raun og veru flytur á heimilinu vegna þess að hún missir pappa sinn og heimilið leist upp þegar hún 17 ára gömul en þá bara fer hún strax einhvern veginn inn á þessi heimili, inn á kaupmannsheimilin og það má segja líka eina af þessum Amtmanns vinnukonum sem ég fylgi eftir að hún kemur líka sem fósturbarn inn á Amtmannsheimilið og ágreinilega góða framtíð eftir það af því að hún kemur sem fósturbarn til dansk kaupmanns sem að elur hann upp og hún gerir svo stofustúlka hjá Amtmanni og giftist þar ráðsmanni og flytur í burtu. Þannig að hún á í raun og veru farsala ævi með því að komast sem stofustúlka á Amtmannsheimilið. Sem eins og menntun. Já, sem að, ég er eiginlega að líta á Amtmannsheimilið sem svona skólastofnun að því að við höfðum enga skólastofnanir og sem að konur notuðu til þess að bæta stöðu sína í samfélaginu. Já, vegna þess að og ekki bara til þess að vera betra konfang, heldur geta líka verið með bara karriér út frá því. Já, og við verðum líka að gera okkur grein fyrir því að þessir drengir sem voru að fara til Kaupmannahafnar að læra á þessum tíma, þeir áttu náttúrulega bara að vona því að fá kannski stöðu sem sýslumenn eða prestar. Og konur voru ekkert í stöðu sýslumanna eða presta, en konur gengdu svo fjölþættu og flóknu hlutverki inn á heimilunum sem að var mjög flókið og eftir því sem þú varst í hærri stöðu þá var það jafnvel flóknara. Þannig að þetta voru sannarlega menntasetur sem að voru að mennta þessar konur í hlutverk. En ef þetta svona sagan og sagan grunnurinn af sjálfsmynd okkar og svona skilningi á stöðu okkar í samfélaginu í dag og segjum að konur séu minnihlutahópur sem alltaf erfitt að segja vegna þess að það helmingurinn. Og þú vilt ná í sögu kvenna og þú ert að benda á að þær hafi sinnt mikilvægum hlutverkum og það hafi verið svona og þær hafi verið að byggja upp mennta og félagsauðmagn til þess að koma sér betur fyrir. Ef þetta verið að segja með sögu af svörtum í Bandaríkjunum eða
eða einhverjum öðrum svona minnihlutahópum eða samkynniðum eitthvað, þá oft hugmyndin svo að við sækjum það í söguna, einhverja sögu, vegna sem við ætlum að byggja á því hver stað okkar í dag. Ekki? Og þá segir það sem að þú sækir í söguna, sem að hefur ekki verið með athygli á stöðu kvenna og stöðu þessara kvenna sem að þú hefur kynnst hérna. Hvað það sem að við getum sótt þarna og sagt að já, þetta eru konur, sko, þetta gáttu konur gert. Hvað það eitthvað svoleiðið sem að eða þetta kvenna menning eða skilur hvað að fara að það voru oft hugmyndir svo að við okkar eigin sögu sem ekki í hinsagan og við ætlum að byggja sko stöðu okkar og sjálfsmynd og fleira á þeirri sögu og þá var að spurning hvað í þessari sögu sérstætt við konur. Þetta náttúrulega sömulegt þetta saga sko undirsetts hóps sem að lifa af í samfélagi hinna. Það kemur alltaf í aukasettingum hjá þér og þú segir, já það náttúrulega ekki orðið prestar og sýslumenn. En vildu þær endilega gerast prestar og sýslumenn? Ég bara að segja að þú veist að þær höfðu ekki, þær settu sér ekki markmið að komast til Kaupmannahafnar og læra til prests eða sýslumanns af því þær vissu að það var ekki. En Guðný, undanfarin 70 ár hafa konur verið að segja fram að við viljum hafa sömu tækifærin og kallandir, við viljum vera sýslumenn og prestar, alveg eins og kallandir. En ertu að segja það að við áttum líka konur, okkar eigin kultúr eitthvað svona, sem að við ættum líka að hugsa og byggja á, það að vera amtmannsfrú og reka möðruvelli. Það bara, veistu það bara miklu merkilegra heldur en þetta sýslumennadrasl. Það nefnilega alveg sammálaðir og það það sem að ég að sýna fram á að mér finnst sko, það kannski líka þessi barátta okkar fyrir jafnrétti að hún snerist kannski miklu meira það að við vildum fá rétt til sömu tækifæra og sömu launa og annað og þá einhvern veginn tapaðist þessi mikilvægi partur af því að vera kona eða þú veist það tapaðist, áherslan var ekki lengur þar og ég held að þess vegna höfum við einhvern veginn ætla það bara, já 18. öld þannig að konur voru bara vinnukonur og þær gerði ekkert og það var ekkert merkilegt en við höfðum ekki spítala á þessum tíma eða leikskóla eða skóla eða gátum fór til Bónus og keypt okkur mat þetta fór allt fram á heimilinu og það voru konur sem sinntuðu í öllu. Þú nefndir bara dagvist og leikskóla og uppbyldistofnanir með barnfóstrunni og mörgvöllum sem ólu upp áttu börn eða ekki eins og sama manneskinn það var stofnun þar inni sem ígildi leikskóla í dag og mentastofnunar. Já, einmitt. En ég bara veltaði hvað getið þið konur gert við þetta? Ef við segjum það, auðvitað það galin leið að konur ætla að sanna það að þessu bara jafn góðar og kallar og bara taka yfir kallaheiminn og sömuleyti sjáum við þetta. Ég veit ekki hvort að þú ferði í bíó og svona, ég finnst alltaf gaman að fara í bíó og þá maður að sjá svona að kvenhlutverkin það er ekki komið kvenhlutverk í bíó frá Hollywood, heldur eru bara konur fann að leika kallarhlutverkið. Þú bara horfa á konur leika James Bond og eitthvað svona, alveg bara allir rugl sko. Þannig að þá sem að geta konur ekki komið inn í myndirnar án þess að vera feika sig sem kalla. Já, akkurat. Er þetta eitthvað þarna sem það er þessi ofur áhersla á það konur þurfi að vera í sömu stöðu og kallar til þess að vera að teki marka á þeim eða eitthvað. En sem betur fyrir eru við, til dæmis hérna á Íslandi, sem betur fyrir eru við að sífellt fleiri kallar til dæmis á Íslandi taka að sér þetta umönnunar hlutverk sem að ekkert sjálfgefið hérna í Evrópu í kringum okkur í löndum að kallmenn taki hálft fæðingarólofi á móti konun og og kallmenn dragi úr vinnu að því að konurnar þurfa að vinna meira en þetta farið að gerast í dag á Íslandi. Þannig að ég held að við séum bara mikið framar heldur en aðrar þjóðir í kringum okkur í jafnrétti og ég held líka að íslenski kallmenn þeir eru kannski líka bara vanar því að konur taki þetta allt á sig. Þannig að þeir eru vanar því að geta treyst konunum.
og það eitthvað sem að líka held ég bara í fortíðinni. Kallmenn fóru á sjóin og konurnar urðu bara að bjarga sér og kallmenn fóru í ver, já, einmitt og þannig að og svo ef við með á 2000-öldinni þá voru kallað bara út á síðutórum og siglingum og komu bara heim 4 mánuðum seinna sko. Já, einmitt. Alls konar. En ég held að... Og allt samfélagið, svona sjómannabæir, hluta mínu fólki kemur úr Hafnarfirði og þar heldur konurnar svona bara einhvern veginn, sko einn raunmúlegi bæir var aldrei upp á konum sko. Þó að var einhverjir kalla bæjastörur og eitthvað svona. En það var til þess búið til dagvist fyrir sjómannekkjur. Já. Þú veist það er svona, þetta sjá ýmis merki sko hvaða árið það hefur að konur hafi hver árið þeir eru sko. Já. Og ég líka sko sannfærð þetta verkefni sem ég að skrifa núna í dag, þá ég að skrifa sögu Amtmanns frúar og ég einmitt að, ég set mig svo oft inn í hlutverkana því að við vitum svo lítið hvert hlutverk þeirra var og það það sem að sko, saga Möðruvalla hefur verið skrifið alveg í tætlur, bara í mörgum bindum, en það bara enga konur í henni. Þó voru konur sannlega sem stýrðu þessu heimili. Eða það eru ekki mikið af sögu af konum þar. Og mér langar núna að reyna að bara skoða þetta heimili og skoða hvað fór fram þar. Hvað var verið að bardúsa heimilinu og Hversu stofnun var þetta í raun? Já, einmitt. Og það mjög flókið að reka svona risastótt heimili og þú veist, allur búpenningurinn sem að þú veist, var þarna og var verkað eitthvað úr því og það var sett upp vefstofa þarna og var verið að vinna eitthvað flókna hluti til sölu úr ullinni sem að var náttúrulega gríðarlega auðlind og verðmætt á Íslandi því að íslenska ullin, að því að það er svo kalt hérna og rakt að þá er íslenska ullin náttúrulega frábær en það þarf að vinna hana betur. Ég held að við sem erum búin að missa þessu að því að við ræktum núna sauðfé inn í húsi sem er náttúrulega afleitt leið til þess að búa til góð ull sko. Það er eiginlega leið til þess að búa til afleitt ull. Svo höfðum við ekki efna að heia einu sinni á 18. öld þannig að þeir voru bara látni ganga úti. Já, sem að þá náttúrulega var sko, af ræktuðu tún í dag að það eru gömlu bæjartúnin bara 0,5%. Þannig að á þessu tíma að þá var sko það sem var heiað var 0,5% af því sem er heiað í dag. Það voru ekki svona rúllurnar út Nei, einmitt. Þannig að það var gengið úti náttúrulega og sömuleyti er það kannski eðlilegt að það er svolítið skrítið að rækta sauðfé í húsi sko. Ef þú pælir í því sko, þá er það ekki... Já, en er það ekki bara blá veturinn sem að er á húsi? Já, það var byrjað, við byrjum á því. En það er ekki gefið að það í að vera. Nei. Eins og þegar ég var að lýsa heiðabílunum, þá var það ekki sauðfé sem fórst úr hór, það var beljan. Af því að það þurfti að heia fyrir hana og heginn kláruðust en sauðfé er með svona það er næstu svo skóflur til þess að grafa sér niður í gegnum freran til þess að komast í hei þess vegna er það svona nei, ég segi það ekki. Herðu, mér slegilegt að hafa ekki svona hnallþórur að bjóða þér hérna þegar þú kemur hérna að borðinu með þessar sögur. Þannig var það í gamla daga þegar fólk kom á bæi og sagði sögur og þá fekk það góðan mat bauði bara upp á kaffi. En Guðný, takk fyrir að koma hingað og segja frá konum í sögunni. Takk fyrir að bjóða mér. Takk. Já, þetta er lokin hjá okkur í kvöld hér á Rauðaborðinu. Ég þakka Guðný aftur og öllum gestunum sem hingað komið. Pétri og Laufi fyrir að taka upp og senda út og ykkur sem eru að hlusta og breyti þessu samtal okkar við þetta vaxdúkaða borð í fjölmiðlun. Þið getur verið virkir þáttakendur í uppbyggingu samstöðunar bara með því að benda vinum og vandamennum á efni sem að ykkur líkar. Þannig hefur dreifikerfi samstöðunar byggst upp með góður í afspurn. Þið getur benda á að það má finna efnið á Facebook, það má finna efnið á YouTube. Við erum í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu, 89,1 á FM ef þið viljið stilla inn í bílum.
Það má líka sækja þær útsendingar á spilarinn á netinu, spilari.is og svo spilar líka app sem að má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna hvað sem í heiminum, það sem netsabbat og allar íslenskar útvarpsstöðvar. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt sendt frá fjarskiptafyrirtækinu Símanum, þar er verið númer 5 á fjarstýringunni. Þar getið þið nálgast 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, efni og samfélagsumræðu frá samstöðinni. Fjárhagslega þá eru við byggð upp af framlögum einstaklinga, við kallum það áskrift, þið getið farið og skráðu ykkur sem áskrifundur inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það kostar 2.500 kr. á mánuði, þið megi borga meira ef þið viljið og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Það eru samkvæmt mælingu sem voru gerðar í apríl, líklega hátt í 40.000 manns sem eru að hlusta á þætti samstöðurinnar eða horfa í hverju viku. Af þeim eru 1350 áskrifendur og það er í boði þessa fólks sem að þið fáið efni frá samstöðinni. Það væri auðvitað gaman ef að fleiri myndir slóst í hópin því að þá getum við gert enn öflugri í samstöð, enn öflugri umræðu vettvang og enn öflugri fréttavef. Pæliði því, ef þið viljið gerast áskrifendur þá getið þið farið inn á samstöðun.is. En ég ætla að láta þetta nægja í bili, segi góða nótt og svo sjáumst við aftur hér á morgun við rauðaborðið klukkan 8 annað kvöld. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.